Been live stream, got it. Oi, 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 oi. How much wine? Anois. Okay. Cé tá rudaí leat, Scairby? Tá rudaí ag dul ar aghaidh go maith liomsa. Bhíos gnóthach go leor le comhrá. Bhí just dream ansin againn as bhí dream againn ansin ó Copenhagen. Copenhagen. Ó, galánta! Yeah, dream as Copenhagen. Fear nach bhfuil nasc aige leis an leis an tír seo, bhuel, nasc ó thaobh teaghlaigh de nó aon rud de, but just go bhfuil suim aige sa Ghaeilge, Etienne, agus tá cúpla teanga aige agus tá grúpa acu agus cuid acu is daoine nach cosúil le Etienne, níl níl nasc ar bith acu leis an Éirinn sa chomhthéacs go bhfuil Gael atá ach go bhfuil siad an-tugtha leis an teanga agus bíonn siad ag teacht le chéile so bhí siad ag suí ansin sa phub ansin agus ag ól agus Oh! Bhuel sin áit atá fearainne d'fhéadfaimid a bheith sa phub fosta. Sin é. An é bhfuil bhfuil tí cad é tí Phaddy Óg thíos ansin ag Grallaí bhfuil sin fós oscailte? Níl sé níl sé i bhfad ar shiúl uainn. Bhuel is dá mbeadh muid ag smaoitiú mar is ceart d'fhéadfaimid a bheith sa Drioglann Úr. Cén áit? Sa Drioglann Úr thíos in Ó ba, yeah. Iontach maith, yeah. Thíos ansin. Agus poiblíocht maith, poiblíocht maith ar bith san áireamh muid á dhéanamh. Is maith, yeah. Gee, but sin smaoineamh don todhchaí, oh yeah, you know. Yeah. B'fhéidir go dtiocfaidh linn, dhéanfaimid sin ar an bhliain seo chugainn nach cuid Iontach maith, iontach maith. But bheadh sé deas rud nach mbeadh sin a dhéanamh agus poiblíocht a thabhairt do ghrúpa eile sa cheantar nach mbeidh á dhéanamh. Yeah, yeah, you know, bhí bhí foireann againn thíos ansin. Um, beidh ormsa sibh a fhágáil mar beidh ar feadh bomaite mar tá mé ag plé le rudaí teicniúla, tá sibh le feiceáil ar YouTube tá mé ag iarraidh sibh a chur ar an suíomh de Theach na Gaeilge is just go bhfeicfidh sibh daoine sibh chomh maith tríd sin chomh maith. Yeah, tá sin. Tá mé beo, what? Tá sibh beo, yeah, cinnte dearfa, yeah. Tuigim níos an rud poiblí sibh, tuigim but maidir le an tAthair Brian ansin, caithfidh mé a rá nó leis le Rónán imithe anois ar shlí na fírinne, bhí lá speisialta a bhí ann an lá sin nuair a chuir Fair play duit a Bhí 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 pobal mór i láthair a chéanna an right agus bhí bhí thug muid ómós breá dó agus tugadh Ah bhí sé bhí bhí an agus ná bhí sé iontach agus thíos ag an uaigh chomh maith agus mar sin de agus bhí braon beag poitín agam ag an ag an uaigh. Gheall go raibh. D'imigh sin ann maith tús McGarry. Rud a dhéanann sé féin beidh mé ansin. So no no rud iontach a bhí ann all right. Ó, táimid beo ar an suíomh anois, ó, tá mo chomhghleacaí tar éis sin a dhéanamh, sin ar dóigh. Mar a dúirt mé, dá mba rud é go raibh Conradh na Gaeilge in ann fanacht ormsa le rudaí teicniúla a dhéanamh, bheadh muid ag plé le Morse code agus le smoke signals agus rudaí mar sin de. Ní bheadh fear mór teicniúil mise. Agus goile, a chairde, so goile, bhí, anuraidh a bhí an bua agaibh le Glór na nGael, yeah? Yeah, yeah, um, yeah, fá choinne 2000, uh, yeah, 2022, sé, Yeah. sé. So, um, sin an dara huair a bhain muid é, ghlac sé 10 mbliana dúinn é a bhaint arís. Bhain muid in 2012, so má má tá muid ag dul a ghlacadh 10 mbliana eile, beidh cuid againn agus ní Ní bheidh muid ag obair anseo. Beidh muid ar scor. Ar scor? Leis an airgead an bhfuil sibh aon rud beartaithe agaibh laethanta saoire Barbados nó áit éigin leis an airgead uilig a fuair sibh? Sin ag teacht aníos gan mhoill. Oh, Hawaii! Hawaii! Hawaii, ba, okay, well, yeah, fair more. Well, look at that. Ná déan dearmad a chairde go bhfuil is cara mór mise daoibhse so so like you know tá sibh ag dul i dtreo Hawaii like you know Yeah, yeah. Na Rogers uilig linn a bheag. Bhí mé ag rá le bhí mé ag rá le muintir Copenhagen ansin dúirt mé look at scríobh litir chuig Conradh na Gaeilge ag rá go bhfuil gá go dtiocfadh duine éigin ar chuairt chucu agus you know agus b'fhearr linn Seán Ó Murchú duine ar bith like so. Bheadh sin go maith. Píosa craic a bheith ann all right aye. So uh, agus ceist agam daoibh an raibh um, Coláiste na bhFiann an raibh siad linn libh i rith an tsamhraidh? Bhí, bhí. Bhí sé deas iad a fheiceáil ar ais. Seo an chéad uair a bhí siad ar ais a bhí Covid-19 ann so bhí sé iontach deas iad a bheith ar ais agus bhí siad anseo ar feadh 3 seachtaine agus scaifte breá leo. Bhí suas le 100 acu ann so yeah chuaigh sé uilig iontach maith. Buíochas le Dia. Coláiste Ghaoth Dobhair againn fá choinne cúpla seal fosta, yeah. Yeah. So tá sé deas nuair a thig, nuair a thig an t-aos óg go dtí an áit, tá sé deas agus siad ag foghlaim Gaeilge agus hey leoga, tá Gaeilge níos fearr ag cuid acu ná atá againn féin. Oh yeah, well, I know, strong, well, chuaigh mise tríd Choláiste na bhFiann agus actually mo bainisteoir ar Theach na Gaeilge, Orla, bhí sise bainteach leo chomh maith, you know, so scaifte maith. Bhí mé bhí mé i gcónaí ag súil go mbeidh siad go mbeadh saghas coláiste acu i dTír Chonaill, you know, libh thuas ansin, so is iontach an rud é go bhfuil siad ann faoi dheireadh. Tá siad ann, tá siad ann anois, what, cibé bliain atá siad libh anois? Caithfidh sé go bhfuil siad anseo sé nó seacht i mbliana. Yeah, mar bhí cur isteach anseo tamall fada, yeah. Anseo tamall fada. Bhuel, chaill muid amach ar cúpla bliain ansin de bharr Covid, but tá sé deas a bheith anseo agus Barra, bhí Barra i gceannas cúpla bliain agus bhí fear úr againn i mbliana, Dara a bhí air. Sé iontach deas fosta. Agus ná déan dearmad faoin fear ó Chontae Mhuineacháin, Fergal Mac Thréinir, nach raibh Fergal agat? Fergal go díreach. Cara maith dár gcuid, Fergal. Bhí Fergal againn fosta, yeah. Seo galánta, you know, agus agus ba dheas iad. Ba dheas, bhí an chéad bhliain nó dhó bhí siad anseo, bhí dhá chúrsa acu and ní raibh ráchairt mór ar bith ar an dara cúrsa. So tá siad ag obair na, tá siad ar ais anois cúrsa amháin. Go maith. Tá Fergal anois ag obair i Coláiste Oiriall anseo le Brendan Ó Dufaigh agus obair na gcapall ag dul ar aghaidh. Tá, sílim go bhfuil clann féin aige anois, b'fhéidir, sílim triúr aige sa bhaile, yeah, agus dul leis. Fear maith, bhí sé ag obair le, tá mise mar bhainisteoir nó, bhuel, cathaoirleach ar ar Muineachán na Gaeilge, craobh den Chonradh, so bhí Fergal linn ar feadh tamaillín mar oifigeach forbartha ansin. Saghas cosúil le oifigeach pleanáil teanga. Ní chuireann siad an stádas sin air, but bhí bhí Fergal linn ar feadh tamaillín, ah, bhí obair na gcapall ag dul ar aghaidh aige. Ó, iontach maith, iontach maith. Duine go, duine deas Fergal fosta. Aye. A chairde, tá mise chun sibh a fhágáil ar feadh tamaillín mar caithfidh mé rudaí a ullmhú do chúig a chlog agus tá agus an dream eile ag teacht isteach ag a sé, sé agus mar sin de. So yeah, Copenhagen, Los Angeles, cé eile a bhí ann? Go breá. Na háiteanna uaidh go bhfuil mise go Dúirt mé libh! Bhuel, a chairde, bhí mise, just mé ag caint faoi ceantracha éagsúla, bhí mé i Nua Eabhrac i rith an tsamhraidh agus bhí mé istigh ag fáil bricfeasta i mbialann Meicsiceánach agus chuir mo dheirfiúr glaoch orm, Emer, agus you know, dar ndóigh bíonn muid ag caint i nGaeilge de ghnáth, but chroch mé síos an guthán i ndiaidh an rud agus tábla in aice liom, dúirt an fear, tá sé deas an Ghaeilge a chloisteáil agus fear, fear as Nua Eabhrac nach, tógadh i Nua Eabhrac é agus go bhfuil Gaeilge aige, baint aige le, tá craobh de Chonradh na Gaeilge acu i mBrooklyn. Agus mise ag suí, like, ní shílfeá go mbeadh tú thuas i Manhattan ag suí i mbialann Meicsiceánach agus duine éigin in aice leat ansin. Go raibh iontas mhórta, sin mo áit, sin mo áit a bheadh liom mar a deir siad, aye. An Ghaeilge achan áit, agus na Gaeil achan áit. Sin é, sin é. Tá siad i Singapore, bhí Singapore linn anuraidh agus bhí mé ag plé le dream, níl siad linn i mbliana but tá dream i Uganda chomh maith, scaifte beag thuas thíos ansin agus bhí mé ag plé le dream eile i Meiriceá Theas chomh maith. Now níl siad ar bainteach le comhrá i mbliana but tá súil againn go mbeidh siad linn i gceann cúpla bliain like, you know, so bíonn sé i gcónaí deas agus dream, bhí dream níos luaithe againn as Brisbane san Astráil ansin so so sin mar atá. Tá léar daoine amuigh san Astráil is léar den taos óg amuigh san Astráil is an ceantar seo. Ná, a déarfainn, bhuel is dócha tá sé díreach mar an gcéanna linne anseo i Muineachán agus Mothaím like you know tá muid i gcónaí ag lorg múinteoirí óga le le cuidiú linn maidir le ranganna agus mar sin de leis na you know na ranganna Gaeilge agus just slám mór daoine imithe go dtí an Astráil. Mothaím b'fhéidir just cúrsaí you know tithíochta agus lóistín agus mar sin de tá sin agus just an deis a thapú agus dhul amach nuair atá an deis acu le sin a dhéanamh but you know sin sin mar atá. Súil agam go dtiocfaidh siad ar ais sin an rud is tábhachtaí. Sin é, le cuidiú Dé. Le cuidiú Dé. Le cuidiú Dé. Cairde, fágfaidh mé sibh ar feadh tamaillín agus beidh mé ar ais. Bím féin anseo áit éigin ar chúl. Go raibh maith agat, Go raibh maith agat. Tá tart anois. Tá muid anois. Sin do neart cuartair ar an chat. Láithreach sin a taobh. Déan sin Actually, níl mé imithe go fóill. Tá mé ag lorg grianghraf den cheathrar daoibh, alright? So, Okay. an grianghraf. She's like, Brian, ní bhfios ag ní bhfios ag éinne gur Brian atá ann, mar gheall go. Tá agam féin, sin is tábhachtaí. Ok, right, fan go bhfeic mé just, tá mé just ag seo. Right, 1, 2, 3. Maith sibh. An-job. Right. Okay. Yeah, Hanley tá nach ag ré ní. Sula dtoiseoimid fáilte roimh romhaibh uilig go léir go Ionad Naomh Pádraig anseo in Gleanntáin Lás Ghaoth Dobhair. Beidh, a Hanlaine, cá bhfad isteach? Ó sin é, tá sin aige, sin a bhfuil ann. Sin a bhfuil ann? Ah, sin a bhfuil é. Táimid anseo le comhrá libh ar feadh uair. Agus. Beidh Annalín amach isteach léi riamh mhór é. Tá an oifig gnoitheach, beidh go leor daoine amach isteach agus caithfimid just dhul ar aghaidh linn go maith is féidir linn. Nó mar a luaigh Séan ansin tamall ó shin, bhí bhí bua mór againn i mbliana. Bhain muid Glór na nGael agus táimid fíorbhuíoch de fhoireann Ghlór na nGael as as an bua sin a bhronnadh orainn. Agus Bhí cóisir againn. Bhí cóisir, bhí cóisir galánta. Bhí oíche go maidin againn agus fuair muid an unbelievable ina dhiaidh nuair a bhí an cóisir thart agus bhain muid Bhuel, cuid againn an unbelievable, cuid, cuid den dream. Bhuel, bhí cuireadh agat. Bhuel, bhí. Bhí tú óg. Bhí. Bhí tú tú óg. Mar go raibh. Bhí. Ó, anois, anois, Bhí anois. tú near bhí tú óg. A bhí gargan anois, bígí deas lena chéile. Ní muid gargan a bhí le haine, muid a ghabh go Um, so, um, tá, ní bheidh sé i bhfad go mbeidh Oíche Shamhna buailte linn agus tá féile galánta ag dul a bheith againn anseo i nGaoth Dobhair, eh, féile úr, Splanc. Ní sé go bhfuil go dóir, sé go bhfuil go híola. Bhuel, tá sé sáite go leor dúinn. Um, Caithfimid, caithfimid, yeah. Cén oíche bhfuil sin ann? Oíche Shamhna, sin but cén oíche den tseachtain? Oíche Dhomhnaigh. Oíche Dhomhnaigh. So um, seo an chéad bhliain de Splanc a bheidh um, Sé, féile. Idir na trí paróistí, na bheidh? Bhuel, beidh sé idir na trí paróistí, beidh go maith. Beidh sé Beidh sé ar Trá Mhachaire Rabhartaigh i mbliana, an áit is deise ar dhroim an tsaoil seo. Bhuel, bhuel, tá sé deas tá na tránna i nGaoth Dobhair. Bhfad níos deise. Bhfad níos deise. Bhfad níos deise. Trí éadan duine amháin. So, um. So beidh an féile Splanc ar siúl ar Trá Mhachaire Rabhartaigh Oíche Shamhna agus beidh beidh na lasáin ag dul suas sa spéir is beidh achan rud is beidh ceol is damhsa is Paul Phaddy Dubh Shout out mór do Phól Phaddy Dubh, tá obair mhór istigh ann ina sheasamh dó agus tá é féin agus a bhean chéile Tara agus an meitheal beag oibrithe atá cruinn le chéile aige ansin anois. Tchím a Phóil, má tá tú ag éisteacht, go raibh maith agat fá an grúpa sin a thoiseacht. Tchím go bhfuil grúpa WhatsApp ar obair agat, Splanc, Splanc, agus thar stad an fón seo léimtí a mhaidin lena teachtaireachtaí go léir atá ag teacht isteach air. So, maith é. Beidh sé maith, tarraingeoidh sé daoine le chéile, beidh ceol ann, beidh damhsa ann, beidh. Beidh banna ceoil mhór ann. Beidh banna ceoil mhór, maith sin iontach maith. Yeah. Sé rud maith ann because rud tá sé bainne teaghlaigh agus Taifead a bhí déanta. Taifead a bhí déanta sé go leis isteach sa pharáiste fosta. Yeah. Agus tá sé galánta bhí léir daoine ag fágáil an pharáiste agus dul amach go Doire. Sin an ceann sin an an féile is mó fá choinne Oíche Shamhna a thart amuigh i nDoire agus mheas Paul gur rud maith a bheadh ann. Féile s'againn féin a bheith againn anseo i nGaoth Dobhair agus dúirt an t-ádh a bhí anseo. Ag Maigh an Íola. Tá sé Maigh an Íola. Sa cheantar. So maith thú Phól, beidh muid uilig ansin le cuidiú agus beidh oíche ar dóigh againn agus tá fhios agam go bhfuil cóisir ina dhiaidh in Loch Altan. Loch Altan, tá, ceoltóir breá teacht isteach, beidh scoith ceoil ansin, beidh ceol go maidin mar. So táimid ag iarraidh i bhfad níos fearr ag na féiltí seo. Bhí féile galánta sult againn arís i mbliana agus bhí cuid de na bannaí is mó a tháinig go dtí an taobh seo tíre. Ariamh. Bhí Lyra againn. Tá sé mar ag iarraidh smaointe anois cé le go bhí againn. Bhí Lyra speisialta. Bhí Lyra speisialta. Dean Lewis as an Astráil, bhí sé, ó bhí sé galánta. Bhfuil fhios agat an fear sin a bhí, bhí. Ham sandwich againn fosta. Bhí ham sandwich againn. Rinne sin físeán ar dóigh. Ó, is nó tá maith seo. Speisialta. C'ainm a bhí, c'ainm a bhí ar an an DJ mór a bhí againn Oíche hAoine? U2. Ah, Tinie Tempah. Tinie Tempah. Ó, U2 ansin ar. No, ní raibh. Ní raibh. Ní raibh. Á, bhí siad Denver ní sin. Tá siad ag bailiú ceoil, ceoltóir amach i lár na huaire, thall in the, bhí siad tá an net mór úr seo, the Globe. Tá sin ceite bhfuil sin, but tháinig mé. Like, Ó, LA. Tá sa Stáit Aontaithe, aye. Tá an méid sa sin a bheith. Déanfaidh go mbeidh. Tá Tá déanfaidh go mbeidh. Tá Tá sin ag fás suas mar a Tá na scáileáin na teilifíse ag le thart ar an áit, síos thart cruinne Tá na tá tú istigh, tá an fuaim dochreidte. Seo den na rud is caighdeán is airde is oscailte agus tá tú nuair atá an ceol ar obair tá na pictiúirí go léir le feiceáil thart suas ar an áit agus Bhí ó tá deamhan a dochreidte. chláraí aige, tháinig mé, yeah, bhí Bhuel, go leor snaps mar aige. Áit fá na daoine go bhfuil sé mór. Ah, tá níl sa mhéid a tháinig sé, just Yeah. na mílte mílte, tá Yeah. na mílte tú istigh ach tá tú istigh deir sé go bhfuil an fuaim den chuid is airde agus den chuid is fearr agus ansin an gur just go bhfuil taithí dochreidte maidir le ceolchoirm a ann agus bhí sé, Yeah. yeah. Agus bhí cúpla banna breá Gaelach againn i mbliana fosta, Krakatau agus agus cá mhéad a bhfuil siad eile? Jeez, tá droch-chuimhne amach agat. Bhain sé sa dús cailín bhí athrú. Cailín bhí athrú léi. A bhí cur brú ormsa. C'ainm a bhí Ah hé agamsa a cuimhneoidh ar Mike Paidre le ceol céirí ceol bualadh ceoil thíos ansin in Aris. Bhí go leor ceol deirín. Bhí go leor ceol deirín agus d'éirigh go maith leis agus bhí scaifte bhí scaifte ar dóigh Raibh ar Emma ann? feadh dhá oíche. Ní raibh ní raibh i mbliana le cuidiú Dé beidh sí ann ar an bhliain seo chugainn. Agus caithfidh muid gan dearmad a dhéanamh teacht aníos go Nollaig fosta beidh Scoil Gheimhridh againn arís agus agus tigh na sluaite as achan chearn den den tír agus Scoil Gheimhridh fosta so Sa Fómhar Fest an fosta. Fómhar Fest. The Fómhar Fest an deireadh Níos seachtaine. gan oil ná. Samhain, yeah. The Corona is a bit. Sé. Tá sin. Ó bhuel, Yeah, take it tá over. go mór leis, yeah. Maith thú féin, Yeah, cá bhfad? yeah. Ní mar mar ticéidí fágtha so mar má tá duine ag iarraidh ó shín sin atá scúitear a theacht go Gaoth Dobhair, go Gleanntáin Ghlas Ghaoth Dobhair dá léine sin. Ó bhí isteach aghaidh ar bhuel tá tá suíomh idirlín acu féin mar an bhfuil ná tá leathanach Facebook acu. Eventbrite sin? Eventbrite. Yeah. An t-eolas uilig go léir ansin. Ach um, Yeah, agus bhí bhí bean a bhí istigh againn Máire Clannad tá siad sin ar bhfuil siad bhfuil Oíche Chultúir. Bhí Máire againn faoin Oíche Chultúir agus rinne sí agallamh ar dóigh ag caint ar cur síos ar an saol agus saothar s'aici agus bhí sé galánta ar fad. Agus an oíche chuaigh sí amach beo ar Facebook bhí sí ag ceol in Boston agus bhí an cruinniú or bhí an ceolchoirm deireanach acu, an ceolchoirm deireanach do Chlannad acu arú aréir. Agus agus bhí sé galánta. Ní Los Angeles, chuaigh siad áit inteacht eile ní Los Angeles, ní Bhí siad San Francisco Boston ar San Fran. Bhí siad achan áit, bhí siad achan áit ansin agus bhí sé bhí sé galánta, bhris sí féin anuas, bhris Máire anuas, sin an ceann deireanach agus agus bhfuil fhios agat bhí na shaker beag aici agus bhí sí agus agus bhí fhios acu go raibh sí iontach, bhfuil fhios agat go raibh sí in ísle brí gur seo an ceann deireanach agus So na páistí Aisling agus Paul chuir siad amach lemon in áit an shaker agus thóg sí agus thug sé gáire daoine so bhí bhí sin galánta. Okay to get the tables. Hello, But bhí sé galánta you know go dtearn siad sin agus tá sé you know, tá sé thart anois agus Tá siad ar a bhealach, tá mo fada anois. Tá siad ar a bhealach. Céard cinn a bhain siad, bhí siad míle Leitir Ceanainn, bhí siad thart fá. Bhí. Bhí agus rud siad Tá Kenny Folk Festival, bhí siad Má tá duine ar bith ag iarraidh a fheiceáil, má théann sibh isteach ar Facebook Ionad Naomh Pádraig, tá sé beo le feiceáil go fóill ar sin agus insíonn sí léir rudaí nach dtáinig sí amach leis roimhe fá dtaobh dá saol s'aici agus. Goidé mar a bhí rudaí agus siad ag éirí aníos sa cheantar seo anseo i nGaoth Dobhair. Agus cé chomh doiligh a bhí sé, you know, banna Gaeilge, bhí siad ag bualadh Gaeilge ag an am, bhí sé iontach doiligh briseadh isteach sa. Bhí achan duine ag iarraidh orthu an Ghaeilge a fhágáil ina ndiaidh agus. Tháinig siad leis agus más buan mo chuimhne, tá san caint a bhain thoisigh siad an am sin fosta nuair a bhí siad ag ceol ar mhór-roinn na hEorpa fan sa Ghearmáin agus in tíortha eile seo go raibh ráchairt millteanach orthu, clú agus cáil fiánta go dtí go raibh an duine creidim ag cortú an rud úr seo agus bhí sé úr ag an am agus bhí sé bhain beocht agus brí is bhain an rud a rinne siad, théid siad anáil úr isteach i gceol traidisiúnta na tíre seo. Bhuel sea, smaoitigh ar chúrsaí ceoil fosta. Sa cheantar ina bhfuil muid ann, fán taobh seo tíre, an saibhreas agus an oidhreacht ceoil atá againn anseo, tá dochreidte. Is bhfuil sárú ar fáil nuair a smaoitigh ar sa cheantar a thart orainn anseo. Á, ar lánaí agus Tá sé galánta agus agus tháinig an oiread sin amach as Contae Dhún na nGall a féin, you know, ó thaobh daoine a bhfuil clú agus cáil orthu, Áine, Clíona, Mairéad Ní Mhaonaigh, Daniel s'againn féin agus go leor eile agus tá siad ar fud an domhain achan áit agus Emma Ní Mhuiris, Cathal Ó Curráin, Cathal Banjo, Connie Whelan. Agus Síle Mhicí, na te dana seo go léir as cuid mhór de bean sí sa bhaile mór anseo. Fáisceadh cuid mhór den cheol as Síle Mhicí agus caithfimid amharc isteach ansin am anseo go dtí leis an aitheantas ceart a thabhairt daoithe ná go dtí nuair a smaoitímid ar an lorg na ceoltóirí móra le rá againn fán taobh seo tíre agus ceoltóirí nGaeilge agus na seanamhráin Gaeilge Tá cuid mhór ó Shíle Mhicí anuas fríd na glúnta go deimhin agus mar a smaoitímid ar níl níl Caithfimid labhairt le bhfuil fhios agat Kayla Kayla Tá go díreach yeah. Dúirt Kayla go dtéann Kayla Reid leis an Foras na Gaeilge. Go dtéann sí cuid mhór taighde uirthi. Iontach maith, yeah. Agus labhair sí liom fá dtaobh de sin lá amháin agus caithfimid cuireadh a thabhairt isteach di agus foghlaim Yeah, bheadh sé deas. Síle Mhicí. Agus b'fhéidir cuisle seanchas a dhéanamh uirthi agus í ag inse scéal Síle Mhicí. Is cosúil go dtearn sí cuid mhór obair air sin. Ach fosta, cha dtig linn, má tá an oiread sin daoine ag éisteacht leis seo, duine ar bith atá ag iarraidh theacht go Gaoth Dobhair agus agus suim agaibh in sa cheantar anseo. Tá aip turasóireachta úr tá sé seolta againn anois le suas le bliain ó shin agus Thig leat, tá an aip saor in aisce, tá sé dhátheangach, tá sé i nGaeilge agus i mBéarla, agus thig libh é a íoslódáil agus insíonn sé daoibh goidé tá ar fáil i nGaoth Dobhair, cá háit le dhul, siúlóidí galánta agus na rudaí sin uilig go léir atá ar fáil anseo i nGaoth Dobhair agus Tá sé tá sé ag dul go maith, tá go leor daoine Tá maith, tá go leor daoine ag íoslódáil go dtí an aip agus bheireann sé eolas do thurasóirí fán cheantar agus na rudaí suimiúla, stair an cheantair, oidhreacht an cheantair agus maidir leis an Ghaeilge, maidir le na háiteacha suimiúla le cuairt a orthu agus na gnólachtaí uilig go léir atá anseo agus na seirbhísí uilig atá ar fáil agus na lóistíní agus achan rud mar sin de. So tá achan rud, chuir muid achan rud le chéile ins an aon aip amháin go díreach. So bhí cuid mhór oibre i gceist mar tá a fhios againn féin go maith. Cuid mhór oibre i gceist agus tá muid iontach buíoch fosta do Noel Johnny Sheáin agus do Mhairéad Ní Mhaonaigh a rinne, nuair a théann tú isteach ar an aip, thig leat a bheith ag léamh ach fosta, rud deas fá dtaobh de ná cluinfidh tú an ghuth, cluinfidh tú an Ghaeilge beo labhartha ansin fosta agus tá Noel Johnny Sheáin agus Mairéad Ní Mhaonaigh, rinne siad sin an fuaim agus achan rud dúinn agus Tchí tú físeán beag ansin agus píosaí ceoil agus a mhacasamhail so is áis iontach. Tá creidim achan duine, tá fón acu seo ag achan duine nuair a thig siad turasóirí sa lá atá inniu ann, tá siad ag siúl achan áit agus creidim tá an fón achan duine sa phóca. Rud atá ann go deireadh má tá an, mar atá seo agam anseo, níl agat ach an aip Gaoth Dobhair a íoslódáil ar do fón agus ansin bheir sé an t-eolas uilig go léir duit má tá tú ag teacht go dtí an cheantar nó má tá tú fiú pleanáil le theacht go dtí an cheantar beidh tú ábalta turas agat déanamh cinnte goidé na rudaí ba mhaith leat feiceáil ná Tá cuid mhór rudaí ann fosta fá áiteacha stairiúla agus mar sin dó fosta, fá Ghaoth Dobhair féin agus fán fán teangaidh agus fán chultúr agus fán oidhreacht agus agus mar sin dó agus bheireann sé cur síos fosta fá cheantar Dhún Lúiche agus ceantar Mhór anseo, ceantar Chnoc Fola, na hoileáin, na siúlóidí galánta atá againn fán taobh seo tíre, na tráigheanna galánta atá againn anseo. Níl mé ag rá go bhfuil Trá Mhachaire Rabhartaigh uait ansin go fóill ach Aip Ghaoth Dobhair atá anseo. Tá an oileán sin sáile agus sólás agus ansin maidir le cultúr agus ceol agus spórt agus dúlra agus éiceolaíocht agus na séipéil agus na heaglaisí agus imeachtaí teaghlaigh agus óstáin agus tithe óstáin agus tithe lóistín agus bia agus tithe tábhairne, cá háit a bhfaighidh tú greim bídh nó deoch dí nó cibé rud é agus na seirbhísí go léir atá ar fáil anseo agus ansin thart na seirbhísí mórthimpeall sa cheantar mórthimpeall agus ansin dóigheanna le theacht chuig Gaoth Dobhair ar na córais iompair agus ar an eitleán agus a mhacasamhail. So tá cuid mhór eolais ins an aip amháin sin agus mholfainn do dhuine ar bith gur suim leis an cheantar seo nó atá ag iarraidh seal a chaitheamh anseo, bígí ag brú na cnaipí. Tá sé saor in aisce, ní chosain sé pingin rua ná bonn ort go díreach ach is áis iontach maith atá ann a bheith agat. Agus is áis maith atá ann fosta do dhaoine, mar shampla, b'fhéidir sna scoltacha, do mhúinteoirí atá ag teagasc na Gaeilge gur mhaith leo, b'fhéidir, deis a thabhairt don taos óg, thig leo é íoslódáil agus nó píosa a úsáid ar na scáileáin agus cluinfidh tú an Ghaeilge binn blasta, tchífidh tú na pictiúirí agus thig leat an t-eolas a Agus léamh stair fosta. na háite agus na rudaí sin uilig go léir ann so d'éirigh go maith linn agus agus fuair muid Seo déanta i mbliana. Na mataí beorach. Na mataí beorach. Yeah. Agus chuaigh siad síos go maith. Tá cuid acu faighte go fóill againn. Faighte go fóill againn agus nuair atá daoine istigh agus iad ag ól pionta nó ag ól gin deas nó gloine fíon agus tá an mata sin rompu agus tá fhios acu tá an QR code ansin agus tá siad ábalta é a íoslódáil. So is foinse deas a bhíonn sin ó thaobh na rudaí sin, tá siad amuigh sa tí tábhairne uilig go léir, scaipthe sa cheantar agus mar níos faide an cheantar fosta agus rud atá ann, b'fhéidir nuair atá turasóirí bíonn siad istigh sna tábhairní áitiúla agus tá sé ansin rompu is níl acu ach é a scannáil agus mar sin de. Sin rud atá ann atá ag scaipeadh an scéal go díreach fán cheantar agus a mhacasamhail. Sin a bhfuil ann. Seo galánta. Agus creidim rudaí eile a bhíonn ag dul ar aghaidh anseo, rudaí galánta agus b'fhéidir ceann de na traidisiúin is láidre fán cheantar seo le tamall fada ag déanamh bascaeidí cléibhe. Nach é sin an t-ainm atá air? Yeah, déanamh cléibhe mar a bhí. Déanamh cléibhe. Agus tá fear a bhfuil Tá clú agus cáil air ag déanamh na mbascaed, ag déanamh cléibhe agus sin ón Iarthar agus tá sé anseo ar an deireadh seachtaine seo chugainn agus scaifte mór istigh aige. Tá siad anseo oíche Aoine agus oíche Shathairn agus tá mé go díreach ag inse fán scil atá ag an fhear seo le seo a dhéanamh. Ar an drochuair, tá an rang go huile agus go hiomlán lán agus tiocfaidh siad uilig go léir amach le bascaed galánta agus tá sé tá i gcónaí ráchairt mhór air. Fear de bhunadh na n-oileán, Tony, yeah. Sé agus bhfuil fhios a'd níl mórán thart feicthe ag déanamh sin go fóill so muid iontach ádhúil go bhfuil Owenie againn. Tá agus tá Ní sé obair mhór nó smaointe idir obair ghalánta fosta, bascaeidí agus tá Andrew Ó Cearúil, deartháir Aodán, Andrew agus an beidh Contae na Mí sin amuigh, mar ann ná 100% cinnte ach bíonn sise ag dul do na bascaeidí fosta is níl sé obair ghalánta bheith ann. Ceird faoi leith, scil faoi leith atá ann agus tá sé tábhachtach na rudaí sin a chosaint agus a chaomhnú. Agus ealaíontóir, ó caint ar Owenie, ealaíontóir galánta do na bascaeidí, tá sé Agus níl sé lán go fóill, is é rang ealaíne atá sé ag ar an seisiú lá déag. Deirtear a bhiachlár an líon den inniu. Seo biachlár Seo biachlár Café Kitty thíos fá lár, yeah. Tá maith Café Kitty ná. Tá sé go bhfuil biachlár úr acu, tá siad ní bheidh cur scairt chuir tú. Tá sé galánta. Tá sé galánta sin sin rud amháin fá cheantar Ghaoth Dobhair, tá bialann galánta ann ó thaobh Café Kitty agus Teach Fhinn Óg agus agus bhfuil cead agam dhul ann do Leo ó bhfuil mé ag dul amach sa pharáiste arís? Lean na siar an chigir an ceart. Bhuel tá sé rud beag dainséarach anois, b'fhéidir gur fhág muid thart amuigh. Sean ar bhlas sí fosta, caitheann an tuige gan dó, caitheann an t-iomlán Bialann, bialann galánta ann agus tá i gcónaí fear agus fáilte romhainn. Níl bialann níos fearr ná an chistin atá againn féin san ionad anseo, ach cócairí den chéad scoith againn. Agus. Tá maith agus agus bíonn muid istigh breá luath ar maidin, bíonn muid anseo ar leath i ndiaidh a 7, nó an ceathrú a chlog agus bíonn muid ar obair ag déanamh lóntaí do na páistí sa scoil Béal Dorais, scoil mhór anseo Béal Dorais agus níonn muid suas le 89 lón achan mhaidin. Sula dtosaíonn muid ár gcuid oibre féin agus tá sé galánta agus agus tá sé deas go dtug. Galánta bhuel na hí tam sin dá mhaidin ag cur déanamh lóntaí sa halla mar sin. An siúd bhí tú níos luaithe bhí fírinne ann sin Tá sé deas go dtug an scoil an deis sin dúinn. Tá cinnte, ó gan dabht ar bith. Yeah. Bhuel tá siad ag fáil bia folláin. Tá siad ag fáil sin ceart go leor. Yeah. Yeah, úr achan mhaidin. Achan rud agus tá sé uilig go léir folláin agus maith. Déanta go húr sa chistin agam féin, yeah. Léir de na Déanta le grá agus déanta le Gaeilge. Agus araile teacht isteach ón ón gceathrú amuigh ar cúl agus. Ceathrú poiblí. Yeah, táimid táimid ag gabháil táimid ag gabháil go maith. Ach táimid i gcónaí ag caint ar ar Ghaoth Dobhair agus goidé atá ag dul ar aghaidh anseo. Tchím ceist anseo chuig Mícheál. Cén áit is fearr a raibh tú riamh ar do chuid laethanta saoire? Cén áit is, cén, dá mbeadh, dá dtabharfainnse airgead duit, airgead Ghlór na nGael duit anois ar maidin amárach. Thart ar an domhan uilig. Thart ar, dá, c'áit, c'áit, c'áit a mbeifeá ag iarraidh a ghabháil? C'áit a mbeinn ag iarraidh a ghabháil? Ná bhfuil tú, yeah. Tá sé ag gan cearn, so sé gur seo. Tá mé ar cheist ar an aine. Tá thabhairt duit sa Father Brian. Tá mé ar cheist ar an aine. Níl ann áit, cé go bhfuil mise anseo i nGaoth Dobhair, féadaim a ráit, B'fhéidir go bhfuil mé ar deoraíocht anseo, tá mo chorp anseo ach tá mo chroí sa bhaile, tá mo chroí in Inis Bó Finne agus sin an áit arbh fhearr liomsa bheith, in Inis Bó Finne. Bhuel, a bhfuil fhios agat seo, ní chosnóidh sin mórán, beidh muid ag gabháil níos mó airgid a. Bhuel, sin é. Cén tír, cén dóigh a bhaint amach ansin? Bhuel, fanta bád is cé mhaith rompu. Tá Inis Bó Finne, oileán beag, corradh is mar an 3 mhíle farraige amach ó Ché Mhachaire Rabhartaigh agus sin an áit is deise dar chruthaigh Dia a dhiabhal roim an tsaoil seo. Agus tá lá amháin sa tseachtain go siúl amach ann. No, uair sa bhliain b'fhéidir. Uair, no, sorry, sin. Yeah, uair sa bhliain, mí Lúnasa an am mar sin atá an seó ann, tá an airgead íseal go maith. Sílim gur uair amháin sa bhliain, but b'fhéidir go bhfuil an darna uair an Sin an lá a bíonn siad ag fleadh. Deireann siad lá Tá sé réidh ag oileán ar dóigh atá ann. Cailleadh fear ar an oileán sin. Scéal mór ansin. Cailleadh fear ar an oileán sin. Nach cailleadh? Bhí tú ráite go dtí Thig leat siúl isteach as Traigh Mhachaire Rabhartaigh, anonn trasna an Chlocháin isteach go dtí an Gob an Chlocháin agus isteach ag Inis Bó Finne ansin agus bhuel sin dóigh bhreá leo sa tsean-am fosta, bhreá leo beithígh a thabhairt amach nuair a bhí nuair a bhí cónaí buan ar an oileán so bhí cuid mhór daoine istigh ar an oileán ansin agus bhí beithígh ag na tithe uilig go léir agus bhreá leo ansin na na beithígh a thabhairt amach lena créachadh orthu agus yeah iad a suas go dtí an ar an sílim nach bhí So Inis Bó Finne. Inis Bó Finne. Agus deoch liom rá go dtí sula sula bhíonn sweetener ná seo, chan achan ceantar a thig leo a ráit go díreach go bhfuil paidir dá gcuid s'acu féin acu, mar atá ag Inis Bó Finne. Tá, mhaith mé tú a rá minic sa rud, tá tú ábalta é a isteach. Paidir mhuintir Inis Bó Finne. Sea, just baint den Inis Bó Finne féin. Baint de Inis Bó Finne go díreach. Bhfuil tú ag iarraidh a rá? Bhuel, rachaidh mé fite leis sin. Tá tú ag cur brú orm anois. Smaointeoidh mé ar fheicfidh mé. A chroí Naomh Íosa molaimid thú le láidreacht ár n-intinn 's le haoibhneas ár gcroí, go moch ar ár n-obair 's go mall ar ár só, a chroí dhílis mhilis tar chugainn le cóir. Nuair a bheas muid a sheol ar an tsaol anonn ag cosnú ár mbeatha ar mhairbh na dtonn, Bí againn i gcónaí tabhair dúinn artá láidir agus cuir rath ar ár n-obair mar a rinn tú le Peadar. Inár n-aistear go minic go Beannaibh an Chorráin agus ó sin amach siar go Oileán Fiáin Thoraí, is gach contúirt go bhfaighimid amach go tír mhór, a chroí Naofa Íosa tar chugainn le cóir. Ar ár dtithe 's ar ár muintir cuir séan agus sonas agus réitigh dúinn féin as gach buaireamh is tinneas. agus isteach i do ríocht a Dhia mhór na cruinne, tabhair sean agus óg in Inis Bó Finne. Tá ceol curtha leis fosta. Fágfaidh muid sin do lá eile. Mícheál, Cá háit ar mhaith leatsa? Cá háit ar mhaith liom? Cá háit is deise a bhí ann? Bhuel, dá mbeadh an t-airgead agam, ba mhaith liom dul go Hawaii. Bhí, ó bhí mé ina ghasúr beag, dul, bhí suim mhór agam in Hawaii agus Ní bhfuil tú scríobh rudaí beag nótaí beaga ansin ar pháipéar sí. But an áit is deise a bhí mé ar mo laethanta saoire ná déarfainn an Iodáil. An Iodáil galánta. An Iodáil. Thart fá Lake Garda agus an áit sin. Nuair a bhí muid níos óige is bhí na páistí óg breá linn dul ansin campáil is an rud an-bhíonn sé just galánta thart ar amuigh. Lake Garda iontach deas. Iontach deas, yeah. Seo galánta. Agus Annalie? Mise chuile. Iceland, Hawaii nó Bora Bora. Bora Bora? Ba mhaith liom go Bora Bora. Cé sin? Tá sé cineál taobh eile de Mheiriceá. Oileán beag atá ann but like tá na huts beaga like cineál amuigh san fharraige agus Oh! Oh, tá sé áit fá choinne mí na meala nó rud inteacht atá ann like tá sé Bhuel, Íoslainn. An Íoslainn. Íoslainn. Má ceir is muid ar Ghaeilge é, agus sin tí mar scríobh, déan Gaeilge ba mhaith liom thall. Sin ceann de na áiteacha anois deir siad deir siad go bhfuil sé galánta. Tá sin i do ceann Ba mhaith liom, yeah, ba mhaith liom a ghabháil agus agus na soilse a fheiceáil sa spéir agus na rudaí sin uilig go léir agus ní duine mór mé fá choinne teas agus bheadh dúil agam amuigh ansin, bheadh dúil agam amuigh ansin cinnte go mbeinn codlata. Ba mhaith liom é a fheiceáil. Like, shílfeá go b'éirinn é san. Yeah. Bhfuil sé fuar ansin sa domhan? Iontach fuar. Yeah, iontach fuar. Is níl mar an. Bheadh ábalta léir deochanna te a bheith. Ná cinnte. Na Séanáin. Sin na sin a bheith na sop na háit. Na Séanáin. Tá sé galánta. Ba mhaith liom a ghabháil. Ba mhaith liom a ghabháil ansin. Am anseo. Am anseo. Raibh sibh ariamh ar shiúl ag sciáil? Duine bhí sciáil? Ní bhain. Bhí. Tá sin deas. Tá galánta na seo, right? Rud is fearr liom an iomlán fá sin an après-ski mar rinne. Ah, tá. Tá é a bhfuil maith. É a bhfuil maith. Uair amháin bhí mé bhí mé sciáil agus ceann a bhí ann in Londain, bhfuil fhios agat ceann de ní raibh ní sneachta. Bhí sé tógtha. Oh, yeah. Beidh mé agus Ar thit tú? 1000 uair. 1000 uair. An dtiocfaidh tú arís, Lily? 1000 uair. Déarfaidh mé arís agus beidh mé ar éigean. A bhí, bhí, bhí dúil agam ann. Na gceanna páistí, tá páistí iontach maith acu aige mar níl eagla ar bith orthu. Agus níl eagla ar bith orthu go dtitfidh siad, níl eagla ar bith orthu agus imeochaidh siad leo agus, agus ní, ní miste leo. Agus creidim, bhí mise rud beag difriúil, cé go raibh mé rud beag níos, níos óige ag an am sin. Bhí mé difriúil, bhí mise cailleadh mé féin agus cailleadh iad sin agus bhfuil fhios anseo. Thit mé 100,000 uair. Tharla sin. Yeah. Yeah. Tá sé deas. Bhí sé deas imeacht. Tá muid i gcónaí ag imeacht ag de bharr an aimsir anseo. Tá muid i gcónaí ag iarraidh bheith ar shiúl in áit a bhfuil an ghrian agus. Is ar scuaite tú go dtí tá áilleacht millteanach sa cheantar sin féin. Mar le linn Covid, d'fhoghlaim mé cuid mhór de sin nuair nach raibh cead ag daoine taisteal oíche an tús céatadán beag or píosa beag de theas acu féin a bheith faighte, thug muid fá dear go dtí bhí daoine sort of taisteal thart go dtí fán bhaile agus chonaic muid an áilleacht atá sa cheantar na maireann muid ann fosta. Ach creidim tá sé deas fáil ar shiúl ó áit fosta. Tá sé galánta, tá sé galánta thart anseo agus rinne muid cuid mhór siúl agus na siúlóidí rith amach ar na siúlóidí agus bhí tú ábalta castáil le daoine ansin agus choinneáil achan duine ar shiúl óna chéile. Bhí deis ann castáil le léir daoine nuair a bhí tú amuigh ar na siúlóidí galánta aitheanta atá thart ar an Bhí samhradh arís ach cuidiú Dé tá mé mar duine go dtí an teas. Tá muid ag dul linn ar ais. Tá barraíocht teas níl dúil agam ann. Ní raibh tá sé iontach ráthaí. Tá cuimhne agam le mí na malla agus chuaigh muid go dtí Cyprus ach chuaigh muid anonn go dtí Egypt ag na pyramids is ann. Bhí teas fiánta ann bhí sé. Ní raibh tú ábalta análú mar is ceart. Ní raibh tú compordach just siúl. Ní raibh tú ábalta sé iontach doiligh. Áit galánta is ann but bhí sé doiligh a bhí ann. Cad é do bharúil de Cyprus? I think go bhfuil sé aisteach de bharr an an border atá acu. Ó sé tá teorainn. Sin é. Bhfuil fhios agat agus le le Turkey ar taobh amháin. Agus na Gréagaigh ar an taobh eile, nach ea? Agus tá an dá thaobh, agus sílim go bhfuil sé an t-aisteach dóibh, caithfidh tú do do passport a thaispeáint ag ag oifig amháin agus téann tú isteach in áit, tá sé tá sé aisteach, tá achan rud marbh ann, níl duine ar bith ag amharc ina dhiaidh so tá achan rud marbh idir an idir an dá theorainn. Agus rachaidh tú anonn go dtí an taobh eile agus shílfeá go bhfuil tú ag dul isteach in tír difriúil ar fad. Ní raibh dúil agam ann. Ní rachainn ariamh ar ais. Ní rachainn ar ais go Cyprus arís. Ní raibh mórán dúil agam ann. Ah, bhuel, bhí muid inné thíos in Limassol, ní raibh ann ach pubs uilig agus Agus bhí tú óg agus i ngrá agus gur Tá mé still óg agus i ngrá. Sin é. Well, Tá tomhas agam daoibh. Ok, go le. Tomhas. Leite mar ceann amháin eile daoibh roimh an tomhas a bheith seo dhéag. Cé mhéad roic ag gach muice? Cé mhéad roic ag gach muice? Anois, sin rud é, sin ceann amháin a bhfuil mé le fíorú ansin. Tháinig mé cinnte riamh. Bhfuil mé fada dhéanfainn, bhfuil mé le fíorú arís de. Cé mhéad roic ag gach muice? So cén rud roic? Roic sin é, ceap, tá den thart cruinn mar an na. Bhí rud éigin sin. Ok, oh. Agus leath dóna gur agus caint Ná yes ó go mbeadh ábalta an mór sin i nGaeilge agus a mar sin dó. Ní bhíonn ar gcóra dhéanamh an fear rud a bhí faoin spéir mhór i nGaeilge. Anyway, sé an snic an agam therapy. Bhuel, ar mar freisin. Cé mhéad roic ag gach muice ceann amháin agus a chuid eile uilig dó. Freagra. Sé an tomhas go maireann ná fan agus buaitear mar mar sceartar seo anois. Droichead ar loch gan maide gan cloch cad é rud é. Droichead Droichead ar loch gan maide gan cloch maide gan cloch. Cad é rud é. Tú he? Aine? Aine? An é sin smaointe sin leis Abair abair arís é. Droichead ar loch gan maide gan cloch. Cad é rud é. Má smaointe sin níos luaithe tá siad ag déanamh obair cloiche thart thíos fán teach obair ansin tá siad ag tógáil cloiche as a tháinig smaointe mé. Droichead ar loch gan maide gan cloch. Cad é rud é. Ná cibé. Bhuel, caithfimid coinneáil de comhrá. Tá sin go deimhin, sin rud, sin rud atá mé ag iarraidh, sé go mbeidh caithfidh amach cúpla tomhas. Cé tá sé smaointe ar cibé? Tá sé smaointe mé. Ah, ba sin go, ba sin go. Tá sé bheith. Tá sé bheith. Droichead ar loch gan maide gan cloch, cad é rud é. Maide gan cloch. Droichead ar loch. Tá go daoine sin a buaite leis an scáileán le haghaidh na buaile. Bhuel, má tá, cuirigí text chugainn Tig an tanc isteach, feiceann tú, sin teachtaireacht in aghaidh an áit. Tá a hana, rinne mar sin. Tháinig, leoga, tháinig. Ansin an freagra agamsa go dtí anois, an é? But what is faoi na seanrudaí sin uilig ar smaointe ag saibhreas bhí tseanmhuintir ná maigh ea. Seo mar rudaí bheadh acu siad ag caint sa chomhrá sa taobh, bhí cois tine is gan leictreachas ná ithe acu is gan leis an am thart mar a bhí scéalaíocht ag dul faoi. Cha raibh boxes a ghairneáil, cha raibh ithe gan therapy ach bhí craic 's comhrá 's cuideachta is bhí scéalaíocht is bhí Ní hannamh anois go maidin anois. Bhuel, sin agat. Tá mé gan na beartáin seo uilig go léir. Ba seo na rudaí a tháinig isteach ar an lán mara thíos ansin. Cé acu tugann anois a bheidh? Feiceann tú seo? Ba sin an rud a tháinig isteach ar an lán mara, ní bheidh muid uilig ag na híochtar seo. Tháinig cuid mhór de na pacáistí seo isteach ar na cóstaí ar na mallaibh. Ní dhéanamh le triúr acu as anseo. Bhuel, níl fhios agam, níl fhios agam. Tá na péas as a bhfuil. Tá dún freagra ar an tomhas. Bhfuil sé ann, bhfuil tú cinnte? Ah, bhfuil maith. Droichead ar loch gan maide gan cloch, cad é rud é leac oighir. Oh. Oh, yeah. Leac oighir, tá sé siocaí le go léir, so ag an siúl mar níl maide, níl cloch ann, nó na droichead ar loch. Tá maith. Bhí sé maith, sé maith le go maith. Tá maith. Smaointe leoga. Was it ní raibh tú thart inné agus bhí ar Dé Luain agus bhí lá galánta oileáin againn anseo daoine láidre. Agus a gcuid cúramóirí agus teaghlaigh agus na. Chuala mé faoi na caithfidh daoine bhí Bhí sé seirbhís iontach maith. Galánta. Bhí sé chomh deas agus bhí léir, bhuel is bhí léir ag cur. therapy galánta ar fáil. Ochtar acu in Iarthar agus bhain siad sult ar dóigh. Agus b'fhéidir thug leat amharc ar dhá dhóigh, bhí lá galánta ann agus agus deis galánta comhrá do na daoine sin a bheith ábalta labhairt le daoine eile a bhfuil ailse orthu. Ar an taobh eile, tá sé rud beag scáfar ar an méid ar an méid daoine a bhí anseo, daoine breise, daoine úr a bhí anseo. Tá na rudaí is fuaite idir go dtí tá muid plug dá fosta tá muid tá fhios agam go bhfuil seirbhís anseo, seirbhísí ailse, eitiltí agus ailse i Dhún na nGall go dtí agus tá corradh is 400 othar ar na leabharthaí againn anseo. Corradh is 400 othar le ailse sa chontae anseo nuair a smaoitímid muid Idir óg agus aosta, idir leanbh agus liath, tá dochreidte ar fad go dtí go bhfuil an méid sin ann. Ach rud atá maith fá dtaobh de ná go bhfuil sé, b'fhearr linn i bhfad ar ndóigh dá mbeadh gá ná feidhm leis an tseirbhís a thairfí ach is seirbhís iontach atá ann agus b'fhéidir do dhuine ar bith atá ag éisteacht isteach ná daoine tá fhios acu atá cuidiú, cuartú tacaíocht ná cuidiú. Bheirimid inse maith ar ball beag duit fá cuid de na seirbhísí a bhíonn ceangailte leis ach tig siad fríd an ionad anseo agus seo an áit a thig leo a bheith eitiltí go Baile Átha Cliath nó cibé rud ach foscann siad a shúile go deireadh na daoine atá muinín siad a bhfuil ailse orthu agus daoine atá ag streachailt leis ach daoine tháinig amach ar an taobh eile fosta agus daoine daoine tháinig saor ó ailse is a tháinig buíochas do Dhia. Agus tá sin fíor, deir siad, bíonn muid i gcónaí thuas ag an chomhdháil i mBaile Átha Cliath agus deir siad go bhfuil níos mó daoine anois atá beo le ailse, tá siad ábalta a dhul dhul ar ais agus agus dhul ar aghaidh le saol s'acu le ailse. So sin sin rud amháin atá iontach maith. Just ó thaobh duine ar bith atá amuigh ansin níl muid ag comhordú ar na heitiltí go léir a théann suas go Baile Átha Cliath agus is cuma cá bhfuil tú in in Dún na nGall tá tú i dteideal úsáid iomlán a bhaint as an tseirbhís. Téann siad amach as Aerfort Dhún na nGall ansin agus nuair a shroicheann siad Baile Átha Cliath tá rud beag níos mó oibre i gceist againn leis an dara pháirt den tseirbhís sin. Bíonn muid ag comhoibriú le Cumann Ailse na hÉireann agus bíonn Bíonn tiománaí deonach ansin agus bheireann sé na hothair le hailse agus agus cúramóirí nó teaghlaigh s'acu nó cibé go dtí go dtí an ospidéal agus bheireann siad ar ais ansin arís. Bhí muid iontach ádhmhar i tús na bliana agus fuair muid maoiniú suntasach ó chlár fá choinne carr a cheannacht agus tá an carr arís. Táimid ag cur an tseirbhís ar fáil agus agus buíochas mór do na tiománaí deonach atá againn ansin agus macasamhail amárach tá an carr ag dul síos go Ros Comáin. Bíonn sí in Sligeach, Leitir Ceanainn, Doire, Gaillimh, áit ar bith le le cuidiú le duine ar bith atá ag streachailt agus nach bhfuil bealach ar bith eile acu ná ball teaghlaigh ar bith acu le iad a thabhairt go dtí an otharlann agus arís seirbhís galánta agus tá sé galánta nuair a shuíonn tú isteach sa charr le duine áitiúil agus Gaeilge acu agus iad ábalta comhrá leat agus tú ag dul bealach fada chun tosaigh agus leoga go leor daoine nach bhfuil fhios acu goidé atá rompu nuair a shroicheann siad an ospidéal cibé cá bhfuil siad ag dul. Agus ansin tá comhairleoir againn, comhairleoir aitheanta againn, Chris Dyer, agus cuireann sí comhairle, cuireann sí seirbhís ar fáil Dhá lá sa tseachtain. Corruair siúr ag brath ar éileamh. Cuireann sí, agus tá sin uilig saor in aisce agus níl agat ach teagmháil a dhéanamh linn. Agus ansin bhí laethanta galánta ullmhúcháin againn. Bhí sin galánta. Bhí sin galánta an lá deireanach agus bíonn go leor daoine amach is isteach ag cuartú comhairle agus ag cuartú cuidiú agus níonn muid cuid mhór oibre i gcomhar le Cumann Ailse na hÉireann agus duine ar bith atá amuigh ansin agus agat le taisteal níos mó ná 50 ciliméadar agus tú ag taisteal go dtí otharlann ar bith in do charr féin, tá tú i dteideal deontas beag ó Chumann Ailse na hÉireann. Tá na foirmeacha i gcónaí anseo againn agus duine ar bith atá ag cuartú. Eolas ná tacaíocht ar bith, bígí i dteagmháil linn. Gheobhaidh sibh muid ar Facebook ná gheobhaidh sibh muid ar suíomh idirlín ná cuir glaoch ar an oifig anseo 0 7 4 9 5 3 2 9 4 9 agus beidh mé féin agus mo chomhghleacaí Annalene anseo ábalta cuidiú libh ar dhóigh ar bith, tá muid ábalta. Tá daoine iontach maith fosta though. déanamh bailiúcháin airgid sa dúinn le cuidiú linn bheith ábalta na seirbhísí seo a chur ar fáil. Tá agus bhí cúpla lá iontach sa pharóiste, an Columba Doherty agus Memorial Fund agus bhí bhí Snámh is Góla, Ciarán Roarty bhí lá mór acu sin an Luain. Ciarán Roarty lá galánta acu sin agus. Agus ansin na Railway Walkers. Bhí bhí oiread daoine chomh maith dúinn i mbliana. Agus ansin tá tá Mummy's Market tá siad tá sé Tá sin ann tá sin ann Dé Sathairn. Beidh Dé Sathairn Dé Sathairn tá seo. Dé Sathairn. Yeah yeah. So tá sin galánta bhfuil fhios agat tá daoine i gcónaí ag iarraidh cuidiú linn agus téann achan phingin a thig isteach téann sé amach arís le cuidiú le daoine, duine ar bith atá streachailt amuigh ansin. Ach caithfidh mé gan dearmad a dhéanamh fosta, táimid ag obair i gcomhar le grúpa dar ainm Children's Voice chomh maith le Tusla fosta ag cur ag cur seirbhís ar fáil do pháistí atá tinneas fadtéarmach orthu agus ag freastal ar ospidéal i mBaile Átha Cliath ná a leithéid sin. So, scaipigí an scéal má tá muid ábalta cuidiú le duine ar bith. An dóigh bhí shout out mór do Jim Chonaill agus Mary Jo Johnny Ó, go as an obair díreach! mhaith a rinne siad sin. Téann siad Caithfidh sé mé féin. Á, bhfuil sna tailte ar fad. Téann siad thart ar na gnólachtaí agus ar na siopaí agus ar na tithe tábhairne uilig agus ag tógáil na buicéidí agus ag cruinniú airgid agus chan amháin sin ach téann siad thart ag cruinniú duaiseanna le cur amach ar chrannchur agus achan rud fosta. So tá siad, déanann siad obair fiánta, obair mhór ar siúl ag an bheirt acu agus go háirithe an pobal mar dúirt tú féin, ba cheart. Tá daoine ann a Dia tá nuair atá tá an nuair a ceist mar tá an teol ar mhaith bhain ar mhaith le tá go bhfuil duine sé ar bhaill siar na airí na bhfuil siar na airí agus Tá scafa ar mhaith amháin ach caithfimid é dóchas go ndeachaigh muid treo linn. Sin fíor. Caithfimid, caithfimid agus mar dúirt mé ag tús, tá níos mó daoine ábalta dhul ar aghaidh le suí isteach anois agus ailse orthu agus tá sin dóchasach ná bhí eagla ar duine ar bith nuair a gheobhann siad an an teachtaireacht, an focal mór sin go bhfuil an C mór orthu, scanraíonn sé daoine ach. Coilce? Seo mo coilce atá gone. Sin é. Sin é, sin é. Agus sa cheantar sin, just shout out eile a thabhairt do foireann Ghaoth Dobhair. Sóisear agus sinsear. Sóisear agus sinsear. Dúradh liom inniu bhí mé thíos san oifig an phoist níos luaithe ansin amháin. Leathair a dúirt siad bhí cinnte. Paidir agus paidirín. Fáinne na fáinne fáinne Ghaoth Dobhair, aye, fáinne na gasúirí. Cuid den den chluiche. Yeah, cad é seachtain seo? Bhí mé seo. Seachtain ón weekend seo, so deireadh seachtaine so. Yeah, yeah. Agus sar sar a gcríochnóimid suas, tá Mícheál ag dul inse anois daoibh fá fá fán rud úr seo atá oiread daoine a dhéanamh ag dul isteach san fharraige achan mhaidin ar sheacht nó leath i ndiaidh a seacht ar maidin agus Tá mise ag dul isteach sic ar níl t-uisce níl tá an t-uisce briste thíos sa teach. Tá mise ag dul isteach. Tá sé an ní go deireadh. Tá an saol mór á dhéanamh anois, deir siad go seo rud úr. But níl sé úr agatsa, tá tusa á dhéanamh le fada. Tá sibh. Go maith, yeah. Sorry, chuala mé sibh ag caint faoin Bhí sibh ag caint faoi dhul ag snámh ansin ar maidin. Is cuimhin liom an bhean, tá sí, cad é, bainisteoir aerfoirt ansin, Éilis, Éilis Doherty, ab ea? Bíonn Éilis amuigh ag snámh, nach mbíonn? Bíonn. Tá cuid mhór daoine amuigh a Sheáin le tamall ó thosaigh Covid, tá sin caitheamh aimsire, tá siad uilig á dhéanamh anois faoi láthair. Dumhadh san fharraige. Tá sé galánta. Caithfidh mé a rá, tá mise ródhaor. Ach chuaigh mé síos ar an chúigiú lá déag de Lúnasa. Deir siad go bhfuil cén Ghaeilge atá air. Deir siad go bhfuil Léas Léas! Léas san fharraige, san fharraige. Agus bhí grúpa abhus againne sa Meiriceá ag an am agus chuaigh muid síos ar haon déag a chlog san oíche agus amach linn san fharraige. Anois agus sin rud a dúirt mise nár tháinig mé amach, bhfuil a fhios agat seo, níl ciall ar bith ag an fhear seo mé bhí mé conáilte. Bhuel a chairde, just mar eolas, tá fear eile tar éis teacht isteach ansin, fear as Loch Garman, Daithí Ó Maolagáin. Nach ea, Daithí? Sea, conas tá sibh? Deas casadh libh. Maith, Daithí, go maith, cad é mar tá tú? Maith, go maith, go maith agat. Taobh eile den tír go hiomlán, he? Yeah, ní raibh mé ag súil leis na leis na guthanna Ultach a chloisteáil nuair a tháinig mé isteach sa ghléach. Bhuel, seo as is fearr. Taithí, an mórán taithí agat ar ar Thír Chonaill, like ar do riamh ag Gaeltacht Dhún na nGall, Gaoth Dobhair, Rann Feirste, Gort a' Choirce. Tá. Nuair a bhíos sa chéad bhliain ar an ollscoil ar an scéim chónaithe i Má Nuad bhí mé ar mo chónaí le beirt bhan ó duine acu ó an Fhál Carrach agus an bhean eile Dún Lúiche ceapaim so tá tá roinnt taithí agam ar an áit. Iontach maith. Agus go a chairde seo seo bean eile anois ó Chontae Chill Dara, Siobhán. As so Siobhán tá Ionad Naomh Pádraig anseo, that's Dobhar anseo, so croílár croílár na Gaeltachta. Dia daoibh a chairde. As as Cill Dara tusa Siobhán, nach ea? Is as Cill Dara mé, yeah, i Nás na Rí. Oh, go maith. Nás na Rí. Yeah, sin áit a chairde a bhfuil Gaeilge fás agus forbairt ar an Ghaelphobal ansin nach bhfuil? Tá saghas Más tá cúpla duine fostaithe agaibh agus tá cúpla club agaibh agus mar sin de anois i Contae Chill Dara. Tá, tá Cill Dara le Gaeilge ag fás. Tá beirt ag obair linn anois agus tá muid ar tí cur isteach ar duine eile a bheidh dírithe ar na b'fhéidir déagóirí agus daoine óga. Sin an plean. Tá tá Gaelscoil agus agus Gaelcholáiste sa i Nás na Rí. So tá an t-ádh dearg orainn. Maith, maith. Bhuel, a chairde, Daithí agus Siún, just mar eolas, Ionad Naomh Pádraig anseo, obair na gcapall ag dul ar aghaidh acu, but glacaim gur chuala sibh trácht ar Ghlór na nGael agus mar sin den chomórtas atá ag Glór na nGael. Bhuel seo príomh, príomhbhuaiteoirí Ghlór na nGael ó anuraidh, sin 2022, nach ea? Sea, sin mór seo amuigh. Bhuel, sin muid. Bhuel, here, a Mháire, glac sos, glac, bain sult as bheith mar, mar bhuaiteoirí i mbliana mar beidh, beidh an príomhduais ag dul go Muineachán an, an t-am seo, right? Oh, Mar sin. Bhuel, tá Gary anois. Ó, féach air! Bhuel, mo lámha, mo lámha chur air. Níl sé ag dul go Muineachán. Á, béal le feiceáil anois. Bhuel, tá Siún ansin, tá Siobhán ansin agus Daithí. Tá obair na gcapall ag dul ar aghaidh acu siúd, Cill Dara agus Loch Garman, so n'fheadar, coinnigh súil ar an spás seo mar a deireann siad. Beidh ainm sa go bhfuil seo uainn seo. Bhuel is go seo tá sé tuillte ag achan duine, duine ar bith atá ag obair in earnáil an phobail, tá an duais seo tuillte ag achan duine. Ó go cinnte le Dia, tá sin fíor. No, no. Maith sibh, maith sibh. Ádh mór oraibh agus bainigí sult as bhur gcomhrá agus Go raibh míle. beidh ag caint libh arís leis an phobal mór amuigh ansin ar an bhliain seo chugainn le cuidiú Dé. Agus chuile, má thugann, má tá sibh ag dul ag, cá háit a luaigh sibh, Barbados nó áit éigin? Ná déan dearmad ar an Hawaii, Hawaii! Hawaii, Hawaii, mo leithscéal, mo leithscéal. Tá go gcaithfidh sé seo seo a léamh síos agus é deiridh tráth na gceann just fiú seo. Tá faigh grianghraf den príomhduais Ghlór na nGael i Hawaii ar an trá. You know? Oh, why? Right, a chairde, here, tchífidh mé sibh. All right, I'm a bit buíochas le linn. Slán agaibh, Pádraig. Sin iad anois. Bhuel, a chairde, go raibh míle maith agaibh as teacht isteach ag an bomaite deireanach. Tá saghas bearna beag againn againn anseo faoi láthair, so bhí sé deas just leathuair so. Ah, dúirt mé, ah, sure, look it, cén dochar, agus a Shiúin, toisc gur rinne mé gar duit inné. Ó, níl aon rud saor in aisce. No, níl aon rud saor in aisce. Sin go díreach é. Agus Daithí, maith thú as ucht do chuid oibre. Tá Daithí bainteach le cúrsaí Gaeilge thíos leis an chraobh de Chonradh na Gaeilge ansin i Loch Garman agus obair mhaith ag dul ar aghaidh. Tá siad, ní, like, ní fheicimse, más féidir liom a rá, taobh thiar de Chill Dara nó aon rud sin, but níl sibh rófhada, like, tá dhá Ghaelscoil agus Gaelcholáiste agus an roinnt ciorcal comhrá agus dhá chraobh de Chonradh na Gaeilge, like, you know, tá sibh ag dul sa treo ceart agus Daithí, bhí tusa ag caint ag cruinniú ansin ar na mallaibh maidir le do taighde féin, do thaighde féin faoi an Ghaeilge i Loch Garman, yeah? Bhí, yeah, bhí, thugas díreach cúpla prí, cúpla buaicphointe ó mo thráchtas máistreachta atá díreach curtha i gcrích agam ó Mhá Nuad. Agus is ait liom go bhfuil na, go bhfuil cuid mhaith de na fadhbanna céanna le le feiceáil anois i Loch Garman is a bhí an uair ar bunaíodh an chéad chraobh 120 ish bliain ó shin. Suimiúil, alright, aye. Agus so cad iad na fadhbanna a bhí ann? Bhuel, is dócha ag an bpointe seo tá sé, tá, tá, tá fadhbanna againn le múinteoir a fháil isteach atá sásta na ranganna a dhéanamh. Oh yeah. Ach i mbrainse Ngor, i mbrainse i nGuaire, i dtuaisceart an chontae, glacaim leis gur gur chuir siadsan isteach ar airgead ón Chomhairle Chontae ar feadh tréimhse, deirimis, 10 seachtain, 12 sheachtain nó mar sin. Ach an bealach go n-oibríonn sé i mBaile Loch Garman ná go bhfuil na ranganna leanúnacha gach aon seachtain. Ok, an-mhaith, an-mhaith. Agus tá, ar ndóigh, tá sé deacair teacht ar mhúinteoir a bheadh sásta rang eile a dhéanamh tar éis lá múinteoireachta a chur isteach. Agus seachas sin, tá na gnáthfhadhbanna a bhíonn ag gach aon chraobh, díreach daoine a fháil isteach tríd an doras agus an ainm a chur amach ansin. Agus Shiúán, cad é, an bhfuil tusa just mar duine deonach leis an chraobh le le rudaí ansin ar an talamh nó bhfuil bhfuil Tá, yeah, no, is múinteoir mé. So yeah, gach rud. Níl ach beirt fostaithe againn agus gach duine eile, tá siad ag obair go deonach, yeah. Agus dúirt tú go bhfuil sibh ag lorg an tríú duine anois, ab ea? Yeah, well sin an plean. Níl fhios againn an bhfaighidh muid é, you know, an tríú duine ach sin an plean. Like, tá muid, like, tá beirt iontach againn, tá an t-ádh dearg orainn, caithfidh mé a rá. Um, ach tá bearna ann ó thaobh rudaí a chur ar fáil do dhaoine óga. Like, mar, mar a luaigh mé cúpla nóiméad ó shin, tá Gaelcholáiste againn, tá, tá dhá Ghaelcholáiste i gContae Chill Dara. Tá Gaelcholáiste Chill Dara i Nás na Rí agus tá Gaelcholáiste Mhá Nuad i Má Nuad. Um, Ach tá sé deacair imeachtaí spéisiúla a chur ar fáil do dhéagóirí taobh amuigh den scoil. Tá sé deacair déagóirí a spreagadh aon áit. Tá triúr agam sa bhaile. Tá sé deacair, tá siad you know gnóthach ag déanamh a rud féin. Ach tá bearna ann, like caithfidh go bhfuil you know, deiseanna ann do na daoine óga. Like, tá Ógras ann, tá Óg-Ógras ann. Um, tá muid ag iarraidh cur le sin agus na hiarrachtaí atá ar bun cheana féin. Um, ach tá sé mm. deacair gach rud a chlúdú. Tá, you know, tá muid ag, ag díriú ar, ar theaghlaigh, tá muid ag díriú ar na gnóthaí, tá muid ag díriú ar na scoileanna, sure, like, tá sé deacair. So tá muid ag iarraidh go mbeidh dírithe. Yeah. Ceann de na rudaí bhí rath orainn, chuir muid na tús tá I suppose tá úsáidimid an saghas íomhá de dréimire, dréimire na nÓg agus just go mbíonn réimsí ann do gach uile aois agus táimid ag díriú ar sin. Ach arís níl go leor daoine againn chun é sin a dhéanamh but leis na déagóirí d'éirigh linn dul i bhfeidhm ar thart fá deichniúr dóibh agus so bhí siadsan beag nó mór mar mar bhunchloch dúinn. But ceann de na rudaí mó a rinne muid i mbliana, chuir muid, fuair muid maoiniú tríd an Chiste Spreagadh agus bhí an ball, ball na Gaeilge againn. So bhí siad uilig gléasta suas ar nós go raibh siad ag dul ag Debs nó Grad nó rud mar sin de agus tháinig, I suppose 50 b'fhéidir agus bhí an-oíche againn agus bhí Barry Ó Siúcra, fear, fear óg an-spraoi, bhí, bhí seisean i mbun céilí, rinne siad cluichí leo agus mar sin de. Agus chuir sé iontas orm mar tháinig daoine taobh amuigh den Ghaelcholáiste chomh maith agus bhí sé iontach an, you know, iad lán sásta Gaeilge a labhairt agus mar sin de. So arís déanaimid go leor leor poiblíochta ar na himeachtaí atá ag dul ar aghaidh againn, you know, cibé rud fiú más má thagann just triúr nó ceathrar. bíonn muid cinnte just an scéal a scaipeadh i dtreo is go mbeidh muid in ann na daltaí óige, na daoine óige a mhealladh agus then tá nasc againn leis an idirbhliain chomh maith so tá bealach, you know, sin an bliain go háirithe go bhfuil rudaí b'fhéidir níos ciúine so déanaimid ár ndícheall dul i bhfeidhm orthu siúd. So faoi láthair tá i Muineachán tá club do do pháistí agus tuistí you know ón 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 chéad lá go dtí 3, then tá ceann eile do 3 agus 4 le tuistí agus páistí, then tá club Ógras againn do you know bunscoile, then tá ceann eile againn, tá 2 cheann againn do déagóirí agus actually tá muid ag smaoineamh faoi an tríú ceann anois so but just níl go leor laethanta, níl go leor lá uaireanta sa lá agus níl go leor acmhainní againn agus mar an gcéanna libhse beidh muidne siad faoi but bhí mé just Siún just maidir le Loch Garman bhí nuair a cuireadh tús leis an rud seo scéim forbartha líonraí Gaeilge nó scéim forbartha scéim Scéim Pobal Gaeilge a bhí ann ag an tús. Is é Loch Garman ceann de na háiteanna a fuair an áit ar dtús. Ach faraor níor éirigh leo é a choinneáil. But it's just just taispeánann sé duit go bhfuil féidearthachtaí ann le Loch Garman agus is iontach an rud é go bhfuil daoine ar nós tú féin a Dhaithí ag teacht chun cinn. Sin an rud, an rud atá i gceist agamsa a dhéanamh i Loch Garman ná díreach mar tá 3 Ghaelscoil, Gaelcholáiste agus Coláiste Samhraidh i Loch Garman. So an rud atá atá mise ag iarraidh a dhéanamh más féidir, mar d'fhreastail mise ar an Ghaelcholáiste so tá nascanna agam ansin leis an bhfoireann nó le daltaí go bhféadfaimis sórt spotsolas a chur in airde do na daltaí sin mar faoi mar atá faoi láthair i Loch Garman tagann daoine amach ó ón nGaelcholáiste agus mura dtéann siad ar an ollscoil cosúil liom féin leis an nGaeilge a dhéanamh fágann siad ag geata na scoile é agus ní ní thuigeann siad go bhfuil deis acu í a úsáid lasmuigh den tseomra ranga ar bhealach shóisialta nó go mbeadh craic ag baint leis ar léithe. Cinnte. Yeah, like tá sé spéisiúil um, bhí like bímse ag labhairt cosúil libhse like bímse ag labhairt le um, lucht na hidirbhliana agus tá sé an-soiléir, like tá beagnach gach uile duine mar an gcéanna, tá siad bródúil go bhfuil an Ghaeilge acu, tá siad bródúil go bhfuil siad dátheangach nó ilteangach, um, tá siad ag iarraidh go, go mbeidh fás agus forbairt ar an nGaeilge, yeah. nach bhfaighidh an teanga bás, ach níl siad sásta í a labhairt taobh amuigh den scoil. Like, tá sé ah, yeah. dubh agus bán, ach nuair a chuireann tú níos mó ceisteanna orthu, Um, you know, like, cuirim an ceist, má labhraíonn duine Gaeilge leat taobh amuigh den scoil, cén teanga a úsáideann tú ar ais? Agus 100% deir siad, ó Gaeilge, má labhraíonn duine Gaeilge liom, tá mé chun Gaeilge a labhairt ar ais. Agus thuig siad go mbeadh sé sort maslach gan an Ghaeilge a labhairt ar ais nuair toisc go bhfuil an Ghaeilge acu. Ach níl siad réidh, níl siad sásta an comhrá a thosnú. i nGaeilge. Yeah, So yeah. like tá tá sé spéisiúil like dom you know like tuigeann muid go léir an fáinne you know má tá má caitheann tú an fáinne tuigeann an duine eile oh tá Gaeilge ag an duine sin ach ní caitheann mórán daoine ní caithimse an fáinne um, ach tá like an ciall an, an, an teachtaireacht taobh thiar den fáinne tá sé foirfe. It's, it's cosúil le bat signal, you know, go bhfuil, you know, tá mé anseo, tá mé réidh chun Gaeilge a labhairt. Um, ach déanaimse dearmad ar, you know, ar an fáinne mé féin. Tá, like, tá ceann agam, ní, you know, ní chaithimse go rialta é, ach tá na déagóirí sásta Gaeilge a labhairt má labhraíonn duine Gaeilge leo, ach níl siad réidh chun é a thosnú. So tá Yeah. bearna ansin. Yeah, feicim é sin mé féin, is, is múinteoir, múinteoir scoile mé agus oibrím i scoil lán Béarla. Ach an chéad cheist a chuirim ar na daltaí nuair a bhíonn rang Gaeilge agam leo is cuma cén leibhéal ar cé anseo gur mhaith, gur maith leo an Ghaeilge. Agus is beag lámh a théadh in airde go dtí go ndéarfá leo cé anseo nach maith leo an Ghaeilge ach tá siad lán le, le, le fáthanna ansan. Agus sórt Yeah. agus ní thuigeann siad ansan nuair bíonn tá mar tá na rudaí ar fad so tá na rud tá na freagraí ar fad sin cloiste againn. Ach nuair a nuair a míním malairt an scéil dóibh, sílim go mbíonn siad níos oscailte ansin don teanga fiú más scoil lán Béarla é, sin sin a fheicim mé féin. So an múineann tusa Gaeilge an múineann? Múineann, yeah. Yeah. Is cá bhfuil tú ag múineadh faoi láthair, a Dhaithí? Scoil na Toirbhirte i mBaile Loch Garman, scoil lán cailíní atá ann so Oh yeah, tá sé yeah. sé deas. Bhí mé i Deas scoil réchúiseach. cailíní. go dtí 4 bliain ó shin. Scoil lán cailíní, scoil lán Bhéarla, díreach cosúil leatsa ach ní múinteoir Gaeilge mé, is múinteoir mata agus Béarla. Agus bhog mé go dtí scoil lán Gaeilge 4 bliain ó shin. Scoil measctha, scoil i bhfad níos lú, like an-difriúil, an-difriúil mar eispéireas. Tá. Ach tá sé go hálainn bheith in ann Gaeilge a labhairt ó mhaidin go hoíche. Ó tá, tá sé go hiontach. Tá sé, tá sé go hiontach. Yeah. Tá. Tá sé Gaelcholáiste Chill Dara, a Shiún? Tá, yeah, Gaelcholáiste Chill Dara. So, ceist bunúsach agam duit just faoi d'ainm. Tuigim, tá fhios agam gur litríonn tú A-I-N. So, cén dóigh a ndeireann tusa d'ainm? Cén dóigh a deireann tusa é? Siobhán. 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 Cosúil le go bhfuil sé, like, rinne mo, mo, rugadh i Sasana mé ach um, tógadh i Nás na Rí mé. Um, so caithfidh gur, go ndearna mo, mo thuismitheoirí botún. You know, deirimse le, le, le na daltaí mar úsáideann muid i nGaelcholáiste úsáideann siad an chéad ainm, níl Miss this and Mister that. So úsáideann siad Siobhán mm. agus just deirimse leo gur thit thit an fada síos agus tá sé mar I. Uh, but Siobhán a deirimse. Okay. yeah. So, um, Look, is féidir bealach ar bith ainm a litriú bhí blianta ó shin bhí mé chuir duine éigin glaoch orm agus dúirt siad ó tá leanbh nua againn as as you know as Béarla agus dúirt mé ah comhghairdeas yeah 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 buachaill agus dúirt sé ah go hálainn yeah yeah Tá sé yeah we want to want to call the child uh, Fergal agus dúirt mise ah ainm álainn álainn Tá sí so conas a litríonn tú Fergal how do you spell dúirt mise well tá F E R G A L nó F you know agus dúirt sí and, and where's the fada Dúirt mise no níl aon fada yeah we want a fada but um, níl aon fada so she, we want a fada dúirt mé well tá sé tá tú i gceannas air like cibé bealach you know cibé bealach ar mhaith leat focal ainm a litriú is fút atá sé ní ní mise i gceannas air so sin é so tá Fergal éigin amuigh ansin le fada ar níl 's agam cén áit ar chuir siad an fada. Well thóg thóg sé mo fada ba cheart go mbeadh fada agam. Yeah, ghoid siad Chonaic tú an ceann sin ar eh, bhfaca sibh an ceann sin ar eh, Waterford Whispers News nó rud éigin. Eh, Daithí Ó Sé eh, arrested for trying to buy fadas on the black market nó rud éigin mar sin. eh. But tá sé iontach in Iarnród Éireann anois úsáideann siad an fada i gceart. Bhí mé ag leanúint an scéil ar na meáin shóisialta. Um, you know, nuair a chuireann tú suíochán in áirithe agus bhí bhí oh, yeah. thar an suíochán yeah. agus just gobbledygook in áit fada. But tuigim yeah, yeah, yeah. tuigimse tá sé i gceart acu anois. Yeah, well, sin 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 an like leis na fadas. Oh no, tá sé craiceáilte. An bhfeic mé an dtiocfaidh mé ar seans chur nasc agam má thagann mé ar níor tháinig mé air go fóill. Má thagaimse ar an rud sin a Daithí Ó Sé cuirfidh mé chugat é. Píosa píosa craic. Tá smaoineamh agam tá smaoineamh agam ort ní now ní múinteoir Gaeilge mé so ní thuigimse cathain a dhéanann sibh rudaí difriúla ach má tá má dhéanann tú rudaí le ríomhphost a scríobh nó litir a scríobh nó rud éigin mar sin, moladh atá agamsa duit ná go scríobhfaidh siad litir chuig eagras stáit faoi rud ar bith, faoi rud ar bith ach i nGaeilge. Is rud a dhéanaimse, is múinteoir mata mé, ach múinimse modúl leis an Idirbhliain, tábhacht na Gaeilge, agus ceann de na rudaí a dhéanaimse leo ná go scríobhann siad rud éigin, b'fhéidir go bhfuil solas briste agus téann siad chuig an ESB nó go bhfuil poll sa bhóthar agus tá sé dainséarach agus é a sheoladh chuig Comhairle Contae Chill Dara nó cibé rud, is cuma, Bus Éireann nó. An-smaoineamh. Bhuel, ceapaim yeah, gur. So cad é sin a Shiúan, cad é sin? Just, um, an, just go scríobhann na, na, na scoláirí scoile, go scríobhann siad ríomhphost nó litir, but déanann muid ríomhphost, um, chuig eagras stáit i nGaeilge. Ach ní faoin Ghaeilge, ach i nGaeilge. So is féidir leo rud éigin faoi, you know, má tá siad ag iarraidh fáil amach rud éigin faoi bhus, you know, ó áit éigin go áit éigin i Loch Gorman agus ceist a chur ar ar Bhus Éireann nó ar Iarnród Éireann nó ar na Gardaí nó cibé dream, is cuma. Ach mar is eol dúinn, ba cheart go bhfaigheann siad freagra i nGaeilge ar ais. So just mar mar smaoineamh um, ceapaim gur, gur rud fiúntach é. Um, go n-úsáideann siad na scileanna atá ar bun acu mm. Ach go n-úsáideann siad é chun fíor ríomhphost a sheoladh chuig eagras stáit, mar tá dualgais ar an eagras stáit é a fhreagairt. Sin iontach. Tá b'fhiú sin a chur ar aghaidh. Well look, shíl gur is rud nádúrtha é, but no tá Kerron Ó Loin, tá's agat go bhfuil an sprioc ag an stát go mbeadh 20% nó rud éigin de daoine nua ó thaobh earcaíochta sa státseirbhís go mbeadh Gaeilge acu. So mar chuid de sin tá taighde ag dul ar aghaidh ag Roinn na Gaeltachta. So d'iarr siad ar Ollscoil na Gaillimhe taighde a dhéanamh agus is é fear darb ainm Kerron Ó Loin, fear as Rath Cúil i mBaile Átha Cliath, atá i mbun taighde agus tá sé ag dul thart, tá sé in ainm is a bheith linne i Muineachán but bhí sé ag caint liom faoi conas a spreagann tú you know múinteoirí, conas a spreagann tú na daoine óige ó thaobh déileáil leis an stát trí Ghaeilge you know but um, just mar a dúirt tusa ansin sin you know sin rud tábhachtach uh, go mbeidh go mbeadh sin ann. Agus tá sé simplí. Yeah, like, is rud simplí é. Go mbeidh sé go Go mbeidh sé. Ba chóir go mbeadh sé ag dul bealach, like, feicimse anois, tá scéim teanga ag Comhairle Chontae Chill Dara, ba chóir go mbeadh duine in ann teacht amach agus labhairt le gach uile scoil faoi an scéim teanga agus na seirbhísí mar caithfidh, níl, cé go bhfuil an scéim ag suí ansin agus b'fhéidir ar fáil ar suíomh na suíomh na Comhairle de, caithfidh duine éigin cur amach agus ag cur in iúl do dhaoine cad tá ann agus dul i bhfeidhm ar an phobal faoi seo, you know, so um, agus cuid de na comhairlí ba mhaith leo go ndéanfaidh daoine dearmad ar na scéimeanna teanga i dtreo is nach mbeidh éinne ag cur isteach orthu. Uh, so uh, tá mise sílim go mar, mar luaigh mé leis an um, chomhairleoir cúpla lá ó shin i Muineachán, dúirt mé look b'fhearr i bhfad go mbeadh an comhairle proactive seachas reactive like, you know, so um, you know, tá sin am daoibh rud a dhéanamh but sin an-mhaith. So cad an mo leithscéal léim isteach anseo but a Chian, an dtaitníonn an an cúrsa sin maidir le Gaeilge sa saol nó rud éigin an tábhacht Tábhacht na Gaeilge. Um, so an rud a dhéanaimse ná tá actually tá clár agus b'fhéidir go mbeadh rud éigin úsáideach duitse anseo freisin a Dhaithí. Um, tá sé beagáinín seanfhaiseanta i cúpla slí ach tá sé fós go maith. Uh, tá um, rud éigin curtha le chéile leis an Coimisinéir Teanga, Oifig an Choimisinéir Teanga. Um, na ceapaim go mbaineann sé le ó níl fhios agam OSP bímse measctha idir OSSP agus OSPS CSP i mBéarla. Ah, yeah. Um, so tá um, tá rud an-mhaith curtha le chéile, so úsáidimse roinnt de sin. Tá sé sin ar fáil saor in aisce ón uh, Coimisinéir Teanga ach um, so an rud a dhéanaimse ná roinnt faoi stair you know, like cén fáth go labhraímid Béarla. you know, tosaímse go bunúsach. Um, cén fáth go bhfuil muid, you know, an chuid is mó de dhaoine cén fáth go labhraímid Béarla in Éirinn. Agus, you know, nuair atá siad ag caint faoi, like, agus téann siad díreach go dtí, ó, na Sasanaigh, na Sasanaigh, rinne na Sasanaigh é seo, rinne na Sasanaigh é sin. Agus dúirt mé, sin, yep, ok, tuigim é sin, agus um, an difríocht nuair a tháinig na Lochlannaigh anseo agus na Normannaigh anseo, gur, gur, nuair, níor bhrú siad a a dteanga orainn, go raibh siad sásta kind of glacadh leis an nGaeilge, so déanann muid é sin agus ansin deirimse leo, right, it's 2023, an bhfuil muid chun ár saol ar fad a rá, bhuel blianta ó shin rinne na Sasanaigh é sin, nó an bhfuil muid chun a rá, it's 2023, cad gur féidir linn déanamh anois? Caithfidh muid freagracht a ghlacadh anois. So tosaím mar sin agus, you know, feiceann muid ar roinnt de na daoine ar na meáin shóisialta, like tá cúpla rud, like bhí Paul Mescal, or, you know, eh, bhí sé bródúil go, you know, chuir sé tweet in airde, I'm Irish. Yeah, yeah. Sé na mílte, mílte, mílte likes. Agus so téann muid síos faoi cultúr agus an difríocht idir cultúirí difriúla agus an craic sin, na um, buntáistí a bhaineann le dátheangachas, um, you know, na rudaí sin iomlán, déanann muid rudaí faoin um, scoil, like thosaigh Gaelcholáiste Chill Dara 20 bliain ó shin, 20 bliain ar an bhfód i mbliana, ach an chéad bhliain ní raibh na múinteoirí íocta mar ní raibh aitheantas ag an scoil. So gur seo an áit atá siad, rinne daoine na rudaí sin ionas go mbeadh siad in ann suí isteach i scoil lán Gaeilge le foirgneamh agus an craic sin. So kind of cuirimse comhthéacs air ach deirimse leo like agus ansin cuirimse na ceist faoi you know agus yes tá siad bródúil agus an craic sin but caithfidh go bhfeiceann siad gur fíortheanga é um, go bhfuil tú in ann feidhmiú as Gaeilge agus go bhfuil dualgais ar na heagrais stáit. Um, so cuirimse sa chaoi sin agus an rud deireanach a dhéanaimse leo ná caithfidh siad acmhainn a chruthú. So b'fhéidir leabhrán nó físeán nó cluiche nó rud éigin, rud éigin gur féidir le daoine úsáid úsáid a bhaint as. Um, so like an, an dream atá agam faoi láthair, tá siad ag obair ar sin. So dream amháin chun leabhrán a dhéanamh leis an aibítir, chun cabhrú le páistí óga an aibítir a dhéanamh. Dream eile chun cuntas TikTok a chruthú agus dream eile tá siad ag cruthú eh, cluiche Monopoly ach bunaithe ar an scoil. So na beidh seomraí scoile in áit foirgneamh agus you know, go, go, you know, the go to jail beidh coinneáil istigh acu, you know, rudaí mar sin. So tá siad ag cruthú um, an, an stuff sin. An mbaineann siad taitneamh as an module? Baineann ach gach seans um, you know, gur fearr leo gan an stair agus an píosa sin a dhéanamh. Ach caithfidh, caithfidh mé comhthéacs a chur, you know. Is maith leo na gníomhaíochtaí. Is maith leo, like, uaireanta téim timpeall an bhaile ag rá, bhuel, feicfidh muid cé, cé mhéad Gaeilge atá le feiceáil, cén sórt Gaeilge atá ann agus, you know, déanann siad tomhais ó go bhfeicfidh siad Gaeilge scríofa 10 n-uaire roimh áit A agus B, but i gcónaí bíonn i bhfad níos mó. Tá Gaeilge ag a lán de na comharthaí, tá sé ar na bosca brúscaí, boscaí brúscair, you know, stuff mar sin. So tá níos mó Gaeilge le feiceáil ná a cheapann siad, agus, but ní fheiceann siad é, ní fheiceann siad an Ghaeilge. So sin, sin. Agus goile, tá a fhios agam go bhfuil comhghleacaí de do chuid Dáithí Mac an Bhaird agus tá a fhios agam de ghnáth bíonn turas aige ó thuaidh, téann sé chuig iarthar Bhéal Feirste leis na daltaí agus you know, ag casadh, casadh ar ghrúpaí thuas ansin. An, an é just lá amach atá ann nó lá saoire atá ann do na daltaí nó ceapann tú go bhfuil maitheas? Tá a fhios agam, caithfidh tú bheith cúramach, tá tú go poiblí ar, ar anseo, feicfidh an, cloisfidh duine éigin thú, but like, caithfidh go, tá sprioc ag Dáithí glacaim le dhul chuig an, ag an turas seo a eagrú. Yeah, like, agus ceapaim, like, i ndáiríre, a lán, a lán de dhéagóirí, níl, níl an comhthéacs taobh thiar den teanga ar eolas acu. Go, like, ní thuigeann siad uaireanta an difríocht idir an troid atá ar bun sna Sé Chontae agus, you know, caithfidh tú Gaeilge a dhéanamh thíos anseo, like, caithfidh tú, you know, ní rud roghnach é, caithfidh tú, tá sé, you know, in ionad caithfidh tú troid chun an Ghaeilge a úsáid uaireanta sa Tuaisceart. So ní thuigeann siad an, you know, ní thuigeann siad, um, like rudaí atá acu just ar phláta acu nach bhfuil sé mar sin b'fhéidir you know ó thuaidh. So ceapaim go mbíonn an turas sin an-mhaith mar labhraíonn daoine ó chúlraí difriúla um, agus taithí difriúla. No, ní raibh, ní, ní raibh mé ar an turas sin ach ceapaim you know, go cuireann, go dtugann sé comhthéacs dóibh. Téann siad isteach go Raidió Fáilte freisin, téann siad isteach go dtí an Chultúrlann. Um, you know, so feiceann siad rudaí difriúla Uaireanta déanann siad hip hop as Gaeilge, so tá, chomh maith leis na cainteoirí dáiríre, bíonn rudaí spraíúla ar an turas sin agus ceapaim go bhfuil sé sin tábhachtach. Um, so ceapaim, ceapaim go mbaineann siad taitneamh as agus tairbhe as, ceapaim. Maith sin. But ní dhéanaimse é sin, sin, yeah, múinteoir eile agus, yeah, tá sé thar a bheith díograiseach ó thaobh an teanga freisin. Yeah. Bhfuil cad fútsa ansin a Dhaithí ó thaobh cad tá cloiste agat ansin an bhfuil aon rud gur mhaith leat a rá ansin nó? Ná díreach just gur tá cúpla dream idirbhliana agam i mbliana so seans go ndéanfaidh mé iarracht má má ghlacann na múinteoirí eile leis an rud sin faoin litir a scríobh go heagrais stáit díreach le bheith na bhfeiceann na daltaí go bhféadfaidís dul a gcuid a gcuid gnó a dhéanamh leis an stát trí Ghaeilge. Ach an uair dheireanach go raibh mé ann bhí mé ag díriú ar Google, ar, ar Google Translate agus ar an bhaol a bhaineann leis sin. Mar iarr mé orthu rud éigin a scríobh agus ceartaigh mé agus d'fhéach mé like, lads, tuigim a raibh ar siúl agaibh agus maith sibh ach ná húsáidigí Google Translate agus gach duine acu conas gur aithin tú é? Aithnímid é. So thaispeáin mé cúpla tweets, you know, a bhíonn siad ar na meáin sóisialta i gcónaí, sa sórt clanger sin a bhíonn ag daoine mór le rá, a tuigfidh tú gur ó Google Translate é. Dúirt mé, right, déanaigí é sin a aistriú le Google Translate. Agus na freagraí a bhí acu. Bhuel, seo tá Bhí cruinniú agam inné agus tá Google Translate an alright agus tuigim feicim tá thig liom scéal a rá libh faoi Google Translate but ní mhaith liom é a rá ar air agus ag an am seo den lá, b'fhéidir tar éis 9 a chlog, beidh mé in ann sásta rud éigin a rá. But tá feabhas ag teacht ar Google Translate. Ó tá, tá. Tá tá dream ag obair ag Google air sin agus you know, maidir le AI agus gach rud mar sin de so ní bheidh sé, bhuel, tá sé níos fearr ná mar a bhí sé. Tá tamall le dhul ag ag an gcóras go fóill but tá sé, you know, but tuigim cad a rá, ní bheinn ag moladh do duine ar bith, tá sé chomh, you know, sách leisciúil ag úsáid na rudaí sin. Go háirithe don dalta scoile deireanach. Tuigim go bhfuil sibh ag iarraidh abairt iomlán a aistriú ach b'fhearr go mór go dtéadh sibh ag na na suíomhanna eile foclóireachta agus go n-aistreodh sibh focal ar fhocal iad, cé go dtógfaidh sé níos mó ama. Bheadh tuiscint agaibh ar an rud atá á scríobh agaibh seachas Copy and paste. Yep, cinnte. An rud a mholfainn, má tá tú chun tabhairt faoi sin, coimeád an-an-ghearr é. Níl aon eagras stáit ag iarraidh aiste a léamh agus beidh níos lú seans go mbeidh you know, botún craiceáilte. Like cúpla abairt, rud simplí, you know, má tá you know, solas briste mar shampla, cá bhfuil an solas? You know, tá sé dainséarach, you know, nuair atá mé ag siúl abhaile um, agus é dorcha. Like, just cúpla abairt, sin an rud a deirimse le mo dream. Coimeád an-ghearr é, just cad é an pointe taobh thiar de seo agus just abair é sin agus críochnaigh é le ag súil le cloisteáil uait nó ag, you know, ag tnúth leis an freagra ionas go bhfuil sé soiléir go bhfuil freagra uait. But coimeád simplí é, fiú just ionas nach mbrisfidh sé do chroí freisin. Tuigim, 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 tuigim. Cairde, ceist agam daoibh, tuigim go bhfuil, tá súil agam go mbeidh dream istigh linn anois ó Chontae Phort Laoise, or Chontae, Contae Laoise, Port Laoise, but tá mé, de ghnáth bím ag úsáid MacBook Pro, but tá mé ag úsáid ríomhaire eile. Más rud é go bhfuil mé ag iarraidh screenshot a ghlacadh anseo de daoibhse, cad iad na cnaipí, na cnaipí a brúim ar an An é Windows atá in úsáid agat a Sheáin, ab ea? Sílim. Má tá tá an méarchlár os mo chomhair anseo agam. An bhfeiceann tú cnaipe a deireann print screen nó PTR SE? Yeah, yeah. Déan é sin a bhrú is ba cheart go n-oibreoidh sé sin. But inis dúinn nuair atá tú chun é a dhéanamh. Agus tá agam bhfuil tú cleachtadh ná bí buartha ní bheidh mé ní bheidh aon rud curtha amach ansin gan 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 comhoibriú libhse san cén cad é an craic le mo. Agus ba cheart ansin go dtiocfadh rud éigin suas i gceann de na cúinní a rá screenshot saved ansin. Yeah, níl sin ag tarlú. Ah, níl 's agam. Ai, ai, ai. Teicneolaíocht. Beidh orm cnaipe eile brú beidh orm brú ar rud eile anseo. Más maith leat, b'fhéidir go ndéanfaidh Daithí é agus go seolfaidh sé chugat é. Yeah, cuir chugam é Daithí. Tá mise ar an bhfón so d'fhéadfainn é a dhéanamh ansin agus cuirfidh mé chugat é. Thosaigh mé an rud. Leis an t-am sin. Right, tá sé sin glactha agam. Seolfaidh mé chugat ansin i gceann soicind a Sheáin. Ar mhaith leat go nglacfaidh mé arís é? Right, glacfaidh mé anois i gceann 3, 2, 1. Anois. Agus cuma iontach ort ansin, a Sheáin. Ó, dar ndóigh, dar ndóigh, dar ndóigh. Feicfimid cad é an scéal. Cífimid cad é an scéal ansin, all right then. Agus a Dhaithí, tá, beidh Fleadh Cheoil na hÉireann ag teacht go Beidh. chugaibh ansin. Ó, beidh. Tá, tá sé ag teacht an aimsir mo bhreithlá so tá mé ag tnúth go mór leis. Go maith. Well, just uh, mise agus Siubhán agus daoine eile, beidh muid ag lorg spás sa chúl gairdín maidir le puball a chur cruthú agus mar sin de mar tuigimid nach bhfuil aon lóistín fágtha so faoin am seo just freisin fanacht ar an phuball sin dóigh a mbeidh muid ag smaointiú faoi. Agus then Shiubhán tá 20, 25, tá Ard-Fheis Chonradh na Gaeilge ag teacht go Loch Garman chomh maith, so Tá. Uh, there you go. Caithfidh sibh. Tá sé go léir ag tarlú. Sin é go díreach, yeah, no, céim le céim. Caithfimid dul i bhfeidhm ar na polaiteoirí. Ní raibh ní raibh an cháinaisnéis rómhaith do do phobal na Gaeilge i ndáiríre. Ní raibh, no. Um, ní raibh mórán ann. Agus is trua sin, so shíl mé go raibh muid ag dul i bhfeidhm ar na polaiteoirí but no, níor éirigh níor éirigh linn an t-am seo. Bhí cúpla bliain. Cén cén tráth den bhliain a bhíonn Ard-Fheis Chonradh na Gaeilge? Uh, deireadh mí Feabhra, saghas just díreach roimh tús Sheachtain na Gaeilge, so de ghnáth an Satharn deireanach de mí Feabhra, Aoine, Ah, ok. Satharn, Domhnach. Oh, So deas. bíonn rudaí ann an Aoine, Satharn agus ar an Domhnach, well, tá daoine just ag fulaingt tar éis an oíche. Tar éis Club na Féile. Club, yeah, is gach rud mar sin de. Yeah. Uh, agus é Siobhán, tá ní amháin just Nás na Rí ansin, feicimse cúpla grúpa nua ansin, Má Nuad, grúpa Gaeilge ansin, uh, Gaeilge Nuada. Uh, Léim an Bhradáin chomh maith. Léim an Bhradáin, yeah. Yeah, bhfuil grúpa eile ar bith ann, Currach, Glór an Churraigh? Glór an Churraigh agus tá grúpa an-an-nua ag tosnú in Áth Í agus tá an t-ainm imithe uaim. Ceann nua in Áth Í chomh maith? Yeah, now tá siad beag, tá siad óg, tá siad ag lorg daoine, daoine nua ach yeah, so nuair a bhí an chéad phlean teanga seolta againn, ní raibh aon ghrúpa eile kind of gníomhach in aon áit eile sa chontae. Tá 5 cheantar bhardasach sa chontae ach sa chéad phlean contae eile, táimid ag iarraidh é a sheoladh i rith Seachtain na Gaeilge 2024 agus táimid ag súil go mbeidh rud éigin ó gach ceantar bardasach an uair seo mar tá grúpa nua ón am, like ní raibh aon de na grúpaí sin ann an uair dheireanach a scríobhamar an plean teanga. So yeah, tá an-dul chun cinn déanta i ndáiríre sa chontae. Tá sé iontach agus tá like tá tá siad ag obair le chéile freisin. Níl aon duine in iomaíocht lena chéile. Tá muid ag obair le chéile agus you know tá Cill Dara le Gaeilge ag tacú leis na grúpaí uilig. Tá sé iontach i ndáiríre. So cé a thug spreagadh, an é Cill Dara le Gaeilge a spreag na grúpaí le tosnú nó cad é a tharla? So an rud a rinneamar, bhuel, tá fhios agat go bhfuil stair casta againn, go rabhamar go hiomlán mar Sult na Sollán ag an tús. So scríobh Sult na Sollán an plean teanga deireanach, ach i ndáiríre is na daoine céanna, tuigeann tú é sin. Ach tar éis an plean a sheoladh an uair dheireanach, chuamar ar camchuairt go dtí gach ceantar bardasach chun an plean a mhíniú agus an, you know, just, I suppose, ceardlann agus deis cainte a thabhairt do gach duine. Agus tháinig, tháinig daoine chuig gach ceardlann a bhí againn ach láithreach bhí sé an-soiléir go raibh em grúpa, beagnach réidh le dul, b'fhéidir, i Má Nuad agus agus idir Droichead Nua agus Cill Dara. So bunaíodh Glór an Churraigh ar dtús, ceapaim. So bíonn sé sin ag feidhmiú i mBaile Chill Dara agus Droichead Nua. Agus ansin bhí Gaeilge Nuada réidh, now b'fhéidir go bhfuil siad bun os cionn agam an dá cheann sin. Agus ansin bliain nó dhó tar éis sin Gaeilge an Bhradáin agus cúpla mí ó shin, b'fhéidir, bhuel, cúig, sé mí ó shin, an dream in Áth Í. Ach, you know, fós óg, so tá siad go léir in áit difriúil ar an turas, ach tá sé spéisiúil. Agus ó thaobh na teaghlaigh, tá sé go maith go bhfuil muid go léir ag obair le chéile, le chéile, mar níl go leor teaghlaigh in aon, in aon baile amháin. So nuair atá imeacht teaghlaigh, you know, is féidir le duine ar bith freastal air. Maith, maith. Yeah. Tá mé fós ag fanacht ar an dream eile le teacht isteach anseo, a chairde, mo leithscéal. Sure, canfaidh Daithí amhrán nó rud éigin just chun an bearna a líonadh. Yeah. Is níor mhaith liom, níor mhaith liom bhur gcluasa a mbriseadh, a bhriseadh. Níl nóta i mo cheann agam. Is file mé seachas, seachas amhránaí. Nuair atá tú ag iarraidh deireadh a chur leis, Seán, faigh ar ais é agus. Agus Daithí, chuala tú faoin Bhí mé ag léacht le déanaí le Kevin Whelan agus dúirt sé go bhfuil leabhar scríofa aige faoi é féin agus Conchúr Ó Cúlaigh faoi Ghaeilge, stair na Gaeilge i Loch Garman. Chonaic mé é sin, bheadh sé sin thar a bheith áisiúil dá mbeadh sé ann thart ar bhliain ó shin agus mé ag tabhairt faoi mo thaighde. Oh yeah, yeah, well there you go. Agus ach ar a laghad bhí well fear a teaghlach a bhí an-ghníomhach leis an nGaeilge i Loch Garman, Séamus de Bhál. Ar a laghad bhí seisean ann agus tá Ceard, yeah, fuair cailleadh é. Cairde, tá mé tar éis foghlaim conas snip a dhéanamh ar an scáileán anseo, tá mé chomh sásta. So tá mé chun iarraidh orthu miongháire a chur oraibh féin agus tchífimid an mbeidh oibreoidh sé, right? So just for a second dom. Right, well gach duine miongháire ar aghaidh gach duine, right? Ah. Okay. Tá Seán Tá cuma all right, d'obair sin dúinn, tá go maith. Ní tá maith. Yeah, tá sílim go bhfuil sin agam. Ghlac sé tamaillín dom. Tá mé dul i dtaithí ar na rudaí seo. Saineolaí teicniúil. Ar ndóigh. Oifigiúil i mo phost is eh. Feidhmeannach feachtas feasachta agus ilmheán. Agus am ar bith go mbíonn orm ilmheán a rá, bím just ag gáire liom féin mar. Cuireann Kinia ceardlanna ar fáil faoi teicneolaíocht. Agus Cé seo? Kinia, K-I-N-I-A, cuireann siad ceardlanna ar fáil trí Ghaeilge ar chúrsaí teicneolaíochta. Agus aon duine atá ag obair le leis an dream óg, like múinteoirí nó Conradh na Gaeilge, bíonn siad saor in aisce dóibh. Tá siad iontach. Tá siad iontach. Déanann siad rudaí faoi podchraolta, faoi físeáin a ghlacadh, like caithfidh go bhfuil a lán stuff eile nach bhfuil ar eolas agam, but is ceardlanna d'ardchaighdeán, saor in aisce do dhaoine atá ag obair leis le déagóirí nó an dream óg. Tá siad iontach. So cad is ainm don rud sin, cad é, cad é, K what? K-I-N-I-A, Kinia. Yeah, tá siad iontach. Jesus, mé orm. Um, so an, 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 an kind of straitéis atá acu ná go ndéanfaidh siad traenáil ar dhuine atá chun traenáil a thabhairt do dhaoine óga. So, múinteoir, mar shampla, tá sé foirfe má tá tusa chun rud éigin a dhéanamh, you know, gearrchúrsa nó rud éigin leis an idirbhliain nó rud éigin. Um, yeah, yeah. You know, go ndéanann siad an traenáil or, you know, duitse agus ansin go mbeidh tú in ann é a úsáid leis an, na daoine óga. Okay. Conradh na Gaeilge, bíonn sibh ag obair le daoine óga an t-am ar fad. Um, so caithfidh go mbeadh sibh kind of ceart go leor sa chomhthéacs sin freisin. Yeah, iontach maith, iontach maith. Méid sin stuff amuigh ansin, just nach bhfuil muid ar an eolas faoi. Tá an-chuid amuigh. Sin an scéal ansin. Good a chairde, níl 's a'm, beidh orm scairt a chur. Fan ansin ar feadh soicind is go bhfeicfidh mé cad é an scéal le mo chara ag teacht isteach. Tuigim go caithfidh daoine, tá daoine gnóthach sa saol. Tá mé chomh sásta gur chuir mé an uimhir ghutháin sin chugat aréir, Siobhán. You know, sin Ní sin an fáth go bhfuil mé anseo. Thuig mé ón teachtaireacht go raibh tú ciontach. Dúirt tú, Caithfidh mé cuidiú le Seán Ó Murchú, tá sé tar éis Huh? Daithí, nuair atá sé ag caint faoi sin, bhí mé déanach don chiste spreagtha anuraidh agus níor lig sé dom, you know. So, you know, uaireanta bíonn sé cabhrach, uaireanta eile, no, bhí tú déanach, brón orm. Ná déan ciste spreagtha mar tá mé, bhí tamall ansin nach raibh muintir Loch Garman ag labhairt amach in ord. An rud a tharla, Craobh Loch Garman, de ghnáth déanaimse iarracht bheith cinnte go bhfuil go bhfuil coiste, go bhfuil go bhfuil iarratais ann ó gach uile chontae agus de ghnáth bhí ní raibh ach ceann amháin ag teacht isteach ó chontae Chontae Loch Garman. So chuir mé ceist ar mo chomhghleacaí, dúirt sé, oh yeah, tá iarratas tar éis teacht isteach ó Loch Garman agus is rinne mé, so dúirt mé, ah iontach, sin Craobh Loch Garman socraithe agus rinne mé dearmad air. Agus then bhí an rud uilig druidte agus tháinig, fuair mé scéal agus ó Loch Garman ag rá cathain a bhfuil an rud ag druidim agus mé what? Agus then thug mé faoi deara is dream eile a chuir isteach air agus ní raibh Loch Garman tar éis cur isteach air agus ní dóigh liom go raibh muintir Loch Garman róshásta liomsa mar amharcann siad ormsa mar an cara sa chúirt agus ag mar sin de so tá cara sa chúirt Nach cara sa chúirt tú. In amantaí, in amantaí, d'fhéadfadh tú bheith i do chara is in uaireanta eile i do fhreasúra. Cara sa chúirt go pointe, okay? Go pointe, yeah. Nuair atá gar uait an chéad lá eile. Sin é, sin é, sin é. Fan ansin ar líne just go gcuirfidh mise scairt le fiosrú cá seasann rudaí anseo, okay? Ó, mo chadhnra chun fáil áit anseo. Caithfidh mé just rith seolán a fháil. Beidh mé ar ais i gceann nóiméid. Dócha go gcoinneoidh mé ag caint liom féin mar sin just 'cause you know. Agus bhfuil Seán ag caint liomsa nó sé ag caint? Á tú ag caint liomsa Sheán nó tú? Tá mé ag caint leatsa, tá mé ag caint leatsa. Rinne mé dearmad, tá mé just ag Ní raibh a fhios agam an raibh tú ag caint leis an bhfón nó an raibh tú ag caint liomsa. Ah sure, look it, thig liomsa bheith ag caint sásta labhairt leis an bhalla. Yeah, mise mar an gcéanna. Bhí mo chomhghleacaí thíos a dhaithí thíos ag caint leis. Ó bhí sé ann an craobh sin Pádraig. Chas tú le Pádraig, fear ard. Fear an-ard. Ní raibh mé ag súil le fear chomh hard. Yeah, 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 yeah. Fear deas. Cad é mar atá an scéal ansin? Anois tá sé, cheap mé go raibh sé ag caint leis an bhfón ach bhí sé ag caint liomsa ach ach an mic múchta aige. No, chonaic mé an an raibh ag teacht ar an scáileán, you know, go raibh an cadhnra i dtrioblóid. Agus bhí mé ag smaoineamh, ah no, sure beidh muid críochnaithe i gceann cúpla nóiméad, beidh sé go breá. Agus ansin tháinig, tháinig an teachtaireacht arís and it was like, tá sé seo. Tá tú é fháil anois. Ah, níl fhios agam, níl fhios agamsa cá bhfuil mo ríomhaire. Okay, ní, níl sé sin iontach. No, um, but Chomh fada is go dtagaim air faoin uair go mbeidh mé ar scoil don chéad lá eile beidh mé togha. Níl mé níl mé ag iarraidh dul teach níl mé ní dóigh liom go n-oibreoidh chalk and talk le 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 daltaí an lae inniu. No. An cé chomh fada atá an Gaelcholáiste is giorra duitse? Bhfuil sé? An Ghaelcholáiste bunaíodh in 2007 í. Bhí mise ar an séú dream le tosnú ann, so tá sé ar an bhfód anois le 16 bliain? 17 mbliain b'fhéidir? Agus an bhfuil sé gar duit nó cé chomh fada is atá sé? Tá, tá sé sa pharóiste céanna liom ina bhfuil mé i mo chónaí. Tá sé, tá sé, tá sé lasmuigh de na bailte móra. Tá sé ar chúl bhóthar éigin i sean, i seanteach mór. Ní shamhlófá go bhfuil scoil istigh ann ach b'in an áit a bhfuil sí, a bhfuil an scoil faoi láthair. Tá sé le bogadh ach ní dóigh liom go dtiocfaidh sé sin go ceann tamaill eile. Oh no, bíonn fadhb ollmhór nuair atá foirgneamh nua de dhíth nó tá Gaelcholáiste Mhá Nuad ag fanacht ar foirgneamh buan agus tá siad thuas go dtí an idirbhliain anois, scoil iontach, foireann iontach, daltaí iontacha agus ag fanacht yeah, ar fhoirgneamh. Ceapaim go bhfuil cara liom ag obair ann. Cad é? Ceapaim go bhfuil cara liom, ceapaim go bhfuil sí ag obair i nGaelcholáiste Mhá Nuad. Ok. Yeah, ceapaim scoil den scoth. Oh yeah, they're they're in rudaí freisin. Yeah. Ach an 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 Gaelcholáiste againn, an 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 foirgneamh ina bhfuil sí, tá sé tá sé tá sé nach mór 200 bliain d'aois. Mar a deirim, sean teach mór, so tá an foirgneamh mór go leor, ach le líon na ndaltaí anois tá sé fíordheacair teacht ar spáis. Is sin an fhadhb a bhíonn ag Gaelcholáistí, ní bhíonn a ndóthain spáis acu riamh mar bhíonn siad i gcónaí ag fás. Agus foirgneamh ag fás beo fós. An é, bhfuil an Gaelcholáiste in aice leis an ospidéal a bhí sin, St Senan's nó rud éigin, an bhfuil? Tá, tá sé amuigh an bóthar. Bhíodh, tráth den saol, bhíodh sé ina ospidéal don eitinn. Yeah, díreach é, díreach é, yeah. Agus ansan in 2007, thart ar, thart ar 2005, 2000 go dtí 2007, déanadh athchóiriú ar an, ar an bpríomhfhoirgneamh, ar an seanteach agus b'in an áit a bhfuil an scoil ó shin. Ok, ok. Tá sé, mar áit le bheith ar scoil, tá sé go hiontach mar tá radharc iontach aige don abhainn. Shamhlófá go bhfuil tú i Downton Abbey nó rud éigin agus tú ar scoil. i ndáiríre mar tá an foirgneamh chomh hálainn sin ach gur scoil atá ann anois. Fair play. An múineann tusa ábhar eile nó an múineann tú Gaeilge an t-am ar fad? Táimse táimse ag traenáil fós ach táimse ag múineadh an Ghaeilge agus an stair. An stair don chuid is mó go dtí seo. Seo an chéad bhliain agam a bheith ag múineadh an Ghaeilge i gceart. So beidh le feiceáil conas mar a éiríonn liom. An bhfuil suim ag daltaí sa stair, like, you know, stair na hÉireann nó aon rud mar sin, an bhfuil? Braitheann sé, tá suim, tá go leor suim sa scoil ina bhfuilim ar stair na hÉireann agus ansan tá dream, is dócha sin mar a bhíonn i gcónaí, bíonn i gcónaí suim ag daoine sna cogaí ach ansan lasmuigh de na cogaí, abraimis, i stair na hÉireann, nuair a, nuair a bhaintear an gunna ó stair na hÉireann, cailleann daoine spéis go pointe agus mar an gcéanna, in sa Eoraip nó Meiriceá bíonn sórt an Ó, tá cogadh ar siúl! Suimiúil. Ó, an an chéad chlár um forleathnú eacnamaíochta. D'fhéadfaimis é sin a fhágáil i leataobh. So sórt tá agus níl. Yeah, suimiúil. Tá sé ach tá an Ó, lean ort, Seán. Cad é Mata agus cad eile a bhíonn ag dul ar aghaidh agat, a Shiún? Mata agus Béarla ach ní mhúinim Béarla sa Ghaelcholáiste. So yeah, nuair a nuair a nuair a a bhog mé go dtí an Gaelcholáiste, just rinne mé an cinneadh, níl suim agam Béarla a labhairt le le Gaeilgeoirí. So just fuair mé réidh leis an Béarla. Bhí bhí múinteoir mata de dhíth orthu ag an am, so sin an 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 post a bhí fógartha. Ach bhí mé sásta glacadh leis mar tá mé in ann an Ghaeilge a úsáid an t-am ar fad. Caithfidh mé a rá tá sé thar a bheith like bhí bhí mé ag obair i scoil álainn i mBleá Cliath. Scoil lán-Bhéarla, scoil álainn, daltaí álainn, foireann álainn. Ach caithfidh mé a rá. ní rachainn ar ais go scoil lán-Bhéarla ar chor ar bith mar, agus ní bhaineann sé leis an scoil a bhí mé, like scoil álainn a bhí ann ach tá rud thar a bheith speisialta bheith ag obair i nGaelcholáiste agus ag labhairt le déagóirí i nGaeilge amháin. Like tá rud éigin, tá rud éigin difriúil ann, caithfidh mé a rá, like tá rud éigin difriúil ann. An bhliain a bhog mise go dtí an Gaelcholáiste, bhog ceathrar againn ó scoileanna éagsúla ach go léir ó scoileanna lán-Bhéarla go dtí an Gaelcholáiste an bhliain chéanna. D'fhágamar go léir poist bhuan chun poist shealadacha a fháil. Glacadh le post mar bhí, you know, bhí an scoil, not, ní raibh sé i bponc but ní raibh siad in ann teacht ar dhaoine just an bhliain sin agus ní raibh fadhb acu i ndáiríre ó shin. Um, yeah, yeah. But yeah, tá mé, like ní rachainn ar ais go scoil lán-Bhéarla, yeah. Sin just Is cinnte go bhfuil, is cinnte go bhfuil, mar mhúin, mhúin mise an chéad bhliain agam ag múineadh, bhí mé ag múineadh i mo sheanscoil, an Ghaelcholáiste amuigh an bóthar. Now, b'aisteach an chéim í dul ó a bheith ag cnag ar doras an tseomra foirne go go siúl istigh ann agus ach tar éis sin tá is eispéireas ar leith go cinnte atá ann nuair nuair a chloiseann tú nach gcloiseann tú ach an Ghaeilge mórthimpeall ort. Tá sé go hálainn. Yeah, tá. Tá. Yeah, yeah. Agus an rud eile a bhí difriúil ná, like, tá 5 mheánscoil i Nás na Rí. Tá an Gaelcholáiste, so 400, thart ar 400 scoláirí ansin, but tá 1,000 i ngach scoil eile. Agus b'fhearr liom bheith ag obair i scoil níos lú. Just tá, you know, an pobal, tá aithne, aithne súl ag gach duine ar a chéile, tá aithne ag a lán daoine ar a chéile, ach, you know, fiú an, an, you know, an chéad bhliain agus an séú bliain, mar shampla, tá aithne súl acu ar a chéile. mar tá sé beag. You know, tá difríocht ann sin ansin freisin, domsa. Is fearr liomsa scoil níos lú. Déanann sé go leor difríochta do na daltaí nuair a bhíonn aithne acu ar dhaoine sna blianta sna blianta sinsearacha. Agus ní bhíonn na fadhbanna sin céanna a bhíonn ann i scoil atá chomh mór idir na bliainghrúpaí go léir. Mar bíonn sórt leanúnachas ann. Yeah, tá. Agus is fearr liom, ní raibh mé cinnte an an mbeinn níos sásta le scoil measctha, buachaillí agus cailíní, agus ach is maith liom é sin freisin. Like, bhí mé ag múineadh leis na cailíní, you know, na cailíní, agus cailíní álainn, like, bhí, bhí siad go hálainn. Um, like, 20 bliana. Um, ach arís, is maith liom an meascán anois. You know, tá, tá sé difriúil. Like, cruthaíonn sé, you know, atmaisféar difriúil agus b'fhéidir fadhbanna difriúla ach yeah, is maith liom é. Ach yeah, bíonn ort a bheith, bíonn ort a bheith ar do bharraicíní in amantaí le cuid de na, leis an dynamic sin ach tá sé, tá sé níos fearr do na daltaí ceapaim féin nuair a fhágann siad an scoil go mbíonn sórt taithí acu ar an, ar an ngrúpa eile. Ceapaim go bhfuil an ceart agat, like, tuigeann mise ag smaoineamh mar cailín anois now, like, b'fhéidir uaireanta, like, bhí cailín, cos chuaigh mise go dtí scoil lán cailíní agus ceapaim uaireanta roinnt de na cailíní sin gur cheap siad go raibh buachaillí thar a bheith speisialta agus thar a bheith spéisiúil agus, you know, kind of rud b'fhéidir draíochtúil agus, like, níl, you know, nuair a théann tú go dtí scoil measctha, like, cosúil leis na, na daltaí atá inár scoil, like, níl sé mar sin. It's just rud, rud nádúrtha é, níl aon mystique ann, you know, you know, just tá sé i bhfad níos simplí, ceapaim. Yeah, d'aontóinn leis sin mar d'fhreastail mise ar scoil measctha so tuigim so nuair a tháinig amach as mé ah yeah just pé duine ach feicim anois agus mé ag obair i scoil lán cailíní go bhfuil sórt an ó féach ar an an té seo atá tagtha isteach. Sin é sin é go bhfuil rud yeah you know. Osnádúrtha go bhfuil rí nó rud éigin tar éis siúl isteach. Yeah, saghas Rud an chairde bhí mé ar an nguthán ansin but mothaím saghas trua nach raibh mise i scoil measctha nuair a bhí mé óg, like, you know, just tá mé i mo chónaí ar an príomhshráid anseo i Loch i Muineachán agus tá an clochar díreach in aice liom agus féach tá fucking sluaite de na cailíní seo ag teacht amach agus féach fucking eagal an domhain orm you know. Yeah, ní ceapaim go mbeidh aon scoil nua le le cailíní amháin nó buachaillí amháin as seo amach. Just ní tharlóidh sé. Um, agus ní drochrud é sin is dócha. Chur chur a bheith. Oh, my Dhia, tá tá dóchas don domhan. Tá tá muintir Phort Laoise ag teacht, tá súil agam. Buíochas na sin. Beidh siad anseo go dtí cén cén t-am? Um. Ah, ní bheidh siad anseo rófhada, actually, beidh siad in ainm is a bheith anseo go dtí ceathrú tar éis, bhí siad in ainm is a bheith leathuair, saghas, sin dóigh a bhí rudaí beartaithe. Hello, a Mháirín! One second, tá sí nascadh le rudaí. Tá seo Ciorcal Comhrá Phort Laoise. Agus cloiseann tú muid, a Mháirín? Ah, Dia Dia dhuit, a Sheáin. Conas tá tú? Tá mé go maith, tá mé go maith. So tá tá sibhse ag teacht isteach, bhfuil cúpla duine leat ansin? Táimid, tá duine, beirt, triúr, ceathrar, cúig, seisear againn anseo. Ah, sure, sin ar dóigh, sin ar dóigh. Just mar eolas seo, daoine anseo ó Loch Garman agus ó Chill Dara agus tá siad fós ag caint liom cé nach bhfuair siad an ciste spreagtha i mbliana, tá siad fós ag sásta labhairt liom. Mar sin de. No, bhí bhí comhrá álainn againn ansin agus buíochas do Dhaithí agus Siobhán. But seo Máirín, tá Máirín, má tá sibh riamh ag lorg duine éigin chun ranganna Cad é seit a dhéanamh? An bhfuil an ceart agam, a Mháirín? Tusa an bhean? Ó, mise an bhean seo, mise anseo. Bhí bliain amháin, a chairde, tá, an raibh tú ag múineadh, raibh rang seit ag dul ar aghaidh agat? An raibh, an mbíonn tú ag déanamh ranganna thall i Meiriceá nó aon rud mar sin de? Bhí mé, bhí mé thall i Meiriceá an tseachtain seo caite i Chicago ag múineadh. Agus agus bhí, bhuail mé freisin le le ciorcal comhrá a bhí san Irish American Heritage Centre, bhuail mé leo ar an Satharn. Agus chuir mé cárta chugat, a Sheáin. Chonaic mé sin, chonaic mé sin, yeah, sin iontach. But a chairde, bhí Bliain na Gaeilge ann cúpla bliain ó shin, cuimhneamh 125 bliain den athbheochan agus mar chuid den rud, actually do chum Máirín seit nua, seit, seit Bhliain na Gaeilge. So maith di, an-mhaith, an-job. A chairde, níl 'fhios agam ar mhaith libhse imeacht anois nó fágfaidh mé Máirín anseo leis leis an slua s'aici. Caithfidh mé a rá buíochas a ghabháil arís do Dhaithí agus do Shiobhán as ucht liom ansin. So sin an scéal. Máirín, tá tusa ceart go leor ansin go dtí ceathrú tar éis nó mar sin de, bhfuil sin ceart go leor, 24 tar éis, 20 tar éis? Sea, is dócha, agus tá, you know, níl fhios agam an mhaith libh na cairde anseo a fheiceáil nó an just éisteacht leo, éisteacht leo ag caint, an é sin é? Well, yeah, más féidir linn iad a fheiceáil bheadh sé níos fearr arís, but Cad is cóir dom a dhéanamh? Ó, b'fhéidir. Guthán a thart. An é an guthán nó ríomhaire atá ann? Um, uh, tablet. Tablet, ok. Eh, is am, just má athraíonn tú timpeall é nó rud mar sin. Tá mise, yeah, just tiontaigh thart é agus ligint ligint do daoine fheiceáil agus just b'fhéidir chur Go n-éirí leat leis an screenshot an uair seo. Yeah, well, no, beidh mé ceart. So, yeah, yeah, beidh píosa craic i gceist leis an ceann seo, all right, yeah. Caithfidh mise imeacht a Sheáin so. No, míle buíochas, go raibh maith agat. Deas bualadh leat, Daithí. Deas bualadh, slán, slán. Slán, Seán. All right, slán, slán. Cad as duit féin, a Siobhán? Siobhán anois as Cill Dara í. Ó Cill Dara? Níl sí ach suas an bóthar i gCill Dara. Stop video. Yeah, tá tá an video anseo. Yeah, ach níl yeah, níl ach mise ann. An féidir na daoine eile a chur Ní isteach féidir ann? casadh an Right. Seo sé. Like sa treo Ó, i dtreo na daoine. Yes, yeah, sa treo seo. Ah, ok, ok, ok. Agus an bhfuil an bhfuil fadhb ag éinne má chasann mé an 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 tablet seo i do i do i do i do threo? You know, Well, bígí ag caint, bhí bhí Terence ag caint ansin faoi rud éigin nach raibh? Ah, sea. Tá, cé tá le feiceáil anois? Seán. Seán. An bhfuil a fhios agam cá bhfuil an. Chonaic mise mé féin suas ansin. Ar bhfaca? Ah, ah, seo tú. Cé bhí sé Seán? So ar aghaidh leat, a Sheáin, leis an leis an an léacht. An léacht. Maith sibh! Seo Seán agus nuair a thagann Seán isteach bíonn bíonn saghas mála scoile aige agus bíonn sé cosúil leis le cigire ag teacht isteach, an dtuigeann tú? Oh yeah? An ceann seo. Sea, sin é, sin an mála agus tá a lán rudaí istigh sa mhála. An féidir liom, Seán agus b'fhéidir Máirín nó duine éigin eile, an féidir liom beirt a fháil sa, ba mhaith liom just grianghraf gasta a fháil más féidir liom. An féidir liom grianghraf a fháil de beirt sa scáileán? Beirt, beirt duine sa, sa ghrianghraf le chéile? But Seán, cad faoi na daoine eile? Ba mhaith le Máirtín. Más féidir liom gach duine a fháil, ba aoibhinn liom gach duine a fháil sa ghrianghraf, ba aoibhinn liom gach duine a fháil. Tá siad ag gáire anois agus. Agus tá Gaeilgeoir an-mhaith anseo, Máirtín, Seán Ó Mac Terry, tá Terry anseo. Agus má chasann mé é, feicfidh tú. Sea, féach ar Terry. Cad é, Cad sin, cad é, conas a chasfaidh mé chun, ó, look, cas, cas arís é le do thoil. Seo, sin Terence. Terry. How are you, Terry? Agus is féidir leat léacht a thabhairt dúinn ansin, Terence, faoi Agus ná déan dearmad ar Mháire. Ní maith le Máire. Muid ar siúl ar an rud anois. Sea, táimid, táimid. Ó, táimid. Ó, tá, tá live, live, beo. Tá sé beo. Terry. Conas atá tú? All right, a mhic, cad é mar atá. Cén am atá atá ann ansin? Cén t-am? Cén t-am? Tá sé sé a chlog, tá mise anseo i Muineachán. Ok, sé a chlog. Ó, Cill Dara? Ó, ceapaim. Ó, yeah, yeah, Muineachán. Cheap tú go raibh sé thar lear? Ok, bhí mé ag smaoineamh faoi sin. Gillis, ar Emer? Yeah, conas tá? So, Cheer, just just a cheer, ciúnas ar feadh bomaite ar múch an rud agus cuirfimid glaoch ort, okay? Ok. All right. Tá bean eile ansin. No, bhfuil fios agaibh? Oh, no, yes. Ansin. Tá. Yeah, tá sé. Níl aon rud le rá agamsa. Tá i gcónaí Tá sé imithe. Bhfuil siad in ann muid a chloisteáil ansin? Can they hear us? B'fhéidir. Yeah, tá, tá mé, um, tá mé in ann sibhse Tá muidne, tá an, má leanann sibhse ag caint le chéile agus tiocfaidh daoine le labhairt libh, tiocfaidh daoine isteach, beidh muidne, beidh muidne ag éisteacht leat but fágfaidh mé sibh chun cainte lena chéile agus beidh mé ar ais i gceann cúpla bomaite, thart fá 20 tar éis. Ceart go leor. Ceart go leor. Right? Leanfaimid ar aghaidh. Faoin, faoin turas. Agus dul in aon áit agus mar a deirtear, you know, Sin é, sin é. An duine a bhfuil siúlach. Sin é, tá scéal agat. Scéal agat. Maith an fear. Níl mise, níl mise siúlach. Níl, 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 níl. Tá, tá, Ní tá. raibh, bhí Cé sé. nach raibh tusa siúlach ar do chosa? Bhí tú ar an saol. Ó, tá sé sin greannmhar, nach bhfuil? Ní raibh Máirtín ach in Uma. Uma. In Uma, in Uma, Uma, anois in Uma, Uma. Uma, Uma. Uma, an focal Gaeilge ar Uma, Uma. Uma. Is an Uma as Gaeilge? Uma. Uma. Sin So anois táimid ag an céilí i Chicago, an bhfuil sé sin ceart go leor? Tá. Agus an boscadóir an oíche sin, fear as Contae an Chláir. Agus tá sé pósta amuigh ansin agus tá clann aige. Ach an scéal, nuair a bhí sé i bhfad níos óige, chuaigh sé amach go dtí an mórshiúl do Lá 'le Pádraig i Chicago agus bhuail sé le cairde amuigh ansin agus bhí siad ag caint agus tháinig sé abhaile agus bhailigh sé a chuid éadaigh agus gach rud agus d'imigh sé arís agus d'fhan sé ann agus tá sé ann b'fhéidir le 30 bliain anois. Agus is adhmadóir é. Adhmadóir. Is adhmadóir é agus adhmadóir an, bhuel, sórt cáiliúil sa timpeallacht. Agus tá b'fhéidir triúr, triúr clainne aici, aige, b'fhéidir beirt mhac agus iníon amháin agus tá sé ag obair leis an adhmad ó shin agus is ceoltóir é, seinneann sé, seinneann sé an cairdín. Cnaipe, button accordion. Agus tá stíl Chontae an Chláir aige, you know, tá, is sárcheoltóir é agus bíonn seisiún aige, ceapaim, gach Aoine i Chief O'Neill's, sin, sin áit cáilithe le, le, leis na, na, na ceoltóirí Éireannacha. Agus sheinn siad, sheinn sé, bhí sé, sé féin agus bhí veidhleadóir agus bhí pianó agus bhí drumaí. Bhí ceathrar acu ann agus sheinn siad ar feadh 3 uair a chloig agus bhí briseadh ann le haghaidh cupán tae agus beagáinín cainte agus ansin leanamar ar aghaidh ó 9 go dtí meán oíche ar an Aoine. Sin ar ais go dtí an óstán agus ansin thosaigh mo cheardlann ag 11, ní hea, ar a 10, ar a 10 ar an Satharn agus bhí sé set ann, sin 48 daoine ag glacadh páirt chun na seiteanna a fhoghlaim. Agus lean mé ar aghaidh go dtí am lóin agus ansin tar éis an lóin go dtí b'fhéidir leathuair tar éis a ceathair. Agus ag an am céanna tháinig beirt nó triúr isteach agus shuigh siad síos agus ansin nuair a bhí briseadh ann shiúil mé trasna agus thosaigh mé ag caint leo agus siad san ciorcal cainte i Chicago agus bhí siad tar éis bheith thuas staighre ag caint as Gaeilge agus bhíomar ag caint as Gaeilge ar feadh b'fhéidir 10 nóiméad, you know. An daoine as Éirinn a bhí ann? Ní hea, ní dhearna mé, ní dhearna mé, nó bhí bhí siad as as Meiriceá. B'fhéidir go raibh fuil Ghaelach acu in áit éigin ach Cén caighdeán Gaeilge? Cad é? Cén caighdeán Gaeilge? Bhí an caighdeán an-ard, bhí caighdeán an-ard acu. Agus Gaeilge, Gaeilge na Mumhan a bhí acu, bhí mise in ann gach rud a thuiscint. Agus bíonn, bíonn rang acu gach Satharn chomh maith ar feadh, bíonn siad ann ar feadh 2 uair a chloig, bíonn rang ar feadh uair a chloig agus ansin bíonn ciorcal acu, comhrá acu freisin. Agus fuair mé cárta agus sheol mé é go dtí an, go dtí Seán Ó Murchú é, b'fhéidir go mbeadh suim aige you know, dul i dteangmháil leo le rud éigin. Agus ansin bhí bhí tae an-deas agam i Outback, Outback áit éigin, bhí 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 óstán an-deas ann agus ansin ar ais arís go dtí céilí eile agus slua an-mhaith ann freisin agus sin an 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 Domhnach anois, tosnú arís ar a 10 a chlog agus múineadh go dtí meán lae agus ansin briseadh beag agus céilí eile chun críoch a chur leis an deireadh seachtaine agus ansin ar aghaidh le gach duine go dtí Chief O'Neill's le haghaidh an seisiún agus bia agus caint agus ceol. Agus tú féin ina measc? Ó sea. An raibh aon duine eile ann ag múineadh? Ní raibh. Sin é. Mé féin. Yeah. An banríon amháin. Mé féin. Yeah. Sin é. Sin é. Yeah. Yeah. Agus you know, an suim Ná bac éinne eile. An suim atá acu sa sa damhsa agus sa ceol agus gach rud tá sé thar barr ar fad. Agus ansin ar an Luan a bhí mo iníon agus mo ghariníon ann freisin agus chuamar mar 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 cad é an focal turasóirí timpeall ar Chicago. Bhuel bhí bhí a lán de déanta acu cheana féin, bhí segways acu agus bhí rudaí acu ag dul timpeall agus chaitheamar an lá ar fad amuigh faoin aer, bhí an aimsir go hálainn ar fad, bhí sé 26 céim agus an-deas ar fad. Agus ansin ar an Sin an Luan. An Mháirt, chuamar go dtí an aerfort agus ar aghaidh go dtí Nua Eabhrac ar feadh sórt saoire, triúr againn le chéile. Cúpla lá saoire. Bhí, bhuel, thánamar abhaile maidin Dé Sathairn. Oh yeah. Turas iontach a bhí Agus ann. rinneamar Central Park agus rinneamar Ellis Island agus rinneamar Liberty Island agus rinneamar Rock, Top of the Rock, Rockefeller agus agus radharc álainn. Bhí bhí sé ag teacht chuig dul síos na gréine agus bhí bhí sé thar barr ar fad thuas ansin. Agus bhí bia den scoth againn agus bhí cairde den scoth againn agus bhí an turas thar barr freisin agus yeah, sin an méid. Bhí sórt tuirse orm ar an Domhnach. Bhí mé, bhí mo, bhí mo shúile trom. Sin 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 an slí chun chun é a mhíniú. Ach taobh amuigh de sin, bhí tú maith go leor. Bhí mé maith go leor. Chuaigh mé go dtí seisiún ar an Domhnach i Ros Fhionnghlas i Ros an Mheal is bhí seisiún ag thar ansin. Sea, sin an méid agus Turas iontach. Bhí, bhí sé go hálainn ar fad. Bhain mé an-taitneamh as gach nóiméad, gach nóiméad agus you know. Nuair a chuaigh tú amach agus ní hé seo an chéad am a chuaigh tú. Ó no. Yeah, ach nuair a théann tú amach, an mbíonn jet lag ort? Ní bhíonn. Ní bhíonn jet lag ar bith nuair a bhíonn mé amuigh. Yeah. Bíonn nuair a nuair a thagaim abhaile a thosnaíonn an jet lag. Yeah. Na súile troma, sin sin an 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 míniú. Sin é jet lag. Yeah. Yeah. Ach bhí so bhí codladh an-mhaith agam an an oíche Dé Domhnach agus Dé Luain agus gach rud agus bhí gach rud ceart go leor. Yeah. Bhí. Yeah, so agus fuair mé cuireadh an bhliain seo chugainn. Arís. Sea, sea. An bhliain seo chugainn. An bhliain seo chugainn, ag an deireadh seachtaine céanna an bhliain seo chugainn. So. Sin é. Yeah. Agus gan dabht beidh tú ann. Well, le cúnamh Dé. Well, le cúnamh Dé. Yeah, le cúnamh Dé agus tá súil agam go mbeidh mé beo, beo, sin an rud is tábhachtaí agus sláintiúil. Sin na rudaí is tábhachtaí. Agus. Sin iad an rud is tábhachtaí. Agus bean an-deas ag an cathaoir rotha. Ó bhí sé an-ghreannmhar. Agus you know, tagann sé saor in aisce ní gá ach an bosca a chur isteach sin an méid. Agus nuair a bhí tú ag teacht ar ais. Ah no, ní raibh aon ní raibh aon tacaíocht agam ag teacht ar ais. Bhí ort a bheith ag siúl cosúil leis na daoine eile. No, níl sé sin ceart go leor. Níl sé ceart go leor. No, no. Well, bhí iníon agus gariníon agam, you know, mar, mar, mar backup ag teacht abhaile ach bhí sé, bhí sé thar barr ar fad. Ach ní raibh fhios ag, ag m'iníon faoin rud seo ach bhí sí agus beirt iníon ag dul go dtí Berlin i rith an tsamhraidh. Agus tá diabetes type 1 ag gariníon amháin. Agus theastaigh sórt, theastaigh rud éigin uaithi go tapaidh. Agus níl a fhios agam ach an scéal, bhí sé imithe isteach sa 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 bhagáiste nó rud éigin mar sin agus dúirt sí leis le fear a bhí ansin ag cabhrú an féidir linn dul níos níos tapúla tríd an scuaine agus ó sea níl aon fadhb leis sin agus níor níor theastaigh cathaoir níor tháinig siad le cathaoir rotha don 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 triúr acu a bhí ann don triúr seo ach an rud céanna you know Gabh mo leithscéal isteach sa scuaine agus gach rud in agus amach an taobh eile agus gan aon fadhb. Bhí sé thar barr agus sin bhí fhios aici go raibh sé go raibh go mbeadh seans agam dul ann freisin. So sin an scéal. Yeah, sin an scéal. So. Raibh aon aon éinne in aon aon áit eile suimiúil? An raibh Seán ag éisteacht leis an Sea, méid sin? Ó, bhí. Bhí. An bhfuil rud eicínt le rá aige anois? No, níl. Tá sé ciúin. No, níl aon, níl aon, níl aon. So, so, yeah, tá muid. Ar siúl i Cill Dara chomh maith. Chomh maith, a bhfuil. Ar líne? Anois, níl a fhios agam. An bhfuil a lán daoine ann? Bhí beirt ann, bhí beirt ann nuair a thánamar, nuair a thánamar Cá bhfuil isteach. sé? I gCill Dara? Ó, suas an bóthar. Agus aon áit eile? Ó, tá sé imithe anois. Chuala mé go raibh ciorcal comhrá eagraithe i nDroichead Nua freisin. Cén áit? I nDroichead Nua. Ó, sea, b'fhéidir. B'fhéidir go bhfuil. Bhí sé nach raibh éirigh leo. Níl fhios agam. An bhfuil leathanaigh ag daoine nua agat? Thug mé faoi deara rud éigin, an fógra ar an idirlíon cúpla mí ó shin. Beidh an scéal a athrú beagáinín. Ach tá mé ag lorg siopa i leabhar Gaeilge. Leabhar Gaeilge. No, bhí bhí buidéal nua inniu. Siopa leabhar. Siopa leabhar. Tá siopa leabhar ann Carroll agus Lake. Agus tá Easton's san Níl aon leabhar ag Easton's as Gaeilge. Ó, as Gaeilge. Seachas leabhar i gcomhair páistí. Seans go gheobhaidh sé gheobhaidh siad iad ar ordú. Ó New York, yeah. Ach ba mhaith liom dul isteach agus breathnú ar an leabhar. Is annamh. Níl a fhios agat an bhfuil an leabhar oiriúnach nó nach bhfuil sé. Is annamh siopaí ar nós sin. B'fhearr liom leabhar a cheannach. Bhfuil níl aon siopa mar sin i bPort Laoise? Níl. Níl. Do bhain mé triail as na siopaí. Tá siopa ansin san In aice leis an Chearnóg, in aice leis an banc. All Books, an é sin é? All Books. All Books. Díolann siad leabhair i gcomhair an Mheánteistiméireacht. Díolann siad gach. Agus b'fhéidir go mbíonn, agus do cheannaigh mé dhá cinn, yeah, dhá cinn, a bheith ar an chlár i gcomhair an Ardteistiméireacht. Agus bhí siad ceart go leor. Ach tá leabhair eile, you know, bheadh suim agamsa i daoine eile, you know, údar eile agus ní féidir, níl aon siopa, caithfidh mé dul go Bleá Ó caithfidh tú dul go dtí Bleá Cliath, yeah, yeah. Sin é, Bleá Cliath so. Bhí mé ann cheana féin agus cheannaigh mé leabhar ansin. Cad é an, an, an bhfuil an leabhar sin, tá sé in An siopa leabhar i Sráid Ficker sa foirgneamh Conradh na Gaeilge. Conradh na Gaeilge, Oh yeah, yeah. Sin é. Nó cuireann sin cuireann ceist sin ar Google. Bhí mé ar Google agus Easons, de réir Google in Easons i nDroichead Nua go raibh leabhar faoi. Ach ní hé siopa Gaelach é. Ní hé siopa Gaeilge é sin. Ó bhí leabhar Píosa amháin i gcomhair páistí, leabhar i gcomhair páistí agus bhí leabhar Gaeilge i gcomhair páistí. Ach ní raibh leabhar i gcomhair duine fásta. Nach raibh. Gan a bheith ag caint faoi duine chomh fásta. Baile Átha Cliath. Baile Átha Cliath, Conradh na Gaeilge. Tá siopa eile lonnaithe i Indreabhán, Conamara, Agus tá siad ar fáil ar an idirlíon, Cló Connacht. Cló Connachta. Cló Connachta. Tá tá gach leabhar aige agus agus mura siad ar fáil ar an suíomh seo, tá siad ar fáil ar ordú. Bhuel tá a fhios agam faoi sin go léir ach an rud atá uaimse ná dul isteach go dtí agus leabhar a cheannach. Yeah, agus leabhar a cheannach agus breathnaigh ar an leabhar roimh ré. Do bheadh tú in ann rud a fháil ar an idirlíon agus níl sé oiriúnach. Cén ainm ar an leabhar á á cuireadh ó second hand? Dara lámh. As lámha. As lámha. As lámha. As lámha. Tá greasán Cheannaigh mé cúpla leabhar ar greasán eile. Dein dearmad déanfaidh mé dearmad ar an ainm faoi láthair. Ach you know leabhar.ie rud éigin ar nós sin. Agus tá ar líne. Agus díolann sé leabhar as cló. Agus tá sin go léir ar líne. Ar líne. Níl suim agat ar sin. Tá tá siopa Charlie Byrne's Cathair na Gaillimhe agus tá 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 Ciú na Gaeilge. Tá fhios agam go bhfuil leabhar i Cathair na Gaillimhe ach do thóg sé sin 3 uair a chloig. Sin é ar idirlíon agus i mBaile Átha Cliath. Ach seo é d'áit dúchais, bíonn tú i nGaillimh go minic, is dócha. Nach as Gaillimh tusa? Do bhí mé i mo chónaí i nGaillimh agus do chuireadar an ruaig orm. Nach é sin Nach é sin Nach é sin Nach é sin do Tá d'áit cosc ar do dhúchais? lár. Nó an bhfuil baint ar bith agat le Gaillimh anois? Níl. Bhuel, níl níl aon rud. Ní bhíonn tú ag dul síos go dtí an Ah, sin é síos. Á tá an fuil, tá fuil na Gaillimhe ann. Á tá, cinnte, tá fuil na Gaillimhe ann. Tá na clann go léir ar an taobh eile den Sionainn. Sin é, sin é, ar an taobh ceart. Sin a deirtear. Ach, yeah, bheadh mé in ann dul ach tá sé an-deacair dul ar cuairt sna daoine seo. Just chun iad a fháil istigh. Agus tá siad go léir, seachas driofúr amháin, tá siad go léir níos aosta ná mise. An bhfuil? An bhfuil? Ach tá sé an-deacair bualadh leo. Tá siad gnóthach, amach is amach, an bhfuil? Níl fhios agam cá bhfuil cad tá cead ó. Nó cad tá siad á dhéanamh. Go mbíonn siad ag bíonn siad amach ag siúl nó ag snámh nó ag siopadóireacht nó ag ól caife. Sin an fáth go bhfuil siad amuigh. Ag dreapadh. An rud a bheith réitithe. Ó sea, yeah. Oh yes, yes. Tuigim é sin. Yeah. Oh yeah. Tá gach duine gnóthach anois, like, Tá, ní it's féidir an domhan just seo. bualadh isteach i- Ach i- nó ceapann siad go bhfuil siad an Well, yeah. Yeah, sin é, but, Ceapann uh, nach mbíonn siad um, um, ró ró um, gnóthach. Ach ceapann go bhfuil siad Yeah, an-ghnóthach. yeah. Níl am againn, nó níl sin deifir. Sin mar atá sé anois. B'fhéidir go, yeah, rith an caint Chuaigh mé síos lá amháin agus ní dúirt mé le héinne go raibh mé ag dul síos. Agus bhí mé ag lorg mo dheartháir atá ins an teach ina rugadh mé agus an feirm sin Agus chuaigh mé go dtí an áit agus chuir mé glaoch ar an bhfón póca agus an fón póca aige. Ach ní raibh ní raibh mé in ann Agus ansin dúirt duine éigin liom go bhfuil fórsa. B'fhéidir go raibh sé thuas ag an reilig mar bhí a uaigh á oscailt. Agus chuaigh mé suas agus bhí sé thíos san uaigh. Agus na daoine eile a bhí mór timpeall, Sin an tslí, you know, in áiteanna fós, áiteanna eile bíonn sórt digger ann agus déanann siad é. Tá na scileanna sin beagnach imithe anois agus tá scil an-mhaith ann. Ach níl suim ag na daoine óga é a dhéanamh. Tá scileanna ann, ach níl mórán scil ag teastáil. le sluasaid. Well, níl fhios agam. Tá sé bunúsach go leor. Yeah, well, you know, Well, nuair a. Agus a rí. Agus a rí. A Mháirín! Seas, sea, Sheáin? Conas atá ag éirí libh ansin? Cad é? Conas atá ag éirí libh? Bhuel, táimid, táimid, táimid ar ag dul ar aghaidh agus beimid 5 nóiméad nó rud éigin Agus siad cairdiúil. Agus táimid cairdiúil, a deir siad. Agus An-mhaith, an-mhaith. Bhfuil aon seans a Mháirín, tá mé chun aon ba aoibhinn liom grianghraf a fháil do b'fhéidir you know, gach duine le chéile sa you know, Tá mise in ann tusa a fheiceáil ansin. Sea. So tá tá an ceamara ag féachaint ortsa. Dá mba rud é go raibh daoine sásta dul taobh thiar dhuitse agus gheobhaimid grianghraf duit. Tá mise timpeall anseo anois anois é. Bhuel, más féidir le daoine seasamh taobh thiar dhuit mar tá sin, you know, tá. Ah. Ar mhaith libh seasamh taobh thiar díom ar feadh nóiméad agus tógfaidh sé grianghraf? Is cuma mar nach mbeadh an seans agat. Yeah, seasaigí timpeall. Agus ár ceannaire ar ar Príomhoide, Tá siad ag teacht anois agus seo iad anois. Iontach maith. Seas. Seo. Ok, maith sibh, maith sibh. Right, just seas ansin le miongháire ar bhur aghaidh, all right? Agus Féach mo cheann, mo cheann rómhór, nach bhfuil? All right. 1, 2, Right, 1, 2, 3. An-mhaith, job déanta, job déanta. Seo, tá Tomás tar éis teacht isteach anois agus é, Tomás, ceannaire na leabharlainne, na leabharlainne nua. Ok, bhuel, más maith le Tomás léimt isteach, mar chaithfidh mé grianghraf a ghlacadh agus ligint do ghrúpa eile teacht isteach anois go maith chun labhairt libh. Bhuel, chun labhairt libh. Bhfuil sibh sásta ar mhaith libh grianghraf eile? Sea, grianghraf eile, le do thoil, sea. All right, bhuel, iarr ar Tomás seasamh ansin isteach libh. Is, tá an t-am stiocfá isteach? Ah, go maith. Ok, all right, 1, 2, sin an-mhaith. Ok, one second. Sin sibh. Maith sibh, an-mhaith, an-mhaith. Ok, yeah, sin iontach. Now, seo mo, tá, seo daoine as Baile Átha Cliath ag teacht isteach anois chun caint. An bhfeiceann tú í le gruaig rua? Sea, sea, feicim. Dia dhaoibh, Dia dhuit Máirín agus Tomás agus níl na hainmneacha eile ar eolas agam. Yeah. Tá Emer, an scáileán atá agat ansin Emer, tá sé saghas, ní thig leat éinne eile a fheiceáil sa Yeah, tá mé ag choose virtual background, caithfidh mé sin a dhéanamh. Yeah, an bhfeiceann tú sin anois? So Máirín, seo dream as Tuaisceart Bhaile Átha Cliath, thart fá Marino agus Cluain Tarbh agus taobh sin tíre. Ó sea. Is mise Emer, is mise, seo mise mo dheirfiúr le Seán. Sea, agus bhfuil duine éigin eile ansin agat? Tá, yeah. Is mise Gearóid go mbeannaí Dia dhaoibh. Is as Baile Átha Cliath mé ó dhúchas agus tá mé i mo chara le hEmer leis na blianta agus tá mé 3 bhliain éirithe as an mhúinteoireacht bunscoile. So, an-sásta bheith anseo libh. Is leaid an-óg tú mar sin. An gceapann tú? Tá cuma óg air agus é éirithe as. Go raibh maith. Yeah, d'éirigh mé as go luath. Tá Sin é an fhírinne, yeah. Tá déagóir drogallach agam anseo, níl sé ag iarraidh Dia dhuit a rá. Seo Fergal. Cá bhfuil sé? Sea, beimid, beimid ag imeacht sar i bhfad. Níl aon fadhb leis sin, an bhfuil? Beimid ag... No, níl aon... Sin go breá, sin go breá. Teastaíonn an seomra ó ghrúpa eile, so... Ó, cá bhfuil tusa, Máirín? Cén áit ina bhfuil tú? Cá bhfuil tú? Sa leabharlann nua i bPort Laoise. Ó, i bPort Laoise, an-mhaith, maith sibh. Seo an áit an-álainn ar fad agus tá tá Tommy i gceannas i gceannas agus tá sé ag eagrú rud éigin eile anois do Is é dhaoine. Tomás So ár gceannaire. Caithfimid slán a fhágáil agaibh anois. Slán Máirín, slán libh. Slán. Ó Sheáin, conas atá? Conas tá tú? Ah, píosa beag faoi bhrú. An bhfuil conas mar atá do ríomhaire? Stop sé ag obair, so buíochas mór Dia bhí ceann backup agam anseo agus thosaigh sin, but then rith mé síos go dtí fear an ríomhaire agus just lean seisean ar aghaidh ag brú an cnaipe agus ag brú an cnaipe agus brú an cnaipe agus faoi dheireadh thosaigh sé arís agus Bhí mé ag rá leis, b'fhearr liom go mbeadh fadhb leis mar just mothaím go raibh náireach mar gur thosaigh sé ag éasca. Tá Máirín fós ansin a Sheáin, áit éigin. Tá, ná bí ag rá aon rud fúm. Tá mé dá cloisteáil. Fuair mé réidh léi ansin. All right. Mac Giolla Chóill. Sin Fergal Mac Giolla Chóill. Cad é mar atá tú? Yeah, tá sé go maith. Cosúil le fear darbh ainm Cóilín Mac Giolla Chóill just ag amharc ort ansin. An gceapann tú? Ó, sea. An-dathúil. Sílim é. But ní chomh dathúil leis an máthair, obviously. No. Tá aithne agat ar Gerard Seán. Yeah, well, níos mó tríd chomhrá, creid ná creid ná aon rud eile, Gerard. Tá's agam gur iarmhúinteoir as an as an príosún i Chill Aighleann ansin. An príosún, yeah. Yeah, trí trí Cad é cé hé sin? Agus seo í Rua. Hi Rua. Rua, bhfuil tú chun Dia dhuit a rá le gach duine ansin? Abair hi, nach bhfuil sí galánta? Tá tá sí gleoite. Tá sí, tá sí gleoite caithfidh mé. Yeah. So I mean, daoine ag faire ar seo nuair atá sé ar siúl? Bhfuil tusa imithe? Yeah. Oh right, okay. So daoine ag cur ar like ó ó thíortha eile? Yeah, well, agus go háirithe daoine agus tá siad thart, like bhí dream againn ansin as um, oh, Copenhagen agus Brisbane agus New Zealand inniu. Agus then bhí Los Angeles agus Paris inné. Um, yeah, so go leor grúpaí. Agus Toronto amárach. An-mhaith ar fad. Tá sé Sin de- sin na grúpaí then go leor scoileanna páirteach sa rud agus um, grúpaí pobail agus mar sin de. So tá sé deas. Like, it's just piece of craic chun cur in iúl don domhan you know, gur gur teanga nua-aimseartha idirnáisiúnta é an Ghaeilge. Féach ar an madadh sin, tá sé craic. Nach bhfuil sí gleoite. Tá, you know, bíonn Gerard ag teacht ag ag snámh liom. Yeah, yeah. Amháin liomsa, tá grúpa againn a théann bhíonns ag snámh. Um, but ní, just thosaigh tusa bliain ó shin, an ea? Yeah, bliain ó shin i mí Iúil an bhliain seo caite. So tá, 15 mhí, 15 mhí déanta agamsa. Agus do chuir mé nasc chugat níos luaithe, Seán, i gcomhair an, tá podcast gearr faoi an, Aireachas you know, faoin snámh agus an tionchar atá aige ar an meabhairshláinte, bhuel an snámh san fharraige nó san uisce fuar, you know. Uisce fuar, yeah. Oh, yeah. Agus ní, is dócha nach raibh seans agat é a éisteacht leis go fóill. But chuir mé chuig Gerard é freisin mar tá sé iontach like just tá tá go leor taighde déanta anois you know taighde oifigiúil you know ag eolaithe you know um, agus Dúirt mé le Dúirt mé le Síle inné go rachaidh mé ag snámh léi Killyfold sa loch ansin. Oh yeah, tá sé, chuaigh mise léi uair amháin. Seo col ceathar le mo mháthair, téann sise ag snámh i loch mór i, tá sé i gContae Fhear Manach? Yeah. Yeah. So, an raibh sé ina reservoir roimhe sin? No? Ní dóigh liom é, b'fhéidir gur ní dhearna siad rud éigin leis chun go mbeidh sé níos mó ná mar atá sé, but nílim cinnte faoi sin. Ok, well anyway tá sé mór, is loch mór é agus tá kind of, tá sé, tá, níl fhios agam conas a déarfá but tá, tá like rud mór ag dul amach thar an uisce agus is féidir leat siúl amach agus like léimt Oh, iontach. isteach san uisce, ní Ar nós jetty. Cosúil le jetty, but tá rud níos airde freisin, nach bhfuil? Yeah, agus nuair a bhí mise ann, bhí an t-uisce go léir donn, but tagann an an t-uisce is ón peat, ón peat sa talamh, like tá sé um, an cén Gaeilge atá ar peat? Móin, I suppose. So uh, sa talamh tagann sé isteach san uisce agus deirtear go bhfuil sé sin go maith duit freisin ar do chraiceann agus gach rud. Bhuel, caithfidh, is féidir le le uisce i lochanna a bheith an-an-fhuar ar fad, you know, Yeah, but níos fuaire ná an ná fharraige ná an amantaí. fharraige, ceap ceapaim go bhfuil, Agus yeah. amantaí níos baolaí ná an fharraige. Yeah, ceapaim, yeah, chuala Yeah. mise sin agus ní Cén dóigh go bhfuil sé níos baolaí? Bhuel, amantaí Oh, really? bíonn undercurrents nach bhfeiceann tú ar chor ar bith. So, you know, feicfidh tú rud ar um, Feicfidh tú like san fharraige má tá tonnta ann bheifeá níos cúramaí nó bheifeá ag smaoineamh faoi undercurrents san fharraige but sna lochanna má tá is féidir leo cosúil le quarries is féidir leo bheith an-doimhin agus nach mbreathnaíonn breathnaíonn siad sábháilte agus go breá but go minic faigheann daoine bás i lochanna you know so but níl níl sé sin mar phlean agam. Déanann sé maitheas don intinn anyway, sin an fáth go ndéanann mise é Agus mise, yeah. Seán yeah. so agus déanann sé an-mhaitheas dom. Tar éis cúpla nóiméad ní mothaíonn tú an Uacht ar chor ar bith, ar chor ar bith i dáiríre. No. Agus tá sé féin tá daoine ann ag ag plé ag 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 caint agus ag pleidhcíocht agus you know tá sé an-deas don tá an comhluadar an-deas agus sin an fáth go bhfuil mé tá an-bhuíoch le Emer mé a thógáil isteach ar an snámh mar déanann sé an-mhaitheas dom píosa craic a bheith againn. Bíonn bíonn mise ag brath ar Gerard, bíonn Gerard ag brath ormsa Sin é. an bheirt againn le Sin é go chéile. díreach, So. eh. You know, sin mar a bhíonn. Like, But bíonn daoine ann ag tá is grúpa like the Men's Shed a théanns ann gach gach maidin beagnach gach maidin. Mm. Yeah, yeah. Gach lán taoide anyway. Agus uh, As cé chomh fada is a fhanann siad san uisce? Well, Braitheann sé, braitheann sé. So tá cuid daoine agus téann siad ag snámh like fada fada, you know. Ciliméadar. Yeah, you know. So braitheann sé sin So muide, téann muid isteach agus fanann muid gar don áit a théann muid isteach mar bíonn sé kind of níos sábháilte, nach mbíonn? And then anuas ar sin tá eh, braitheann sé ar an, ar an aimsir agus cé chomh fuar is atá an uisce. So deir siad eh, nuair atá sé abair 5 chéim thar an reophointe, just fan 5 nóiméad san uisce mar níl tú ag iarraidh go mbeifeá eh, rófhuar mar is féidir le, you know, um, do chorp éirí tinn má tá tú rófhuar go tobann, you know? Yeah, yeah, tuigim. But um, so but na laethanta seo like be I'd say céard atá ar 14 céim thar reophointe nó mar sin. So but ní amantaí d'fhéadfadh muid fanacht istigh 14 céim 14 nóiméad d'fhéadfadh muid bheith istigh 20 nóiméad d'fhéadfadh muid bheith istigh 10 nóiméad braitheann sé ar cé eh, cén méid deifre atá orainn nó. Ná tá Eimear i bhfad níos fearr ag snámh ná mar atá mise Seán so like eh is féidir léi snámh i bhfad you know níos níos mó níos further Níos faide but níos faide ná mise. Nuair a théann mise isteach is an an tumadh Yeah. um san uisce ní tumadh le mo cheann ach just bheith tumtha san uisce sin atá uaimse seachas um bheith ag snámh ag snámh is ag fáil cleachtadh coirp. Faighimse cleachtadh coirp i mbealaí eile but it's an an t-uisce fuar atá go maith domsa. So sin é. An scéal ar fad. Tá tú gnóthach ceapaim a Sheáin ag eagrú rudaí do Chonradh na Gaeilge an mbíonn? Ah yeah. Tá mé tá mé absolutely go hiontach. Tá mé go hiontach. Tá mé tú riamh. Bhuel is dócha tá mothaím níl mé ag rá níl siad Conradh na Gaeilge bheith suas le gach rud i mo shaol na blianta seo agus mothaím píosa beag faoi bhrú agus gach rud mar sin agus go leor le dhéanamh agus bíonn ag rá But sure glacaim go bhfuil na smaointe céanna ag gach duine. Yeah, bíonn. Ar chas tú riamh le Deirdre Ní Chaomhánaigh? Deirdre Ní Chaomhánaigh. Yeah. Is as Baile Átha Cliath í agus dúirt sí go go oibríonn sí do b'fhéidir Conradh na Gaeilge nó Foras na Gaeilge agus is aistritheoir í, aistritheoir, sin an post atá aici. But bhí muidne ag dul amach na blianta ó shin agus is as Ráth Éanaigh í agus Tá sí an-tugtha don cheol freisin, tá sí an-mhaith ag an So cá bhfuil sí ina cónaí anois? Tá sí ina cónaí i gCluain Tarbh, in árasán i gCluain Tarbh. Níl sí i bhfad uaim ach níor bhuaileamar le chéile le fada anois. But tá sí an-tugtha chun Gaeilge agus do théadh sí, níl fhios agam an dtéann sí níos mó, go dtí Teileann i nDún na nGall agus bhí sí ina ceannaire agus ina phríomhoide ar an choláiste ó am go ham. Seán, tá cara agatsa An é Pádraig Ó Tiarnaigh, an ea? Agus bhí seisean bainteach le Teileann. Nach raibh ceann de na daoine? Bíonn, yeah. An mbaineann seisean le an Ghaeilge? Pádraig ag obair le Conradh na Gaeilge, sin ceart. Tá Pádraig, yeah, bainteach, ní as Teileann é, but bainteach leis an Choláiste Samhraidh ansin, Coláiste Uíbh Mhic Fhiachrna. Seans an-mhaith. Actually, sin ceann den choláiste, d'fhulaing siad, Le Covid agus gach rud d'fhulaing siad agus then níor tháinig roinnt de na mná tí ar ais agus cuid acu imithe i dtreo Airbnb agus mar sin de so actually ní raibh siad in ann cúrsa a chur ar siúl i mbliana mar gheall air sin. Agus ní dóigh liom gurb é sin an i mbliana, i mbliana as in an bhliain, yeah, an bhliain seo. So So caithfidh siad, tá siad ag amharc níos, ní hiad siadsan an t-aon cheantar go bhfuil an fadhb sin acu. Yeah, chuala mé sin faoi mo nia Stiofán, bhí sé ag dul go dtí Leitir Fraic nó Leitir, áit eicínt i gConamara chun go cúrsa samhraidh agus do fuair a thuismitheoirí, mo dheartháir, fuair sé litir ón, nó ríomhphost ón gcoláiste a rá nach mbeidh spásanna lóistíní acu dá réir mná tí ag pulling out, ag tarraingt amach as, ag tarraingt amach as mar bhí siad, oh yeah, I don't know what, bheadh siad in ann níos mó airgid a thuilleadh ag B&B agus rudaí mar sin, so. Sin an rud agus tá Tá sin, tá muid ag plé sin leis an, leis an rialtas, but b'fhéidir. So Caoimhe. Oh, hi, First Gerard. Bhí Caoimhe gafa le páistí agus iad a chur amach chuig na gasóga agus a leithéid seo. Níl sé sin déanta Caoimhe, Caoimhe, níl sin maith go leor, ní raibh tú anseo in am, níl sin maith go leor. I know, tá sé go dona. Ó, Seán, tá Caoimhe ag obair i gColáiste na Tríonóide. Yeah. But i Roinn na Gaeilge. I Roinn na Gaeilge. But níl Sorcha i Roinn na Gaeilge, no? No, Roinn rud éigin oideachas, rud éigin. Oh, well, tá Roinn an Oideachais. Agus baint aici leis an Ghaeilge. Oh yeah, well, tá, agus tá siad ag iarraidh céim nua a chur ar bun, actually. Ag tabhairt tacaíochta do mhúinteoirí atá ag traenáil Gaeilge nó le Gaeilge. Múinteoirí agus daltaí. Bhí sí ag an lón Gaeilge a bhí ann inniu le ag an bhí lón Gaeilge acu. Yeah, bhí sí ann inniu. An-deas ar fad. Is bímse actually sa mbaile go minic ar an gCéadaoin so ceart dul ann anois is arís pé scéal é. Ach yeah, no tá, I mean, so bheadh aithne, bheadh ceangal éigin againn le Roinn an Oideachais ceart go leor agus tá siad muidne ar leibhéal 4 agus iad san leibhéal 3, tá siad san bhfoirgneamh céanna. Agus tá cúpla duine ón oideachas díreach trasna uaimse an maith spáis. So seans le go bhfeicfinn thart í ceart go leor. Tá mé súil le coimeád amach. Tá seans b'fhéidir gur chas tú léi anseo. Yeah. Déarfainn gur Tá sí chas. go hálainn, Yeah, gan yeah, yeah. Yeah, Um, go hiontach. So sin é an Go scéal. fad. Maith linn. Yeah, tá Sorcha go breá. Yeah, déanann sí cúis den i láthair. Seán! Leithéid go bhfuinneáil. Seán Murphy. Cad dúirt mé an rud Bhfuil níos sí ceart? ann ar fad? Bhfuil sí an post nua ná? Post nua. Yeah, sin a shíl mé, is cuimhin liom tú a rá ceart go leor go raibh. Mhm. So b'fhéidir, tá sí ansin le 3 sheachtain, Seán, b'fhéidir, nó 4 sheachtain, nó? Um, Ó, b'fhéidir 5 sheachtain. Okay. B'fhéidir é, níl so rud éigin mar sin, yeah. Mhm. Tá um, tá Noel Ó Murchú bíonn muid ag plé le leis siúd go minic le Roinn an Oideachais agus bíonn seisean ag déanamh an-chuid den stuff le Gaeilge. Okay. Yeah. Um, so déarfainn go mbeidh seisean buíoch go bhfuil sí ann. Um, Duine eile ann. mhm. Ar mhaith leat do chuid cáise? Mé ar ais gur maith agat tá mé ó is tá na crackers sin an-deas, oh yeah. Tá sí. Agus tá sé sin an-deas agus cheannaigh mé Um, chutney, cheeseboard chutney. B'fhéidir an grianghraf a fháil daoibh a chairde agus b'fhéidir cur an madadh san áireamh. Chuaigh mé chuig Sweeney's, you know, an an off licence in aice liom chun na rudaí seo a cheannach agus bhí na boird leagtha amach acu don blaiseadh fíona ar siúl so anocht tá siad ag déanamh fíon ón Ghréig. Okay. Fíon na Gréige. And then chuala mé an fear ag rá but níor chuala mé an scéal uilig. Tá siad ag iarraidh rud éigin a dhéanamh gach aoine. So like ní hé go bhfuil siadsan chun rud éigin a eagrú gach aoine, sílim, like má dá mbeadh suim agat rud éigin a eagrú don aoine. Bheadh mise sásta é sin a dhéanamh, I'm like, Absolutely, cinnte bheith. D'fhéadfainn smaoineamh ar rudaí níos measa le déanamh. Aoine ansin, no? No. Just ceann amháin. Bhí, no, ag an Sweeney's. Yeah, ní raibh mise Níor fhios agam ag ceann acu. Yeah. Ach agus ansin bhí Susan san preas. An Sweeney's bhí níos taitneamhaí. Yes, yeah. Just bhí sé níos mó, bhí Yeah. go aithne ar na daoine bhí. Yeah. Agus bhí an fíon i bhfad. Bhí an fíon rud níos fearr agus bhí siad níos flaithiúla. Yeah, cinnte. So No, bhí siad deas deas. a eagrú arís. Yeah. Yeah. You know? Sí Gaeilge, huh? Ó, 3 Gaeilge, yeah. Zimmer for aistriúchán ar na ar na tasting notes. Cur síos na nótaí ar aghaidh ar an fíon, like, you know, le Yeah. le le 3 Gaeilge. 3 Gaeilge, yeah. Bhí mise ag déanamh píosa cainte foclóir.ie Okay, yeah, mise freisin, I mean, ní ólaim mo dhóthain fíona le go mbeadh mé in ann Yeah. labhairt chomh flúirseach sin. Well, Gulya, An blaiseadh fíona seo, nuair a bhí mé i Meiriceá, níor éirigh liom a fháil, but tá mise ag iarraidh Emer go leanfaidh sibh ar aghaidh agus go mbeidh muid ag cur chun cinn an coincheap de bhlaiseadh fíona do phobal na Gaeilge. But Yeah. bhí bhí mise ag smaoineamh, ba aoibhinn liom go mbeadh nasc againn leis, go mbeadh buidéal seo againn. Sibh in ann? Ó, Concannon. Oh, Ó, yeah. actually tá gaol againne leis na Concannons sin is cosúil. Ó, an féidir linn Concannons as um, Árainn. An féidir linn an fíon a fháil saor in aisce? Inis dúinn níos mó faoi. Bhí muid buidéal do mo dhaideo sular cailleadh é, like, agus gur shínigh. Inis dúinn seo, go on, Caoimhe. Cad é cad é an nasc atá agaibhse leis na Concannon sin agus inis an bhfuil fhios ag Mo mo sheanuncail, Val Ó Flatharta as an gCeathrú Rua, phós seisean Bríd ar ceapaim gur Ní Chonceanainn a bhí uirthi mar shloinne agus gur b'in gur gur shliocht na Concannons sin gur an clann céanna iad. Bhuel, an fáth go bhfuil mé ag rá sin, an fáth gur phioc mé an ceann sin, is muintir Concannon as Inis Meáin, Árann, agus an fáth a bhí ann, an chéad an chéad timire a bhí ag Conradh na Gaeilge ná Tomás Tomás Bán Ó Conceanainn as Inis Meáin. Agus an rud a bhí ann, bhí Tomás Bán Bhí roinnt den teaghlach imithe cheana féin chuig California agus bhunaigh siad Concannon's Vineyards agus bhí seisean ag obair ann. Bhí sé ag obair ann, but seo an-spéisiúil, chuaigh sé ag obair ann, chuaigh sé ar saoire thíos go dtí Meicsiceo. Nuair a bhí sé i Meicsiceo léigh sé nuachtán a bhí ag pobal na Gaeilge darbh ainm An Gael. Agus an chéad uair riamh thug sé faoi deara, thuig sé go raibh an Ghaeilge gur teanga a bhain leis an am faoi leith, gur rud nua-aimseartha a bhí ann mar go raibh raibh sé scríofa, mar dar ndóigh labhair seisean an teanga ach chan fhaca sé riamh an teanga scríofa. Bhí sé thall i Meicsiceo, raibh sé ag léamh an nuachtáin seo. So sin an-spéisiúil, bhí sé ag obair i California, saoire i Mexico, tagann sé ar nuachtán darbh ainm An Gael agus spreagann sé é chun filleadh ar Éirinn chun cuidiú le athbheochan na Gaeilge. Faigheann Conradh na Gaeilge airgead le timirí a fhostú agus Tomás Bán Ó Conceanainn an chéad duine agus so sin saghas, bhí b'aoibhinn liom saghas Oíche blaiseadh fíona a bheith againn agus muid ag cur chun cinn. Tá muintir Conceanainn tréan ó thaobh na fíona de. Yeah, yeah. So. Yeah, beidh orainn é sin a dhéanamh. So, Seán, cá bhfuair tú an buidéal? Cuan Ó Seireadáin, bhí sé ag obair do Chonradh uair amháin thall i Meiriceá agus tháinig sé ar bhuidéal, bhí sé ag obair i California le cruinniú do Chonradh na Gaeilge agus níl 'fhios a'm, bhí mise, tá mise tar éis bheith ag dul thart Nua Eabhrac agus níor éirigh liom go fóill teacht ar bhuidéal de. Fuair muid, an chéad bhuidéal a fuair muidne, fuair muid anseo é, sílim, ní dóigh liom gur i Meiriceá a fuair muid ar dtús é. Ach níl 'fhios a'm cé cén áit a bhfuair muid é, cén, like, glacaim leis gur siopa fíona a bhí ag tabhairt fíona isteach as California nach kind of, you know, Tesco nó Supervalu nó ceann de na cinn Dírithe ar an fíon sin é. níos speisialaithe nó nó kind of go ndeachaigh siad ag réigiún agus just gur thug siad ar ais kind of. Féidir liom cuardach Google a dhéanamh ar sin. Thit muid má táimid ag déanamh an blaiseadh fíona Cinnte, cinnte, Sweeney's é, you know. Agus um, Agus bíonn eile nasc éigin a dhéanamh leis na D'fhéadfadh muid kind of na wild geese a dhéanamh freisin, kind of cúpla fíon kind of le hÉireannaigh now ní Gaeil iad Gaeil a labhródh Gaeilge necessarily ach go mbeadh ceangal ann leis an tír ar bhealach éigin. Yeah, Barton and Guest. Sin é, go díreach, yeah. Yeah. Bhí Tomás Bán pósta mac de Pháidín Concannon agus Annie Faherty. So sin é. So sin So sin sin é. Agus Well na na Concannons well na see tá is Bríd Ní Chonceanainn sílim a bhí ar mo shean aunt ach then tá Éamonn Ó Conceanainn pósta le col ceathrar liom freisin agus tá mé ag fáil amach an bhfuil gaol ar bith aigesan leo mar sílim go raibh gaol aigesan leis an I mean she's mothaím kind of na banjos ag teacht amach mar le bhfuil an kind of crann ginealaigh beagáinín róchaol. Ach yeah, so come yeah, come ceist an mháthair now cén cén gaol go díreach na soilse seo ar siúl an ceann sa lár. No lár Yeah, go raibh maith agat, yeah, tá sé sin níos fearr. Cén t-am atá muid ar siúl go dtí a Sheáin? Seacht, seacht. A seacht. A seacht a chlog. Ó seacht, ok, go maith, go maith. Tá. Tá muid, bhí muid ag caint faoi roimh gur tháinig tú. Yes, ní raibh mise ann inné nó inniu, just scoil agus an píce amuigh. Sin an fhadhb. Ó, ag an am, yeah, yeah, yeah. Ach glacaim leis go bhfuil an fharraige fós te. Tá sé. Tá sé No, te. tá sé Bhí te. mé ann inné agus bhí sé an-deas. Yeah. Tá mé an-deas Agus air. bhí mise ag labhairt le. Tá aithne agamsa ar fear a bhíonns ag obair thíos ag na Baths i gCluain Tarbh. Oh yeah. Oh yeah. Agus tá mé chun dul i dteagmháil leis. Dúirt sé fanacht go dtí an Déardaoin nó an Aoine, dul i dteagmháil leis agus tá sé chun socrú dúinn gur féidir linn dul ag snámh ann. Bíonn, ní féidir like, caithfidh tú coinne a dhéanamh, like, you know, Oh, dul ag- yeah, yeah, yeah. Níl, níl sé slán leat, tabhair aire ar an láthair, ceart go leor. Uh, Tá sé go hard. I know, Jeepers. I know. Cinnte, all right. Yeah. But, um, tá, uh, ní féidir leat spás a fháil ar feadh sé mhí go dtí go dtagann an samhradh arís nó an an Oh, okay. Agus so bíonn sé dúnta. But má tá tú i gclub is féidir leis an club dul nó dúirt sé go mbíonn an foireann rugbaí Bíonn, yeah, sin é sin siadsan agus a leithéid síos ann. But beidh spásanna gur beidh amantaí ann gur féidir linn dul agus dúirt like just tá mise ag iarraidh nuair a thagaim abhaile gur féidir liom dul nuair atá an taoide amuigh. Yeah, mar tá sé deacair. Yeah, exactly, yeah. Tá beidh orm íoc as, but is cuma mar bainim an méid sin sult as go mbeidh sé go maith dom. So, um, Yeah, yeah. Muid club le Gaeilge a dhéanamh as, like, do you know? Sin smaoineamh an-mhaith. So cairde, just mo leithscéal, tá brón orm, beidh orm, well, beidh mise ag imeacht ar feadh second, but just tháinig mé ar píosa beag faoi Tomás Bán. So yeah, so bhí sé 15 chuaigh sé thall i Meiriceá agus then bhí sé ag obair, deartháir s'aige ba leis an Vineyard i California agus then chuaigh seisean ag obair ar feadh tamaillín i Mexico agus is é Mexico go tháinig sé ar an ar an iris An Gael. a bhí foilsithe ag Conradh na Gaeilge sa Stáit Aontaithe. So is iad na craobhacha Chonradh na Gaeilge sa Stáit Aontaithe a bhunaigh an iris An Gael agus sin a thug sé faoi deara go raibh teanga nua-aimseartha í an Ghaeilge agus d'fhoghlaim sé then d'fhoghlaim sé conas scríobh agus léamh i nGaeilge nuair a bhí sé i Mexico. agus then fuair sé go leor airgead le teacht ar ais go Éirinn agus nuair a bhí sé ar an oileán Inis Meáin chas sé le Pádraig Mac Piarais agus chuidigh sé le Mac Piarais cúpla craobh de Chonradh na Gaeilge a bhunú ar na hoileáin agus then faoi dheireadh fuair sé post mar thimire le Conradh na Gaeilge, an chéad an chéad timire a bhí ag Conradh na Gaeilge. So there you go. An-suimiúil. So an chéad timire So caithfidh muid. ach bhí brainsí acu thall ansin. Cheana. Yeah, yeah. Bhí sé mar thimire anseo in Éirinn. Bhí sé mar thimire in Éirinn. Ó thimire mar thimire in Éirinn, gotcha. So sin fáth go sin a bolscaireacht sin a bolscaireacht agus cabhrú le daoine. Ní raibh sé mar múinteoir le cur múinteoir chomh maith, múinteoir a bhí ag taisteal thart agus ag eagrú rudaí agus forbairt rudaí. But um, sin fáth go ceapaimse go mbeidh sé go deas agus muid ag ól fíon go mbeidh muid ag ól cuid. Beidh muid labhairt le Concannons. Is an féidir linn lacáiste a fháil ansin? Yeah, cuirfidh muid, rachaidh muid i dteagmháil le Concannons. Yeah, absolutely. Bhfuil an uimhir agat? Breathnaigh mé ar an gcrann ginealaigh agus well níl sé agam anseo ach breathnaigh mé ar an gcrann ginealaigh feiceáil cad é an gaol atá againn leis. Ach mar tá sam go mo thuismitheoirí i dteagmháil leo le triail buidéal a fháil dom má yeah, b'fhéidir nuair bhí sé nó go nó rud éigin. Yeah. Ach um, Ah, tá sé sin an-deas. Yeah. um, yeah, nó tá cinnte gur féidir. Is that amach is saol é man? Aha. Tá sé cinn an-suimiúil. Tá go leor cur isteach Concannon fíon. Concannon wine. Caithfidh sé a bheith ar fáil in áit. Tá mé ag ceapadh go bhfuil. Lá Cliath, sure look, cabadéal. Yeah. Gom leis an tacaíocht. Celtic Whiskey Bar, oh no, tá tá déanann siad fuisce freisin, meas tú? Yeah. Mm. Anyway. Yeah. Shíl mise go raibh sé le fáil anseo, cinnte, ar ar tráth. Tá Rua ag rá Dia duit, look at. An peata. Féach uirthi agus an an lá. Wines Direct ie. Anyway, pé scéal é, níl mé ag dul a bheith Tá mé chun grianghraf a fháil anois, mo leithscéal. Úna, an dtiocfaidh tú isteach chun just chun Dia duit a rá le Seán? Níl éinne eile anseo. Yay! Tá m'iníon iontach. Agus bhí sí le iníon iontach Caoimhe níos luaithe. Ní mórán actually, mar is cosúil Éile abhaile le Juliette agus gur tháinig Úna abhaile le Tadhg. Agus Mac Dara. Aha. So conas Bhí siad ag iarraidh dul ag an bhí siad ag iarraidh dul ag an siopa is cosúil le. Sibhse ag an sibhse ag an siopa? No? No. Um, Bhfeiceann tú Úna ansin a Sheáin? Yeah, tá mé just ag fiosrú faoin bealach conas um... Sin Ag féachaint ar bealach, ok, iontach. Right, tá mé chun iarracht a dhéanamh grianghraf a fháil anois, but caithfidh sibh bogadh isteach píosa beag níos mó, níl mé, deir, níl mé in ann thú a fheiceáil agus na daoine sin, so, right then, so, Agus haon, bíos ar Rua. Rua, Rua! Níos mó, níos mó. Just mo leithscéal. Rua, Rua! Tá sé like, No, I didn't find it. Sin go breá, iontach maith, Okay. maith sibh, an-mhaith, an-sásta. An-mhaith. Déanann siad whiskey. Déanann siad whiskey go maith freisin. Yeah. Iontach iad. An dream siúd? Ar intinn agam bhí mé chun ceist a chur ortsa a Chaoimhe faoi. An bhfuair tú an mata urláir? Ó fuair, yes, agus bhí sé de cheart agam gur bhí mé chun téacs a chur chugat. Bhí sé in Home Store an mór an lá cheana agus bhí sé lá bhí cúpla rud ann a raibh Gaeilge orthu agus total socair agus ní Ó, tá mise mar an gcéanna. agus ní raibh siad daor, nó níl siad fíorálainn ach Is tá siad cuma. is kind Fan go bhfeicfidh tú é seo a Sheáin now. Tá brat urláir nua againn, bronntanas ó Chaoimhe. Úna, an féidir leat é a chur? Oíche Shamhna. Fan second, tá brón orm. Cuir amach arís é. Taispeáin dom arís. Is maith liom é sin. Cé cá bhfuair sin? Home Store an Mór. Ó, Home Store Mór. Tá mé, má fhaigheann sibh, má fhaigheann sibh deis. Cúisíní freisin. A chairde, má fhaigheann sibh deis, an nglacfaidh sibh, Emer, nuair atá deis agat gan lá nó just grianghraf maith a fháil de sin agus cur ar aghaidh chugam é? Yeah, cinnte, yeah. Cuirfidh muid amach é ar na meáin shóisialta. Yeah. Bíonn go leor rudaí ar na sna siopaí. Bíonn, Agus má tá Gaeilge orthu agus tá Home Store mór. Má tá Gaeilge orthu, bíonn gach duine like, oh yeah. Níl fhios agam an bhfuil siad ag rá le Gaeilge nó tá inár saps agus go an t-airgead An No, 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 sin mar b'fhéidir mé amach agus an páiste eile seo amach an doras. Cupán dó anois. No, Bhí mé go bhaile ag sciobadh dinnéar agus ag rith amach an doras. Agam duit. Oh, yeah, no, tá sé tá díomá orm. I know. Yeah. Breathnaigh mé bhfuil chuid san níos le mo teach na thuismitheoirí. Oh yeah, yeah. Cearlach go mbeadh. Oh, céard faoi? Tá scéal chailleach an uafáis. Níl sé tá sé alright ach tá muid ag lorg teach altranais dó really now. An bhfuil sé Seo níl sé tá sé fós san ospidéal tá sé fós san ospidéal. Agus just níl siúl na gcos aige agus muna bhfuil sé in ann siúl really ní bheidh mo mháthair in ann Yeah. aire a thabhairt dó. Yeah, Yeah. níl sé féaráilte No. an brú chur, No. you know, Sin é. cé gur rud é gur mhaith léi. Sin é agus Daniel leis. tá seans i bhfad níos fearr ann go dtiocfadh feabhas air dá mbeadh sé sa Yeah. mbaile. Yeah, So cinnte. ach tá so tá muid kind of sáite. You know, ní féidir níl aon rud is féidir a dhéanamh really. Yeah. Bhí muid ag súil go dtiocfadh a dhóthain feabhais air in san um, in sin san Royal Hospital in Brook atá kind of níos mó cosúil le rehab. Bhí sé in Vincent's ar feadh ar na 5 mhí. Wow. Agus anois tá sé tar éis a bheith in áit kind of níos rehab oriented um, le sé seachtain agus cinnte tháinig feabhas air roinnt ach thit sé bhuail sé a chloigeann. Oh, yeah. Bhuail sé go crua é uh, so bhí sé cineál Yeah. Agus le déanaí anois tá muid in iontas faoin um, faoina mheabhair freisin. Oh, Kind of okay. tá cúpla rud a sleamhnaigh Yeah. amach kind of gur shíl sé go raibh sé ar eitleán nó Oh, gur sé shíl sé go raibh sé sa gcarr ar an mbealach ag an Olympia ag gig. So tá sé go go ní deasa Yeah. ach um, Ní le- yeah, now agus ansin beidh sé go breá tiocfaidh sé arís go dtí ar cá bhfuil sé But ach an tá bhfuil sé sé is sleamhnú. féidir? Tá agus níl, tá agus níl. Cuid den am tá sé go breá agus ansin amantaí eile má bhíonn air bíonn sé ag tabhairt amach dos na haltraí agus Má bhíonn na páistí istigh liom bíonn sé béasach os a gcomhair siúd. Okay. So tá sé go maith i gcónaí na páistí a thabhairt. Yeah. Yeah. Ach eh, Chéile an feargal. Tá, tá. Agus tá sé fada imithe ón teach anois. Yeah. Go bhfuil sé Yeah. kind of trína chéile, tá sé sé mhí ó bhí sé sa mbaile. Yeah. So Nasc sin. sé cineál Yeah. institutionalized, dúirt sé rud éigin le deartháir liom faoi Yeah. faoin teach a bheith dúnta. Ah. You know, nach bhfuil éinne ins an teach níos mó. Agus bhí kind of like, cá gceapann tú bhfuil do bhean faoi láthair? Yeah. But just tá Tá sé. cúpla duine. Muintir Phort Láirge ag teacht isteach anseo. Tá, cinnte. Cá bhfuil sibhse cén áit i bPort Láirge? Á, tí- Sa chathair, sa chathair. Ó, Ó, cathair, an-mhaith. an chathair an-dheas, an-mhaith, maith sibh. Agus duine nó beirt thart ar Dún Aill agus Trá Mhór chomh maith. Ó, ok, go han-mhaith. Tá cairde agamsa agus tá aithne agat ar Cabrini freisin. Oh, yeah. Tá siadsan amuigh ar an Rinn, sílim, agus Dún Garbhán. Sea. Yeah, an Rinn, yeah, yeah. Tá aithne maith agam ar Cabrini. Ah, tá aithne ag gach duine ar Cabrini. Tá sárobair faoi mbun aici leis na blianta anois, tá sé ar fheabhas ar fad, you know. Aha. Bhí, nuair bhí Seán agus mise óg, is mise Emer agus eh, Hi Emer. i mo dheirfiúr le Seán Ó Murchú ansin le Conradh na Gaeilge agus nuair a bhí an bheirt againne óg, like b'fhéidir, b'fhéidir go raibh mise sé nó 7 mbliana d'aois, um, bhí Cabrini mar kind of like mar chinnire againn ag club óige Gaeilge like Ah, sea. Cumann na bhFiann. Ar fheabhas ar fad, yeah. 40 bliain ó shin, like, you know. Agus tá sí fós ag obair léi, ag obair go dian, nach bhfuil? Tá, cinnte. Tá, tá, agus tugaim faoi ndeara go bhfuil spéis agat féin sna madraí chomh maith léi féin. Bhí sí ar an chlár Peataí tráth dá raibh, bliain nó mar sin. Goille, goille, goille. Fan ciúin, tá barraíocht cainte ag dul ar aghaidh. Tá mise anseo i gceannas an rud seo, right? Brón orm, brón orm, Seán. Conas atá tú, a chara? Shíleamar gur comhrá an t-ainm atá air, a Sheáin. Leithéid, leithéid. A chairde, tá mo, tá mo, just mar eolas daoibh, tá mo chomhghleacaí tar éis teacht isteach ansin. Tá, Ní bhfuair sí focal ar bith istigh go fóill mar gheall go raibh sibhse ag caint tá Jessie, tá Jessie ansin, feicfidh sibh Jessie. Hi Jessie, conas tá tú? Tá Jessie tar éis éacht, tá Jessie tar éis éacht a dhéanamh, bhí sí beag nó mór ina dúiseacht tríd an oíche uilig ag plé le comhrá. Fair play dó, yeah, yeah. Ach fuair mé uair a chloig idir a 5 agus a 6 nó rud éigin agus bhí mé i mo chodladh don lá ar fad inniu so tá mé ar ais dom féin. Jessie, nach maith an nach maith an rud é go mbeidh tú ag fáilt pá dúbailte mar gheall ar seo, yeah? Yeah. Oh yeah, well. Scríobh litir faoi sin. Scríobh litir chuig Conradh na Gaeilge faoi sin. Yeah, so just Ná ceap, ná ceap a chairde go bhfuil sé just éasca an rud seo a dhéanamh, like, féach ar Jessie bocht, like, you know, Yeah, yeah. Ah, Táim ceart go leor, níl níl an róbhocht sin seo. Táim go breá. Agus cá bhfuil tusa Jessie, an bhfuil tusa i bPort Láirge freisin? Níl, tá mise ar an gCeathrú Rua i gConamara anseo. Ó, go maith. Ah, yeah, yeah. Tá mise i mo chónaí anseo. Ar an gCeathrú Rua ceart go leor. Tá Sorcha Tá Sorcha linn i bPort Láirge i nDún Aill agus Éamonn chomh maith. Seán dar ndóigh, cé go bhfuil siad an-chiúin faoi láthair, b'fhéidir go bhfuil siad, you know. Osclóidh sé, osclóidh sé. Rud neamhghnách. Agus an fear Cosúil le gach éinne a thagann ó Dún Aill. Ah, yeah, yeah. Agus an fear Reidy ar bharr, bhuel tá sé ar bharr mo ríomhaire. Bhfuil seisean i bPort Láirge freisin? Yeah, Seán Ó Riada, Ó sin ainm Seán, iontach Seán. nach ea? Ó, go hiontach, yeah. An bhfuil tú ceolmhar, a Sheáin? Faraor, nílim, nílim. Tá, eh, Fágfaimid an ceol chuig Áine, tá sise thar bharr ag a leithéid sin. Tá. Anois is arís. Seán, breathnaíonn tusa píosa beag, bhí, tá fear a bhí ina phríomhoide i gCill Dhéagláin, Ashburn i Contae na Mí, Frank Reidy, níl tú gaolta leis, nó? Nílim as iarthar Chontae Luimnigh de mé féin. Ok, ok. An-mhaith, an-mhaith. Yeah. Sibh. So Seán, an bhfuil muide ag imeacht? Tá sibhse uilig ag imeacht. Tá muintir Phort Láirge ag dul i mbun rudaí ansin. Beidh Jessie mar Ard-Rí Mise bean an tí. Banrí an tí, beidh sise. Banríon againn cheana féin now. Is í Sorcha ár bhanríonsa. Cúpla lámh s'aici. Maith thú, Sorcha. Maith sibh, maith sibh. Okay, Deas bualadh libh. Slán tamall. Deas bualadh libh. Deas bualadh libh. Mise in ann fágáil, Jessie, an bhfuil? Yeah, yeah, mise mar host anois. Tá tusa mar host, all right, in my Ádh mór guys, bainigí sult as. Slán, maith sibh. Slán. Míle buíochas. Anois a chairde, so yeah, míle buíochas as a bheith anseo anocht. Tá tá muid fíorbhuíoch um, ó gach uile duine atá tar éis páirt a ghlacadh le comhrá. Tá muid ag ceiliúradh 10 mbliana ar an bhfód um, i mbliana comhrá. Yeah. Le comhrá anois, an ea? Yeah, yeah, níl, ní creidim Táim ag ceapadh gur ghlacas páirt gach uile bliain ach ní raibh cinnte cathain. Ar thosnaigh sé, you know? Sea, 2013 an chéad chomhrá a bhí ann agus ag an am sin bhí beirt ag reáchtáil an rud ar fad agus mhair sé thar na seachtaine ar fad. So i bhfad níos deacra, tá tá muid go breá ansin anois, níl ach ceathair lá againn so. Thosnaigh sé ar ar an Luan, nach ea? Sin é, yeah, an Luan ag a haon agus beidh muid críochnaithe amárach ag a ceathair a chlog. Agus an bhfuil sé an bhfuil sé ag dul ar aghaidh i rith na hoíche? Tá, so tá na cumainn Gaelacha. Tríd an oíche. Sure, bhí Jessie, you know, d'fhan tú thar oíche aréir, an ea? Mbeidh tú ag déanamh an rud céanna istoíche nó mbeidh Seán ag seasamh sa bhearna? Tá Seán ar dualgas anocht, tá mise saor. Agus cad as, cad as a dtagann an formhór des na daoine thar lear? So tá roinnt grúpaí againn. Bhí grúpa againn i bPáras inniu, ceapaim. Gaeltacht sur Seine atá ann, or sur Seine, tá siad iontach. Agus bhí muid i Copenhagen chomh maith agus bhí muid i, tá muid críochnaithe i Toronto, bhí muid i Cathair na nAingeal, LA chomh maith, roinnt grúpaí eile chomh maith, go leor grúpaí eile thar lear. So yeah, tá muid díreach ar fud an domhain. Go breá, go breá. Agus an bhfuil dream ag teacht isteach ó Londain? Tá siad an-láidir i Londain, nach bhfuil? Yeah, ceapaim, níl ceapaim go bhfuil siad cláraithe i mbliana ach bhí, Ah, nach bíonn bhfuil? Ah, siad yeah, ag is an mór am an trua sin. Ní ceapaim go bhfuil. But is grúpa an-láidir iad, yeah. Yeah. Tá go leor daoine ag rá an fear atá bainteach le an Ciorcal Comhrá Copenhagen is as an Fhrainc é agus Is leath Estonian é chomh maith agus tá Gaeilge den scoth aige, tá sé craiceáilte, tá blas Ciarraí aige agus tá sé iontach like le cloisteáil. Cad is ainm dó? Cad is ainm dó? Cad is ainm dó? Etienne. Etienne, bhuail, yeah, bhuail mé leis sa Rinn i mbliana. Oh, iontach. Yeah, bhí sé, bhí sé ag, ní raibh sé ag an Daonscoil ach bhí sé ag, ag freastal ar dianchúrsa eile a bhí ag, actually, Seán, nach raibh tusa ar an, ar an gcúrsa céanna? I mbliana ní raibh. Ó ní raibh, no, no, bhuel, b'é an cúrsa céanna ach bhí Etienne agus bhí sé ina suí in aice liom le, ag an dinnéar agus do chuir mé cúpla ceist air. So, Et, ó, tá sé ar fheabhas ar fad. Ar fheabhas ar fad. Ceapaim actually gur dúirt sé é sin go raibh sé i Duine, bPort duine Láirge, nach so sin Gael ó iontach, yeah. dhúchas é, yeah, tá sé go hiontach. Bhfuil aon gaol aige le éinne anseo sa tír seo? Céard é? Gael. Bhfuil aon gaol aige? Ní dóigh liom é, no ní dóigh liom é a Shorcha, tá sé pósta all right ach tá a bhean chéile, ní dóigh liom go gur gur Gael a bhean chéile but tá suim an-mhór aige ins an Ghaelainn you know thar na blianta. Is fíor teangeolaí é más ea. Ó cinnte, cinnte, cinnte. N'fheadar conas a thosnaigh é sin in aon chor. N'fheadar is dócha nuair a raibh nuair a bhí sé ag ar an ollscoil roinnt blianta, 20 bliain ó shin is dócha. Is fear óg go leor é, like, is dócha sna na tríochaidí déanacha, b'fhéidir. But anyway, tá sé go hiontach agus chun rudaí a Tá sé iontach ar reáchtáil. fad, Yeah, tá, comhspreagadh. cinnte. An bhfuil aithne ag éinne ar Andreas Palandri ón Iodáil? No, No. níl. No, ní cheapaim go bhfuil. Níor chuala mé an ainm faoi. Oh. An bhfuil aithne agatsa air? An bhfuil Gaeilge aige? Oh! Líofachta. Agus an mbíonn sé thart i bPort Láirge nó in No, Éirinn? no, tá sé mar professor i DIAS i mBleá Cliath. Ok. Oh, go deas. Yeah, tá sé iontach é sin a fheiceáil, like, agus ní. Tá sé ina cónaí i Ciarraí, tá sé tá sé pósta le cailín ó ó Daingean Uí Chúis ach is ón Iodáil é. Oh yeah, ceart go leor. Ná tá a leithéid thart ar áit ar nach bhfuil cé hé Criostóir Mo sheanchara sa Rinn, tá sé pósta le bean Cailín ón ón Bhrasaíl, nach ea? Sea. Yeah, yeah. Criostóir Ó Faoláin, yeah, yeah. Yeah, agus féach ar an bhean iontach ón Úcráin, Nadia Dabrensky, agus Gaeilge aici thar barr ar fad, you know? Yeah. Is trua nach bhfuil a ndóthain sa Dáil le Gaeilge, you know, seachas corrdhuine. Gabh mo leithscéal, a Aodáin. Sin Deirdre a bhí ar an líne agus ní fuair sí aon nasc chun teacht isteach. Bhí an nasc sa ríomhphost a sheol mé ar aghaidh. Níl níl le déanamh ach brú air. Bhuel, tá's agam sin ach dúirt sí nach bhfuair sí in aon chor é. Nach bhfuair sí an An ríomhphost? Sin ait now. Seolfaidh mé arís é. B'fhéidir go bhfuil sé sa spam nó rud éigin. Ah, ní fheadar. Brón orm lads. Leanaigí ar aghaidh ansin. Cad a cheapann tú faoin buiséad agus an méid a thugadar dúinne mar Ghaeil? Níl muid, yeah, níl muid sásta go leor leis an méid a thugtar chuig an Ghaeilge ar aon nós. Níl a fhios agam an bhfaca sibh an plean fáis atá ag Conradh na Gaeilge anois. So bhí bhí imeacht againn i mBaile Átha Cliath cúpla seachtain ó shin anois i mBuswells, just díreach taobh thiar den Dáil, yeah. Yeah, agus bhí sé go maith agus bhí muid ag labhairt le roinnt acu agus Sinn Féin ach go háirithe, bhí siadsan ag gealladh gach rud agus you know ag rá tá muid ar bord le sin um, but yeah, níor tháinig mórán sa bhuiséad, bhí um, méadú an-bheag ann agus um, de réir na Gaeltachtaí ní raibh ach um, ní raibh méadú ar bith ann so yeah, yeah. níl sé maith go leor really. So tá muid fós ag cur brú orthu agus. Okay, so but anyway, fág an buiséad ar lár, like, just nóiméad amháin. Cad hmm. ní ní hamháin an t-airgead athá de dhíth orainn mar Gaeilgeoirí, is an tacaíocht istigh ins an Dáil féin agus tá hmm. na daoine seo ag déanamh hmm. cur i gcéill, you know, a rá ó gheobhaimid, you know, gheobhaimid airgead agus you know, cuirfimid um, fúibhse é chun an, an Ghaelainn a chur chun cinn. Ach an, an modh is fearr dóibh siúd ná an fód a sheasamh istigh ins an Dáil agus agus bheith ag caint as Gaelainn. I mean, Piaras Ó Dochartaigh, sin é an t-aon duine amháin you know, a, a, a chloisim um, go líofa ag mm -hmm. caint i nGaelainn. Cad faoi na daoine eile, you know, na Teachtaí Dála eile, Tá sé scannalach. Agus an bhfuil aon, an bhfuil aon policy ag, ag Conradh na Gaeilge like, faoi, faoi rudaí mar sin like, chun, chun moltaí a thabhairt dos, don, don Dáil féin? No, cinnte tá agus sin rud amháin a bhí muid ag labhairt leis na polaiteoirí faoi agus you know, díreach an rud é go bhfuil an Ghaeilge mar phríomhtheanga na hÉireann agus you know, ní cheapfá ag breathnú ar an nuacht nó aon rud mar sin. Um, yeah. Agus fiú tá like, ambasadóirí na hÉireann ann, like, ambasadóir ceapaim ó cén áit Luxembourg nó rud éigin mar sin agus tá Gaeilge líofa aige agus you know, like, ní mór an iarracht a curtha isteach chun é sin a dhéanamh really, Yeah, yeah. agus just níl na daoine anseo. Yeah, tá sé I mean, dochreidte, really. cuireann sé sin sort of díomá ar gach éinne go bhfuil na daoine thuas sa Dáil leis an cumhacht agus an t-airgead, but like leis an cumhacht ar an gcéad dul síos agus na, you know, is cur i gcéill, lip service an t-am go léir athá siad agus tá daoine ag glacadh leis though. You know, tá, cén fáth nach bhfuil daoine amach ar na sráideanna ag, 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 um, leis na bratacha agus a rá, like, Cad faoi? Dearg le fearg arís, like, ó dheas. Rud éigin mar sin, but Yeah, yeah. Mar Ceapann sé ar a laghad go mbe- go mba ceart go mbeadh Gaeilge ag an Taoiseach. Mhm. Á, ar a laghad. Ar a laghad. Tá nuair a bhí Micheál Martin mar Taoiseach. Tá's agam ach anois, you know, yeah. Yeah, faraor, yeah, well. Tá an-chuid rudaí mícheart leis an dream seo. Bhuel, ní, níl an, ní hé an Ghaeilge an cloch is mó ar a phaidrín, a Shorcha. Yeah, You know. tuigim sin, yeah, yeah. Yeah. Is léir, is léir nach Nach bhfuil. iontach an rud é i rith borradh Covid go raibh an saineolaí, cad is ainm dó anois, in ann labhairt Ó, Sam Mc, Sam McThingamy Bob, was it? No, ní hé. Ní hea, ní hea, ní hea. Faoi cén ábhar tá tú? Faoi faoin Covid. Faoin Covid. Le Gaeilge, na? Oh yeah, bhí ceann agus bhí sé ann go minic. Yeah, is cuimhin liom alright ach ní ní féidir liom teacht ar a ainm, yeah. Yeah, rinne sé sár job. Agus é líofa, cén fáth nach féidir leis na polaiteoirí an rud céanna a dhéanamh anois agus arís ar a laghad? Yeah. Yeah. No. Cheapfá go, you know, go mbeadh an Ghaeilge ag an rialtas, you know. Yeah. Yeah, tá an-chuid caint faoi ach níl mórán á dhéanamh acu, you know. Look, ó aimsir an deighilt ag an. Cogadh na Cathrach, Cogadh na Cairde, tá an tá an an fhadhb seo like le réiteach, you know, ón am san. Ní like bhí scoilt mór you know idir na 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 daoine a a a fuair a thug taca don Ghaelainn agus iad siúd a thug taca don rialtas sa Bhreatain agus tá siad fós mar a gcéanna, fós mar a gcéanna. Is mór an trua é. But like caithfimidne mar gnáthdhaoine an fód a sheasamh agus ár ndícheall a dhéanamh just an dea-shampla um, a thabhairt dár gcairde, dár gclainne, dár gcúram agus um, you know, gach rud, gach lá an Ghaelainn a úsáid i slí éigin simplí mar muna muna n-úsáidimidne é cén mhaith a bheith ag gearán faoi. Hello Deirdre. Dia dhuit. Hi Deirdre. Fuair tú an ríomhphost faoi dheireadh? Do fuaireas, just anois. Nach raibh tú in ann teacht ar an gcéad cheann? Ní raibh sé ar mo ríomhaire roimhe seo, níl fhios agam, but do tháinig sé. Ceann nua a fháil b'fhéidir, tá mé ag magadh, ná bac liom. Ach bhí sé seolta mar grúpa so níl fhios agam cad a tharla. Ok, all right so. Cuirimid an locht ar an teicneolaíocht, you know. Níos éasca. Tá an orm faoi sin. A chairde, just sula ligfidh mé libhse í, b'fhéidir glacfaidh muid grianghraf beag just de gach duine agus beidh muid ag cur isteach sa mosaic atá againn de gach duine. Tá sé sin. Ok, ceart go leor. Tá roinnt daoine eile fós nach bhfuil anseo ach seans go bhfuil duine nó beirt ina chodladh, like, so fan go B'fhéidir go Tomás bocht arís. Is féidir liom Is féidir liom grianghraf eile a thógáil ag an deireadh má tá daoine eile so. Ah yeah, fadhb ar bith, yeah. Ceist amháin, cé hí Máire Dunne? Níl, an bhfuil sí le Conradh na Gaeilge nó? Níl. Tá a ainm ar an scáileán. Ach níl fhios agam cén fáth. An bhfuil sí páirteach le Port Láirge, níl? No, níl. Níl. No. Ní bhfuair sí an. Seans go bhfuil duine ag úsáid, baint úsáide as b'fhéidir ríomhaire duine éigin Duine éigin eile, b'fhéidir, b'fhéidir. Tarlaíonn sé sin ó am go chéile. So, no, ná bac leis, tá sé ceart go leor. Ach níl fhios agam cé hí nó hé nó atá i gceist, you know. Tá sí balbh anyway. Bhuel. Yeah, an bhfuil, bhfuil tú in ann muid a chloisteáil, Máire? Nó aon duine ansin? B'fhéidir go bhfuil sí luath don chéad grúpa eile, ní bheadh fhios agat. B'fhéidir. An Dr Colm Henry a bhí ann. Ó Colm Henry, ó sea, tá an ceart agat. Tá an ceart agat. Yeah. Yeah, bhí sé ar fheabhas ar fad. Jessie, sula fágann tú, súil agam go bhfaca tú an nuacht Dé Luain. Bhí sibh go léir air, an foireann go léir ó Chonradh na Gaeilge. Yeah, bhí. Bhí sin ar fheabhas ar fad, you know, an chéad uair a bhí a leithéid sin. An-mhaith, an-mhaith, yeah. Rinneas dearúd ar ar magadh a dhéanamh de Seán bocht ach yeah, bhí sé go maith. Conas ar éirigh libh ag an cruinniú inniu? faoi Chonradh na Gaeilge. Yeah, no, bhí gach rud, tá gach rud ag dul go hiontach leis agus tá muid ag fáil go leor suim ó na meáin i mbliana, so bhí Ireland AM i dteagmháil linn don chéad uair riamh maidir le aon rud Gaeilge agus yeah, bhí muid TG4, Raidió na Gaeltachta, bhí muid ar BBC Albain agus BBC Gaeilge chomh maith. So yeah, tá go leor suime i mbliana, níl 'fhios a'm cén fáth i mbliana, b'fhéidir go bhfuil muid ag ceiliúradh 10 mbliana ach yeah tá níl muid ag tabhairt tabhairt amach faoi ar aon nós tá sé go go maith é a fheiceáil. Coinnigí oraibh, yeah, ra. Sin é. Ok, so glacfaidh mé an pictiúr anois, an bhfuil sibh réidh ar fad? Yeah. Oh yeah, yeah. Miongháire ar an aghaidh. Ok. Amen. Yeah, miongháire ar fad. Ispíní. Haon. Mar is gnáth liom. 3. Iontach ar fad. Go hálainn. Ar mhaith agat. Yeah, cuirfidh muid é sin sa ráiteas nuachta ag an deireadh, so beidh sé sin iontach ar fad. Go breá. All right, well, ligfidh mé libhse é agus go raibh míle maith agaibh arís ar fad. Go raibh maith agat, Jessie. Is mór an onóir dúinn. Go raibh míle maith agatsa. Go raibh maith agatsa freisin. All right, leanfaimid ar aghaidh. Táim chun teachtaireacht a sheoladh chuig chuig Tomás. Labhair mé leis inniu agus dúirt sé go mbeadh sé linn. Ó dúirt, yeah, dúirt. Gach seans go bhfuil thit sé ina chodladh. Ait go leor, nuair a nuair a chuireas i gcuimhne dó, dúirt sé, Cheapas go raibh sé ag a hocht a chlog. Dúirt mise, Ní hea, tá sé ag críochnú ag a hocht. Ag a seacht, you know, so níl fhios agam. Aodán, cad é an Feicim na daoine céanna, bhí mé ag súil le painéal nua. Ó, brón orm faoi sin. Lads, an féidir libhse imeacht agus daoine eile a ligint isteach i gcomhair Deirdre? Bhíos ag súil le daoine eile. Ag tnúth le daoine eile is Bhuel, bhí daoine eile anseo roimh sular tháinig tú féin. Yeah, bhí ait go leor, Deirdre, bhí tú beagáinín Cé mhéad? ródhéanach. Bean amháin. No, bhí bhí daoine eile ann freisin. Yeah, bhí. Sin an grúpa a bhí os ár gcomhair. Seán Ó Murchú. Chonradh na Gaeilge. Gael Leo. No, is léir go raibh an dream, an triúr sa seomra céanna. Dúirt sí gur triúr léi, Seán, agus go raibh duine nó beirt eile léi, come on, you know. So, brón orm, táim chun teachtaireacht a sheoladh chuig Tomás. Leanaigí ar aghaidh. Éamonn, tá tú thar a bheith ciúin, mar is gnáth. Mar is gnáth, mar a deireann. Bhuel, ar stop an báisteach, like, amuigh i nDún Aill? Sa deireadh. Oh yes, yeah. Sa deireadh, yeah. Oh my goodness, bhí sé go huafásach, nach raibh? Yeah, do bhí, yeah. Mar uisce trí criathar. Oh, cinnte. Cinnte. Bhí na tuilte, bhí na tuilte ar na bóithre fiú amháin ins an, ins an chathair. Yeah. Chonaic mé rud in um thráthnóna agus níor chuala mé cheana riamh é. B'fhéidir go mbeidh mé in ann é a fháil anois agus cuirfidh mé ceist oraibh. Yeah. Ag tochas ar, ag tochas ar mo cheirtlín féin atáim. Cad é ar mo. Scratching my own. Mo cheirtlín, C-H-E-I-R-T-L-I fada N, ag tochas ar mo cheirtlín féin. Sin working in my own interest. Oh, like scratching my own itch is actually what it translates as. My own interest. Agus an ceann eile, ní fheadar conas a choinnigh sí snáithe faoin bhfiacail le 2 bhliain anuas. Abair arís é? An snáithe a choinneáil faoin bhfiacail ag duine. Sin to eke out a living. A living. Oh Lord. To eke out. Right. Níor chuala mé iad sin riamh cheana. No, no. Ach tá siad spéisiúil. Is as na fadúda is é sin, I'd say. No, bhuel, leabhar a bhí á léamh agam a scríobh Agatha Christie agus bhí sé aistrithe go Gaeilge. Ó na. All right. Yeah, agus sin é an rud a bhí ann, yeah. So téann sé i bhfad siar is dócha, yeah, yeah. B'fhéidir é, yeah. Fuair mé aistriúchán ar saol Phi or Phí le déanaí, The the Life of Pi. Ah yeah, tá sé, is dócha go bhfuil sé agam ach níl sé léite agam, yeah. Yeah, fuair mé, fuair mé le déanaí ó dhuine éigint. Agus An ceann a thaitnigh go mór mór liom ná Madame Lazare. Bhí sé sin go hiontach ar fad, cheap mé go raibh sé go maith. Sea. Yeah, luaigh tú sin cheana, yeah. Yeah. Cé a scríobh é sin, Madame Lazare? Ní fheadar, ní cuimhin liom anois ach you know, aistriúchán arís é, yeah. Yeah. Oh, yeah, oh yeah. Yeah, yeah. Yeah. Okay. Yeah. Bhí an scéal nua ó Áine, ó inniu. Sin Áine nó Éine? Ó Éine. B'fhéidir go bhfuil scéal ag Deirdre nuair a bheidh sí críochnaithe ag ól. Ó sé san is ag ól tae nó caife atá sí. Tae. Beidh sí ag tosnú ar an bhfíon gan mhoill, is dócha. Beidh sé go anocht nó. Níl aon cruinniú agat anocht, Deirdre? Oh, actually ag a hocht. Ah, tá dóthain ama más ea chun teacht isteach agus imeacht gan mhoill, yeah. Dúirt Risteárd liom inniu go mbeidh sé ag teacht amach go dtí Dún Aill oíche amárach. Dúirt sé go mbeidh sibh, mé féin agus Seán, sin a dúirt sé. Ó Seán Ó Braonáin, b'fhéidir? Seán a bhí ann inniu, an ea? Yeah, bhíonn Seán Ó Braonáin ann go rialta chomh maith, you know? Yeah. Tá seans, yeah. Cén Seán a bhí ann inniu? An fear na féasóige, is dócha. Ó, b'fhéidir, yeah. An fear a bhí taobh liomsa, in aice liomsa. Ó, yeah, tuigim, sea, yeah. Níl siad gaolta, cé go bhfuil an ainm sloinne mar an gcéanna acu. Ó, yeah, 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 yeah. Well, dar bhfios dom, níl siad gaolta, you know? Yeah. Ach, Yeah, no, ait go leor, chuireas ceist ar Risteárd, an, bhuel, chuireas glaoch air i ndiaidh an teacht le chéile an tseachtain seo caite ag fiosrú faoi Séamus agus dúirt sé, look, go bhfuil sé ceart go leor agus. bhíos ag mhíniú dó go mbeimid ar Zoom. Ar líne anocht. Yeah, gach Céadaoin. So dúirt sé b'fhéidir go ndéanfaimid iarracht nasc a dhéanamh leis an, an, like an gnáth ciorcal comhrá tráthnóna Dé Céadaoin. Beidh eisean i dteannta le, le Séamus agus déanfaidh sé iarracht like é a chur ar an scáileán agus labhairt linn. Is dócha gur bhraitheann sé ar an Wi-Fi atá san ospidéal nó san ospís nó bhí mé ag caint leis inniu faoi faoi anocht, you know, agus dúirt sé go mbeidh sé leis agus dúirt mé b'fhéidir go bhfuil an nasc aige cheana féin ach b'fhéidir nach bhfuil an Wi-Fi láidir go leor nó rud éigin. Táimid chun é sin a fiosrú, you know, b'fhéidir seachtain éigin eile chun a fháil amach an mbeidh sé. Yeah, b'fhéidir go bhfuil an ceart agat mar áit a bhfuil na seomraí sin lonnaithe, tá siad saghas thíos staighre, you know. Tá, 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 bunkers. Yeah. Ní bheadh fhios agat, tá, ní bheadh, you know, fan go bhfeicfidh. Yeah. Yeah. Yeah, so. Yeah, mar a dúirt tú, uaireanta ní bhíonn an nasc go maith san ospidéal. No, no, ní bhíonn an clúdachas, you know, bíonn rudaí teacht idir eatarthu, you know, na fallaí agus, you see, mar gheall ar an trealamh athá istigh san, san, sna saotharlann agus na háiteanna mar sin, ní féidir rudaí eile leictreonach a chur isteach, cuireann sé, cuireann sé na rudaí as. So, um. Yeah, is dócha go bhfuil an ceart agat, yeah. Cuirtear smacht ar rudaí, you know, uaireanta bíonn sé an-dheacair, like, fiú amháin an, an fón a úsáid. Yeah, ach fós tá an ionad sin, tá sár-jab déanta acu leis an ionad nua, tá sé go hiontach ar fad. An istigh ansan athá, athá, a Shéamais? Yeah, de réir cosúlachta, yeah, yeah. Yeah, yeah. So, um. Éamonn, cén fáth nach bhfuil tú ag labhairt? Mar a dúirt mé cheana féin, bímse ciúin de ghnáth. Yeah, yeah, yeah. Go dtí go mbíonn rud éigin le pléasc agat. Bhuel, ní bhíonn tú ciúin ar do ól féin. Go dtí go chuala, go gcloisfidh mé rud éigin agus cuirfidh sé sin an. An splanc, an splanc ionat. Rud éigin suimiúil. Sin é díreach. Alright, well, táimid go léir ag feitheamh like, don splanc sin, you know? Yeah. Dócha go bhfuil sibh ag- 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 Níl sibh ag caint faoi an golf fós. Bhí mé díreach chun a rá leat, you know, conas atá ag éirí leat. Away leat now. Ag caint faoin golf? Bhí mé chun a rá nuair bhí sibh ag caint leis an cailín ón Conradh na Gaeilge. Yeah. Tá an rialtas agus beagnach gach grúpa tá baint leis an rialtas uafásach ar thaobh na Gaeilge. Tá, yeah, cinnte. Uafásach ar fad. But look, Éamonn, nuair a thagann na polaiteoirí go dtí an doras chugatsa, you know, is é sin an, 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 do dheis a rá rud éigint, mar beidh siad ag, ag déanamh geallúint ar, á, déanfaimid an ghealach a thabhairt duit, ach, you know, muna bhfaighidh siad vóta ar do, ar, ar, ar chéim do, do dhoras, um, imeoidh siad. Agus like, stick 'em to the ground mar a dhéarfá agus iarr orthu cad é, cad é do pholasaí faoin Ghaelainn, faoin, faoin teanga, cad é an tacaíocht a thabharfaidh sibh agus nílimid ag caint faoi €20 anseo agus ansúd agus togra beag agus nuair a chríochnaíonn sé sin sin an méid, ó sea rinneamar, rinneamar ár ndícheall. Ní hé sin atá i gceist ar chor ar bith. Caithfimid Caithfimid an brú a chur orthu like é a fhoghlaim agus é a úsáid. Sin díreach é, yeah, ba cheart go mbeadh brú orthu é a fhoghlaim, yeah, nó í a fhoghlaim. Tá mé bréan díobh, you know, bréan díobh. Agus dúirt mé sin le Joe Kelly inné, nuair a thiocfaidh duine éigin go dtí mo dhoras, an chéad cheist a chuirfidh mé air ná beidh sé i nGaelainn. you know, well cad atá uait, cad é cad é do pholasaí ar Aontaím go hiomlán leat. No, no, agus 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 déanfaidh mé é, déanfaidh mé dáiríre, agus is cuma is cuma cé thiocfaidh go dtí an doras, gheobhaidh siad an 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 ceist céanna. Yeah, agus fiú is cuimhin liom go maith an daonáireamh deireanach nuair a thánadar chuig an doras. Chuireas ceist air an bhfuil leagan Gaeilge aige. Ó, níl. Bhuel, nílim chun é a líonadh isteach más ea. Cinnte, cinnte. Bhí uirthi dul amach. Bhí sí dochreidte nach raibh an Mise mar a gcéanna, mise mar a gcéanna. rogha ann, you know. Agus an bhfuair tú an leagan Gaeilge faoi dheireadh? Yeah, yeah. Ó, thánadar ar ais. Tá dualgas orthu. Sin é. But like, like, déanann siad na rudaí san, na foirmeacha, a bheith chomh casta san, tá sé ana-dheacair don gnáthdhuine nach bhfuil ar mórán Gaelainn. You know, nílimid go léir like mar a gcéanna agus fiú amháin tá téarmaí ana-chasta istigh ins na na foirmeacha san, you know, so but d'fhéadfadh sé bheith i bhfad níos fearr dá mba rud é go mbeadh an an foirm san dátheangach seachas Béarla nó Gaelainne, bheadh sé i bhfad níos fearr. But nuair a chuir like nuair a chuireann tú glaoch ar we'll say aon roinn den den um, den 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 rialtas um, faigheann tú faigheann tú an freagra ó brú 9 chun an Ghaelainn. Right, so brúann tú uimhir 9 agus ansan tá tú a feitheamh agus a feitheamh agus a feitheamh agus i ndiaidh 20 nóiméad deireann siad ó níl an níl an oifigeach Gaelainn istigh inniu. Yeah, yeah. Agus sin sin é do freagra. Well bím ar buile! Bím ar buile faoi. Yeah, yeah. Agus bíonn bíonn ort ansan an uimhir a haon a bhrú agus an ghearán a chur isteach agus do do ghnó a dhéanamh leis an leis an duine. Now corruair Áine oibríonn sé i do bhfabhar. Má théann tú i dteagmháil leo i mBéarla agus bíonn like ah beidh tú ag fanúint an-chuid fhada. Sin brú le Gaeilge agus away leat. Amanta now, ní gach rud ach baineann sé. Yeah but I mean braitheann sé an bhfuil an duine istigh san oifig ag an lá san. Sin é, sin é, yeah. Taispeánann sé sin. De ghnáth ní bhíonn. De ghnáth ní bhíonn. But taispeánann sé sin go bhfuil duine amháin tofa acu chun an gnó a dhéanamh. Duine amháin, b'fhéidir, in gach roinn agus tá sé sin go huafásach ar fad. Sin like cur i gcéill arís. Brúnn tú ar uimhir a haon chun labhairt le duine éigin trí Ghaelainn agus tar éis b'fhéidir 10 nóiméad, Hello, can I help you? Ní thuigim. Éamonn, an cuimhin leat cén t-ainm atá ar an mayor a bhí i Dún Garbhán linn an oíche sin? Ó, Seosamh Ó Conbhuí. Oh, Joe Conway, oh yeah. Yeah, sin a dúras, Joe Conway. Sin a dúramar inniu. Yeah, well tá tá Gaelainn líofachta. Ó tá. Tá líofa. I'm just sure ba mhúinteoir é Joe agus úsáideann sé é agus tá sé go han-mhaith. Ba mhúinteoir é, yeah. You know, dúirt mé le cuid agaibhse cheana féin faoi an rud a thit amach liomsa. faoi bhí taispeántas sa halla áitiúil an saol anseo idir 1912 agus 1923 agus is breac-Ghaeltacht a bhí timpeall na háite seo agus do chualathas i mí Iúil go raibh taifeadaí ann leis an cainteoir dúchasach deireanach. Oh, deireanach, yeah, yeah. ón áit seo. Agus do chuaigh mé a lorg agus do theastaigh siad uaim go mbeidh siad agam roimh an taispeántas. agus ní raibh mé ag éirí go maith agus ach sa deireadh, sa deireadh, seachtain roimh an taispeántas, do fuarthas 3 taifeadaí, ceann amháin acu nóiméad ar fhad, ar fhad, an dara ceann 3 nóiméad agus ceann amháin eile 24 nóiméad. Now, bhí, bhíos lán sásta leis sin. Ach ó shin do chualathas agus do fuarthas 8 ceann eile nár luadar go raibh siad san acu agus tá siad ar fheabhas ar fad. Cén chúis, cén chúis ná fuileadar a rá go bhfuil a leithéid acu agus tacaíocht dos na daoine iad a fháil? Cá bhfuair tú iad? Ón gcartlann? Ó No, ón ceann sin DIAS. DIAS? Dublin Institute of Advanced Studies. Ó! Ó. Is leo san a bhí siad. Agus an rud is measa níl cead agat iad a scaipeadh. Sea, sea. Tá cóip ceart orthu, an ea? Nó, nó just. No, but do dheineadar na taifeadaí atá agam anois Yeah. i 1965. Agus an cainteoir, tá sé den scoth agus Den scoth. an-soiléir ar fad. Is uafásach an rud é. Yeah. Cheapfá, you know, go mbeadh siad ag iarraidh iad a a roinnt leis na daoine, you know. Agus cur isteach sna scoileanna agus a leithéid. Now, cé mhéad taifeadaí eile atá ó áiteanna eile ag. Oh yeah, sa chart, i gcartlannaí agus tá siad i mboscaí agus is dócha dul i léig, you know, mar imíonn an caighdeán i ndiaidh, yeah, i ndiaidh. But b'fhéidir go bhfuil siad taifeadta ar CDs nó ar rudaí mar sin freisin, you know. No, níl. Ná níl? Ar, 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 ón, ón fear, fear seo, níl. No, but b'fhéidir go bhfuil siad tar éis na, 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 na tapes a, a, a aistriú ar, ar CDs, you know, um, chun an caighdeán a choimeád. Well, cén chúis nár dúradar go raibh 8 taifeadaí eile acu nuair a bhíos á lorg? N'fheadar. Cén chúis gur chuireadar ceann amháin nóiméad amháin agus ceann eile 3 nóiméad? Is ag Dia féin athá freagra an cheist san. Gach seans nach raibh fhios acu, Éamonn, cad a bhí acu, nó cad atá acu fós. Yeah, b'fhéidir. Nó luach, nó cé chomh luachmhar athá siad, you know. Bhuel, sin, sin rud eile, you know. Bhuel, ba mhaith liomsa iad a cheannach más rud é go bhfuil siad ar fáil. Ná bí ag caint faoi airgead le Éamonn nó beidh tú ag íoc go daor as, you know? N'fheadar, n'fheadar. Tomás, níl focal á rá agat, Tomás. Tá tú beagáinín déanach. Hello, Tomás, Thomáis. Balbh. Tomás Baggins, an ea, Bilbo? Thermos, Thermos Baggins athá ann, Thermos Baggins. Like a thermos Sin é de bharr, sin é de bharr an nasc atá, a thug tú dom inniu. Ní raibh mé in ann é a athrú. Ó, an ea, an ea. Nasc, nasc nua, an ea? Thermos an an baint, an bhfuil baint, baint ann le, leis na Gréige nó áit mar sin, thermos. Thermostat. No, do cheannaigh sé, bhí mé chun é sin a rá, do cheannaigh sé fleasc. Yeah. Thermo. Yeah. Yeah. Chun an cupán tae a choimeád te. Oh, is, is hot stuff mé. Oh, gan dabht, gan dabht, yeah, yeah. Um, Dúirt Maolíosa go mbeidh sí linn tar éis leathuair tar éis a 7 ach seans gur rinne sí dearúd air chomh maith, you know. Ó Maolíosa? Oh yeah. Maolíosa Ní Chléirigh, yeah. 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 Bhí rud eile faoi mbun aici go dtí leathuair tar éis, so níl fhios agam. Beimid, is féidir linn leanúint ar aghaidh pé scéal é. Deirdre, tá tusa thar a bheith ciúin, nach bhfuil aon fíon ólta agat fós? Tá mé sásta just féachaint agus éisteacht anocht. All right, ah yeah. Ach fós tá díomá ort nach bhfuil daoine eile anseo ach amháin ár grúpa féin. Sin atá, ah yeah. Bhí mé ag súil le slua eile ar fad. Meascán daoine mórthimpeall na tíre. Yeah. Shíl mise go mbeadh muid ag dul amach go seomraí eile, you know, don don Oh no, sin rud. Sin rud eile now a bhí ar siúl i rith Covid. Yeah. Ó, sea, sea, sea. So an rud, an rud seo ná thosnaíonn, thosnaigh sé ar an Luan. Agus leanadar ar aghaidh gan stad ag labhairt as Gaeilge, ag dul ó tír go tír nó cathair ó áit go háit agus críochnóidh sé amárach, tráthnóna amárach nó mar sin de. Sin a dúirt sí ar a ceathair a chlog, nach ea? Ar a ceathair a chlog nílim cinnte. Tráthnóna amárach. Beidh sé ag dul ar aghaidh an t-am ar fad. An bhfuil siad ag déanamh iarracht record éigin de. Yeah, arís, déanann sé sin gach bliain, b'fhéidir uair nó mar sin a chur leis, curiarracht gach bliain, sin atá i gceist. Yeah, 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 yeah. An bhfuil sé ar siúl san oíche? Yeah, tá. Oh yeah, thar oíche, yeah, tá, tá. Bhí Jesse bocht ansin ag obair thar oíche, D'oibrigh sé an oíche go léir agus bhí sé Well, you see, leis, leis an dream, leis an dream i California, oirfeadh sé sin, you know, dóibh. Yeah. Mar Ah, yeah. bheadh sé, bheadh sé i rith an lae Bhí mé dóibh. nasctha suas, cheap mé go raibh mé chun bualadh leo. Right. Well, dá mba rud é go raibh tú in am, bheadh deis agat labhairt le roinnt daoine, you know, agus fan go dtí an deireadh agus seans go mbeidh grúpa eile ag teacht isteach, níl fhios agam cé atá, an bhfuil fhios agat, Yeah. Sorcha, Cé atá inár ndiaidh? Bhfuil fhios agat? No, níl fhios agam. Oh yeah, níor thug, níor thógas mórán aird air i ndáiríre, you know. Ní dúradh, ní dúradh cé cé atá ag teacht inár ndiaidh. Ah, bhuel tá sé ar an amchlár má má théann tú isteach chuig Conradh na Gaeilge agus an Oh right, amchlár. okay. So ní rabhas ag féachaint air. Mar bhí sé i gceist agam triail a bhaint as sa Chóbh. You know, ach Oh yeah, yeah. Beidh sé thar a bheith deacair leis an nglór agus an grúpa iomlán thart. Ah yeah, yeah, yeah. An-deacair ar fad. But just mar mar a luaigh tú Conradh na Gaeilge ansan, cad faoi an teacht le chéile nó an tseachtain seo chugainn le mo dhuine? Bhfuil aon moltaí ag éinne eile? Sin ceist maith now. Well, just, just cuir, cuir, just cuir an ceist chuig an, chuig an, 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 uh, an ngrúpa anso. Yeah. An bhfuil fhios agaibh lads, sheol mé amach ríomhphost faoi, ach an bhfuil fhios agaibh go bhfuil sé, go bhfuil Conradh na Gaeilge, bhuel, Donncha Ó hAodha ach go háirithe, ag déanamh iarracht Cumann de Chonradh na Gaeilge a athbhunú i bPort Láirge. Bhí bhí cumann ann na blianta ó shin, bhí mise páirteach ann mar mar an cisteoir dar ndóigh agus like na daoine eile a bhí páirteach ann tá siad imithe ó shin, níl siad ina chónaí i bPort Láirge a thuilleadh, tá siad imithe go dtí áiteanna eile timpeall na tíre, you know. So tá sé ag fiosrú faoi sin, an mbeimid in ann you know, cumann a bhunú i bPort Láirge agus cheapas féin, Áine, go raibh roinnt tuairimí maith faighte aige ó Emma faoi dul i dteagmháil le tuistí na ndaltaí atá ag freastal ar na Gaelscoileanna agus na Gaelcholáistí mar Roinnt dóibh siúd, tá siad tumtha sa Ghaelainn iad féin, you know, cé go mbíonn siad faoi mbun oibre áiteanna eile, so, you know. Yeah, tá an ceart agat. No, agus beidh Emma, beidh Emma Verling, like, ag, ag an gcruinniú san. Yeah. Um, yeah, tá, tá, tá trí nó ceathrar againn chun bualadh le mo dhuine an Mháirt seo chugainn, nach ea? Yeah. Donncha Ó hAodha, is, is, is le Dáil na Mumhan, um, agus faoi sciathán Chonradh na Gaeilge agus actually a mhac Colm Ó hAodha, is é an eagarthóir ar an ar an ar Feasta. Sorcha, thug mé roinnt Feasta dhuit, an irisleabhar san Feasta. Is Colm Ó hAodha atá ina eagarthóir agus tá sé go han-mhaith actually ar fad. But um yeah no um just dúirt sé liomsa like go bhfuil ionadh an domhain air nach bhfuil craobh de Chonradh na Gaeilge sa chathair. So. Bhuel, do bhí Conradh na Gaeilge sa Trá Mhór ar feadh na blianta agus bhí mise, I think, mar cuntasóir chomh maith for ar feadh na blianta. Bhí mé bréan de sa deireadh ach Lá 'le Pádraig i gcónaí, bhí sí i gcónaí ag cur báistí agus bhíomar ag bailiú cáin agus i gcónaí, i gcónaí. Agus sílim gur cheap roinnt daoine gur an IRA a bhí ann. Ok, yeah. But you see, sin, you see, sin, sin é, sin é bunús na faidhbe. Cad é an meon atá ag dhaoine, cad é an t-íomhá atá ag an gnáthduine faoi dream mar Chonradh na Gaeilge, like, tar éis 100 go leith bliain agus rudaí mar sin. Ceist maith, ceart go leor. You know, um, I mean, bhí mise, bhí mise sáite i Conradh na Gaeilge nuair a bhí mé óg. Bhí m'athair, like, a shaol go léir sáite i gConradh na Gaeilge agus ag déanamh. like rudaí saor in aisce chun an Ghaelainn a chur chun cinn. Ach na laethanta seo like níl daoine ar bith um, níl siad toilteanach faic a dhéanamh gan gan íocaíocht agus sin atá mé a rá faoin rialtas like you know caitheann siad we'll say 20,000 anso agus ansúd ar feadh ar ar feadh tamaillín chun tionscadal nó togra de shaghas éigin a dhéanamh agus nuair a bhíonn sé sin thart, sin deireadh leis. Ach ní leanann an, ní leanann an rud. So, um, tá sé, tá sé an-dheacair, you know. Agus má, má théann tú isteach, má seasann tú an fód agus má ghlacann tú leis an cúram agus, you know, fág, fágfar fút é. Yeah. Well, aontaím leat, Áine, gan dabht. Ceist agam oraibhse. Yeah. Cé hé Aire na Gaeltachta faoi láthair? Oh. Catherine Martin. Catherine Tá sí sé mar Aire na hEalaíne. Aire ar cuid de na roinnte. I mean ní amháin an Ghaeltacht ach an-chuid rudaí. Ar chuala éinne í ag labhairt Gaelainn? Yeah, yeah, le déanaí, like, cheapas nach raibh aon Ghaeilge aici ach le déanaí. Well, cheapas nach raibh, cheapas Yeah, nach raibh. yeah, mar bhí sí cúthaileach go leor, Éamonn, gan labhairt i nGaeilge. Well, uh, Tá sé cloiste agam now le, le déanaí, you know. Is minic, is minic a, a, a cloistear í ag labhairt focal Gaelainn. Nuair ag rá aon, aon rud faoin, faoin Gaelainn nó an Ghaeltacht. Is minic, is annamh. An ea? Is annamh, sea, is annamh. Ok, yeah, well, ok. B'fhéidir gur fhoghlaim sé é le déanaí. Well, arís, b'fhéidir, baineann sé le easpa féinmhuinín an-chuid dóibh, you know? Like, mar a Yeah, but I mean, má thá, má Tá thá. Gaeilge ag gach uile duine sa tír seo a fhreastal ar na scoileanna, you know? Ach níl siad ag baint úsáid as mar like, baineann sé leis an córas, like, níl sé mar teanga labhartha, you know, tá sé sa, sa, um, sna leabhair amháin agus sin sin agus an But like, níl, Roinn níl, Áisíneach níl, agus níl aon, Ó Cinnéide fágtha ar lár. yeah, níl, níl aon, níl aon, um, feabhas ar an scéal ag an nGaelainn, like, ó thug, ó tugadh um, stádas idirnáisiúnta, you know, oifigiúil don Ghaelainn. Níl aon, níl aon feabhas tar éis teacht. Seans go raibh deiseanna oibre le roinnt daoine a chuaigh thall go dtí Ó, cinnte, cinnte, bhí, bhí, bhí an buntáiste acu siúd ach cad, cad a rinne, cad a rinne an stádas Mionlach san? atá i gceist, like, you know, mionlach atá i gceist. Faraor, ní bhaineann sé leis an, ach caithfidh tú tosnú leis na scoileanna, i mo thuairimse. Like, amach is amach, you know. Agus dea-shampla ar fad ná na Gaelscoileanna. Cinnte, ach muna bhfuil, muna bhfuil an rialtas i ndáiríre faoi an Ghaelainn, is cuma cén rud a dhéanann tú ar scoil, you know. Yeah, an rialtas agus an Roinn Oideachais ach go háirithe. An Roinn Oideachais, ó mo, ó mo Dhia. Tá clár nua ar fhaca éinne ag Breá ar an Trá. Oh, Ráiméis, really. Ráiméis. Tá tú ag caint faoi ardchaighdeán Gaeilge ansin now. Níl. An t-aon rud mhaith faoin chlár sin go go rinneadar Port Láirge ar an Trá Mhílis. You know, suíomh álainn ach seachas sin, no. Ní dóigh liom go bhfuil éinne chun mórán Gaeilge a fhoghlaim ann. Ah, well, b'fhéidir duine nó beirt, like, you know, so arís, ní, ní drochrud é ach ní, níl sé go hiontach ach oiread, you know. Tá fear, tá fear dubh ann, just chonaiceas é an uair amháin, a bhí seisean ag foghlaim níos fearr. Yeah. Tá súil agam nach bhfuil fear dubh ann. Dubh, an gabha dubh. Fear gorm, b'fhéidir. Fear gorm, oh yeah, fear, fear gorm, yeah. Fear gorm, what did I say, fear dubh? An diabhal. Sorry! No, no, sure. Fear gorm. Tarlaíonn sé sin dom go léir, Deirdre, ná bí faoi Is ait an rud é gorm though, isn't it? Gorm. Well, no, because um, Na Berbers tá sé sort of daite, tá sé daite, agus nuair a fhéachann tú ar fear fear daite agus braitheann sé cé chomh cóngar athá sé leis an equator. Nuair a nuair a bhíonn an ghrian ag taitneamh air, sort of tá snas ar an gcraiceann agus tá sé cosúil tá sé cosúil le dath gorm. Cosúil leis an dtroid. Agus bhí an fear dubh ann cheana féin so ní rabhadar in ann sin a rá. Ar chum tusa suas é sin, Áine? Cad é? Ar smaoinigh tusa ar an idea sin? No, níor, níor smaoinigh mé ach mar chuir mise an ceist sin ar m'athair like 40 bliain ó shin, cén fáth a chuir a cuireadh an fear agus fear gorm an téarma atá ann le linn na na blianta, you know, ach dúirt sé gur gur is cuireann cuireann tú fear gorm, sin é an téarma a chuir tú ar éinne nach bhfuil bán. you know, duine, fear daite. Is féidir leat freisin na daoine gorma mar ainm ar na Berber. Sea, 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 Bhíos chun a rá sin, bhain sé leis na Berbers tráth dá raibh, you know, san Afraic Thuaidh. San Afraic ó thuaidh, yeah, yeah. Agus, like, so, is as sin a tháinig, tháinig sé is dócha. Ba iad san na chéad daoine datha a tháinig go dtí an tír seo, ceapaim. Cad é arís? Níorbh ea, níorbh iad, na Celts, na Celt. Tháinig na Celts roimhe san. Chuala mé tá é sin ráite freisin. Bhuel, tháinig na Ceiltigh anso 35 AD so sin siar, siar, siar. Agus thánadar, thánadar aníos ó, ó Assyria agus na háiteanna mar sin, suas trín Spáinn, trín Fhrainc agus thall chugainne. Go bhfuil scéal bainteach leis an muintir Ní Fhionnúsa. Ó no, ní hea, tá sé sin scríofa, tá sé sin scríofa. Tá, tá an aistear sin faoi láthair ag roinnt daoine ón Afraic, na daoine bochta ag teacht agus, you know, ag Bhuel, fulaingt. Deirtear tá scéal le cloisint san Afraic go raibh cosa le péint le dath ann agus ar dtús agus chuaigh do bhí do bhí daonra go léir do bhí siad dubh san am sin ach na daoine a tháinig ar ar dtús chuir siad an dath geal orthu ach doirteadh duine amháin an canna agus do bhí sé ar an urlár agus ní raibh an dara rogha ag na daoine eile ansin ach a lámha agus a cosa a chur ann agus sin é an fáth san Afraic go bhfuil dath geal ar lámha go gach éinne agus ar ar do ar sála ar na sála freisin. Á bhuel b'fhéidir é. Agus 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 na moncaí fiú. Well stop stop anois now no no. Bí cúramach. Yeah bhí bhí an-chúramach. An bhfuil tú ag taispeáint na lámha ansin Tomás? Bhí na lámha suas ansin Tomás, ní raibh fhios agam cad a bhí faoi mbun agat. Taispeáint an dath geal nó? Tá. Tá Tomás thar a bheith ciúin. Tá sé balbhaithe. Tá sé balbhaithe, yeah. Tá an oiread sin, tá an oiread sin reachtaíocht briste againn anois, no, is leor sin. Meas tú? Níl focal ráite ag Éamonn ach oiread. So is léir nach bhfuil aon rialacha briste in aon chor. Ó, bhí sé ag caint, yeah. Yeah, ach níl na rialacha briste dá bharr nach raibh sé ag caint le tamaillín, like. Ó, ó, tuigimse. Bhuel, bhí, bhí sibh ag caint faoi fear gorm. Do chualathas scéal, á, roinnt bliain ó shin. Um, an chéad fear gorm a fhacadar timpeall Dún Aill. na háite seo. Yeah. Timpeall Contae Phort Láirge. Ok. Do tháinig sé ar ar bád ó Talamh an Éisc. Sclábha a bhí ann agus ag an am sin bhí. Bhí na slave slave trains a tugtar orthu. Bhí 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 pasáiste sábháilte dos na sclábhaí a bhí ag éalú as na na Stáit Aontaithe. Aontaithe sud. Ó dheas. Ó dheas, sin é. Agus tháinig tháinig an fear seo ó Bhaile Sheáin i Talamh an Éisc trasna an Atlantaigh agus do stopadar i Whiting Bay i Aird Mhór. Agus sin é an fear, an chéad fear gorm a fhacadar timpeall na háite seo. Sin é, níl fhios agam an bhfuil aon fírinne ins an scéal sin ach cara mór liomsa a inis mé an scéal sin. Nach raibh sclábhaí ag imeacht ón tír seo na blianta, blianta fada ó shin go maith? Chuala mé scéal faoi The Red Legs. Thart ar Trá Mhílis agus Ceann Críodáin agus mar sin de, you know. So, tá mé ag ceapadh gur daoine gorma a bhí i gceist, ach nílim iomlán cinnte de sin now, you know. Agus a thánadar ón Afraic agus sort of stopadar isteach ar feadh tréimhse agus Bealach anseo agus ar an slí, ar an slí, yeah, yeah. Ach nílim, nílim iomlán cinnte de. Yeah, no, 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 chuala mé sin arís, yeah, agus tá. Do chualathas freisin gur um, chuadar gur, gur um, seoladar daoine um, ón tír seo Yeah, na Gaeil. Mar sclábhaí go dtí áiteanna sa Caribbean agus a leithéid. Tá gaolta ann go fóill. Go dtí Montserrat. Tugtar the Red Legs orthu fós. Tá Deirdre imithe Is léir, yeah. Oh. Is dócha go bhfuil sí imithe go dtí an Ó, tá cruinniú eile. cruinniú eile aici, yeah, tá. Lads, scéal, caithfidh mé insint daoibh. Bhíos ag dul isteach chuig oifig san ospidéal inniu agus chuas trasna ar an stad bus agus bhí, bhíos ag féachaint ar an amchlár, you know, agus bhí rud ann agus sé a bhí ann ná, bhí sé i nGaeilge an leagan sin de, sé a bhí ann ná Dair adhmad. Dúirt mé, cad é sin like? Dair adhmad. Dúirt mé cheana féin sin daoibh. Oakwood! Yeah, cúpla bliain ó shin. Agus bhí an comhartha sin ar na bus féin ag an am. Ach d'athraigh d'athraigh siad tar éis tamaillín. Tá siad fós ar an ar an amchlár. Dochreidte. Dochreidte. Yeah, like, Oakwood. Cad tá ar leagan Béarla right now. Dair adhmad. Dair adhmad, oakwood. Adhmad, oakwood, coill, coill dara, oh. coill dara. Good lord. Oh, well, tuigim anois, áit a bhí siad- bhí siad chun dul go dtí an áit sin. Yeah. Yeah, yeah, sin sin an Just bhí an amchlár, bhí sin amchlár freisin. Tuigim se, yeah. Sin an ceann scríbe. Yeah. Den den slí sin. Féachaint ar an chlár, you know, mar tá tá sé i gceist agam an bus a fháil am éigin chun úsáid a bhaint as an chárta iontach atá agam de saorthaisteal. Ach níl sé, níl sé á úsáid agam fós, you know. So caithfidh mé dul sa seans am éigin sa todhchaí agus, here, féach ar sin, féidir liom dul saor in aisce ar an mbus nó fiú an traein, b'fhéidir, you know, so. Is féidir, chuaigh mise saor in aisce ar an traein an tSatharn seo caite agus compánach freisin. Yeah, yeah, tá tá sin Ach nach gcaitheann tú, nach gcaitheann tú an, an um, ticéad a fháilt roimh ré? A chur No. cur san áireamh roimh ré? No, no. No, nach Is fearr, is fearr sin, ach is féidir Chun dul ar cinnte an de lá. suíochán is dócha, yeah. Yeah, yeah. Yeah, well, uh, do rinne mé é sin ach ní- níl fhios agam an, an bhfuil sé riachtanach, you know. Yeah. Uh, ní No, fhaigheann tú níl an sé ticéad, riachtanach. you know, caithfidh tú nuair a théann tú isteach go dtí an stáisiún, caithfidh tú Mm. an uimhir a chur isteach in san machine agus, you know, ansin faigheann tú an ticéad. Ok, well. See, más rud é go bhfuil tú ag feitheamh ar bus agus an an cárta sin agat, ach má tá má tá daoine agus an suíochán a chur in áirithe acu, bheadh an bheadh siad ag dul romhat agus má tá na suíocháin lán ansin. Ar an mbus, an ea? Sea, sea. Ní raibh fhios agam go raibh tú in ann suíochán a chur in áirithe ar an mbus. Yeah, mise ach oiread, yeah. An mbeidh ort seasamh nó éirigh as agus fan go dtí an chéad. No, no, ní féidir seasamh a thuilleadh ar na bus. Bhuel, bhuel ar na bus idir idir cathrach. Oh yeah, ok, ok, yeah, yeah. Oh, bhíos ag smaoineamh ar an ceann timpeall na cathrach, you know, so níl fhios agam faoi sin. Yeah, ach caithfidh mé dul sa seans am éigin agus úsáid bhaint as an cárta iontach tá sé agam. Bhuel, is is féidir leat íoc as suíochán ar ar an traein, you know, má tá tú úsáid an cárta. Yeah. Yeah, tá costas ar ar chun é a chur san áireamh. Tá, tá. Níl aon fadhb nó níl aon gá suíochán ceannach ag dul ó Port Láirge go dtí Baile Átha Cliath. Yeah, bhí na dóthain spás ann like. Yeah, yeah. Tá sé ceart duit é a dhéanamh ag teacht ó Baile Átha Cliath go dtí Baile Átha Cliath thar n-ais, yeah. Okay, so má bheith cinnte like, yeah, yeah. Yeah, má thá ticéad fillte agat so an bhfuil sé sin ceart go leor, like tá sé curtha san áireamh, like, you know, teacht agus imeacht. Yeah, well bhí suíochán curtha in áirithe agam ach ní raibh orm íoc as Oh yeah, toisc go bhfuil an cárta agam. Yeah, yeah, yeah. Yeah, agus an ceart. Go maith, yeah. Cinnte faoi sin. Ó, féach, tá. Tá daoine nua ag teacht. Tá siad tagtha thar n-ais. Bailithe le chéile. Fáilte isteach. Hi Jessie, táimid fós anseo. Tá mé ag iarraidh m'ainm a athrú go dtí Carraig ag Caint. Ní mise amháin atá anseo. So seo muintir Nóra Carraig agus eile. teacht isteach anseo agus tá sibh ag bualadh le muintir Phort Láirge so tá muid ag dul go Muintir Phort Láirge, tá muintir caint ar mo chúl ansan. Cá bhfuil sibh lads? Cá bhfuil sibh lonnaithe? Táimid i gCorcaigh, Carraig Uí Leighin. Á, go hiontach ar fad, na Corcaígh. Á, na Corcaígh! Hey, maith sibh! Tá sé in am dúinn Tá sé in am dúinn imeacht. Fanfaidh mise b'fhéidir. Is féidir le aon duine fanacht agus labhairt le muintir Chorcaí má tá spéis agaibh. Maith sibh, bhíomar ag éisteacht libh muintir Port Láirge. Bhí comhrá mór agaibh ansan fad is a bhíomar ag feitheamh. Ó, yeah, bhíonn, bhíonn an-chuid le, le phlé Bhí díospóireacht iontach againn. Yeah. Maith thú, maith sibh. Leanaigí Súil libh. agam nach raibh sé go léir cloiste agaibh. Just an deireadh, an chuid deireanach. Ní níor athraigh mórán ó cuireadh an Ghaeilge mar was it um, teanga Eorpach, an é sin a bhí á rá agaibh? Ó sea, sea, sea. Yeah. An ceart? Yeah. Okay. Well, táimid ag dul an treo ceart, b'fhéidir. Yeah. Le cúnamh Dé. Go n-éirí libh, lads. All right. Go raibh maith Okay. Jessie, go raibh míle maith agatsa. Agus cairde, cífimid sibh ar an tseachtain seo chugainn. Yeah. Ag leathuair tar éis 7 mar is gnách, all right? Iontach ar fad. Go dtí sin, slán. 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 Ní sin ach oíche amárach. Ó, i nDún Ní Aill, bheidh mé oíche ní bheidh amárach. mé i láthair faraor. Tá coinne eile agam. Tráthnóna deas agaibh ar fad. An bhfuil éinne, an bhfuil éinne le, chun caint leis, le, le, leis an, an, Táimid chun an, caint linn féin. Á! Just táimid chun comhrá a bheith againn linn féin. Go breá, go Eadrainn. breá. Cé go bhfuilimid, táimid istigh in óstán agus tá beirt an-ghlórach díreach tar éis teacht isteach go dtí An an bhfuil, an bhfuil, an bhfuil. Is féidir leat iad a chloisint. Tá, yeah, is féidir. Yeah. Agus an bhfuil siad ag caint i nGaeilge nó i mBéarla? An bhfuil siad ag caint i mBéarla nó i nGaeilge? Ó, tá siad ag caint i mBéarla. Ní deirimid Ó. faic. Táimid i gcúinne cúinne Gaeilge anseo. Nó bíonn sé an-chiúin ach tá like comhrá ollmhór acu ansan. Ó, tá's agam, tá's agam. Agus an ciorcal comhrá sibhse? Sea, ciorcal comhrá agus bailímid le An-mhaith. chéile gach Céadaoin, gach oíche Céadaoin in Ó, san óstán oíche seo Céadaoin. i gCarraig Uí Leighin ag a hocht a chlog. Go breá, go breá, Yeah. yeah. Yeah, tagaimidne le chéile maidin Dé Céadaoin sa Chove Bar agus tá timpeall, ó, 25 againn, you know. Bíonn siad ag teacht agus imeacht, yeah, tá sé go han-láidir anois agus i rith an, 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 tríd, tríd an, an bhliain go léir agus just tógaimid sort of, b'fhéidir, sos beag i rith an tsamhraidh ach iad siúd nár tháinig thar n-ais i ndiaidh aimsir na Cóivide, bímid ar líne gach oíche Dé Céadaoin freisin so yeah so tugtar deis do gach éinne. Go bhfuilimid fiú lean ar aghaidh ag caint. So tá tá stiúrthóir imithe. Tá siad ag cur smacht ar na dhaoine eile, an bhfuil? Le múinteoir an Bhéarla ansin tá siad ag tabhairt amach. An bhfuil mórán ag tarlú now i Carrigaline anois? An bhfuil mórán ag tarlú? You know, is there much going on i gCarrigaline? An-chuid, oh yeah. An-chuid, yeah. Is cuimhin liomsa fadó fadó bhíos ag dul go dtí Carrigaline, bhí mé ag ag obair i gCorcaigh agus théinn thall go dtí Carrigaline bhí na céilithe ar siúl. Ó sin mo dhaid, yeah, na céilí mór. Ó bhí sé go hiontach ar fad, go hiontach. Tá siad ar siúl fós agus. An bhfuil? An bhfuil? Ní hiad na céilí móra. Á nach nach iad, yeah, yeah. You see, i ndiaidh aimsir na Covid d'athraigh an-chuid rudaí. Cinnte, yeah. Agus níor níor tháinig an-chuid daoine thar n-ais chuig na rudaí agus agus a bhí siad a dhéanamh like roimh aimsir Covid. B'fhéidir céim ar chéim, you know, beagán, beagáinín ach tá sé deacair daoine a mhealladh thar n-ais chuig na na gnáthrudaí. But anyway, tá na ciorcail comhrá, tá siad siúd ag dul you know, ó neart go neart, tá siad sin go hiontach ar fad agus is mór an rud é agus tá na daoine fásta agus sin iad sin iad na daoine you know, is tábhachtaí mar like, sin féin um, mar má úsáidimidne an Ghaelainn go nádúrtha agus fiú amháin sna siopaí agus a rá you know, Dia is Muire agat, go raibh maith agat, rudaí mar sin. Fiú amháin na daoine, fiú amháin na daoine nach bhfuil ar mórán Gaelainne, you know, tiocfaidh, tiocfaidh an freagra thar n-ais agus tá mé an-mhuiníneach as daoine mar sin, mar tá siad báúil leis an Ghaelainn. But, you know, caithfidh tú an, an, an sprioc, you know, an splanc a, a lasadh, you know, fúthu. Yeah, díreach. Cairde, just sula n-imíonn mé, táim chun grianghraf a ghlacadh, táim ag glacadh grianghraf de gach uile duine, so má tá meangadh orthu ansin. Tá duine i bhfolach sa chúinne ansan. Ó, iontach, fágaigí isteach. Ok, an bhfuil sibh réidh? 1, 2, 3. Iontach ar fad. Well listen, bíodh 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 comhrá iontach agaibh a chairde agus b'fhéidir oíche eile beimid le chéile. Bheadh sé go hálainn. Go raibh míle maith agat. Bhí sé i bhfad óna chéile so Go raibh maith agaibh. Slán. Port Láirge b'fhéidir. Cinnte, agus beidh fáilte romhaibh aon uair. Go dtí na déise. Slán. Oíche mhaith. Oíche mhaith. Smaoineamh iontach é sin, Peadar. Yeah, troscaidí, yeah. Ó, sea, Agus ceangaill le grúpa eile. Cinnte, yeah. Caithfimid na, na, na sonraí a fháil dos na daoine ar fad atá timpeall na háite le comhrá. Yeah, no tá an ceart agat agus like, like, tá an liosta fós ar an amchlár so is féidir leat uh, breathnú ar gach grúpa ansin agus de ghnáth bíonn uh, grúpa Facebook nó rud éigin acu agus is féidir libh a bheith i dteagmháil. Beidh sé sin iontach, yeah, cinnte. Agus ag an Oireachtas, dar ndóigh. An bhfuil sibh ag dul chuig an Oireachtas i mbliana? Ó, tá súil go mbeidh, an bhfuil sé is uh, Feabhra arís i mbliana? Mí na he, tá sé ag teacht aníos anois, nach ea? Ó, an tOireachtas, sorry, tá mise ag smaoineamh ar an Bord Game féin, yeah. Oh yes, yeah, no, yeah, an ceann eile, um, tOireachtas ag teacht aníos anois, um, so yeah, tá mise ag dul agus táim ag súil go mór leis, so b'fhéidir feicfidh mé go leor daoine ó Comhrá ann, táim ag súil le ar aon nós. Go maith. Well, I suppose just leanfaimid ag caint, an leanfaimid? Yeah, sin iontach. Ligfidh mé libhse é agus beidh mé anseo má tá aon fadhbanna teicneolaíochta ach just lean ar aghaidh ag caint cibé rud atá sibh ag iarraidh a phlé, sin iontach agus míle míle buíochas arís as ucht a bheith linn anocht, tá sé. Níl aon fhadhb, go raibh míle maith agat. Alright, feicfidh mé sibh. Ok, slán, slán. So tá sé suas chugainn anois, an comhrá leanúint leis an comhrá. So tá mé chun just. Yes, an grianghraf a thug tú an aon eile. Cén ceann? Oh yeah. Agus imní orm san eolas. Yeah, but ní as Carrigaline an ceann sin. Tháinig sé isteach like ar dhroim Stoirm Agnes sin cad a ceapaim féin mar. An bhfuil aithne agat ar fad? Bhí tuairisc ann mar gheall ar dhream eallaí thíos i Carrigtwohill agus bhí naonúr ann roimh an stoirm. agus ní raibh ach seachtar ann i ndiaidh an stoirm. Ah, so tá So beirt in b'fhéidir easnamh. gur leis an dream sin an ceann atá tar éis teacht isteach dtí Cad as a Carrigaline. tháinig sé, ceapann tú? Carrigtwohill, is it? Carrigtwohill, ceapaim, Ah, sin no, é, but sin but rófhada. bhí bhí um, de réir dealraimh tá um, grúpa eile i Cuskinny agus grúpa eile b'fhéidir um, timpeall um, trasna ó Bhun an Tairne. Um, Ní thuigeann sé agus cad é siúr siúr Ealaí Eala óg, yeah. Aon eala? Aon eala. Sin cygnet. An é sin cygnet? Aon eala? Aon eala. Evil eye. Okay. Aon eala. Níor chuala mé sin riamh, yeah. Ní aon, aon. E for the I N, yeah, like a bird, swan. Yeah, ní aon, aon. Aon eala. Agus anyway, do tháinig ceann aníos ar an loch síos ins an pháirc i rith an stoirm agus ní raibh fhios ag éinne Tháinig sí. Ceapaim féin gur chuala siad go raibh imní ormsa mar gheall orthu. An bhfuil eagla ort roimh eala? Bhfuil eagla ort roimh eala? An stoirm? Imní a bhí orm ná ní raibh sí ann. Ó, Le roinnt blianta ní raibh aon aon eala sin. No, ní raibh. Ó, ní raibh. I dtimpeall Carrigaline agus bhí. No, mar Agus bhíodh siad ann. Ní raibh na na neadanna ag maireachtaint, you know, bhí Ní raibh madraí ag dul isteach agus á loit agus. Agus an taoide, tá an taoide ag éirí níos airde bliain i ndiaidh bliana agus tá siad níl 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 an féidearthacht ann chun an an nead a maireachtaint le fada. Sin. Sin an fáth déarfainn féin, you know, but um, bhí fhios agat, but um, b'fhéidir gur gur theastaigh ón aon eala an a ghrianghraf um, a Ó b'fhéidir é, yeah, chuala go raibh grianghrafadóir iontach go Carrigaline, sin é, sin é. Gan cad é na na kingfin, cad é king, kingfisher, cad é, cad é sin iascaire ríogach. Cad cad an bhfuil siad ann timpeall an t-am ar fad nó an bhfuil sé sin nua freisin? Tá. Ó yeah, ní fhaca mé sin riamh. Yeah, yeah, tá sé um, an-thapaidh though. I mean, caithfidh tú fanacht ins an áit céanna le fada. Agus an t-am um, is oiriúnaí chun é a fheiscint ná uair go leith roimh an taoide ard agus uair go leith i ndiaidh an taoide ard mar tá an uisce san abhainn doimhin agus tá sé you know níos cothromaí ag an am sin you know tar éis teacht isteach agus i ndiaidh an tarraingt amach tá sé níos cothromaí ná a ghnáth. B'fhéidir nach bhfuil siad láidir go leor chun dul i gcoinne an taoide. Bhuel, like ag iascaireacht. Yeah. You know, bíonn siad bíonn siad perched ag an am sin, do you know, mar um, you know. Agus an bhfuil mórán iasc san abhainn? Tá, an-chuid. An-chuid, yeah. Mullet, mullet. Uair amháin, uair amháin. Oh no, an t-am ar fad, an t-am ar fad. Mullet, eels, gach. Ó, éisc. Oh no, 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 níl ach ceann amháin le feiscint le déanaí ar aon chuma, cé go raibh grianghraf suas ag Philip O'Byrne agus bhí dhá ins an ghrianghraf céanna. Cheap sé gur dhá males a bhí ann, gur firinscneach an bheirt. agus go raibh duine amháin ag cur an ruaig ar an duine eile, do you know, mar bhí siad ag eitilt agus bhí Philip ag iarraidh na swallows, cad é sin arís, na fáinleoga a thógaint agus trí thimpist do fuair sé an bheirt just ag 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 gate crashing. Photobombing, yeah. Bhí faire orthu gach lá nó just arís is arís? Ó gach lá I'd say, you know, nuair a théim amach ar siúlóid um, ar siúlóid um, tógaim mo camera liom agus um, Agus cá háit go díreach a mbíonn siad? Gar don droichead, an ea nó? Uh, yeah. Droichead agus le déanaí an droichead idir na na carrchlós Oh, yeah. You know, you know, in our wheel on like humpy bit there and you know um kind of trasna oh, trasna an rud yeah bíonn sé bíonn sé ag crochadh timpeall ansan ag ag um lán taoide yeah. Mm. Tá sé tá tá um Tá sceach buddleia ann agus téann sé isteach ansan agus tagann sé amach agus bíonn sé ag iascaireacht agus an aiseirí sin. An bhfuil sé ag maireachtaint ann, I wonder, an bhfuil nead timpeall na háite sin aige? No, déarfainn go bhfuil an nead níos níos airde san abhainn, you know, níos faide upstream, you know. Na faoileáin? No, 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 an kingfisher. Sin an nádúr críochnaithe againn. Tig leis an nádúr. Tá aip ar mo ghuthán póca agus tá sé tá an ainm Merlin M-E-R-L-I-N tá sé go han-mhaith ar fad. Picture bird, picture bird níos níos maith domsa ná Merlin. Merlin beagáinín casta domsa ar aon chuma tá picture bird an-chruinn agus an-shimplí. An bhfuil tú ábalta na héin a chloisteáil? Yes. Yeah, oh, yeah. So an cuireann tú isteach an pictiúr a thógann tusa? Yeah. Photo ID, yeah, is féidir leat identification a dhéanamh leis an app agus is féidir leat just rudaí a fhéachaint suas. Má tá fonn ort, you know, pictiúr de éan éigin agus níl ach an ainm agat ach is féidir leat é sin a chur isteach agus tagann na na grianghrafanna suas, you know. Rud é seo tagann sé ón phobal, ní rud oifigiúil. So ní bhíonn aon ábhar Ní bhíonn aon aistriú go Gaeilge ar ainm na héan. So an bhfuil sé sin kind of so like a like a AI sort of thing? Aithníonn sé just ceanglaíonn sé na poncanna agus deireann sé sin an cruth do éan éigin. Déanann sé scanning is féidir leat an scanning a fheiscint fad is atá sé ag tarlúint. Cuireann tú an grianghraf suas agus brúann tú ar an gcnaipe agus ansan, you know, cosúil le do scanner féin, like, tagann rud éigin síos agus ansan just bíonn an freagra agat. Ainm an ainm an éin. Ainm an éin. Yeah. Sin go hiontach. Ar an Merlin, nuair a bhí mé sa gairdín, you know, anseo agus ní raibh fhios agam cad or cé mhéad nó cad é an na héin sa gairdín agus ansin tá siad ag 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 ainmniú ag listing yeah ag éisteacht leis na yeah éisteacht leis na héin agus ansin ar yeah agus dúirt sé you know robin nó faoileán nó kingfisher Well sin Tá ceann cosúil leis sin ann déanann na réalta a d'fhéadfadh a bheith laistigh is féidir leat an é a chur suas and deireann sé cén réalt atá os cionn do tí anois. Bhíos ag féachaint ar aréir agus ag caint mar gheall ar réalt atá sa in Ursa Major, yeah? Agus tá sé an méid sin solas nó fuinneamh atá ag teacht ón réalt sin 260 níos mó ná an ghrian. Wow. Wow! Maith an rud é go bhfuil sé i bhfad uainn. Agus an féidir é a fheiscint le déanaí, like, an bhfuil sé timpeall na háite nó an bhfuil sé an t-am ar fad? Tá Ursa Major beagnach i gcónaí le feiscint in aice leis an North Star. Nach bhfuil aip ann gur féidir leat é a dhíriú ar eitleán ag dul thart? Ó, gafa leis sin. Bíonn a fhios agat cá bhfuil an t-eitleán ag dul. Táimid chomh cóngarach leis an aerfort ansan thall. Gach uair a fheiceann sé, tógann sé amach a bhfón, cá bhfuil sé sin ag dul? Agus féidir leis feiceann, ó, tá sin ag dul go dtí an Fhrainc. Agus cinnte, like, i rith Covid, bhí sé Ní raibh aon rud eile le déanamh ach féachaint suas, you know what I mean? Ach na apps sin go léir a gciallaíonn sé ná bíonn seans ag daoine bheith ag léamh. Cinnte. You know, mar, you know, má má fhéachaim anois ar an Facebook, níl níl aon cumas teicneolaíochta agam ach féachaim ar Facebook ach you know féachaim ar an chéad sin chéad rud eile bíonn leathuair an chloig ann nó níos mó. Mór, yeah, yeah, sin é. Tá sé ar fhéinig go dtóg go mór yeah. Agus bhí tú ag féachaint ar madra ag rith timpeall gairdín éigin nó rudaí amaideacha. Bíonn ag rith fúm. Nó daoine suite timpeall i gciorcal. Conas tá gach duine ag cur pictiúr? Bhí mise ag féachaint ar daoine ag caint aréir, like, agus mé ag obair ag an am céanna, bhí mé ag éisteacht le comhrá le grúpa álainn thuas i Dún na nGall nó Béal Feirste nó áit éigin. Féidir liom tagairt a dhéanamh don leabhar seo. Is féidir. Cad é an leabhar? Tá fear i gCorcaigh anso, Micheál Ó Laoire, múinteoir scoile ab ea é tráth ins an Mhainistir Bhuí. Tá 78 leabhar scríofa aige, leabhar bleachtaireachta. Bhfuil sé fós beo? No, mar tá tá bís leabhar nua leis á sheoladh Dé Luain seo chugainn san Leabharlann na Cathrach anso An é seo é? Ar sé a chlog. So fuaireas an cóip de sin. So déarfaidh mé libh Premiere, premiere, cad é sin as Gaeilge? Leagan so. Ó sin crap. Ach léifidh mé just an méid seo tugann sé saghas tuairim duit ar cad tá sa leabhar. Is léir gur bás foréigneach a tugadh don Athair Seán Ó hAodha, agus baint aige le scannal faoi mhí-úsáid leanaí, de réir cosúlachta. Ní cás deacair a bheidh anseo dar leis an gCeannfort, agus fágann sí faoi bheirt bhleachtairí é. Tá Peadar Ó Corcoráin ag druidim le deireadh a ghairme, agus é gafa ar an dtaobh mícheart de pholaitíocht inmheánach an Gharda Síochána. Sí Aoife Ní Mhaoileoin an bleachtaire cigire nua san áit ach tá sise ag iarraidh éaló ó thaibhsí dá cuid féin. So Beidh an seoladh sin i Leabharlann na Cathrach anseo i gCorcaigh ar a sé a chlog ar a sé a chlog Dé Luain seo chugainn. An tríú hinsint. Féidir liom é a fheiscint? An tríú hinsint le Mícheál Ó Laoire. Beidh sin go hiontach. Táimid ag sin a chur suas ar ó October. Abair é sin chugam arís now is chuir mé suas ar an leathanach Carraig ag Caint. Sin go hiontach. An bhfuil sé léite agat go fóill? No, inné fuair sé. So tá does aon leathanach léite agam. Ó yeah, sin smaoineamh, yeah. Go hiontach. Conas tá ag éirí le do leabhar ollmhór? Ó, tá mé ag leanúint ar aghaidh leis. An Bíobla. Agus b'fhéidir an chéad alt, an ceann, Ó yeah. léigh sé an ceann sin, an féidir leat just an ceann sin a chur leis? Sin an-suimiúil, yeah. Tugann sé blas don leabhar don na. Tá Gaeilge advertising mar sin. Ó, bhuel níl aon agam mise, tá anyway, sure, sin a, sin a haon, táimid ag cur sin féin chun cinn. So, yeah, ní dóigh mé. Well, actually fuair mé teachtaireacht éigin um, thar n-ais ó Facebook aréir. Tá an píosa seo curtha ar ceal mar de bharr gur tá, nuair atá leathanach Facebook agat, caithfidh tú bheith mar duine agus like, a comhlacht or whatever, táimid ní comhlacht sin but like, leathanach againne. Ach chuir mé an rud suas mar thimpist in áit an duine, so dúradar go raibh sé mí-oiriúnach chun duine rud éigin a chur suas a chur comhlacht suas. So anyway, thógadar síos é. Like, grand. Chuir mé suas arís é ar an taobh eile. Bhuel is deas go bhfuil duine éigin. Bhuel sin a cheap mé Ag faire. Ag faire, yeah, sin é. Tá leabhar á scríobh agat an bhfuil? No, tá an leabhar á léamh aige. Ó tá leabhar á scríobh agat freisin. Tá sé sin scríofa le fada. Tá sé athraithe. Bhí sé, ní bheidh sé foilsithe go deo. Cén fáth nach bhfuil? Ah, ní fiú é. Níl ann ach... féin foilsithe. Níl ann ach aistriúchán ó béaloideas mar sin. Ní... Tá leabhar mar sin an-thábhachtach. Agus an-thaitneamhach freisin. An-seans go bhfuil deontaisí ar fáil de sin. An-seans. Cinnte go bhfuil. Cinnte, yeah, yeah. Féachfaidh mé isteach. Coimisiún, coimisiún. Féachfaidh mé isteach ansin, tá sé an-suimiúil. Agus nach ón scríbhneoireacht a scríobh tú an leabhar, scríbhneoireacht? An lámhscríbhinn, yeah, tá an lámhscríbhinn ar, ar, tá roinnt de, tá leath de ar, ar, ar an suíomh sin dúchas.ie. Oh yeah. Agus nuair a. Dhein mé, ní raibh éinne sa pharóiste, ach beagnach éinne sa pharóiste in ann an sean litríochta na sean a léamh, right? Leis an séimhiú agus gach rud, yeah. Tá sin, agus sin an fáth gur dhein mise é agus ansin fuair mé an méid céanna sna lámhscríbhinní, cóipleabhair a bhí siad, right? You know, agus. But bheadh sé sin an-suimiúil, an taobh amháin den leathanach bheith mar an lámhscríobh agus an taobh eile bheith mar an aistriúchán. Yeah. Yeah. Yeah, tá, I mean, tá scéaltaí ó Carrigaline ar an suíomh, tá siad go léir as Béarla. Yeah, chonaic mé iad. An-chuid acu faoin chaisleán agus rudaí mar sin. Yeah, bhí an suíomh é sin gan dúchas dot ie. Agus má chuardaíonn tú, má chuardaíonn tú áiteanna cosúil le, you know, áit in iarthar Chorcaí nó sin Bréantrá nó Ciarraí nó you know, Maigh Eo nó tá a lán lán scéalta agus a lán an buntáiste ba mhó a bhí agamsa an méid focal a fhoghlaim mé ná you know, Cinn a bhí caillte or cinn Bhí caillte agus bhí tagairtí ann do mhiotaseolaíocht na hÉireann agus mar sin agus bhí orm dul isteach sa ríomhaire arís agus you know, cé hiad you know. Well beidh ort ar cúl ar cúl an leabhair so beidh ort a thuilleadh a scríobh ag míniú na focail nua. An léigh an leabhar sin atá i mbéal an phobail faoi láthair Kala. No, cé Le scríobh é sin? Colin Walsh is a debut novel ach tá gach éinne ag caint faoi, you know, agus um, ins an leabharlann tá liosta le níos mó ná 60 duine ag feitheamh leis. Oh. Yeah, mar tá sé tar éis um, na, you know, na um, moladh os moladh K-A-L-A. Agus cad faoi? As as Gaeilge? No, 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 as Béarla. Yeah, but uh, Colin Walsh, um, údar Éireannach, like, um, but debut novel agus um, Is that féidir an leabhar a cheannach? yeah, ceannaigh sé. Ní raibh de sneachta gur seasta duine. Mé ar iasacht don um, duine atá i bhfeighil an leabharlann agus bhí sí ag feitheamh ar an liosta. Ar do scoil. So mé ar iasacht don leabharlann. Ní bheidh tú ar ais go deo, eh? Ní bheidh tú ar ais. So. Yeah, oh yeah. Tá súil agam go bhfuil like píosa cárta ag an tú stampa áilte. Ní dóigh liom go léifidh mé é um, níos mó ná ceann amháin. An raibh sé go maith? Bhí bhí an plota absolutely go hiontach, an-chasta ach mar sin féin ana um, cliste agus um, an dovetailing agus gach rud agus bhí um, dhá kind of time frames ann chomh maith. Bhí um, bhí an grúpa a bhí bhí kind of i lár an scéil um, ina déagóirí i fráma amháin Oh, agus agus an fráma fásta suas. eile um, b'fhéidir um, 20 bliain nó maybe 15 bliain nó only 10 mbliain um, níos faide ar aghaidh. Bhí siad i lár na fichidí anois agus bhí siad um, 15 nuair a bhí siad ag teacht timpeall agus do tharla rud éigin do Kala. Ah, No abair aon rud. No, ní- Spoiler alert ansin anois. Níl mé chun a thuilleadh a rá, but um, yeah, ana agus Agus an bhfuil sé lonnaithe in Éirinn, is maith liom na Oh, cinn yeah. nuair atá aithne agat ar an áit nó nuair a théann tú oh yeah, tá an siopa Okay, but d'fhéadfadh sé um, bheith mar um, you know, bheith mar baile beag in aon áit in Éirinn, you Okay, know, yeah. so tá tá sé ana-Éireannach an áit. Ar léigh tú an leabhar um, 56 lá, 56 days. No, bhí sé caint faoi an leabhar. Tá sé go hiontach. Fuair mé sórt taitneamh as mar bhí bhí sé lonnaithe i mBaile Átha Cliath agus gach cúinne a chasadar, bhí fhios agam cá raibh sé. Yeah. Do you know what I mean? yeah. Just braithim nuair atá mé ceangailte leis an leabhar go bhfuil sé níos éasca dul isteach air. Yeah. Bhí sé bunaithe um, in tríd Covid Mm. an 56 lá ó tús an leabhair go deireadh an leabhair. Well, like thosaigh sé go deireadh and then chuaigh sé go dtí an tús. But it was tríd Covid, bhí sé an-suimiúil ar fad. Mm. Rud éigin ag féachaint ar an chlár teilifíse sin mar gheall ar an fear a bhí ag iompar corp ó Ghleann Caoilte go dtí Rathlin Island. Is ag féachaint air nó bhí sé. Bhí taifead déanta linn. Bhí sé ná bí is dóigh. Cathain a raibh sé sin le déanaí? No, no, no. Cathain ar tharla sé as opposed to cathain a bhí sé ar an teilifís. Cathain a raibh sé Ó, tráthnóna atá anseo. Well, no, is seafóid atá ann. Ó. Ní fíor rud é. Ceapadóir. Ó, bhí mé ag ceapadh gur fíorscéal a bhí ann. Bhí cófra agus cófra ann thuas ar bharr an carr. Agus bhí tiomáint go dtí Black Island. Ar shroicheadar an áit, an corp agus an cófra? Níor thuig tú ar an deireadh fiú. Seafóid a ceapadh. Ó tá sé imithe as mo cheann. 56 lá. 56 lá. Tá sé imithe as mo cheann. I mBéarla nó i nGaeilge? I mBéarla, yeah. Béarla. Bhí tú ag caint mar gheall ar Valley City agus dúirt mé i m'aigne caithfidh mé súil a choimeád amach ar sin agus dearúdta arís. Yeah. But tá an-chuid de na leabhair nua faighte againn, you know, na cinn a fuaireamar ó Ghlór na nGael, tá siad éasca agus gearr as Gaeilge, tá siad san go deas. Agus níl an-chuid sa leabharlann a thuilleadh. Yeah, níl fhios agam. Tá leabhar, leabharlannaí, an é sin? Yeah. Yeah. Tá leabharlannaí nua darb ainm Claire German agus tá sí ag spreagadh an-chuid rudaí agus chuir sí ríomhphost chugamsa mar gheall ar an Ghaeilge you know agus sin an fáth gur bhuail mé isteach agus bhíomar ag caint le leathuair a chloig mar gheall ar Gaeilge beagáinín. Agus tá Gaeilge ag an phríomhleabharlannaí, bhí mé ag caint léi as Gaeilge uaireanta, yeah. And chuir bhí seastán le leabhair Gaeilge timpeall mí na Márta, timpeall ar gach aon rud timpeall, and then muna bhfuil daoine á lorg, ní fhaigheann siad na leabhair, but muna bhfuil siad ann, ní bhíonn daoine á lorg. Tá san scúsléir ann sin agus níl éinne dul isteach ón am tusa Dá mbeadh mo leabhar fós rachadh mise isteach ó. No ní oh yeah. Ní mise a thóg amach iad. Ceann i ngach aon Fuair mé ón leabhar eile. An seoladh ins an leabharlann. Cuireann siad an cóip i ngach aon leabharlann sa chontae is Cé dhíolann sin? Cé dhíolann an scaipeadh sin ar na leabhair? Bhí maith a mbeidh ar mo dhuine abair 20 leabhar a thabhairt i gcomhair na leabharlannaí. No, ceannaíonn na leabharlannaí. Ceannaíonn siad. Ceannaíonn siad. Yeah. Tá déarfainn go ná bíonn an oiread sin éileamh ar leabhar mar seo. No. Éabha, sin é an, dar liomsa, sin é an fáth nach bhfuil siad sa leabharlann, mar níl an éileamh ann. Dá mbeadh daoine ag dul isteach á lorg, yeah. Bhuel, tháinig cailín isteach go dtí rang naíonáin mhóra chugam inné ag taispeáint chomh áthasach léi féin go fuair sí leabhar as Gaeilge sa leabharlann agus léigh an múinteoir san rang ar fad é mar bhí sí chomh sásta go raibh sé as Gaeilge. Ar chuala sibh an nó ní chuala tusa an sagart ar an Domhnach dúirt sé Bhí bhí an Aifreann as Gaeilge againn, you know, Aifreann míosúil a bhíonn ann an tarna Domhnach de gach mí. Bíonn sé as Gaeilge ag a 10 a chlog agus uaireanta bíonn na sagairt just leanann siad leo as Béarla agus bíonn an an paidir agus na amhráin as Gaeilge. But rinne an sagart nua an-iarracht, bhí sé i Sasana ar feadh 20 bliain, but rinne sé an-iarracht agus thosaigh sé na paidreacha a léamh agus dúirt bhí gach paidir you know na paidir pobail let's say na cinn dubha as Gaeilge agus ansin dúirt sé scéal beag deas ag bun ag an deireadh. Bhí sé ag bainis ar an Satharn roimh ré agus dúirt sé le buachaill óg, Nuair a thiocfaidh mé isteach go dtí do scoil now, will you say hello to me when I see you in the school? Agus dúirt an buachaill, No. And then chas sé chuig a mam agus dúirt sé, Ní deireann éinne hello i mo scoil, deireann siad Dia dhuit. Sin an spreagadh a bhí uaidh nó an cúpla focal a úsáid. Bíonn an freagairt réasúnta maith ag an séipéal mar bíonn sé ann go minic. Yeah, bíonn, yeah, agus tagann, you know, um, I suppose níos níos cóngaraí now dos na um, the Cé Comaoineach agus an Cóngartú tagann an chlann go dtí an ceann Gaeilge chun cleachtadh a dhéanamh ar na na paidreacha. But bíonn, agus do you know what, bíonn an amhrán agus an ceol go hálainn. Bíonn, Yeah, bíonn, yeah. yeah. Don't know, tá álainn, tá álainn. So bhí an céilí mná now an oíche roimh ré an oíche a bhíodh ag an céilí mór bhí an bean sin ag caint faoi tá céilí anois in san um, halla an bhanna mm-hmm. um, níos lú now ná na céilithe bhíodh 250 duine ag teacht mm. teacht ó gach áit sa tír mar bhíodh na bhíodh na ceoltóirí den scoth againn, you know, the Swallows Tail and Kilfenora Céilí Band all the big ones. So anois it's like taifead, níl banna ceoil ann, but tá um, tá múineadh na rince ar siúl agus tá sé go hiontach go bhfuil sé thar n-ais go míosúil, you know, so gach dara Satharn bíonn sé istigh in, in the band hall san halla an bhanna. So má tá éinne ag lorg oíche maith, Tá. Oh yeah, beidh mé ann, yeah. Na bróga cearta Well, ní dóigh liom gur féidir leat rince rómhaith. Ná tá na bróga cearta ortsa Janet, beidh tú breá. Yeah. Tá na cosa cearta aige. Na bróga cearta. No, níl agam. Tá níl na cosa. Agus chuir isteach orm now le maybe ó tús na bliana seo. Yeah. Agus sin ag bás. Bhí sé ar go gach gach lá nó san Gach lá. Gach lá, yeah. Bíonn caidreamh orm Tugadh gach uile rud like turmeric agus um, you know, arnica oil agus gach uile rud just chun bheith maireachtáil leis, you know. Is ag an dochtúir go lá That's been new ar fad ar seo the wonder stuff. Would you like to try it? So ní bhfuair is fós é ach ar Yeah. Agus Yeah. Tá dún um, yes, come on. Is féidir le MRI is ar leis an dochtúir dhíríonn sé sin mar aon go le MRI go dóichí an dul go obráid. É sin cad a dúirt Fan ar lean leis do ghlúin féin chomh fada agus is féidir leat gan é a athrú. Níl fhios agam cén fáth, agus deireann daoine eile ó dein é anois ná cuir ar an méar fhada é so I mean tá tá argóint ar an dhá thaobh, you know. Sin a dúirt an chéad tá glúin nua aici agus tá cromán nua agus dúirt an dochtúir yeah dúirt an dochtúir é an rud céanna like tá dhá rogha agat lean ort agus beidh ort obráid a bheith agat níos déanaí right? Yeah. Agus tá sé sin cinneadh yeah ceap í a dhéanamh leis Tá sí níos óige. Yeah, yeah, tá, yeah. Sin pointe maith chomh maith, like, I mean, má má déanann tú é um, you know, roimh é a bheith go dona ar fad, bíonn an aois i do fhábhar agus bíonn an an buntáiste agat. Agus bíonn roinnt beag seans go mbeadh roinnt bliana agat gan aon bhliain. Yeah, yeah. Agus an féidir léi gach uile rud a dhéanamh mar an gcéanna leis an ghlúin nua agus an camán nua agus a bhí sí ábalta a dhéanamh leis a cuid féin? Bhuel, tá fadhbanna eile aici, fadhbanna eile aici, agus tá an pian a bhíodh sa ghlúin agus sa chamán, tá sé sin, tá siad sin imithe ach tá fadhbanna eile. All right, okay. Bhris sí a cos, b'fhéidir, 15 bliana ó shin, agus fuair sí deep vein thrombosis. Agus níor dúirt sí leis an dochtúir go raibh DVT agus dúirt an dochtúir Ní DVT ann, right? Agus bhí uirthi i ndeireadh na dála dul, ní raibh éinne i Corcaigh ábalta cabhrú léi, bhí sí, bhí uirthi dul go dtí duine i nGaillimh. Agus tá stent 15 orlaigh. Istigh i gcos anseo. Agus bhí sé le máinlia le déanaí agus níor chreid sé. He said, ní féidir leat. a bheith ann. Cé chomh mór is atá sé? Cé chomh mór agus bhí dhein sé scan uirthi agus oh my god there it is. Agus tá sé ag obair. Tá sé ag obair. Wait, no dia. Fós An fadhb is mó atá aici tá sí pósta liomsa. Bhí muid anseo lá amháin, bhí muid anseo lá amháin 's fuair sé glaoch. Cá bhfuil tú? Tá mé ag sneachtaint. Bhí sé tar éis sneachta ar a chupán. Bhí sí ag fanacht an síob a thabhairt síos chuige. Sparkle. Bhí sé anseo cheana féin. Bhfuil éinne daoine ag éisteacht leis seo? An bhfuil éinne ag éisteacht? Mar níl sé sin fíor ar chor ar bith. Ag caint ar chúrsaí breoiteachta agus mar sin, tá scéal ag Janet faoin cataract. Seans go bhfuil daoine ag éisteacht faoi sin sin ábhar bogadh. Tá cataract ag gach duine anois. Yeah, bhí mé ag tabhairt aire do mo dheirfiúr inné mar fuair sí an obráid ar cataract i súil amháin ach is is othar an othar I'd say is measa sa domhan. An bhfuil sí ag éisteacht leat? Tá sí ina codladh. Anyway, bíonn sí an-neirbhíseach, you know. Um, But is rud mór é ag an súil tá sé Yeah. chomh deacair. Bhí sí neirbhíseach roimh, i rith agus i ndiaidh an rud. Fé mar an gcéanna. Yeah. Agus cheap sí go raibh rud éigin chun um, chun dul i dtreo mícheart agus i ndiaidh bhí sí absolutely cinnte 100% go raibh rud éigin tar éis dul i gcoinne agus bhí sí ar an teileafón céad rud ar maidin go dtí an ospidéal a rá Tá mo súil dearg agus tá rud éigin istigh ann ceapaim agus this agus that agus dúirt siad sin nádúrtha, sin mar a bheidh. Sin mar a bhíonn sé. Agus an ndeachaigh sí go Corcaigh an fuair sí an fothain? Yeah, in South South Infirmary. So an an rud is déanaí now is bus a fháil thuas Béal Feirste, fanacht thar oíche agus an obráid an maidin dár gcionn agus an bus a fháil díreach thar n-ais abhaile? Ach bíonn ort díol as ar an bpointe, ceapaim. An é sin é? Agus dhéanann tú an t-airgead thar n-ais ar ball. Yeah. Dá mbeifeá anseo, abair, agus tú Tá clúdaithe. Bíonn an follow-ups, I mean caithfidh siad dul isteach ar an Aoine now chun chun. Níl a fhios agam cad a tharlaíonn. Literally ní bhíonn ní bhíonn tú ach díreach críochnaithe agus isteach go dtí an bus arís agus cúig nó sé d'uair a chloig thar n-ais abhaile. Tá sé sin íoctha as an HSE, nach ea? Yeah, bíonn ort díol as ar an bpointe. Yeah, caithfidh Sin a tusa dúradh íoc. liom sa Yeah. scéal. And then find an ferry thar n-ais or something. But like, an turas go Béal Feirste deacair go leor gan a bheith díreach tar éis obráid. But dúradh dúradh le an cara liomsa Infection a sheachaint. Is an dochtúir céanna a dhéanann i gCorcaigh é nó leat i mBaile i mBéal Feirste. Is féidir le bean inniu féin agus dúirt sí go raibh sí an cataract ach dúirt sí go raibh sí gan aithne gan ar leor bhí sí ina codladh mar bhí sí chomh neirbhíseach sin dúirt sí caithfidh tú codladh. So bhí sí ina codladh. Bhí Siobhán, fuair Siobhán sedation go maith, mo fuair, yeah. Nach bhfuil sé sin, nach bhfuil gach duine ina codladh? No, mo dheirfiúr is sine chuaigh sí isteach agus bhí sí, níor bhac sí leis an an sedation agus Oh my nerves. yeah, bhí sí, dúirt, mar cuireann siad an súil ar oscailt le not matchstick exactly, but you know, Yeah, yeah. um, Ní féidir leat blinking a dhéanamh, you know. Right, so ní féidir bhí leat. chun cur isteach ar an obráid. Yeah. Oh no, ní Oh, no. No. Dúirt duine liom freisin an saghas an píosa gloine cuirtear isteach an lionsa nua cuireann sa i gCorcaigh i dtéantar é. Mar mar ar mór mé a chéile, mar a cuireann an stuif sin ar fáil don domhan go léir. Wow. Wow, and then caithfidh dul go Béal Feirste go n-áit. Bit dul se. Isteach go dtí Body Farm Road. Sin sin a dúirt an bhean sin. Yeah. Tá mé dul á lorg. Buíochas le Dia. An féidir mise an t-aon duine gan spéaclaí? I'm only joking cos tá na spéaclaí sa bhaile agus déanaim dearúd iad a chur orm agus déanaim dearúd iad a thógáil liom. Tá spéaclaí agam 1.5 like so bím ag suí mar seo. An-chuid den am. Is féidir leat amach gan iad. Oh tá yeah it's It's just it's close just chun léamh yeah yeah yeah. Sin sin atá agam tá na An féidir leat gach rud a fheiscint anois? See nuair a bhíonn siad orm Seachas ag léamh. ní féidir liom rudaí a fheiscint i bhfad uaim then nuair atáim ag siúl like tá gach rud ina bhlur. No ní féidir liomsa like ní féidir liomsa tusa a fheiscint i gceart anois. I ndáiríre? Tá tú Is féidir le láidir mar sin. Láidir yes. Yeah. And then cad faoi léitheoireacht mar an gcéanna? Yeah tá um varifocals agam. Oh. Varifocals agus tá um spéaclaí i gcomhair léitheoireacht agus fuáil agus bliotáil agus Cinn difriúla. Yeah. Má tá tú ag déanamh um, rud éigin um, atá gar do uh, go leanúnach you know, is féidir liom iad san a chur seachas a bheith ag féachaint tríd Yeah. an um, bun- An bun- bun, yeah. Tá an lionsa an-chostasach nach bhfuil? Tá tá an-chostasach. Tá tá mé um, That's overdue. Thar thar ama. Yeah, tá tá mo check-up thar ama ar tá tá sé thar ama mo check-up a a a fháil mar um fuair mé é dhá bhliain ó shin Oh, i an mí seans go bhfuil Deireadh. sé athraithe, yeah. So athraíonn sé níos minicí agus sinn ag éirí níos sine. Tá fhios agam. But anois fén am seo bím suite déanamh nuair bhí mé ag fáil now na héadaí i gcomhair Oíche Chultúir. Bhí mé go breá go dtí go raibh pé dath it was like ag iarraidh an an um téad a chur isteach with like just ag iarraidh rud éigin a chur ar chúl ionas go bhféadfainn a fheiscint. Agus bhí Leathanach bán. Yeah, yeah, bhí m'fhear céile in aice liom was like brúitean ar chuile. Like ní ní chaitheann sé ach chun léamh iad ach an oiread, but like just ní raibh sé in ann féachaint orm ag iarraidh ag iarraidh an téad a fháil. Bhí an cricketer eile atá sa phalace ag Carrigaline chun saighéirí leis sin in Dé mar Go hú? Bhuel níl fhios agam an raibh tusa ann ar maidin, an tseachtain seo caite bhí ceathrar déag. Bhí slua mór, yeah. Bíonn slua mór ann. Ochtar nó naonúr nó Ainneoin na haimsire. Yeah, is cuma, is cuma, ní braitheann sé ar an aimsir. Agus daoine difriúla a bhíonn ann. Second, I suppose bíonn triúr nó ceathrar kind of seilbheoir, bíonn siad san ann an t-am ar fad, but ní bhíonn siad ann an t-am ar fad ach oiread, really. Bíonn An rud a gcuireann orm ansin ná an glór go léir. Yeah. Sé an glór. Bíonn. Ní féidir leat labhairt ach leis an duine. No, sin é, sin é. So, like, Yeah. Yeah. Sin an chéad rud atá mar mhíbhuntáiste ins an áit, like bíonn an an glór, bíonn na siléir ard agus bíonn an-chuid ag tarlúint mór Yeah. timpeall agus an chócaireacht agus gach rud taobh thiar. Tá sé an-oscailte. Ag an am céanna tá daoine, táimid le feiscint ag daoine eile agus tá cloisint ag daoine eile. Yeah. Tháinig cúpla, cúpla mná chun mar sin, nó Yeah, idir yeah. éisteacht linn. Agus tagann tagann daoine go minic just chun Dia duit a rá nó Tá sé go deas é, Yeah, tá sé yeah, go or deas. you know is as Port Láirge dom tá mé anseo ar feadh an lae conas tá sibh you know there's just rudaí tagann daoine just agus tagann an-chuid daoine chugat just chun hello a rá which I think is hilarious. Sin le Duine nó beirt a thagann just chun an comhrá like just abairt nó dhó just chun an fear sin a thagann tá fáil. Oh, well. Yeah. Anseo istigh sa chathair in an health shop ansin i Phort Uí Bhí timpeall 20 ansin. An mbíonn Yeah, yeah, bíonn timpeall gach seachtain. Sin go hiontach, sin slua. Bíonn an health shop ansin is Port Uí Húrláin, Simon's Quay. An bhfuil sin díreach in aice le áit ina raibh Gaeltacht? Sea, sea. Yeah. Cífeá. Cífeá. Tá seomra breá mór ann, is saghas leabharlann é. Bíonn an seomra sin ar fáil dóibh saor in aisce. Is that thuas staighre? No, Síos staighre. síos staighre ag an chúl. Oh, right. Um, tá an layout kind of athraithe anois, but um, téann tú isteach tríd an doras agus then casann tú ar an cúinne agus tá sé istigh ar an chlé. Agus um, yeah. Agus is féidir leat leabhar a thógaint as an an rud um, agus é a thabhairt thar n-ais chomh maith, you know, Sin tá maith. kind of leabharlann ann. Agus an bhfuil tae agus caife ar fáil Barra nó an Ní le líon rud ach is féidir. Is féidir leat é De ghnáth téann siad amach ar an deireadh. Tá dream eile a bhuaileann lena An chéile. mbíonn Diarmuid Ó Luasa ann? Ní ní fhaca mé Diarmuid fada. No, ní mise ach an oiread agus níor chroith sí. Is annamh a bhíonn ansin ach an oiread ní bhíonn ach. Sin an Máirt, nach ea? An Máirt, ar an aon. Ar a 11 agus bíonn ceann eile ar an Máirt. An é ag 12? Yeah. 12 nó 1 in in the Roundy. The Roundy, yeah. So it's lón. Bíonn bíonn slua ansan freisin, bíonn timpeall 80 nó duine ar yeah. Tá ceann amuigh sa Bhlarnan agus dúras istigh ar lá amháin istigh i bPort Úna amháin dúras tá ceann san Bhlarnan agus an fear seo tá cónaí air sa dúthaigh sin chuaigh sé ann so chuaigh sé leis an slua cúigear Sin ar aghaidh. cúigear ann. Sin tús maith le na hoibre. Ba chóir dúinn teacht le chéile mar grúpaí difriúla agus tá tá grúpa thíos i Cóbh freisin, tá Conradh na Gaeilge thíos i Cóbh, just chun teacht le chéile i gcomhair oíche kind of cóisir éigin or you know rud éigin. Bhí ceann eile oíche Dé Luain nó Dé Máirt san óstán Trasna an bhóthair ó Halla na Cathrach, tá sort na hóstán sin. Ó, the Clarion. Clarion, rud é. Bíonn ceann ansin gach gach Luan so yeah. Cé rinne é sin? Tá sé tá sé tá sé ar siúl le fada, le fada, yeah. Suas staire ins an Clarion. I thought it was uair sa mhí. Nach mbeadh sé deas liosta dos na rudaí sin a bheith suas, liosta de áiteanna i gCorcaigh. Tá Gaeilgeoir, an bhfuil sé an aip Gaeilgeoir? Is féidir fáilt amach cad iad na rudaí atá ar siúl ach tá sé i gcomhair i gcomhair an tír ar fad. Just díriú isteach ar do áit Yeah, yeah, is féidir leat bíonn kind of lámha suas don rudaí tá sé soiléir cá bhfuil gach rud ar Tá siúl. Corcaigh le Gaeilge agus tá Corcaigh ann agus ansan tá Carraig ag Caint. Yeah. So tá trí cinn anseo trí. Yeah. Agus Conradh na Gaeilge Cóbh agus bíonn siad san istigh i café ag an maidin Sathairn I think. Café Cóbh ar maidin Sathairn. Agus Gleanntán, nach mbíonn ceann i nGleanntán? An bhfuil? Ceapaim go bhfuil. But tháinig ceann de na mná an tseachtain seo caite, an Clíona Córa, tháinig sí ó Gleanntán. Yeah, tháinig. Oh yeah, bhí go Tháinig sí go dtí an rang aréir. Ó lads, bhí slua ag an rang aréir. Nach dáréag ins an rang, áthas an domhain orm, fear ó Sasana, fear ón Iodáil agus daoine then le an-chuid Gaeilge ó Éire. So bhí sé- An-chuid Gaeilge. Yeah, yeah, bhí sé go hiontach. Cén fáth go dtéann siad ann má tá an-chuid Gaeilge? Mar Tá sin an fhadhb, tá an-chuid Gaeilge I know. An-chuid daoine le- Tá sé ag cur isteach orm now. Tá an-chuid daoine le Gaeilge ach tá easpa féinmhuinín. Agus an rud atá uathu ná comhluadar beag ina bhfuil sé sábhálta botún a dhéanamh nó ceist a chur. Agus má thagann siad anseo agus éisteann siad le daoine gan stop ag caint as Gaeilge, tá sé deacair then. Miriam, bhí Miriam mar an an dalta is fearr now, réalt réalt. Mar tháinig sí agus d'éist sí agus anois tá sí bainteach leis an chomhrá. So sin atá mar tá sí ag rá le gach duine. Yeah. Just, you know, tóg an chéad chéim nach ea? Yeah. Agus so ar an Luan, Máirt agus Dé Céadaoin tá táim ag ag caint as Gaeilge le daoine difriúil, different groups, grúpa difriúil, yeah. So tá sí dul go dtí UCC ar an Luan. Tá sí ag teacht chugam ar an Máirt agus anseo ar an gCéadaoin. So bhí Sa fad bhí mé ag rá beidh sí mar beidh sí mar an múinteoir an bhliain seo chugainn. Cé acu ranganna is fearr? UCC nó ranganna Nóra? Ó Nóra? Nóra! Níl go leor daoine anseo anois gan í a rá. Bhíodh na ranganna sa UCC an-láidir ar fad cúpla bliain ó shin. Tá cúigear Cúigear déag, is it? Cúigear déag, yeah. Sorry, yeah, yeah, sorry. Agus dhá rang, so it's 30. Yeah. Sin an leibhéal. Ah, Ciarán! Fáilte romhat, beidh ort brú isteach now. Isteach, okay. Tuigeann sin, tuigeann sin. Tá Jim ag dul go dtí ranganna UCC freisin. Tá tú ag Jim, yeah, Jim on. Yeah, tá sé na ranganna céanna, bhí mise ag freastal ar an le Seán Ó Broin. But tá na cuid cinnte. Agus níl aon níl aon áit nó. Tá mé go breá. Just chuir mé isteach m'aghaidh. Tá pé duine a théann ar SNAG anois. Ní an bhfuil aon Sin. Ar an domhan. Táimid fós anseo anyway. Táimid beo feicthe sin? Beo. Táimid beo, muid ag féachaint orainn féin. Bhfuil aon bhfuil aon amuigh anseo? An seans go bhfuil, an seans go bhfuil. Sé nóiméad fágtha againn, so right. Sé nóiméad, right, Gan aon bhrú. Óráid gan Oh yeah, bhí sé bhí sé iontach, yeah, yeah. Amhrán, no, no, that's ceart go leor. Actually, no, bhíos ag ag tabhairt léacht do um, do dream atá you know, eh, faoi faoi traenáil eh, faoi láthair sa Chabhlach faoin Ghaeilge agus faoin you know, an nasc idir Conradh na Gaeilge agus Óglaigh na hÉireann you know, ón dtús agus you know, stádas na Gaeilge you know, i gcoitinne leis an you know, leis an stát agus stádas na Gaeilge i Óglaigh na hÉireann agus you know, gach rud cosúil leis sin agus ag caint faoi you know, um, yeah, mar tá tá you know, tá na daoine atá sa, sa rang sin tá you know, tá siad ag dul tríd an córas um, earcach mar you know, nó um, na daoine neamhchoimisiúnta so ní bhíodh mórán oideachas acu you know, ón tús ach de réir a chéile like, tá siad tá siad ag déanamh um, you know, level um, level 7 ar fad so Tá ann le cúpla bliain mar sin, bhfuil sin. Tá siad ann le cúpla bliain, yeah, it's like b'fhéidir you know, 7 bliain anuas nó tá siad tagtha isteach so níl mórán you know, cur amach acu nó taithí acu leis an nGaeilge seachas ón gcóras oideachais you know, um, Ag. Yeah, well no. Seans go bhfuil siad níos óige Yeah, ná níos óige anois, yeah, yeah, Níl yeah. fiú an an túis ghránna acu so. Mm. Cá bhfuil an an long ag dul ar tóraíocht drugaí an Oh, tseachtain seo? yeah, yeah, Ná bhfuil that's siad a sin. Tá sé faoi rún. Sé faoi rún, yeah. B'fhéidir liom go háirithe Marina. Ní bheadh fhios ag cé tá ag éisteacht linn. Dun, dun, dun. Tá Gaeilge líofa ar na Colómbánaigh go léir. Sin sin é an slí chun teacht isteach. Níl mé ag rá go bhfuil gach Colombánach ina drug dealer nó Nó ag Gaeilgeoir. nó ag Gaeilgeoir. Is dóigh go bhfuil roinnt Gaeilge Christy. B'fhéidir go bhfuil. B'fhéidir go bhfuil. Fógra beag eile le déanamh agam, Peann agus Pár. Beidh sé ag tosnú an Satharn seo chugainn arís. Sin dream a thagann le chéile cúpla uair sa mhí, gach uile seachtain nó rud éigin, ins an leabharlann sa chathair ar a 10 a chlog maidin Sathairn. Muna féidir leat bheith ann ar a 10, tar ar a 11, beimid ann fós. Ach iarrtar ar daoine a thagann, iarrtar orthu cúpla líne filíochta a scríobh. So bhí Con is mé féin ann anuraidh. Agus n'fheadar an mbeimid ann i mbliana. An bhfuil sé tosnaithe arís? Tá sé tosnaithe. Ar an Satharn. Ó, ag tosnú, alright. I leabharlann Chorcaí. Bíonn seachtar ochtar ann agus bíonn cuid de na dánta, bíonn siad an-mhaith, mórán na cinn ag Con. Bhí gan fhios duit féin a bhuachaill. Tá sé éasca bheith maith leis an dream seo. Right, right. Bhí gan fhios dúinn bhí go léir in ann rudaí. Bhí an bhfuil teacht ann? Yeah, tá sé in aigne agam teacht an t-am ar fad, but I mean, níl fhios agam an mbeidh mé i mBleá Cliath now an tseachtain seo chugainn chomh maith, you know, I mean, An bhfuil sé uair sa mhí? Uair sa mhí. No, dhá uair sa mhí. Gach coicíse. So, is, so then it could be 3 uair sa mhí uaireanta. Má tá 5 seachtain agat. Ní dóigh liom. But níl siad, níl siad thar moladh beirte i ndáiríre. An scríobh chuir Colm amach fógra mar gheall ar an iriseoir sin Comhrá, Comhrá, ag lorg scéaltaí ó scríbhneoirí nua agus chuir Jim agus mise scéalta chucu. No! So agus sin Náireach. Yeah, is Colm an múinteoir a bhí againn. Eisean diúltaithe freisin. Tá na múinteoir maith againn. Tá súil agam nach bhfuil Colm ag éisteacht. Ó bhí an-scéal scríofa agamsa. Go dul go dtí clódóir eile. Clódóir eile, faoi clódóir eile. Yeah, b'fhéidir é. Tá gur you know, diúltaíodh James Joyce agus Samuel Beckett agus Clódóir, clódóir. Yeah. Go dtí mórán ama fágtha agam. An scéal sin a insíonn Roddy Doyle, you know, an chéad leabhar a bheith foilsithe aige ná Paddy Clarke Ha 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 agus do bhí sé curtha go dtí foilseoirí you know, ar fud na hÉireann agus bhí rejection slips ar fad aige agus do chuir then do chuir sé i gclóscríbhinn é féinfhoilsithe agus do chuir sé an leabhar chuig foilsitheoir agus do bhí an duine seo ag dul ar an traein le turas fada agus dúirt sé bhí sé sin i bhfad níos fusa ná na cinn eile atá ar leathanaigh so Mar tá sé éasca. Tá mé chun é sin a thógaint agus sin an fáth gur bhris Roddy Doyle isteach. Roddy Doyle isteach ins an Samhlaigh ní bheadh snap againn, ní bheadh commitment againn. Sin go hiontach. Yeah, insíonn sé an scéal sin go minic, you know. Dia daoibh, conas tá sibh? Tá daoine nua ag teacht isteach. Dia daoibh, conas tá sibh? Tá muid ag dul go príomhchathair amháin go príomhchathair eile anseo, Corcaigh go Baile Átha Cliath. Aha! Príomhchathair príomhchathair na deisceirte. Is féidir libh troid lena chéile faoin príomhchathair ceart atá ann. Fáilte isteach chuig CLG Fianna Gallen, cén chaoi a bhfuil sibh? Conas tá sibh? Iontach maith, go maith. Iontach. Cén áit i mBaile Átha Cliath ina bhfuil sibh lonnaithe? Tá muid i Sord, Contae Átha Cliath, in aice leis an aerfort, tuaisceart Chontae Átha Oh yeah, Swords, yeah, tuigim. Tá aithne agam air, yeah. So cá bhfuil sibhse? Táimid thíos i gCarrigaline i Corcaigh, tá mise ag caint, sorry, tá mé os do chomhair now. Táimid i ciorcal comhrá gach Céadaoin ins an óstán the Carrigaline Court Hotel. So táimid tagtha le chéile seo ár gciorcal comhrá, so táimid tar éis caint feadh uair a chloig agus anois sibhse ag tógaint an reins agus ar aghaidh libh. Bíonn grúpa comhrá ar siúl againn gach seachtain, so táimid ag teacht le chéile ar líne anocht. Á, sin é. Cá mbíonn sibhse bailithe de ghnáth? Ceann de na tithe tábhairne áitiúla. Yeah, tá sé deacair é sin a dhéanamh go ciúin ansan. Bhí fadhb againn níos luaithe, táimid istigh san óstán agus bhí daoine ag iarraidh, you know, teacht isteach go dtí an fáiltiú and all that so caint, bhí orm iarraidh orthu bheith ciúin. So tá, b'fhéidir go bhfuil sé níos fearr a bheith ar Zoom ar na laethanta mar seo. Ar bhain sibh taitneamh as an oíche, yeah? Yeah. Yeah. Táimid táimid teacht le chéile caithfidh Conradh na Gaeilge oíche a eagrú i gcomhair gach duine a bhí ag caint agus tiocfaimid chuige. Cinnte, á tá an ceart agat. Bíonn rud éigin againn i rith Seachtain na Gaeilge agus beidh sé ag ar siúl i mbliana chomh maith. Lá na gCiorcal agus tá like níl siad go léir bailí le chéile ach tá Lá na gCiorcal like tá ciorcal comhrá ag tarlú tarlú i ngach contae sa thír agus tá sé go hiontach. Thosaigh muid é anuraidh agus beidh sé againn i mbliana arís so Yeah, táimid bainteach leis sin freisin, yeah. Yeah, so it's just na ciorcail a chur le chéile atá uaim now, so just beimid ag obair ar sin. Yeah, óstán mór a chur in áirithe agus gach duine. Yeah, sin é, sin é. Go hiontach. Feicfidh mé cad atá in ann a dhéanamh. Go hiontach. All right, so slán libh. Go raibh míle maith agaibh arís. Slán libh, Carrie. Slán, slán. Míle buíochas. Fáilte, slán. Anois tá fáilte isteach agus míle buíochas a bheith anseo. Is mise Jessie agus Hi Jessie. ag obair le Conradh na Gaeilge so tá duine eile ag teacht isteach go maith. So yeah, díreach is féidir libh labhairt faoi cibé rud tá sibh ag iarraidh agus tá go leor daoine tar éis tá an-rath againn leis le comhrá i mbliana. Bhí muid i Nua Shéalainn níos luaithe sa lá Beidh muid i Toronto amárach, Brisbane inniu chomh maith. Agus cén eile, bhí muid i bPáras, Copenhagen, um, Páras? Yeah, LA, cúpla, yeah, so tá sé ag dul go hiontach go dtí seo. Ah, maith sibh, maith sibh. Um, yeah, tá, is léir go bhfuil um, an-rath oraibh. Um, so, uh, Jessie, cá bhfuil tú lonnaithe? Tá mise ar an gCeathrú Rua um, i gConamara faoi láthair, tá mé i mo chónaí anseo, so Yeah, yeah, yeah. Tá bhíomar ghlacamar páirt sa sa rud seo ar an gcéad bliain agus táimid ag freastal ó shin. Yeah, táimid ag ceiliúradh 10 mbliana ar an bhfód i mbliana so thosaigh Comhrá i 2013 so yeah, 10 mbliana. Okay. An bhfuil sibh in ann mé a chloisint? Táim, táim. Gabh mo leithscéal ar an camera, níl mé in ann é a oscailt Liam ar an ríomhaire. Tá an ríomhaire as an as mo post an dtuigeann tú agus tá mé ar an fón póca anois so gabh mo leithscéal ar sin. No, no. Is deas an rud é is deas an rud é an Ghaeilge a chloisint chomh maith nuair a raibh na daoine a bhí ag caint go hiontach ar fad. Tá sé go hálainn agus tá you know, leibhéalcha difriúla um, leis an nGaeilge chomh maith ag baint uh, páirteach a bheith tá páirteach le seo i mbliana so tá sé iontach é sin a fheiceáil daoine a bhfuil ag foghlaim, daoine uh, daltaí sa scoileanna a bhfuil ag foghlaim tá siad uh, páirteach chomh maith so yeah, tá sé iontach. Well, gan dabht An grúpa atá againn i Sord, is iontach é chun bheith ag foghlaim agus mar sin de. Go hiontach agus maith an fear Liam, an fear a thosnaíonn an grúpa. Is muide go léir. Ceart agat. An t-aon bhealach chun an Ghaeilge a fhoghlaim ná a bheith ag caint as Gaeilge, nach ea? Sin an t-aon bhealach chun é a dhéanamh. Ag cleachtadh, ag cleachtadh is ag cleachtadh arís. Sin é. Hello, cén chaoi a bhfuil? Go maith, go maith. Um, so yeah, b'fhéidir just sula n-imím mise, um, glacfaidh mé grianghraf de gach duine just chun a bheith, táimid chun mosaic a chur le chéile le gach duine atá páirteach. Um, níl a fhios agam an bhfuil an duine iPhone. Yeah, cé cé tá ann iPhone 175? An bhfuil tú linn? B'fhéidir bot nó rud éigin. Tá sé. Agus an bhfuil níos mó daoine le teacht an bhfuil fhios agat Liam nó an. Níl mé cinnte, you know, de ghnáth bíonn ceathrar, cúigear, seisear. So scaip scaip mé an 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 cuireadh agus an agus an nasc so fan go bhfeicfidh mé. Yeah, well má thagann níos mó daoine ag an deireadh is féidir liom pictiúr eile a ghlacadh ach tógfaidh mé ceann anois um, agus na daoine anseo. So, okay. So meangadh mór ag gach duine. Sin é. Tá sé an-sásta bheith anseo. Bhfuil gach duine réidh? Haon. Dó. 3. Iontach. Sin go hálainn. Míle maith agat. Agus yeah, beidh mé beidh mé anseo má tá aon fadhbanna teicniúla agus má tá éinne eile ag teacht isteach táim in ann iad a ligean isteach ach suas libhse anois agus yeah, míle buíochas. Míle maith agat. Go raibh maith agat. All right. Feicfidh mé sibh. Hey Alan. Oh, tá tú ar mute. Yeah, tá tú tá tú muted, Alan. Tá tú ar mute. Alan, tá tú an-chiúin anocht. Buíochas le Dia. Conas mar gheall ar ar mo fuaim féin níl sé ró-ard i mo chluasa. Okay. An bhfuil sibh? Is féidir linn tú a chloisint go soiléir. Tá sé sin go maith. An bhfuil tú in ann mé a chloisint fós? Oh yeah. Ceart go leor, ceart go leor. Tá tú ceart go leor. Ach cloiseann tú cosúil le píolóid ar airplane. Yeah, yeah, sin an scéal. Níl fhios agam cad a dhéanfaidh mé ach. Hey! Hey, tá sé ar ais. Tá tú ar ais linn. Yeah, yeah. Well, cén chaoi a bhfuil sibh? An-mhaith, an-mhaith, buíochas le Dia. Yeah, yeah. An-mhaith. Yeah, go ahead. Yeah. So, um, Yeah. Chonaic mé go go bhfuil do beoir agat a Liam. Tá Aye. tá mo Guinness down so. Oh yeah. Tá tá mo fíon agamsa. Sláinte. Jesus lads, beidh beidh an Yeah, cóisir sláinte againn, mhaith. huh? An níl deoch ar bith anseo. Oh. Tá sé sin cosúil leis an bhliain 2020. An cuimhin leat, a Liam? Oh, sea, yeah, yeah. Gach Covid. Céadaoin. Yeah. Yeah, gach seachtain tríd Covid, yeah. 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 Bhíomar inár shuí inár dtithe. Bhíomar go léir mar, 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 mar wine connoisseurs. Bhí mé ag obair ag an t-am sin agus ag leicteoir trí an Zoom, you know, agus an-deacair ar fad ar son na mac léinn agus deacair domsa chomh maith chun rudaí a chur amach, a chur isteach ar istigh roimh an Zoom, an dtuigeann sibh? Yeah. Yeah, Agus well, bhí tú sin ag obair, bhí tú ag obair cén áit? Um, yeah, well, tá mé ag obair fós, ach bhí mé i rith an, um, an Covid, bhí na, na, na lectures ar line, Oh, online, right, mar, yeah, yeah, yeah. Yeah. Agus bhí sé an-deacair eh, domsa agus an-deacair do na, na mac léinn chomh maith chun rudaí a, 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 a caint faoi agus mar sin de. Yeah. Tá sé an-difriúil anois, táimid ar ais ins an scoil agus gach rud ceart go leor. Sea, yeah. Yeah, níos fearr, cinnte. Tá sé níos fearr, tá sé níos fearr beo ná ar Yeah. Zoom ar aon nós. Cinnte, yeah, cinnte, sin an scéal. Yeah, yeah, bhí, bhí mise ag déanamh um, cúrsa as Gaeilge ag, ag an am sin um, agus bhí 5 ranganna déanta agam agus ansin, bhuel, tar éis cúpla mhí, lean siad ar aghaidh ar, ar líne. Ach yeah, ní, ní dhearna mé é Ní sé sin. mar a gcéanna. Yeah, No. no. No, ní dhearna mé é sin. Bhí sé, b'fhéidir go bheadh sé ródheacair. Nó rinne tusa, a Liam, cúrsa ar líne. Ach, yeah. Bhí sé deacair. Go díreach mar a dúirt tú féin, Jean, tá sé i bhfad níos, níos éasca, níos fusa chun foghlaim nuair atá tú aghaidh le haghaidh le, le daoine eile seachas tríd an ríomhaire. Yeah. Yeah, agus in ann bheith ag caint le na daoine eile. Yeah. Yeah, ach anois in ins an ollscoil tá siad ag caint faoi blended learning. You know, um, beo aghaidh go aghaidh in ins an rang agus t-am eile ar an ríomhaire ar Zoom agus sin an, an, an tslí atá siad ag caint faoi. Now níl aon suim ar na leicteoirí bheith ag obair mar sin. B'fhearr linn bheith ins an rang leis na páistí, an dtuigeann tú? Ach sin an scéal, you know, blended learning. B'fhéidir gurbh fhearr leis na daoine óga an bealach sin? Bhuel, b'fhéidir. Tá a fhios agam i rith ranganna nó cleachtaí a raibh againn i rith an t-am sin, cúpla de na páistí, tháinig siad istigh ins an Zoom ach tá a fhios agam ní raibh siad ag cloisint orm. Bhí mé in ann iad a chloisint ag caint faoi ag innealtóireacht nó gluaisteán nó rud éigin mar sin de. So bhí siad ar an, bhí siad signed in mar a deireann siad ach ní raibh siad ag iarraidh rud éigin a chloisint, you know, so cúpla den an rang déanann siad an mar cad tá á rá agam, bhí gach rud ceart go leor le leath den den an rang ach an leath eile ní ní raibh siad ag ag iarraidh aon rud a dhéanamh. Yeah. Sin mar sin mo thuairim féin. Yeah, well, yeah, well, níl sé nádúrach, you know, Nuair a mbíonn tú ag caint le le scáileán. You know, like, is saghas is saghas aisteach. Well, le muidne ar aon nós, le na daltaí níl fhios agam ach le muidne minic is fearr liom ag caint like duine le duine. Cinnte, tá an fíor agat agus sin beagnach gach aon duine. Ach ar na daoine thuas in áit sin ins an ollscoil, is na daoine sin nach nach bíonn istigh i rang ar aon t-am, tá na daoine sin ag caint faoi blended learning. Ach ins na ranganna tá gach aon duine ag caint, b'fhearr gach aon duine bheith beo ins an rang. Yeah. Dia dhuit, a Mhairéad. Mairéad, conas atá tú? Dia dhuit, conas atá sibh? Go maith. An raibh tú i Barcelona? Ó, bhí mé, yeah, bhí mé, bhí sé an-deas, an-te. Yeah. Yeah. Cathair mór tá sé an-mhór agus an-deas. Yeah, yeah. Cá bhfuil seo, Mairéad? Barcelona. Oh. Sea, cúpla lá bhí mé ann. Go hálainn. Yeah, cloisim go bhfuil sé go breá. Tá sé, yeah, yeah. Bhí festival ar siúl ag an t-am agus bhí fireworks agus ceol sa sráid, sa bóthar agus rudaí mar sin, sea. So bhí sé an-deas. Ba mhaith liom an cathair sin a fheiceáil. Yeah. An raibh tú ar an mbus? Bhí mé, sea. Yeah, iontach, yeah, yeah. Yeah. Cad é, cad é ar an bus? Hop on, hop off. Yeah, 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 sin é, yeah, yeah. Sea, sea. Yeah, tá, tá a lán áiteanna a fheiceáil ann. Tá sé iontach. Agus an bhfuil an séipéal sin críochnaithe fós? Níl sé. Ah, nach bhfuil? Amárach! Ah, right. Ceart go leor. B'fhéidir go mbeidh sé 100 bliain. Ok, cúpla céad. Cúpla céad, yeah, yeah. Cosúil le Ospidéal na Páistí i mBleá Cliath, nach ea? Cosúil leis sin, yeah, ceart, tá tú ceart. Metro North. Yeah. Agus ag an am céanna, má fheiceann tú ar Notre Dame, Ard-Eaglais Notre Dame, you know, tar éis an tine sin, tá sé tá sé beagnach críochnaithe, sílim tá sé beagnach críochnaithe. Tá sé críochnaithe anois? Oh, okay. Wow. Nó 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 b'fhéidir go bhfuil sé beagnach críochnaithe ach bhí bhí siad an-tapaidh ar fad. Sea. Yeah, ach bhí bhí plans ag na daoine a raibh ag obair ar Notre Dame. Níl aon plans ar ar Gaudi's Cathedral ar chor ar bith. B'fhéidir go raibh rud éigin ag ceann Gaudi ach tá sin imithe. Saghas work in progress é. Sin é, sin é. Ceapaim nach bhfuil sé séipéal ach áit a dhéan atá a lán airgead ag teacht isteach gach lá, you know, tá a lán lán daoine ann agus ní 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 raibh ní raibh ní ní raibh ní raibhimid ábalta ticéidí a fháil ag an t-am sin mar yeah tá sé an-deacair ticéidí a fháil. Tá a lán daoine os comhair an tséipéil agus you know grianghraf a fháil agus you know féachaint ar an taobh amuigh. B'fhéidir go gcaithfidh tú ticéad a chur in áirithe roimh dul go dtí an Spáinn timpeall 2 bhliain. Sin é an rud, yeah, yeah. Oh, good to know. Yeah. An raibh éinne eile san Ard-Eaglais i mBarcelona? No, ní raibh. Bhuel, no, bhí mé i Barcelona agus chuaigh mé go dtí go dtí an séipéal sin ach tá tá scuaine ann b'fhéidir b'fhéidir 2 uair, you know, so. Mm. An raibh tú istigh san séipéal? Cad é sin? An raibh tú istigh? Ó ní hea, no, ní raibh mé, ní raibh muid istigh, I mean like, chuaigh mé go dtí chun, chun é a fheiceáil agus chun dul istigh. Ach tá an scuaine ró, rófhada. Scuaine, sin queue. Queue, sorry, queue, yeah, yeah, rófhada. Bhí an queue rófhada. Yeah. Tá an scéal domsa cosúil leis sin. You know, bhí mé os comhair an tséipéil ach bhí an queue an-ard ar fad agus de réir sin ní raibhimid istigh. Ach is áit iontach a fheiceáil os comhair chomh maith, nach ea? Yeah, yeah. B'fhéidir nach bhfuil sé go ródheas istigh. Níl fhios ag éinne. Tá siad go léir ag fanacht sa scuaine. Agus Mairéad, an raibh an aimsir go deas? Ah, do bhí sé an-deas ar fad. Agus an rud is maith sa chathair, ba mhaith liom, ba mhaith liom an áit agus an bia go hálainn, ach bhí, bhíomar i gluaisteán san aer, a cable car. Ó sea, yeah. Agus tá an radharc ansin Go hálainn. ar an farraige agus ar an baile, yeah, tá sé go hálainn ar fad, yeah, ah. so um, yeah, bhí sé sin an-deas, yeah. Yeah. Um, ah, ba mhaith liom dul ann. Yeah. Yeah, áit deas. Eh, cúpla lá, you know, uh, short, short, uh, yeah, mm. yeah. Tá sé go maith. Agus conas atá gach duine eile, duine, an bhfuil sibh go maith? Ó táimid, sea. Aon scéal? Bhí mé i Faithlegg House le cúpla oíche Cén an contae tseachtain é seo sin? in Contae Port Láirge. Faithlegg Ah, House sea. Hotel. Yeah, bhí sé An go bhfuil sé hálainn. deas? Ó, an bhfuil sé, Go yeah? hálainn, yeah. Óstán álainn é. Ach Oh, yeah, no. um, bhí an aimsir anseo i mBaile Átha Cliath go hálainn, chuala mé. Mhm. Um, bhí ceo ann ansin um, ó Wow. oíche Luain like, ceo trom go dtí 11 a chlog ar maidin Dé Máirt agus ansin bhí sé scamallach agus chuala mé go raibh an ghrian ag taitneamh anseo. Bhí lá amháin, b'fhéidir B'fhéidir ar an Luan, Jesus, bhí sé go breá anseo. Yeah. Bhí mé Oh yeah, sin, sin an lá, yeah. Yeah, bhí sé scamallach i bPort Láirge. Yeah. Oh. Bhí am deas againn ar aon nós. An raibh tú sa chathair? Yeah, yeah, chuamar isteach ar shuttle bus ón óstán agus chuamar go dtí an Waterford, Waterford Crystal Factory turas. Tá sé sin oscailte? Yeah, níl sé an, cad é an focal don factory, a Liam? Monarchan. What? Monarchan. Monarchan. Yeah, níl sé an original monarchan. Monarchan nua é ach yeah, bhí sé an-suimiúil. Yeah. Yeah, níl a lán daoine ag obair ansin ach yeah, ag féachaint ar an obair a bhí sé ag déanamh, bhí sé an-suimiúil agus ach na píosaí go hálainn. Yeah, sea, yeah. Sin cathair sin cathair a fhulaingt go dona tríd na blianta ó thaobh an an dífhostaíocht de. Bhí a lán monarchan mór agus dún siad cosúil le Waterford dar ndóigh. Ach cé eile? Procter and Gamble agus. Grenke, an raibh siad thíos ansin? An tionscal foiréigneach. B'fhéidir, b'fhéidir nach raibh siad. B'fhéidir in áit eile, áit éigin eile. Foiréigneach, bhí sé sin i Luimneach. I Luimneach. Ceapaim, yeah, yeah. Think so, yeah, bhí sé. Foiréigneach. Oh, fadó, fadó. Yeah. Bhí muid ag obair ar an garden i rith cúpla mí. Bhí an, bhí an garden uafásach tar éis an teach a tharraingt suas, an dtuigeann tú, mar bhí tractors agus lorries agus gach aon rud mar sin ins an garden. So, tseachtain seo caite, tuigim 7 lá seo caite, chuirimid ins an, ar an talamh féar, seeds, grass seeds, cad é an focal ar seed? Síol. Síol. Seed, grass seed, síol, síol. Síol, yeah. So chuirimid iad síos beagnach sé nó 7 lá seo caite agus tráthnóna seo tá an féar ag léimt as an talamh. An féar nua, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Tá tapaí leis Oh, yeah, yeah, roimh seachtain amháin, seachtain amháin, yeah. Mar bhí, bhí sé chomh fearthainn, you know, bhí uisce ar an talamh, bhí an, an ghrian sa spéir, you know, gach rud go hiontach, yeah. Ah, go hálainn. Agus agam tá mé ag gearradh an an féar gach gach 4 nó 5 lá anois. Yeah, yeah, i Deireadh Fómhair. Stop. Yeah. Bhí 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 Mairéad agus mé féin ag comórtas tallann ag an deireadh seachtaine. Um, talent competition den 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 Cumann Lúthchleas Gael so bhí Mairéad ag seasamh ar son Fingallians agus do bhuaigh sí. So is arís. Seaimpín Chontae Átha Cliath í. Ó, comhghairdeas arís. Arís, arís, yeah. Seaimpín. An-mhaith. Comhghairdeas mór léi. Yeah, yeah. Yeah. An raibh tú ag, I don't know, ag déanamh filíocht nó? Dán, yeah, Dán. dán, yeah. Cén dán? Cén Nathan? Hey Nathan. Bhí sé dán le Imelda May. Ó, an ceann a rinne tú riamh? Sea, sea. Ní, ní, Ah, go hálainn. ní féidir, ní féidir leat bheith ciníoch agus Éireannach. Sin é. Yeah, Oh, yeah. sea, yeah, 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 sea, yeah, yeah. Yeah. Oh, well, comhghairdeas. Le, le, le twist Possibly beag, you would. nach ea, Mairéad? Gabh mo leithscéal? Le, le twist beag. Ó sea, With, sea, with a little twist twist. beag, yeah. Go on. Bain triail as, Mairéad. Bain, bain triail as. No, no, no. Go on, go on. Go on, go on, go on. You will, you will, you will. No, níl mé réidh, no. Cá cá raibh sé sin ar siúl? Um, sa i Cuala, Club Cuala. Cuala, GAA. Uh, tá sé Dalkey. uh, Dalkey. Oh. Uh, Ooh. sin, yeah. An-deas. Ó, an-deas. So beidh sí beidh Mairéad ar ais ar an stáitse arís ar an Domhnach. Sea. An Domhnach seo chugainn. Contae Chill Dara. An-mhaith. Sea. So. Go n-éirí leat. Mairéad, tá an an áit sin, Alan, Allenwood GAA, tá sé gar le Nás na Rí. Yeah, Nás. Close to Naas. Sea. Yeah, chonaic mé é ar an ar an Google Maps. Um, Tá gach rud ar Google Maps. Tá, tá, gach áit. Yeah. Um, De ghnáth ní úsáidim Google Maps ach ag an deireadh seachtaine bhí mé ag dul go dtí an áit seo agus chuir mé isteach an an seoladh Eircode agus fuair mé gach gach treoir, you know, advice ón cailín Google ó. Nuair a d'fhág mé mo theach féin go dtí an doras san áit a bhí mé ag dul, Jesus, iontach ar fad. Bhí mé féin agus mo. Ní féidir leat éirí caillte anois. Bhuel, bhí bhí mé féin agus mo dhaideo suas i Cabhán ar na gluaisrothair agus bhí sé ag ag bhí bhí an an aimsir uafásach agus bhí bhí na beirt bhí na beirt bhí na beirt againn fliuch agus ansin bhí cúpla percentage fágtha ar fón mo dhaideo bhí muid ar Google Maps agus bhí muid ag iarraidh téigh go áit éigin ins an Cabhán suas na sliabh agus ansin tá dúirt mé tá sé ceart go leor faigh mé mo fón póca agus chuir mé an seoladh isteach agus amuigh le mo fón póca agus sé marbh. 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 Oh no. Agus yeah so so ní raibh aon ní raibh aon battery ag mo fón nó nó fón mo dhaideo agus bhí na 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 beirt againn suas sa sliabh agus bhí sé ag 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 An báisteach ag thitim suas síos. Yeah yeah. An-deas. Tá sé tá tá sé chomh maith ach ní níl fhios agam aon rud you know nach má bhfuil mé nach i i i Sord Níl fhios agam cá bhfuil mé ag aon, cá bhfuil mé ag dul. Níl fhios agam aon rud. Agus nuair a bhfuil tú caillte agus níl Google Maps agat, you know, mé féin ní féidir liomsa aon áit a fháil gan an cailín sin ag caint i mo, i mo chluais. Right. Yeah. Ach cúpla, cúpla bliain ó shin bhí cailín le, le blas Meiriceánach Agus anois is cailín le blas Sasanach é. Yeah, yeah, yeah. Is dóigh go féidir leat ceann Éireannach a fháil. Tá súil agam go bhfuil. Yeah, yeah. Tá tú in ann daoine eile a úsáid más bhfuil tú más bhfuil airgead agat cosúil le John Cleese. Cinnte, cinnte, chonaic mé rud éigin ar an ríomhaire agus bhí John Cleese an fear a raibh ag caint dúinn, yeah, yeah. Ag tabhairt íde béil ort. Cad é? Ag tabhairt íde béil ort. Abuse. Fawlty Towers i Cabhán. Fawlty Towers, yeah, yeah. Bhí bhí rud éigin conspóideach faoi John Cleese le déanaí, nach raibh? Bhí rud éigin conspóideach faoi John Cleese i gcónaí. Yeah, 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 i gcónaí, yeah. Yeah. Ceapaim go bhfuil ceapaim go bhfuil sé ag déanamh Fawlty Towers arís. Sea, é féin agus agus a iníon. Yeah. Yeah. Yeah, sin an ráfla ar aon nós. É féin agus a iníon ag déanamh Fawlty Towers arís ag you know, saghas remake. It's, I mean, like it's, is sraith iontach é, you know, is níl ach cé mhéad 10 um, Episodes, b'fhéidir. 10 nó 6? B'fhéidir 10. Níl fhios agam ach. No, b'fhéidir 10, yeah. Tá sí an-bheag, I mean, níl a lán. Yeah. Beidh sé ag tabhairt amach, you know, tabhairt amach faoi an lá inniu, tá fhios agam é sin. You know, tá sé, tá sé i gcónaí ar Twitter ag tabhairt amach, you know, so má bhfuil sé ar an teilifís arís, Ceapaim go bhfuil fhios agam céard a bhfuil sé chun a bheith a rá. Yeah, well, tá a lán rud ann chun a bheith Yeah, yeah. ag tabhairt amach faoi, you know, so. Yeah. Tá i gcónaí rud éigin chun tabhairt amach faoi. I gcónaí. Is rud éigin a bhfuil a bhfuil an domhan tá sé chomh maith á dhéanamh tabhairt rudaí duit chun tabhairt amach chun cur amach faoi. Yeah, yeah. Nathan, an bhfuil do chairde Iodáilis tar éis dul abhaile? Ah, tá siad abhaile anois, sea, sea. Bhí sé sin an oíche deireanach a raibh acu anseo. Agus tá siad ar ais anois agus tá sé missing. Caillte. Ah, yeah, tá sé caillte an Guinness agus an baked beans. Is aoibhinn leo Guinness agus baked beans a raibh againn an cúpla lá seo. Agus tá sé yeah tá sé caillte é sin go hollmhór. Guinness ceart go leor ach an baked beans. Yeah yeah yeah. Nach bhfuil baked beans acu in Iodáil? Sea ach níl fhios agam cén sórt ní ceapaim go bhfuil Heinz nó Batchelors acu you know. Ceapaim go bhfuil sé Heinz nó Batchelors ar bhfuil tá grá ollmhór acu ag Heinz. Agus cad mar gheall ar an Barry's Tea? Ah no, tá Lyons againn. Eh? Oh, Lyons. Yeah, Lyons againn no. Barry's, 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 yeah, yeah. Controversial é sin. Bím ag tabhairt amach do mo bhean chéile an t-am ar fad. Ná bí ag ceannach Barry's Tea. Yeah, I know. Níl sé níl sé tí fíor. As Corcaigh, yeah. Yeah, an tae is fearr. Fiú Ian Paisley, dhiúltaigh sé cupán tae uair amháin toisc go raibh Barry's Tea i gceist. Yeah, yeah. Agus ag an am bhí sé ag déileáil le Peter Barry. Oh, sea, yeah, an, yeah. Right, yeah. Yeah, bhí Peter Barry ann. Ag an am sin, yeah. An sin. Yeah. Yeah, yeah. Peter Barry. Yeah, um, so seo an, an, an deichiú bliain den, um, den ócáid seo comhrá. So uh, ghlacamar páirt um, ó, ó thosaigh sé. Oh. Oh. So, thosaigh an rud seo, uh, dúirt an cailín sin ó Chonradh na Gaeilge um, gur thosaíodar sa, sa bhliain 2013. 13. Yeah. So déarfainn déarfainn gur muide ceann de na grúpaí is sine atá ag glacadh páirt. Ah, sea, sea. Oh, wow. Déanaimid é gach bliain. Wow. Like, is, níl aon iarracht i gceist ach is, ah, is, is, is giota beag poiblíocht é. You know? Yeah. Yeah, yeah, yeah. Agus conas a tosú é? So bhí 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 an bhí an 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 bhean sin ag rá go raibh um, go raibh grúpa ann ó New Zealand um, amárach beidh siad ag dul go dtí Canada. Uh, Faroes Cá bhfuil Faroes? Faroes. Faroes. Faroe Islands? Uh, uh, near New Zealand, no? Bhfuil? No. No, they're not. Oh, níl a fhios agam. Faroes. An tír é. Faroes, an Greece nach ea? Hmm? B'fhéidir, yeah, yeah, níl a fhios agam. Faroes, yeah, tá fuaim saghas Gréigis air. Sure, yeah, yeah. Agus bíonn sé ag siúl tríd an oíche, nach ea? I Yeah. i tíre difriúil. Yeah, um, ar, ar dtús bhí sé ag dul ar aghaidh ar feadh seachtain iomlán ach anois sílim gur níl ach 3 nó 4 lá i gceist anois. Ach cosúil le gach rud, de réir mar a leanann siad ar aghaidh, laghdaíonn, laghdaíonn siad. Yeah, yeah, bhí mé ag ag léamh an chéad téacs a sheol duit, a sheol thú dúinn. faoin an ócáid sin seo agus gach bhliain bíonn uaire níos mó, like bíonn record nua gach bhliain. So tá sé sin an-mhaith. Yeah, yeah. An raibh tusa ag caint le na daoine a bhí ann roimh ár ngrúpa, ár ngrúpa. Bhíomar, grúpa ó Carrigaline in Corcaigh. Carrigaline, ah, go deas. Cé mhéid daoine ann? Do bhí seachtar nó ochtar sa ghrúpa sin. Tá sé cosúil linn, you know, tagann siad le chéile san óstán áitiúil gach seachtain. So nílimid inár n-aonar. Agus an raibh an ócáid sin an chéad uair a bhuaileamar leis an fear sa Ros Eo? Ní cuimhin. Ó Brian. An raibh? Brian. An cuimhin tusa é, Mairéad? Tá an ceart agat. Yeah. An fear in Ros Eo tríd Covid. Yeah. Bhí sé ar Zoom linn. Bhuail mé leis cúpla uair i rith an tsamhraidh. Oh! Tá baint ag a chlann le le Comhaltas agus bhuail mé leis ag ag an an Fleadh Laighean. Tá sé ag coinneáil go maith. Is fear deas é. Mm, yeah. An-deas. Agus bhí sé linn gach seachtain tríd an Covid. An bhean ó Cuimhin libh an bhean ó Texas a bhuaileamar? Yeah, yeah. Bhí sé sin an-suimiúil. Tá fadhb agatsa le do fuaim, a Liam. Oh, sea. Now, an bhfuil sin níos fearr? Ah, yeah. I bhfad níos fearr. Tá tú ar ais arís. Yeah. Níl a fhios agam cad a tharla ansin. Yeah. Um, You know, bhí mé ag rá ansin gur bhuail mé le le Brian cúpla uair i rith an tsamhraidh. Sin é, yeah. Yeah. Brian ó Ros Eo. Rinne mé dearmad ar a ainm, yeah, Brian. Yeah, fear deas é. Yeah. God, um, meabhraíonn uh, an grúpa seo, meabhraíonn sé um, an tréimhse Covid orm, you know? Yeah. It, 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 it reminds me of meabhraíonn sé yeah. an, an, an COVID dom. Yeah. Nach bhfuil sé dochreidte Dochreidte. cad a tharla. Yeah. Tá mo dheirfiúr in Bergamo faoi láthair in Iodáil. Bergamo, yeah. Bhí sé sin cathair amháin a bhí uafásach ar dtús an Covid agus na trucks le na corpanna orthu ag dul go dtí mass graves. Ní raibh fhios agam riamh ach dúirt sí, bhí sí, Thug sí cuairt ar Memorial Forest faoin Covid agus a lán crainn agus a lán sculptúr faoin Covid. Bhí, now, rinne mé dearmad ar an focal sin, factory? Alan? Cad é sin? An focal le factory? Ó, monarchan. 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 Yeah. Bhí monarchan Síneach ansin i Bergamo. Ní raibh fhios agam faoi sin. Agus bhí an Covid ann i 2019. Monarchan Síneach? Yeah. Agus sin an chúis a raibh an Covid chomh uafásach mar sin ins an áit sin. Ah yeah, bhí ins ins tuaisceart an Iodáil bhí sé bhí bhí sé uafásach. Yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah, bhí an monarchan? Monarchan, monarchan sin factory, yeah, yeah, yeah. Ann, Síneach. Yeah. Agus. Cad é Síneach? Cad é Tá a lán people as an Sín ag Chinese. obair, Chinese. Ah, sea, ceart, yeah. A lán daoine as an Sín ag obair ins an monarchan sin now. Yeah, yeah. Ní raibh ní raibh an eolas agam sin. No, no. Chuaigh a lán daoine ó mo obair go dtí an Síneach le haghaidh an PPE. So bhí bhí na eitleáin ó Aer Lingus ag dul go dtí an Síneach le haghaidh an PPE agus ag fáilte ar ais, ag fhilleadh ar ais go dtí Éireannach, Éirinn agus bhí caithfidh caithfidh innealtóirí téigh leis leis an eitleán agus bhí bhí siad ag dul go dtí you know ní ní raibh muid taobh amuigh 2 kilometre ó ó ár teach agus bhí grúpa mór ag dul go dtí an an embassy an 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 embassy Síneach agus bhí siad go léir ag dul agus na gardaí ag stad cá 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 bhfuil cá bhfuil tú ag dul cá bhfuil tú eh tá mé ag dul go dtí an embassy Síneach le haghaidh visa Tá tú ag céard? Tá Ceapann siad go raibh go joke, you know, but Yeah, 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 yeah. Yeah. Stad é sin níl tú ag dul go dtí an embassy Síneach le haghaidh visa chun sin stad agus bhí siad agus bhí a lán de na daoine chuir siad stad agus bhí ort páipéar a chur amach agus do do plean le haghaidh do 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 eitleán agus gach rud like an caithfidh tú prove é Mar ní raibh sin, ní raibh sin fáth go ceap siad go raibh tú in ann a úsáid, you know, tá tú ag dul go dtí an, níl tú ag dul go dtí an embassy. Well yeah, yeah, tá sé an-aisteach, you know, dul go dtí an, an, an ground zero mar a mar a déarfá, you know. Agus freisin ag dul go dtí an, an airport, cá bhfuil tú ag dul go dtí an airport, cén fáth tá mé ag dul go dtí an Síneach, níl tú ag dul go dtí an Síneach. Yeah, an-deacair. Oh yeah, yeah, yeah. An sin, an sin even, an sin. So Nathan, an mbeidh tú ag dul ag taisteal arís? No, níl, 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 tá, tá, tá mo, mo cousin, Col ceathar. Col ceathar. Col ceathar. Col ceathar, sea, mo chol ceathar, tá siad ag pósadh in, i Marbella. An mhí seo chugainn. Yeah, an mhí seo chugainn, yeah. So beidh mé beidh muid ag dul go dtí Marbella. Oh, go hálainn. Le haghaidh trí nó ceithre lá. So tá sé sin níl aon níl aon laethanta saoire eile agam agam fós ach tá tá mé ag dul tá mé ag dul ansin so. Ah, go hálainn. Táim sásta, táim sásta. Yeah, an-deas. An mbeidh tusa ag dul freisin, Matt? Mise, ní hea, beidh mé anseo chun cabhair a thabhairt ar an teach. Níl cead agat dul, no? Níl cead agam dul. Is brón orm ach sin an scéal. Bhuel, ní ach col ceathar é. Sin cinnte, sin an scéal. Ach beidh an teach domsa féin i rith an t-am sin agus rud iontach é chomh maith. B'fhéidir go bhfanfaidh mé anseo mé féin. Ní raibh mé ag smaoineamh ar sin. Now tá tá plean ag teacht chugam anois. Mise freisin. Teach saor ag Matt. Yeah, yeah. Gach duine around to Matt's. Yeah, beidh a lán bia tinn agus Guinness, b'fhéidir. Agus an rugby gan dabht. Oh, an rugby, oh my God. Cluiche an-mhór ar an Satharn, nach ea? An Satharn seo chugainn. Yeah. Ah, sea. Cén t-am atá an cluiche ar siúl? 8 a chlog ar an Satharn. 8 a chlog ar an Satharn, ah, iontach. Sin go maith. Yeah. Think it, don't jinx it. Sin é. Sin é. So cad a cad a dheireann na saineolaí, the experts? Mar gheall ar an cluiche? Yeah, an Satharn seo. Más bhfuil foireann Éireann ag barr an cluiche, you know, más bhfuil siad top of their game, tá seans an-mhaith acu. Sin mar a ceapann agus sin mar a deireann siad ar an teilifís. Yeah, yeah, yeah. You know, agus dúirt fear eile an an foirm mar an, an team, an foirm? Yeah, foirm. An, an foirm as New Zealand, níl an, Níl an foirm sin an foirm is fearr a raibh ag ag New Zealand fós ach níl foirm dona an foirm seo. Bhuel tá Joe Schmidt acu. Is New Zealand é, you know, I mean, so. Sin é, yeah. Is cosúil leis an leis an soccer agus is is Germany é, you know, I mean. Cinnte, Níl aon níl aon seans againne. Yeah. Well, tá seans ann, you know, tá seans. Ah, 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 níl aon seans againne. Níl aon seans. Think it, don't jinx it. Think it, yeah, think it, don't jinx it. Níl aon seans againn. Jesus, ag- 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 just just ag ag caint faoin spórt, um, níl aon ádh ag an lad sin Stephen Kenny sa soccer. Oh, oh. Jesus, cad cad é an scéal ansin? An soccer, uafásach. Ní- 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 Níl na imreoirí maith aige. No. Níl, well níl an airgead ann, ceapaim. You know, an FAI. So. Bíonn trua agam dó nuair a fheicim é ar an teilifís agus tar éis gach cluiche bíonn sé ag rá an rud céanna arís is arís. Yeah, yeah, yeah. Táimid ag feabhsú, táimid ag feabhsú. Ní hé. Agus anois beidh So lads. an European Cup ar siúl in Éirinn. Yeah. Yeah, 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 yeah. Más más bhfuil a lán oibre déanta ar Casement Park. Yeah, yeah. You know, agus chuala tú cad a dúirt an DUP faoi sin, níl siad sásta le aon airgead ag dul isteach. Yeah. And, and Well, sin é an Bheadh DUP, you know, siad i I mean. gcónaí i gcoinne rud mar sin ach Jesus lads, come on. Well, caithfimid foirne níos fearr a fháil roimhe sin. Jesus. Ach look, má fhaighimid má fhaighimid staid nua i mBéal Feirste, bheinn sásta do chluichí Chumann Lúthchleas Gael. So tá siad ag rá go mbeidh Casement Park mar an príomh an príomh baile do don Chumann Lúthchleas Gael in Uladh. Oh, an-mhaith. Yeah. Yeah, bheadh sin go maith. Iontach ar fad. Yeah, cos níl ach Páirc an Chrócaigh agus an ceann sin sa Chorcaigh. Páirc Uí Chaoimh. Páirc Uí Chaoimh, sin é. Thomond Park. Semple Stadium. Durlas. Níl siad River Valley Rangers. Fingallians. River Valley Rangers. Parnell Park. So, lads, an bhfuilimid go léir an-saibhir ar fad tar éis an buiséid? Á, sin é, yeah, yeah. Á, beidh teach ceannaithe agam an bhliain seo, tá fhios agam. Ah, yeah, yeah. Á, le airgead crua, you know. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Á, yeah. Ardán sa Tá gach rud sorted anois. Beidh mise bocht. An €5 gach seachtain a bhfuil á fháil anois, sé gach rud foirfe anois. €5 gach seachtain, an-mhaith. Oh yeah, yeah, yeah. An-mhaith, tá tú an-saibhir. Yeah. Jean, cad é an costas ar... Is féidir liom leathphointe a fháil anois. Leathphointe, sea. Yeah, yeah. I dTeampall an Bharra. Beidh mé ag dul ar an Jean, cad turas é an sin. costas ar paicéad toitíní anois? Ceapaim beagnach Roimh inné, roimh inné, Yeah. €15 agus 90 cent. So anois €16 agus 60. Yeah, ródhaor. Tá mo tobac gan coin, gan cáin. So beagnach £20. Yeah, beagnach, yeah, yeah. Yeah. Agus dúirt mé blianta ó shin nuair a bheadh siad punt amháin le paicéad. Oh yeah. Stop, bhí stopfaidh mé. Cuimhnigh mé go raibh an t-am bhfuil siad níos saoire ná sin. Yeah, oh yeah. Yeah, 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 yeah. Nuair a bhí Fiche mé pingin. nuair a bhí mé óg, I mean like. Yeah, yeah, nuair a bhí mise óg freisin. Yeah, chaith mé tobac nuair a bhí mé b'fhéidir níl fhios agam. 16 bliain d'aois go dtí agus stop mé ansin mar mar gheall go raibh mé ag imirt football arís, you know, an cluiche arís. Just stop mé agus yeah. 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 Ach ag an t-am sin, yeah, yeah, cuimhnigh mé ag ag caitheamh tobac ag ag an t-am sin. Nuair a bhí mé ar scoil. Ag an t-am sin, 4 pionta Smithwick's agus 4 4 mála peanuts. Punt amháin. Yeah. Punt amháin so. Oíche amach ar an lais le punt. Is cuimhin liom nuair a bhíomar óg, nuair a bhíomar ag dul go dtí Fingallians, do bhí siopa O'Donoghue's trasna an bóthar ón Carnegie Court Hotel. Just siopa nuachtán agus bhíomar ábalta toitín amháin a cheannach. Toitín amháin agus cipín. Costas 10 pingin air. Yeah, yeah, yeah. Yeah, I mean like nuair ná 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 d'íoc mé mo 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 táille ar an mbus you know like léim mé as an ardán as an mbus nuair a tháinig mé nuair a tháinig sé go dtí an stop yeah muna muna tháinig an an conductor ann agus chuaigh mé isteach ins an siopa chun toitín amháin a cheannach agus tap mé é b'fhéidir 3 uair, you know, I mean like nuair a bhí mé, I mean like, I mean like cúpla cúpla drags agus tap mé é, you know, agus you know. Isteach sa phóta. Oh, sin é, yeah, mo phóca, yeah, yeah. Agus an boladh ag teacht ón phóca. Yeah, sin é, yeah, yeah, an boladh, yeah. Agus isteach isteach sa scoil, you know, I mean like. So, a Liam, an mbeidh tusa ag déanamh an turas ar an Aoine sa Chaisleán? Beidh mé. Beidh mé. An mbeidh tú ag teacht? Ó, beidh mé, yeah. Chuir mé mo thicéad in áirithe. So tá mé ag tnúth leis. Ah, yeah, no, beidh sé deas. Beidh sé suimiúil. Tá tá a lán le feiceáil ansin. Yeah, yeah, bhí mé ann cúpla uair sa Chaisleán ach ní dhearna mé aon turas tríd é. So, yeah, tá mé ag tnúth leis. Agus Ah, beidh sé Turas as Gaeilge chomh maith. agus leathlá ón obair. Um, um, No, tá tá a lán um, tá a lán éileamh ann, demand. Um, Yeah, yeah. Oh, bhfuil? Seo an, an, an darna ceann uh, a bheidh déanta agam. Mm. As, uh, tá mé, tá mé, eh, beidh mé ag tabhairt turas um, timpeall Caisleán Átha Cliath, turas trí Ghaeilge. Yeah. Um, so uh, tá tá 25 daoine cláraithe. Wow. 25, an-mhaith. An-daoine, an-mhaith. Now, nuair atá rudaí mar sin saor in aisce, cuireann daoine é in áireamh ach agus ní ní thagann siad ar an lá. Yeah, yeah. Ach ah, is cuma, is cuma. Beidh mé ann. Ar an Bhí mé ag Aoine caint- seo, is it? Yeah, ag leathuair tar éis a dó. Beidh sé sin go maith. Jean, bhí mé ag caint le duine ón Chomhairle Cathrach, leaid darb ainm Fred. Oibríonn sé sa sa Roinn Airgeadais, you know, accounts. Okay. Fred. Tá Gaeilge aige, yeah, tá tá Gaeilge maith aige. Hmm. Níl níl aithne Níl aithne agat air. No, níl. Fred. Right said Fred. Right said Fred. Bread, there's no bread. Ceart go leor a deir Fred. An-mhaith. Yeah, tá córas an-mhaith sa Comhairle Contae Átha Cliath as Gaeilge. Tá siad an-mhaith. Bíonn siad ag bualadh le chéile gach seachtain, beirt uair gach seachtain. Yeah, yeah. Agus caithfimid go léir ár síniú a bheith ar ár ríomhphoist as Gaeilge ar dtús agus ansin as Béarla. So yeah, yeah. Agus agus cé mhéad daoine atá ag obair leis an Chomhairle Cathrach? Is dócha go bhfuil na mílte, an bhfuil? Ó, mílte. Ins na civics b'fhéidir 2,000. Sin ins na civics, civic offices amháin. 2,000, yeah. 2,000, jeez. Yeah. So, sin an chúis nach bhfuil aithne agam ar Fred. Yeah, tuigim anois, yeah, yeah. Agus is dócha go bhfuil a lán oifig eile ann chomh maith. Ó, a lán oifig eile agus daoine ag obair sa tsráid freisin agus, yeah, a lán áiteanna. So, yeah. An bhfuil an saoiste? Hmm? An bhfuil an saoiste éirithe as an phost fós, the boss? An bhfuil sé an bhfuil sé éirithe? Ó tá sé imithe, yeah, tá sé imithe. Níl aon duine, bhuel, tá Richard Shakespeare ag obair an faoi láthair ach níl sé sin permanent. Buanphost. Buan, yeah, yeah, buan, yeah. Yeah, yeah. Tá sé ag, ag. Bernadette, conas atá tú? Go maith, go maith. Oh, Tá Bernadette ag teacht isteach. An tú ann, yeah? Feicim feicim d'ainm ar ar an scáileán anseo Bernadette. Tá tú. Dia dhuit a Bhernadette. Conas atá tú? Go breá go maith. Agus cá bhfuil tú? Nach áit stop. Cá bhfuil tusa? Tá mé i gContae an Chláir. Contae an Chláir? Ah, cén áit? Iarthar an Chláir in aice leis an loch, Loch Deirgeirt. Mountshannon an Béarla atá air agus Baile Uí Bheoláin an Ghaeilge atá air. Tá Mairéad anseo ó Luimneach. Luimneach, an ea? Sea. Bhuel, tá sí ina cónaí i Sord ó Luimneach. Agus tá m'iníon féin ina cónaí i gContae na Clár in Inis. Bhuel, táimid ag bogadh go ó taobh amháin go taobh eile den. An bhfuil sibh i ngrúpa le chéile? Yeah. An raibh sibh ag caint ó 9 a chlog? Ó bhíomar, yeah. Yeah. I Sord i mBaile Átha Cliath. Agus tá grúpa agam ó 10, so seo Breandán ag teacht. Sin é, so yeah. Conas oibreoidh sé really? Tá sé deacair sibh a chloisint. Hi Breandán. Cé hiad? Dia dhuit a Bhreandán. Bhreandán, conas atá? Gcruinniú eile. Go maith, go maith. Dia dhuit. Táimid ag dul anois. Yeah, is féidir le CLG Fine Gall imeacht má tá sibh ag iarraidh, nó is féidir libh fanacht má tá sibh ag iarraidh níos mó cainte a bheith acu, sin togha. Ach míle buíochas le gach duine a bheith anseo. Céard é? An bhfuil fadhb leis an fuaim? Tá tú frozen, a Liam. An bhfuil mise Sílim go bhfuil fadhb le mo nasc idirlín. Ó, an bhfuil? Yeah, tá sé deacair ag coimeád láidir an t-am ar fad, nach ea? Táimid ag imeacht anois, so slán libh. Go raibh maith agat. Míle buíochas. Go n-éirí an bóthar libh sa chlár. Deas bualadh libh ar fad. Jessica, go raibh míle maith agat as do chabhair anocht. Ó, go raibh míle maith agat féin, tá sibhse na réaltaí, so go raibh míle maith agat. Go raibh maith agat. Ah, stad. I ndáiríre, ní féidir linn é seo a dhéanamh gan sibhse, so míle buíochas arís. Well, go dtí an chéad bhliain eile. Sin é go díreach. Slán! Slán. Slán go fóill. Slán go fóill. Slán go fóill. Slán a chairde. Maith a chairde. Anois, so. Tá Orla, no? Uh, so is mise uh, Jessie uh, bím ag obair le Conradh na Gaeilge. Um, mm. mise ag uh, comhreachtáil an rud seo le mo chomhghleacaí. Um, so mise ar an gCeathrú Rua i gConamara faoi láthair. Um, Iontach. Yeah, so níl muid ró rófhada Ag caint an lá go léir. No, níl. So tá mise chun mo cheamara a mhúchadh agus é a ligean libhse é, so níl mé ag caint an t-am ar fad, but tá mé in ann caint, you know, tá tá an bua sin agam, so ach um, yeah, b'fhéidir an bhfuil daoine eile le teacht an bhfuil fhios agat nó díreach an bheirt agaibh? Tá, ach you know, b'fhéidir b'fhéidir nach dtiocfaidh siad tá siad le teacht. No, sin togha. Bhuel, beidh mise anseo ar aon nós agus beidh mé in ann daoine a ligint isteach agus iad ag teacht. Agus b'fhéidir ag an deireadh tógfaimid grianghraf de gach duine nuair atá gach duine anseo agus cuirfimid le chéile le gach duine eile. Beidh sé sin iontach. Yeah, so caithfidh tusa daoine a ligint isteach, so táimid ag brath ortsa, nach bhfuil? Yeah, sin é. Yeah, tá, okay. Níor thuigeas i gceart conas a n-oibreoidh sé. Yeah, sílim beidh níos mó daoine ag teacht isteach ach is féidir liom nuair atá siad sa seomra feithimh is féidir liom iad a ligint isteach so um, beidh mise anseo ar aon nós ag déanamh é seo. But fágfaidh mé libhse é mar sin agus beidh mé ar ais ag an deireadh um, chun an chéad grúpa eile a ligint isteach. An bhfuil sé sin alright? Yeah, so Iontach. Ach tá tú ábalta daoine a ligint isteach ach ní bheidh tú ar scáileán. No, beidh mé fós anseo just yeah. So duine eile ag teacht isteach anois ceapaim come on Mícheál nó Michael? Michael. Mícheál McCann, yeah. Iontach. All right, well go raibh míle maith agaibh arís agus um, yeah, beidh mé ag caint libh ag an deireadh. All right, slán um. Slán tamall. Yeah. Bhí smaoineamh ar a hainm cad a dúirt sí arís? Trish, no, Brennan. Oh. So, Oh, yeah, tá táim uafásach le hainmneacha. Tógann sé an méid sin ama dom. mhm. Yeah. Um, bhíos ag smaoineamh ar ar gach saghas duine ródhéanach ag you know, ní gá bheith just ag smaoineamh ar daoine sa cheantar seo. Is féidir, d'fhéadfaimis cuireadh a thabhairt do dhaoine eile. Ach bhí sé saghas ródhéanach nuair a smaoinigh mé air sin. Sin, yeah, that's a good point. Ach, sure look, beidh muid togha. Anyway, is féidir linn píosa ullmhúcháin a dhéanamh don chlár amárach. Yeah, beidh sé, beidh sé iontach. Beidh craic againn pé scéal é. Bhíos ag lorg an amhráin sin ó Piaras Ó Lorcáin. An raibh tú ag féachaint ar Bláth na hÓige nuair a bhí sé ar siúl ar an teilifís? Ní raibh. Anuraidh chomh maith. Ní raibh. Ní bím ag breathnú ar an teilifís. Déanaimse saghas box sets nó Netflix. Níl Ceapaim go bhfuil, yeah, níl, níl fiú, ní, ní oibríonn an aerial i gceart amach anseo, so. Yeah. Um, yeah, ní bí, ní bím ag, ag breathnú air sin, but. Yeah, tá mé tuirseach. Bhí sam can. Tá, An bhfuil lá grúpa fada eile inniu. ag tosnú ag 11 nó an muidne an, an grúpa deireanach? Is dócha go bhfuil rud éigin eile ar siúl. Ní cuimhin liom, thaispeáin Seán Ó Murchú an liosta dom ach ní cuimhin liom cad a bhí air. Yeah, táim just... So tá... Táim just tuirseach inniu now. Tá Mícheál ansin áit éigin ach níl sé le feiceáil. Ach a ainm. Michael McCaughan, ar bhuail tú leis? Yeah, an gcloiseann tú mé? Yeah, yeah. Cloiseann sé, cén chaoi a bhfuil tú? Ach ní fheicimid tú. Tá maith, go raibh maith agat, agus sibhse? Go maith, go maith. An bhfuil tú ag teacht isteach nó, I mean, tá tú anseo ach níl tú le feiceáil? Tá feiceáil le feiceáil. Put it that way. Cheap mé go raibh mé ag iarraidh seachaint an camera, but tá mé tá a chur i bhfeidhm, níl mé cinnte. Yeah, sure más mian leat is cuma. Tá spota aisteach a deireann tá Michael McCaughan ag caint agus ansin an bhfuil tú déanta, an bhfuil tú críochnaithe? An mar sin atá sé? Ó ní hea. Ó no, just gnáth saorchomhrá. Hmm? Just daoine ag caint le chéile. Gabh mo leithscéal, abair an ceist arís, b'fhéidir nár thuig mé. An bhfuil tú in ann mé a chloisint? Ní fheicim, níl, níl, níl sé ag, ag, ag tairiscint camera ná tada eile. Tá mé saghas, tá mé i mód éigin aisteach, mód saghas imeallach ag an chruinniú. Aisteach. Right. Yeah, well, sure is cuma. Um, yeah, tá mé, uh, tá Nick le teacht nach bhfuil agus cé eile. Um, ó bhí an fear sin ó Inis ach níl seisean ag teacht anois. So. Ok, so cé atá ann? Paul O'Driscoll bhí seisean chun teacht freisin. Ach níor tháinig fós. Yeah. Now seo níos fearr. Suimiúil. Yeah, anois feicim sibhse ar a laghad. Feicim sibhse ar a laghad. So an bhfuil an bhfuil an cruinniú tar éis tosnú gabh mo leithscéal? Is dócha go bhfuil, yeah, tá mé just díreach ag tosnú nuair a nuair a thosaigh mé bhí grúpa eile ann agus bhí siad díreach ag críochnú ag roimh ag 10 agus d'imigh siadsan agus tháinig muidne ach níl ach an triúr againn anseo. Tá bean ann ó Chonradh na Gaeilge agus déanann sise daoine a ligint isteach ach you know níl sí ag iarraidh bheith páirteach. So tá sé ródhéanach anois nó ba cheart dom gan an an t-am seo gan glacadh leis an t-am seo tá sé tá sé ródhéanach i ndáiríre. Nach bhfuil? Yeah, níl mórán ann. No. Yeah, Tá sé deacair daoine a fháil. Seans a Mhichíl go bhfuil tú tagtha isteach mar riarthóir nó mar sin mar Yeah. Ok. Tá sé aisteach, yeah. Yeah. Ní thuigim mar just bhuail mé an cnap, gnáthchnap, ní ní thuigim. So beidh mé in ann smacht a choimeád oraibh má táim mar riarthóir. Iontach. Cos ansin! Bí ciúin! Tá duine eile ag caint anois. Imigh leat den cruinniú seo. Imigh leat anois. Cosc iomlán air. Yeah. Níl tú ag obair san Comhairle Contae anois, a dúirt tú. Ach Níl faoi láthair, no. An bhfuil tú saghas neamhspleách nó cad tá á dhéanamh agat? Yeah, tá mé neamhspleách agus Tá tú ansin anois. Yeah, mar dúirt mé, tá mé saghas ag eagrú rudaí mé féin saghas mar shaor, saor taighdeoir, saor gníomhaí agus rinne mé ceann de na de na oícheanta leis an bpainéal scéalaíocht arú inné in Inis Tiomáin. So bhí grúpa deas ann, grúpa really deas ann, bhí saghas 30 duine agus Derek ag ag baint saghas. ag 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 dul sa seans ag síniú daoine don don cúrsa don cúrsa Gaeilge. So bhí sin go deas. Tá seisean ag iarraidh cúrsa Gaeilge a thosnú, nó? Bhuel tá sé tar éis tosnú, ceapaim go bhfuil saghas, ag an am seo tá 2 rang do tosaitheoir agus ceann eile b'fhéidir, beidh mise á stiúrú le déanamh fós, le feiceáil cé mhéad duine an bhfuil an grúpa, an bhfuil saghas grúpa in, ann le le rang eile a dhéanamh do do daoine atá saghas, a bhfuil in ann you know leibhéal difriúil, B2 nó mar sin, just daoine in ann comhrá agus caint a dhéanamh in ionad rang rang bunúsach. Yeah. An bhfuil spás agaibh ansin or cén saghas spás agaibh? Nó sa leabharlann b'fhéidir, no? An Family Resource Centre is áit álainn, like just áit álainn. Um, tá Is seomra, is saghas leathbhealach idir seomra agus halla agus you know 30 duine go héasca istigh ann. Agus you know scáileán, fuaim agus araile. Go deas, really go deas agus toisc go bhfuil Derek ag obair ann i rith an lae mar mar chuid den fhoireann dírithe ar dhaoine óga, You know tá saghas an, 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 tá seisean i, i bhfeighil agus i, in ann you know an foirgneamh uilig a úsáid. Yeah. Deas, yeah. Agus um, an bhfuil an, an bhfuil póstaer agat don imeacht a bheidh ar siúl agat? Sa An bhfuil cén rud? An bhfuil póstaer agat? Yeah, bhuel, bhuel, yeah, sheol mé, is, is é an rud, an rud céanna is a sheol mé chugat. Chonaic tú an póstaer a sheol mé, ab ea? Fuair mé, gabh mo leithscéal, just tá Pól O'Driscoll ag cur téacs chugam ag rá go, go bhfuil sé ag iarraidh teacht isteach. An bhfuil, an bhfuil tú ann, an bhfuil tú ann go fóill? Gabh mo leithscéal, níl, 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 ní cuimhin liom d'ainm. An bean Jessica? nó- Jessica? Orla? Yeah, tá duine ag iarraidh teacht isteach ach, yeah, hi. Gabh mo leithscéal, rinne mé dearúd ar d'ainm. No, tá tú ceart go leor. Jessie atá ann, yeah. Ach nílim cinnte ar bhrúigh Fair play duit. Bhrúigh mé suas ar an bhfón freisin agus b'fhéidir go bhfuil sé ag iarraidh. Um, yeah. Sin ar an duine, chuir Seán Ó Murchú ceann chugam ar an bhfón. Yeah, níl aon duine sa seomra feithimh anseo ach seans um, dá mbeadh táibléad acu nó rud éigin mar sin, seans go bhfuil an uimhir an cruinniú ag teastáil liom le seachas an nasc é féin. Um, ach tá uimhir an cruinniú um, ba chóir go mbeadh sé leis an leis an cuireadh. Um, ach. Well, déarfaidh mé leis an ríomhphost a úsáid. Sea, D'úsáid mé an an ríomhphost agus ní raibh fadhb ar bith agam teacht isteach. Yeah, Chuirfidh mé an nasc an second mar tá. Um, sea, tá uimhir an cruinniú anseo chomh maith, so b'fhéidir seolfaidh mé seo agat second amháin. Tá sé sa WhatsApp. Nasc ceart againn. Deireann sé Dé Máirt ar an scáileán agus Céadaoin atá ann. Ó, b'fhéidir nasc eile mar sin. An nasc atá isteach ar an ghrúpa WhatsApp, Bernadette, tá uimhir difriúil ag baint leis. So tá 8, 4, 9, 6, 5, 8, 6, 1, 0, 9, 2 Ó tá sé chugam, right, okay, Yeah. tá sé sin. Agus tá tá ceann ag ag críochnú 6, 8, 0, 4 isteach sa sa grúpa sa grúpa So- WhatsApp. So tá tá cruinniú difriúil tá dhá tá dhá uimhir cruinniú ann. So is dócha go bhfuil daoine ag Ach an iarraidh ceann dul atá tú isteach. cur suas ansin, um, Sin an So- ceann a d'úsáid mé chun teacht isteach ar an gcruinniú seo. Yeah. Críochnaíonn sé le 1, 0, 9, 2 an Yeah. nasc atá againn anseo. Agus Yeah. tá táim tar éis é a chur sa chat anseo má fheiceann tú é. Um, táim tar éis an nasc a chur isteach agus uimhir na cruinnithe a chur isteach chomh maith just ar eagla go bhfuil sé sin ag teastáil. An bhfuil tú in ann an chat a fheiceáil anseo? Um. Ba ba ba. One second, tá an chat agam anseo. Mm-hmm. Uh, tá Pól ag rá anois níor oscail mé mo ríomhphost le fada. Ok, abair leis go bhfuil. An bhfuil nasc difriúil ansin? Tá sé ar an ar an ngrúpa WhatsApp anois, tá tú tar éis é a dhéanamh. Yeah. Um, so Pól. Ó Breandán tar éis é a chur suas. Tá Mícheál tar éis imeacht ansin chomh maith. WhatsApp. Do, do, do. An an é seo an ceann deireanach? Um, no, so tá um, Coláiste na Tríonóide chun teacht isteach i bhfriath. So tá an cruinniú seo ag críochnú ag 11 ach beidh um, na an oíche ag dul ar, ar siúl ansin agus yeah, beidh Cumann Gaelach Choláiste Tríonóide agus beidh Cumann Gaelach DCU istigh ann chomh maith. Bíonn saghas taithí acu siúd bheith ag fanacht suas déanach ina bhaile. Yeah, bíonn na cumainn Gaelacha sin é go díreach na graveyard shifts mar a déarfá. Ba chóir go mbeidh si- go- ba chóir go go mbeidh siad go léir beo ó ó Chlub an Chonradh. Yeah, sin é. Bhuel, dúirt Seán bliain amháin, bhí seisean i gceannas air agus tháinig sé ar ais ag a sé a chlog ar maidin nó rud éigin mar sin nuair a bhí na cumainn tar éis a bheith ar ar siúl agus bhí siad go léir ina codladh agus ní raibh duine ar bith suas, bhí siad go léir imithe. Greannmhar ar fad. Chuir seisean tús leis, nár chuir? Bhí sé ar an nuacht, ceapaim. Chuir sé. Coláiste an Eachréidh, sea. Right, so tá sé críochnaithe anois. Tá, yeah. So beidh muid críochnú suas amárach i Toronto. Tá siadsan ag 4 a chlog amárach agus sin críoch comhrá i mbliana. Mhm. Wow. Seo Paul. Mhm. Seachtain gnóthach. Yeah, yeah. An-ghnóthach. Well, Paul, cén chaoi a bhfuil tú? Paul. Go maith, conas tá sibh? Daoibh? Listen, tá brón orm faoi sin ach Ná bhfuil? an, eh, cuirfidh mé an locht ar eh, Seán Ó Murchú mar chuir sé an nasc sin chugam. Chuir sé an nasc mícheart chugat, yeah. An ceart agat ag cur locht ar Seán Ó Murchú. Agus bhí bhí an ceann eile faighte agam ón ón gConradh ón oifig so. Yeah, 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 yeah. Agus Ríomhphost. Ach ní tá an bhíonn éasca tú rud ag éigin mar féachaint ar sin an a dhéanamh, yeah. ríomhphost. A Phóil, ní bhíonn tú ag féachaint ar an ríomhphost. Ní really no mar Ní bhí sin. úsáid an an ríomhphost scoile agus tá go leor le le léamh agus le feiceáil ansin agus ní bhíonn an t-am agam nó an dúil agam bheith ag léamh mo ríomhphostanna féin nuair a théim abhaile. Agus chuir mé gach rud chugat ón gcruinniú cinn bliana a bhí againn cúpla lá ó shin. Oh right, okay, okay. Déanfaidh mé So tá seic. ábhar léitheoireachta agat ansin. Oh right, an bhfuil, an bhfuil. Okay. Go raibh maith agat. An-spéisiúil. Déanfaidh mé seic air sin, yeah. Um, Go raibh maith agat. well, B'fhéidir so go tá, mbeidh yeah, Leonard. go leithscéal seo d'ainm arís? Go leithscéal. Mise Jessie. Jessie, oh Hi sin a Jessie, dúirt Paul Sandon. Hi. Breandán, bhí an ceart agat. Deas casadh libh. Um, yeah, tá mise ar an gceathrú anseo agus um, tá mise ar an, ar an shift seo anocht agus beidh Seán Ó Murchú linn uh, ag meán oíche, beidh seisean ag tógáil an oíche anocht so. Well, ní bheidh muid anseo ag meán oíche, Yeah. B'fhéidir go No, raibh ní ní bheidh B'fhéidir mise go raibh sé ach measctha suas leis na nascanna mar gheall nach bhfuil mórán codladh aige. B'fhéidir é. An iomarca. B'fhéidir é. Agus cé chomh fada is atá an shift, Jessie, atá á dhéanamh agatsa? Um, so thosaigh mé ag 7, so 7 go dtí Ah. meán oíche. Ah, níl sé ródhona, níl sin. Yeah, níl sé ródhona. Bhí mise ar dualgas aréir um, An agus bhí raibh? go leor fadhbanna le daoine agus ní raibh na alarms ag dul um, agus you know, bhí siad déanach ansin, bhí mise ag cur glaoch ar orthu agus iad ina codladh agus ag iad ag dúiseacht. Yeah, mhothaigh mé saghas go dona, like duine amháin bhí mé. Hi, seo Jessie ó Chonradh na Gaeilge agus bhí siad ró like, cad, what, like, cad é seo? Like, na gach Oh, clue. yeah. Yeah. Bhí sé greannmhar go leor ag leathuair tar éis a 4 nó rud éigin ar maidin, so yeah. Agus an raibh siad in Éirinn nó thar lear? No, bhí siad in Éirinn, bhí siad i Mhá Nuad, um, Okay, Ollscoil wow. Mhá Nuad, ach just, yeah, díreach Wow. bhí siad ag tógáil é i shifts agus gach duine bhí siad ina codladh. So. Sin na daoine atá Mic páirteach, ní léinn na ina daoine atá codladh. eagraithe. I know, nach ea? Tá sé aisteach, nach ea? But, but ní, ní thuigim sin, mic léinn ina codladh ag a ceathair. Bíonn siad ag Bíonn siad ag codladh ag codladh ag ceathair san iarnóin gan trácht ar Yeah, sin é. Ní mic léinn, ní fíor mhic léinn mhic léinn iad ag chor ar bith. An ceart agat, yeah. Chóir a bheith amach. Sin é. Alright, well beidh mé ar ais libh ag an deireadh. Um, súil agam go mbeidh Mícheál ag teacht ar ais ansin, but yeah, sure feicfimid. Beidh mé anseo ar aon nós chun daoine a ligint isteach má tá níos mó ag Yeah. teacht. Magan. An-mhaith, go raibh maith. Magan Jesse. Okay. Conas a fuair sibh an nasc ceart so mar sin? Sin Fuair mé sin an ón ceann ar oifig. ríomhphost. Ó, bhí Well- sé sa ríomhphost, yeah. Sin sin Seán Ó Murchú arís mar Bhí seisean ag eagrú an rud ar dtús, dúirt mé go ndéanfainn é, so chuir sé an, you know, ansin fuair mé an an nasc ón ón oifig so bhí sé sin ceart. But ansin chuir mé ceist air an bhfuil póstaer agat don WhatsApp agus chuir sé na rudaí sin chugam. Ní ní thuigim really. But tá mé tar éis a a rá do Nick um, an ceann sin a úsáid. in ionad an ceann ar WhatsApp. Ní thuigim cad is fiú. Tarlaíonn rudaí mar sin uaireanta agus go mórmhór nuair atá a lán grúpaí is dócha acu thar 3 lá. Tá 24 fá 3 sin 72 grúpa ar a laghad. Wow. Tá a lán is féidir a bheith measctha suas go héasca. So, conas tá cúrsaí? An cúrsaí leatsa? Ah, go breá, go breá. An rud céanna, rith Rud céanna, okay. rith na seachtaine, yeah, just ag obair agus ag teacht abhaile, tabhairt aire do Leo agus ag glanadh suas. Chonaic mé liosta de rudaí atá ar siúl sa leabharlann mar just Caithfidh mé an na cinnlínte a dhéanamh. But anyway, baineann sé leis sin. But um, bhí, chonaic mé go raibh Messy Bacon Yeah, le Maria tá Maria ó ag déanamh é sin, yeah. Sweden Yeah. ar siúl. Sin do Mharia? Yeah, sin mo Mharia. Messy Baking sa, sa leabharlann. Yeah, ar an Aoine. So. Ar an Aoine? An Aoine beag seo, yeah. Huh? Ag Ar an Aoine? Ar an Aoine, yeah. Ag a 10 a chlog agus tá dhá seisiún measaim ag 10 agus 3, rud éigin, nó leathuair tar éis 3. So tá siad chun taispeáint, so tá siad bainteach le uh, pobal grúpa anseo sa Scairbh, um, Scariff uh, yeah. Carers and Kids Group agus tá siad fuair siad airgead chun imeachtaí a eagrú leis mm -hmm. na daoine ón Úcráin. Agus so tá siad ag iarraidh na daoine ón Úcráin atá sa chúrsa gailf iad a mhealladh isteach go dtí an Scairbh agus imeacht difriúla a eagrú leo agus sin ceann dóibh, an ceann leis an bácáil. Yeah, so sin an rud atá i gceist. So má tá suim agat téigh téigh ann, yeah, beidh beidh Ó, cheapas gur gur rud a bheadh le haghaidh páistí beaga. Yeah, agus tá páistí acu sa Úcráin, yeah. Um, ach má má tá suim agat is féidir leat dul, like, tá sé oscailte go bhfios dom do gach duine. Right. Yeah, yeah. So tá sé chun taispeáint conas na liathróidí seacláide Sualannacha a dhéanamh. Oh. Mm. Is déanann siad cinn an-deas actually caithfidh mé a rá. Oh. Is fiú é. Mm. So yeah, tá sin ar siúl ar an Aoine. Yeah. Beidh mé ann actually chomh maith, beidh beidh mé le Leo. Rent a crowd. Oh, right. Yeah. Yeah. Tá sin ag tarlú, yeah, ar just an Aoine seo. Yeah, tá roinnt tá roinnt málaí de plúr agus cócó agus rudaí mar sin ar istigh sa chistin seo, cheannaigh siad. Right. Yeah. Conas tá cúrsaí libhse? Yeah. Tá mé, táimid, tá sé ar intinn againn dul go dtí Dún na nGall an deireadh seachtaine seo. Chuas den Cheann Mhálanna, is dócha, Malin Head, Ceann Mhálanna. Ní raibh mé ann riamh. Okay, well, Tá sé go hálainn, bhíomar ann cúpla bliain ó shin. Yeah, an bhfuil? Raibh, yeah. Okay. Yeah, tá mé Yeah, tá sé go hálainn. Is dócha go bhfuil sé ciúin go leor. Tá tigh éigin, tá cara le Noel, tá tá sé tar éis an tigh a thabhairt dúinn le haghaidh 2 oíche. So, um, Go hálainn. yeah, sé deas. Cén áit? Moville nó cén áit bhfuil sé? Níl níl fhios agam cén Ah, yeah. baile atá timpeall na háite. An bhfuil fhios agatsa, Breandán? Níl fhios agam mar just bhíomar, now níor níor fhanamar ann, bhíomar ag fanacht gar do Doire ach chuamar ann ar like turas lae I'm just chun é a feiceáil mar rinneamar Malin agus Mizen laistigh de laistigh de cúpla mí so bhíomar just ag iarraidh é sin a dhéanamh but bhí sé go hálainn. Ar leag ní dhearna tú iad laistigh de cúpla uair a chloig nó aon rud mar sin? Leis na cúpla lá cúpla lá cosúil leis na daoine a bhíonn ag rothaíocht suas síos. No do bhí do bhí do bhíomar ar Mizen i mí Bealtaine ceapaim agus ar Malin i mí Lúnasa. Ah. So yeah, yeah. Fair play daoibh. Ah yeah. Yeah, so um, an bhfuil aon baile timpeall tá mé just ag féachaint ar an idirlíon. Ó Carndonagh tá sé sin gar. Carndonagh, yeah. yeah. Carndonagh. Mm. Yeah. Oh, beidh sé sin go breá. An-mhaith, yeah, beidh sé sin go deas. Yeah, is deirtear um, or tá an chuma ar an scéal go mbeidh an aimsir deas go leor, bhuel, go mbeidh sé tirim go leor ag an deireadh seachtaine fuar ach mm. Is tirim. Yeah, tá mé ag féachaint air anois, Inis Eoghain. Yeah. Cá bhfuil Moville? Moville? Moville, tá sé, an níl sé chomh, yeah, tá sé taobh an Loch Foyle ansin, tá mé ag féachaint ar an léarscáil anois. Yeah. Yeah, bhí múinteoir againn ar scoil ó Moville i gCorcaigh, bhí sé ag múineadh i gCorcaigh ó Moville, like, beagnach an taobh eile den tír. An-fhada. Yeah, yeah, yeah. Agus is cuimhin liom, thosaigh mé amach sa sa mheánscoil a shiúil mé isteach agus bhí bhí sé mar like oide ranga, múinteoir ranga ar ar rang éigin, ar ar ár rang agus bhí gach ainm ar eolas aige ar an gcéad lá, fiú sula bhuail sé le aon páiste, bhí gach ainm ar eolas aige. Like, obviously rinne sé cuid obair bhaile yeah, it was like, wow, dochreidte. Yeah, bhí chuir sé cúpla uair a chloig isteach it's é just ag foghlaim na agus dochreidte. Bhí sé yeah, chuir sé sin isteach orm, chuir sé i bhfeidhm orm ba chóir dom a rá. Yeah. Sin an scéal, so bain taitneamh as an turas go Dún na nGall, yeah, tá a lán áiteanna in Éirinn atá an-deas gan mé a rá. Yeah. Ach is dócha go bhfuil áiteanna nach nach rabhamar an bhfuil aon chontae nach nach raibh tusa, Breandán? Ceapaim go rabhas i gach ceann, like ag breathnú ar Yeah. Tá Seán ag teacht isteach. Yeah. Gach ceann. Cúpla ceann nach raibh mé ann. Cinn. Cé mar tá sibh? Go maith. Well, ceapaim go raibh tú ag tógáil sos mar bhí tú. Sin é, bhuel tá mé tá mé i mbun rudaí tá mé beidh mé i gceannas comhrá ag meán oíche go dtí 7 a chlog ar maidin so actually 8 a chlog ar maidin. Ag leanúint tríd tríd an oíche? Yeah, well, yeah, sin an rud, yeah, caithfidh mé friggin caithfidh mise sin a dhéanamh, yeah, meán oíche go dtí yeah 8 a chlog ar maidin ó mo Dhia. Tá tú craiceáilte. Bhuel, is fíor sin, tá an ceart agat. Tá mé. An bhfaigheann tú pá dúbailte le haghaidh oíche obair san oíche so? Mo thóin, mo thóin. No, no, b'fhéidir lá, b'fhéidir go bhfaighidh mé lá, b'fhéidir go bhfaighidh mé lá an Luain nó rud éigin le cuidiú Dé. Má tá cead agam, yeah, déanfaidh mé mo dhícheall sin. Conas mar conas mar tá na uimhreacha i mbliana, Seán, i gcomparáid le comhrá? Ó thaobh grúpaí de? Ah yeah, no, tá sé go maith, agus tá sé go maith, you know, b'fhéidir go bhfaca sibh grúpaí againn ó, oh Jesus, Los Angeles, Copenhagen, Brisbane, Paris, you know, áit sin de, dreamanna Canada ansin. Bhí mé, tá, bímid i gcónaí ag lorg daoine nua, tá cúpla duine cúpla grúpa eile nach raibh in ann bheith linn i mbliana but bheadh ag súil b'fhéidir go mbeidh siad linn an bhliain seo chugainn. So eh, eh, sin, is maith liom sin i gcónaí nuair atá tú in ann saghas meascán maith daoine ó ó thíortha eile. Agus dar ndóigh gnáthghrúpaí agus craobhacha ar nós Oirthear an Chláir, Oirthear an Chláir agus Yeah, agus bhí an dream in Inis, bhí siadsan ag cruinniú le chéile istigh in Inis agus Oh yeah, bhí. Nasc a bheith acu leis an leis an gcomhrá. An bea? Yeah, bhí um, cé bhí ann? Yeah, agus bhí Gaelcholáiste an Chláir uh, bainteach leis an rud seo chomh maith. So, Yeah, yeah. so ná le go díreach, yeah. yeah. Cad mar gheall ar Gaelcholáiste Luimnigh a Phóil? Uh, níor chuala mé aon rud faoi, bhí Comhluadar Luimnigh bainteach, all right, but ní chuala mé rud ar bith faoi Gaelcholáiste Luimnigh. Yeah, tá Pól ag obair ann, so. Tá mé ag obair ann, yeah. Ach... Oh, tusa? All right. Yeah, ach is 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 uh, is saghas cnámh spairne é í an Ghaeilge sa scoil mar níl suim ag daoine. Uh, agus cén, but is Gaelcholáiste ann? Yes. Tuigeann tú tuigeann tú m'fhadhb anois. Suimiúil, sin comhrá le haghaidh lá éigin eile. Ní raibh go mbeidh tú clúmhillte go mbeadh duine éigin ag féachaint ar chomhrá agus ag glacadh cás cúirte i do choinne. No, sin suimiúil, alright. No, níor chuala mé a leithéid. So yeah, sin an craic ansin, so. Oh, but yeah, Sin go So tá mé ag plé leis sin, yeah, so tá mise ag féachaint cathain, ní fear mór teicniúil mise caithfidh mé a rá agus is caithfidh mé bheith cinnte faoi, beidh, i ndiaidh sibhse anocht beidh, cad a bhí mé chun rá, beidh. Coláiste na Tríonóide, chualamar. Hä? Chualamar go mbeidh Coláiste na Tríonóide ag teacht. Sin ceart, yeah, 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 sin cad tá cloiste agam, alright. Tá Michael imithe, Michael McCaughan. Chuir sé ríomhphost chugam a rá go bhfuil sé tuirseach traochta agus níl sé ag iarraidh bheith páirteach. Tháinig sé. Bhí sé chun a bheith ar an gcomhrá seo? Bhí bhí sé ann, bhí sé anseo. Chaill mé amach air. Yeah. Ah, yeah. An bhfuil aithne agat air? Labhair mé leis ar an bhfón uair amháin, yeah, so píosa beag. Níor bhuail mé leis riamh ach. Nuair a bhí sé ag ag obair in Inis mar chomhairleoir, mar No, yeah. Ag an am céanna bím ag obair i Luimneach, so ní ní raibh deis agam bualadh leis. Ach Léigh mé an leabhar a scríobh sé faoin Ghaeilge agus. Oh, um, going home, coming home. Coming home, yeah. Sin oh, yeah, yeah, labhair mé leis an fear sin agus cuimhin liom é, alright, bhí sé saghas mar iriseoir i Meiriceá Theas agus mar sin. Mm, Ach bhfuil sé fós ag feidhmiú mar oifigeach Gaeilge leis an Chomhairle? Níl, dúirt sé nach bhfuil an post sin ann a thuilleadh. Yeah, no, nach bhfuil éinne sa phost tá sé níl sé sin ann agus níl aon post ann agus níl sam. Um, Yeah, caithfimid sin a fhiosrú mar tá muid tá feabhas ag teacht ar cúpla de na comhairlí maidir le tá go leor rudaí le dhéanamh againn go fóill maidir le hoifigigh Ghaeilge agus na dualgaisí atá againn. Agus i ndáiríre caithfimid is comhpháirtíocht leis an phobal like, i ndáiríre caithfimid Tuigim go mbeadh an pobal ag lorg na rudaí seo chun cur sin brú. Is féidir leis conradh ar leibhéal áirithe, caithfimid daoine a ghríosú píosa beag. Fiú dá mba rud é gur cur mar seo é gur scríobh mise dréacht de litir go mbeadh daoine sásta leagan den dréacht a úsáid chun agus an dtabharfaimid an seoladh ríomhphost le chur le chur ar aghaidh just go dtuigeann an Chomhairle go bhfuil obair le déanamh acu. Sin go maith. Cuirfidh mé ceist orthu ar dtús just chun fháil amach. You know, b'fhéidir go gcuirfidh mé ceist ar an ar an ar an gComhairle Contae a rá an bhfuil oifigeach Gaeilge agaibh nó cad é an craic agus. Níl aon cheann faoi láthair mar níl an níl aon rud ar an suíomh. Ach chonaic mé i rith na bliana go raibh cúpla de na Comhairle Contae timpeall na tíre ag earcú do duine nó beirt mar oifigigh Gaeilge agus níor thuig mé nach raibh aon cheann in Inis mar do bhí oifigeach Gaeilge láidir ann 20 bliain ó shin. Bhí siad an an bhí Emer O'Flaherty, Yeah, Emer Ní yeah, bhí Emer Ní Fhlatharta ann mo Dhia 20 bliain ó shin. Beagnach 20 bliain ó shin. Is í ceann na fadhbanna atá ann nach níl aon rud really is bunrud é sa reachtaíocht go leor dóibh is just ceapann siad gur go leor comhairlí ceapann siad an t-aon rud ná go seo duine chun ríomhphostanna a fhreagairt agus scéim teanga a chur le chéile agus cloí le scéim teanga but tá like cuir mar seo é bhí mise ag amharc ar scéim teanga a chuir chontae áirithe le chéile agus bhí rudaí ann ó ní dhéanfadh muid é seo sa cheantar Ghaeltacht seo agus bhí mise ag rá sure níl aon Ghaeltacht sa cheantar sin is léir gur copy and paste a bhí ag dul ar aghaidh ag cuid acu ach tá mar tá an ceart agat tá Tá Comhairle Chill Dara ag lorg Oifigeach Gaeilge lánaimseartha, tá Comhairle Deisceart Bhaile Átha Cliath ag lorg Oifigeach Gaeilge lánaimseartha. Go leor ceantracha eile den an fhadhb is mó ná níl níl siad ag fógairt rud ar bith, is rud inmheánach é agus is tugann siad cúpla punt breise duine éigin. So Sin mar atá, but Contae, Contae Shligigh, tá siad tar éis post a fhógairt, a fhostú, duine a fhostú ansin, Oifigeach Gaeilge agus Cumarsáide. So ok, b'fhéidir go bhfuil ról cumarsáide ag an duine, ar a laghad tá an Ghaeilge, is, you know, curtha amach ansin don phobal agus go bhfuil stádas tugtha go raibh sé sa teideal. Beidh le feiceáil, caithfidh mé labhairt leo arís, but ó thaobh comhairlí ó thaobh buiséad atá acu chun airgead a chaitheamh ar an Ghaeilge chun dul i bhfeidhm ar an phobal. Tá go leor éagsúlacht ann agus den chuid is mó den am tá sé thar a bheith lag. Fiú leis an leis na le na dualgaisí faoi faoi Acht na dTeangacha Oifigiúla 2021 like tá tá dualgais níos láidre orthu seirbhísí a chur ar fáil trí mheán na Gaeilge. Um, so like, ba chóir go mbeadh earcaíocht ar siúl chun chun daoine a bheith ann chun na seirbhísí a, a chur ar siúl a chur ar fáil trí mheán na Gaeilge. So like, Yeah, well, i mbealach éigin mothaím gur go dtí go ndeirtear leo é a dhéanamh, níl siad sásta aon rud, go leor dóibh níl siad sásta aon rud a dhéanamh. So cuid acu, yes, is léir go bhfuil siad ag smaoineamh chun tosaigh, cuid acu nach bhfuil. So, um, so sin an scéal. Like, cuir mar seo é, comhairle, féach ar gach uile chomhairle timpeall na 26 contae, oifigeach oidhreachta lánaimseartha, oifigeach ealaíon lánaimseartha, uh, post duine fostaithe ar leibhéal áirithe, stádas áirithe, buiséad, straitéis acu chun dul i bhfeidhm ar an phobal agus buiséad chun dul i bhfeidhm ar an phobal. Níl sin ann don Ghaeilge agus you know ba chóir, ar a laghad, ba chóir go mbeimid ag amharc ar na critéir chéanna do oifigeach Gaeilge in achan chomhairle. Bhuel sin, beidh na, beidh na toghcháin áitiúil ar siúl i mí Márta nó Aibreán an bhliain seo chugainn. Mí an Mheithimh. Mí an Mheithimh, mo leithscéal. Bhí an leath an leath iomlán mícheart agam don bhliain but beidh yeah beidh sé sin ar siúl so like beidh orainn, bhuel seans go mbeidh orainn brú ar na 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 iarrthóirí nó na iomaitheoirí a bheadh ag brú ar na doirse. Ba cheart go mbeidh muidne réidh le cén fáth nach bhfuil oifigeach Gaeilge againn? Cén fáth nach bhfuil buiséad agus Ní amháin, you know? Ní amháin, tá sé riachtanach dúinn má táimid ag iarraidh dul i bhfeidhm orthu, bheadh mise ag ceapadh go mbeadh liosta ceisteanna le cur ar gach uile chomhairleoir agus go dtiocfaidh siad ar ais le freagairt cá seasann siad, you know, an ceantar éagsúla, tugann siad cuireadh do pholaiteoirí casadh, casadh ar na daoine siad bualadh leo agus mar sin de ach yeah, muna gcuirimid amach ár chuid, ár chuid n-éileamh, ní, ní bheidh siad chun déileáil leis agus you know, tá méid áirithe go mbeadh conradh in ann a dhéanamh ag an leibhéal náisiúnta de. Ach you know tá sé tábhachtach go mbeadh muid ar an talamh like go dtuigeann siad go bhfuil mm-hmm. go mbeadh brú orthu so bheadh sé go maith. Cad mar gheall ar an oifigeach in in an clár as Gaeilge, an bhfuil sé sin faoin Conradh nó an bhfuil sé faoin gComhairle Contae? No, bhuel ní rud é a bhaineann leis an Chomhairle Contae, is scéim iomlán difriúil é sin, is é sin saghas scéim saghas pleanáil teanga, an scéim forbartha líonraí Gaeilge atá ann. So is rud tríd, a tagann tríd Foras na Gaeilge agus an Roinn na Gaeltachta. So so sin rud go hiomlán dírithe ar an phobal. Sa chomhthéacs leis an Chomhairle, sílimse go bhfuil gá rud le dhéanamh dualgais obair seirbhísí fáil trí Ghaeilge don phobal agus an pobal a spreagadh saghas ó thaobh sin. So sílim go bhfuil gá sin sin dóigh a dhearcaimse air leis an leis na hoifigí forbartha ar an talamh is is é you know forbairt phobail sa chomhthéacs sin so imeachtaí agus mar sin de. Dar ndóigh tá comhpháirt you know cosúil le gach uile rud leis an pleanáil teanga tá réimsí éagsúla pleanáil teanga like poiblíocht, stádas reachtúil, stádas sa phobal, cé chomh feiceáilte atá sé is mar sin de, oideachas mar you know iad sin uilig. So you know tá tá job le dhéanamh ag gach uile chomhairle so ba chóir go mbeadh oifigeach forbartha ag ag obair leis an chomhairle agus comhpháirtíocht but maybe cuid acu níl siad go maith ar chor ar bith caithfidh mé a rá as in Deacair iad a fháil, yeah, I mean tá an-chuid deacrachtaí mar is dócha má tá post ann fiú amháin um, tá sé deacair daoine a fháil agus ansin daoine maithe. Yeah, tá sé deacair iad a iad a choinneáil sa chomhthéacs. Is i mbealach éigin is saghas bhí bhí nuair a thosaigh an pleanáil teanga amach shíl daoine go mbeadh b'fhéidir beirt nó triúr fostaithe ach then leis an stát dúirt siad oh no duine amháin nó tá cuid ceantracha braitheann sé ar an leibhéal den phleanáil teanga ina bhfuil siad but thig leis bheith mar post sách uaigneach i muna bhfuil you know so agus tá sé dúshlánach tá tú ag iarraidh pobal a athrú i mbealach éigin agus meon pobail a athrú but agus muna bhfuil leas ann ón muna bhfuil leas nó racht tacaíocht ceart á fáil agat ón ón údarás nó you know sin deacair. Sin a tharla le Mac Dara is dócha in Inis. Um, you know, dúirt sé dúirt sé féin gur ceart gur ceart go mbeadh beirt ann agus is dócha nár thaitin an páipéarachas leis nó pé rud. You know, tá sé Yeah, look at imithe anois níl 'fhios a'm an bhfuil duine eile acu fós ní dóigh liom go bhfuil. Yeah, um, yeah, níor chuala mé aon rud. Má má chuireann sibh teach ar fáil dom thíos ansin le jacuzzi, b'fhéidir go rachaidh mé i dtreo Chontae an Chláir, tá mé an-sásta, bheadh mé an-sásta bogadh. Cad cad a cheapfá faoin faoin phost sin mar phost? An mbeadh sé an-deacair? Uh, well, bheadh sé deacair, but aga- chuir- ní chuir úsáidfinn an focal deacair, dúshlánach, but dúshlánach má braitheann sé má tá má tá fonn ort glacadh le dúshlán, well, baineann tú sult as agus níl aon rud níos fearr ná nuair a téann tú i bhfeidhm ar dhaoine agus tagann Sin an saghas rud a bhíonn ar siúl agat i gcónaí ar aon nós. Well, sin é go díreach agus tá mé tá mé mar chathaoirleach ar Mhuineachán le Gaeilge agus so tá duine an post sin tá duine Tá mise i gceannas saghas duine, bhuel, ní maith liom an focal sin i gceannas, but is dócha go bhfuil Tá oifigeach mar tá oifigeach againn anseo, so bímse ag plé leis sin, so tá sé go maith mar tá sé go hiontach, tugaimse orduithe gan na gan na dualgais. No, but bímse ar fáil an méid gur féidir liom bheith ar fáil. So yes, tuigimse an dúshlán agus tá go leor pleanáil i gceist. Agus braitheann sé, tá an t-ádh linn, níl 'fhios a'm, like, Contae an Chláir, cad é Gaelscoil ag Contae an Chláir anois? Tá Gaelscoil agus Gaelcholáiste, nach bhfuil? An bhfuil, Yeah, tá an bhfuil. bunscoil an-láidir agus tá an Gaelcholáiste, níl sé ach mar ionad agus bíonn siad ag lorg ceann neamhspleách, níl ceann neamhspleách acu. Well, tá sin an-suimiúil, like, an dóigh ina bhfuil an stádas ina bhfuil Sílim go bhfuil Contae an Chláir feicthe mar líonra so um, you know, leis an pleanáil teanga de, so tá siad ar leibhéal níos airde ná Muineachán. Like i Muineachán Tá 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 ceithre áit Baile Locha Riach Inis Yeah. An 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 Cluain Dolcáin. Ó, Cluain Dolcáin freisin. Cluain Dolcáin, Baile Locha Riach agus Inis, más buan mo chuimhne, níl a fhios agam an bhfuil ceann ar bith eile. Tá na cinn ó thuaidh, Carn Tochair agus Iarthar Bhéal Feirste. So tá siadsan ann. But like féachann tú, so féach amharc ar Inis agus amharc ar Mhuineachán, like níl mé ag gearán faoi seo but dúirt tú ansin cá what Gael Gaelscoil amháin tá láidir agus an Gaelcholáiste nach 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 aonad nach rud neamhspleách é ach is cuid de. ionad atá ann de. So i Muineachán tá ceithre ceithre Ghaelscoil i Chontae Mhuineacháin agus Gaelcholáiste neamhspleách um, you know, agus be you know, níl go leor spás sa Gael Gaelcholáiste. Uh, tá an daonáireamh ó thaobh Mhuineacháin de, you know, ó thaobh torthaí de bhí muid an-mhaith so you know, bheadh mise ag súil am eicínt go mbeidh muid ar an leibhéal céanna le Contae an Chláir ansin. Ach um, ach b'fhéidir go bhfuil bunscoil eile lán Gaeilge i gContae an Chláir. An bhfuil sa, sa tSionainn b'fhéidir? Ó tá, tá Gaelscoil sa Sionainn, yeah, mo leithscéal. Tá sa tSionainn. Eh, tá i nGort Inse Guaire ach tá sé sin i nGaillimh. So, Gaillimh, yeah. níl aon B'fhéidir, but bhfuil b'fhéidir go bhfuil daltaí b'fhéidir go bhfuil daltaí ag freastal ó Ghort Inse Guaire ag dul i dtreo Gaelcholáiste an Chláir ansin. Is dóigh liom nuair a bhí mé bainteach le Féile na hInse in Inis, bhíodh páistí ag teacht ó ón scoil sin i nGort agus ó Luimneach freisin ag glacadh páirt sna comórtais. Yeah. Is cuma faoi sin. Agus Ach, yeah, so b'fhéidir go bhfuil dhá cheann. Oh, tá trí cinn. Cad é an De tríú réir ceann? um, so tá Gaelscoil Uí Chaoimh i gCill Rois Oh, no. um, agus tá Gaelscoil i Maigh sa Léacht. I Leacht Uí Chonchúir? Yeah. Sorry, leacht, deirimse léacht an t-am ar fad. Dócha go bhfuil ceann, yeah, ceann sa Sionainn freisin. B'fhéidir go bhfuil Agus tá ceann sa Sionainn, yeah. Google. Yeah. Yeah. So tá Um, B'fhéidir go bhfuil ceithre ceann, ceithre cinn, ceithre cinn. Gaelscoil Dun Gaelscoil Dhonncha Rua um, i Sionainn Contae an Chláir. Ó, tá tú cinnte. All right. Gaelscoil Mhichíl Cíosóg in Inis agus Gaelscoil Uí Chaoimh i Cill Rois agus de réir sin tá an Ghaelscoil i Maigh chomh maith. Ceithre cinn in iomlán. Ceithre cinn, yeah. Cá bhfuil Maigh? Um, sin so nuair atá tú ag tiomáint idir um, le, an Leacht agus um, Sráid na Cathrach. Alright. Yeah. Um, ar, so yeah, téann tú, téann tú amach ó, ó Leacht agus tá saghas na, na S, na S bends ansin idir an dhá seandroichead ón, ón, ón West Clare Railway agus tá, téann tú amach ansin agus tá um, i ndiaidh sin, sin Maigh, an, an teach sin á úsáidte ag, ag na leaid, ag, what was it, an, an dream a bhí ar RTÉ, d'úsáid siad an teach an teach sin. Ach sin Moy House agus ansin suas an bóthar níos faide tá tá is féidir leat casadh ar chlé ceapaim agus téann tú suas ansin agus tá tá an scoil suas ansin. Bhí bhí post agam bhí post agam nuair a bhíos díreach críochnaithe ar an ollscoil. Fuaireas post le An Clár as Gaeilge ag dul ag timireacht ar feadh 2 mhí nó mí ar fud Chontae an Chláir. No i mo sean Fiat Punto agus bhíos ar gach bóthar i gContae an Chláir ag bualadh isteach ar gach scoil. Yeah, bhí bhí sé bhí sé ar fheabhas. An-mhaith. An go Bhuel an bhfuair an bhfuair Jessie bhí sé bhí plé le Jessie ansin níos luaithe Yeah, bhí sí anseo níos luaithe. Bhíomar, bhíomar. An bhfuair sí grianghraf díot? Níl a fhios agam. Ní bhfuair. Dúirt sí go dtiocfadh sí ar ais. Tá sé beagnach 11 anois agus níl éinne eile ag teacht is léir so. Yeah, yeah. So b'fhéidir just an a ghlacadh anois agus agus imeoimid. Déarfainn go dtiocfaidh sí isteach ag an bhomaite sin. Yeah, sin a dúirt sí sin. Níl ach 7 nóiméad eile fágtha. Oh my God, jeez, I tell you, cuireann sé iontas ort an méid oibre atá i gceist le comhrá a eagrú agus bheith i gceannas ar rud, like, you know, mar. Oh, there, yeah, yeah. So, well, sure, is rud rud idirnáisiúnta é, so. Agus like, theip orm, bhí mise i mbun rudaí inniu agus theip ar mo ríomhaire for tamall. So, you know, caithfidh bhí orm teacht ar ríomhaire eile agus tús a chur leis an rud arís, oh my Dhia. Tá sé greannmhar, bhíos féin mar oifigeach forbartha, ag obair mar oifigeach forbartha ar feadh 2 bhliain is dócha agus chaith mé an-chuid am ar an bóthar ag freastal ar chruinnithe agus is dócha anois bíonn na cruinnithe sin ar go léir ar líne um, so bíonn níos mó cruinnithe. Í sin, yeah, well, tá sé, you know, tá tábhacht le cas le bheith ag bualadh le daoine, you know, cruinniú fisiciúil go maith, but ag an am céanna tá sé what buntáistí ag baint le rudaí. Beidh an beidh an tOireachtas ag teacht go luath anois. Sin é. What's we dul? Beidh mise ann anyway. Tá mé dul ar an Aoine actually, yeah. An chéad lá. Aoine Samhna, yeah. Just um, Feicim fanacht ann? Beidh tú fanacht Yeah, eh, Óstán Randalls i gCill Airne. Ah, Thíos i tá Glen mise Eagles. in áit ait, but ar an mbóthar sin, Herbert Hotel nó rud éigin. Herbert, oh yeah. Sé. Ar an Máire ag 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 mo chara Máire Ní Bhriain. Tá aithne agat ar Sheán ar Mháire nach bhfuil? Ó Sin an Loch file. Garman. Hmm? Yeah, yeah. Chas mé Tá, uirthi leatsa, nach ea? Nár chas mé, bhí sibh, bhí an bheirt agaibh ag an Oireachtas bliain amháin, nach raibh? Yeah, bhí, bíonn muid le chéile. Ach tá sise ag seoladh leabhar nua filíochta amárach, bhíos chun dul ann ach tá sé rófhada uaim. Aye, Loch Garman? Yeah, so, sa Yeah, leabharlann. caithfidh mise labhairt ag cruinniú oíche amárach i Chontae an Chabháin, so bloody Right. aoibhinn liom bheith Yeah, ann mar, like, is as, as Loch Garman mé ó dhúchas, so bheadh suim agam dul ann. Yeah, Ah. ní, ní cuimhin liom cad an An t-ainm atá ar an leabhar ach leabhar filíochta dá dhátheangach atá i gceist. I mean gach gach dán tá leagan Béarla agus leagan Gaeilge. Aha, aha. So tá sé sin á seoladh aici amárach. Go hiontach. Oh, lordy, lordy. Tá uair an chloig agam sula Tá uair a chloig agam agus then beidh mé beidh mé i mbun rudaí tríd an oíche, but dúirt toisc gur dhúirt mé le Bernadette go mbeidh mé anseo anocht libh, dúirt mé oh jeez, caithfidh mé bualadh isteach anseo anois. Fair play duit. Ar son na cúise. Maith thú. Sin Jessie, ná habair aon rud. Nach bhfuil an aimsir go deas, gach duine, nach bhfuil an aimsir go deas, agus níor ól sí tae ón lá sin. Tá sé go deas fliuch anseo i gContae an Chláir ar aon nós. Cén fáth go bhfuil tusa anseo, a Sheáin? Nach cóir go mbeadh Bhuel, see, is mise a chuir ceist ar Bhernadette an mbeadh siad ar fáil don slat seo agus Chuir sí ceist orm, an mbeidh tusa anseo anseo agus dúirt mé, oh yeah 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 so thug mé geallúint go mbeinn ann. Níl muid in ann Bhí mé ag dul a chodladh, bhí mé ag dul a chodladh ag an am agus then dúirt mé, cén lá ina bhfuil freaking oirthear an Chláir ar an ah sin anocht, oh mo Dhia! Tusa anocht. Mise So uh, Jessie, tá tusa anseo seo go dtí meán oíche, nach ea? Sin é, yeah. So táim chun an cruinniú seo a chríochnú anois agus seomra nua a thosú le Coláiste na Tríonóide. Iontach maith, iontach maith. Agus eh, right, so tá mise agus tusa chun grianghraf a fháil don dream siúd. Yeah, exactly. All right, tá mise ag imeacht anseo. Here, a Phóil, a Phóil agus Bhreandán agus an bhean sin Bernadette, eh, beidh mé ag caint libh arís. Tchífidh mé thú Bernadette ag an, ag an, ag an Oireachtas. Ok. Agus Bernadette, ná déan dearmad, ólaimse brandy, ok? Just mar sin de. All right, tchífidh mé sibh, slán go fóill. Slán. Slán, Seán. Slán, slán. Slán, Ian. Iontach. Well, go raibh míle maith agaibh arís, a chairde. Ar bhain sibh taitneamh as seo, an bhfuil sé go? Tá am go bhfuil sé píosa déanach anois ach. Píosa déanach, yeah. Ah, bhain, bhain, gan dabht, yeah. Go raibh míle maith agat. Iontach. Well, glacfaidh mé an grianghraf agus scaoilfidh mé libh mar sin. So má tá sibh réidh. Yeah. 1, 2, meangadh. 3. Iontach, sin agam ansin. An-mhaith. Ar fheabhas ar fad. Go raibh míle maith agat. Faigh píosa codladh ansan Jessie anocht, tóg sos. Yeah, well uair amháin eile fágtha agam agus ansin táim chun caint. Agus an bhfuil tú, bhfuil tú, tá i do chónaí ar an gCeathrú Rua i gcónaí, an bhfuil? Táim, yeah. D'fhreastail mé ar ollscoil anseo, Acadamh na hOllscolaíochta Gaeilge anseo agus ansin bhí mé i mBerlin ar feadh 2 bhliain agus táim tar éis filleadh ar ais anois ar an gCeathrú Rua. Is aoibhinn liom an áit seo, tá sé go hálainn. Iontach. Yeah. Cad é an cúrsa a rinne tú san Acadamh? Rinne mé féin máistreacht san Acadamh sin. Ó, go deas. Rinne an cúrsa cumarsáide, an bhfuil fhios agat an ceann, bhí sé ar an ar an Acadamh agus ansin bhog sé sé go Gaillimh ach bhí muid an dream deireadh a bhí ar an gCeathrú Rua. So níl, níl, níl an méid céanna ar siúl san Acadamh anois, is dócha. Níl, like, tá go leor rudaí éagsúil ann agus fós tá an máistreacht ann ach níl an, an bunchéime fós ann agus bíonn siad fós ag plé le cúrsaí do dhaoine fásta i rith an tsamhraidh agus bíonn na mic léinn ó na coláistí eile ag teacht chuig an Acadamh anois, an bhfuil fhios agat, like na Hibernias, na múinteoirí agus na múinteoirí sin, bíonn siad ag teacht agus píosa a chaitheamh ann. Yeah, fós go leor rudaí. Yeah, go maith. Tá siad fós gnóthach. Mm-hmm. All right. Well, míle míle buíochas arís a chairde agus Go raibh míle maith agat. Yeah, is féidir libh breathnú ar ais ar gach rud ar YouTube agus beidh taifead ann. So yeah. Bain taitneamh as d'oíche agus feicfidh mé sibh arís. Slán, Eva. All right, slán, go.